gets swung upon by Depp and it blows up as ZETA picks up the fourth. Credit where credit is due, he still did get Depp before that rocket actually gets fired off in completion, so just a trade there. But of course, the numbers on the side of ZETA Division. One thing I'm noticing is that Laz, we saw this in the pistol as well, if he doesn't get the kill right away when he's starting to get corralled around, he says, I'm just buying time until backup arrives. Depp got that kill as they were trying to all rush into showers to take out Laz, and that keeps the numbers advantage for ZETA Division. Really good comms and awareness of what my mission is as that lurk who's kind of now caught out in an island. Especially on the defensive side. I mean, that's the new ZETA Division system that we're seeing. But at the same time, I love that Russ had that sense to kind of wrap up around from behind. Euron, though, is, I think, someone who's really impressing me right now. I don't know if it was a Viper's Pit, and he kind of knew that it would bait the push in, and he would just be in time to gun down his opponent, but that was amazing. There's a chance here. Lightning fast. Oh! Wow, yeah. Depp. It's always risky for that second jump peak. I mean, you almost have to take it, but Depp doesn't miss those. Not something that Global Esports anticipated whatsoever. But now we know that there's an op still ringing around. Depp with the second kill. They were trying to pinch him down, but it's not quite going to happen. A flash from Hiroran to set him up, and he goes in for even more. Hops off, picks up the quad. Sugar Zero with orbital strike. It's a flawless win for ZETA Division. Depp was putting up crazy numbers last year in Pacific too, right? In terms of individual stats, in terms of operator kills, things like total kills, he was topping the charts across the board for duelists. So it's great to see him not miss a single beat as he picks up the scope. It's like a nice reunion. Well, yeah, for sure, for Depp. I mean, he's been waiting for this in the offseason, didn't play in every event either, took a bit of a break. But what I wanted to mention as we were going into this round is I honestly think Global Esports is playing to their composition strength a bit more. I think they're utilizing that a bit more, pressuring ZETA in terms of comp to comp. But these moments from Laz, these moments from Uran actually as well, and then now here with the operator, that starts to make the defense a lot easier for ZETA. So I don't mind this timeout at all. I actually like it from Global Esports. If you can even, make this up to like a 5-7 and things like that, I think they should look somewhat okay, because it's gonna be tough to just break through explosively without double controllers here on Vine. Yeah, that's the other thing too, because they only have that one Viper on Lightning Fast. I mean, not to discredit Lightning Fast whatsoever, but it's the composition. Well, it's one of those things where it's like if you set up the screen to try to dig into U-Haul, then it's like when lamps, well then now you have to rely on the Poison Cloud, which means you have to get kills, you have to push out with the other utility, which there's a lot of. Yeah. I mean, we've seen these combos yesterday as well with things like the Flash Drive and the Dizzy, you've got the Paint Shells. There's a lot you can do, but it does rely on getting that first kill. That goes there. That's the main thing. Sometimes Russ opens it up though, but we need to see a little bit more of that as well. Meanwhile, for ZETA Division, I mean, you were talking about the pressure that Global Esports was trying to create, and ZETA just shows that they can definitely toy around with that as well now that Depp is on that op. Third round that he's holding on to this thing, and he's looking to make it work again. Now up on top of truck, doesn't see anything. A bit of info from Hiroran, but not quite the frag. Polvi punishes, and this could weaken up the B site. Okay, not unless Les comes out though. Swings, gets a double, then backs off. Lightning Fast sees the opening, tries to push through. Blaze King as well. Here comes the toxic screen, and with the positioning, Blaze King is up behind site. I like that Blaze King is moving all the way around, and he's well aware that there's a potential backup coming in from defender spawn, but it's a matter of timing. Blaze King, he's trying to pick his battles. His teammates will be planting on A. If he can just buy time and get information of when that rotate goes over exactly, that would be more than enough. He's got so much util too. Benkai already here. This is way too close for Depp to suspect. He's not scoped in. Oh, no! God, Depp! What a punish. Here comes Blaze though, takes out Euron. And of course, with that, the Viper's Pit deployed as well. Spike still taking away. Depp has a chance, but it's not going to be easy with nothing but an op. I mean, yeah, you have creds. Yeah, the showstopper's coming up soon, but this is just Mount Everest to climb. Oh my God, look at Lightning Fast though. Yeah, that's the thing. He's cleared out the front side. Lightning Fast has gone out behind. Depp still lands the shot. This is not over yet. No, but I think this is where he backs off because Spike. Yeah, it's already economic damage done. Sure, they'll be able to buy back up, but you still have the lead. Yeah, I don't mind it. I don't mind it trying to go for at least one more kill. If it came earlier, I absolutely think Depp tries for this, which is insane. But I like that he holds off right at the last second. Not to mention you forced that Viper's Pit as well. Yes. Extra investment for Global Esports just to secure the round win.
Deb definitely showing us that he's picking up right where he left off, and even with new colors as well. But GE, good timeout, right? I love that they're kind of waiting. Is there a push out? Because here's the thing, that's what we mentioned with that single initiator on the other side, and now without the refreshable cooldowns on info and flashes, it's going to have to be some sort of push out to get information. Wait for that, and I actually think GE might have been ready to eventually all push into B because they haven't been targeting that site too hard here in the first half. Just chilling for the time being. They've sensed some early pushes from ZETA from before, so now just trying to be careful. Thrash confirms information. Euron has held Luka before, so they're just trying to be careful. They suss out some positions as well. This is them just trying to see if they can get one pick, if they can get confirmation coming out from A, then Benkai is on that lurk. Ben and Laz. Okay, but oh my goodness, here comes Heroron. Despite what we were talking about, despite the numbers coming in from Global Esports, somehow with perfect timing on the utility, Heroron guns them down. Now Laz takes out Benkai, and with that, you've lost all your arms and legs. You know, when I first saw the composition picked up, in theory, I was very interested, and I actually kind of liked GE's idea, but the execution of it is starting to make me feel that maybe they wanted a little bit too much of the pie, right? You wanted your lurk, but you still wanted the double initiator for these set plays to go in, for these distractions to set up Polvi to go in and entry and get that early frag. But that means you're sacrificing that second controller. So the only way to creep up to the entry point, to that starting line for an execute, is to check at some point. One of these corners has to be checked with contact. And at that point, if you're not winning every single duel, it's going to be rough. It is. I mean, this is free, right? Because it's just off of the refresh cooldown, so might as well use it, see if you get anything. Doesn't quite find much, though, so now just trying to hold on to his rifle, but Laz just has to stay alive. On the last second, Laz is going to start shooting. Surely. Wow. Oh, no way! The stiff bacon? It is a throwable. Wow, that opens up the door. ต้องปรับ resolution จอ He's got some strong arms on that one for Sugar Zero, so because he threw it all the way through. คือมันขยับหมดเลยอะ No freaking way. Oh my god. Global Esports thought, Blaze King thought he was sick. Oh man. That's adorable. Heroron enjoying it, bringing up the energy. And that's something that ZETA Division, I think a lot of people notice, is that the energy seems to be higher. They seem to be a lot more loose. Yeah. Meanwhile, GE, I mean, if you watch some of their comms from Convergence, they had hype going. I mean, Blaze King was that guy. So was Russ. He was really riling up the entire team to keep the momentum up. And they've proven at Convergence that they will never let go of their focus. So it's not over yet. That's why we're keeping the score close. However, with tiny little gaps, ZETA still continues to decimate. So Sugar Zero now picking off a frag. Polvi for the trade. But at this point, damage is done. Spike will go down, but look at this. Lamps, Heroron trying to wrap back around. Benkai with the Neural Theft now coming in, so ยังไม่ตื่นด้วย has นะ to take things a little bit slow. ฝันว่าตื่นแล้วแต่จริงๆแล้วยังไม่ตื่น One way or another, just waiting for it. They're always going to be out-dueled. Heroron Dep. Polvi got the info. Benkai on the flank. Has to back up though. Double swing coming through, and Dep still rings true. So accurate, so sharp. A tap to the head for Heroron, and ZETA picks up the 7th win. Man, you imagine just how you look at the ideas that G is trying to execute. Obviously, this one is just kind of Laz getting the first kill and just spraying down through the cyber cage. But some of these other วันนี้ไม่ได้เริ่ม 4 โมงเหรอ G's ideas, you see it. You see the very beginning of it, and then it just barely gets shut down, or เดี๋ยว they จบคู่ can't นี้ค่อย actually พักแล้วกัน finish the entire execute, right? Someone like Laz stays alive. ลุกมา Uran เปิดสตรีม stays ก่อนเลย alive, and they're not able to continue that momentum. And it just makes you wonder, is it one of those cases where at the end of the day, you still have to get the kills? Ooh, the nices are back. เราจะเริ่มจาก Hey, nice on MP3. It's a much like ถ้าจะขนาดนี้น่าจะมาครึ่งหลังเลยนะไม่น่ามาครึ่งแรกนะ You want like a มาครึ่งหลัง nice ให้ or มัน a จบๆไป nice? yeah. He's like grown up into the next stage, right? Whoa. All right, Dev's still here. I mean, this is what we saw from Global. No comment ครับ They wanted to execute, and yeah, you were thinking ผู้เล่น about คนไหนเก่งกว่าใครหรืออะไรเงี้ยมัน They do, because when they เอา peek อะไร out มาวัดอะ sometimes, it's มัน those ไม่มี tiny gaps. They leave themselves a little bit open. Just a blind showstopper commit doesn't quite kill Dep though. วางง่ายจังอ่ะ But I mean, G at this point, ได้ดู whether the วิน damage เดียว is เอง done or not, they know that Oh, they're ZETA taking retake round โหด one. เหรอ Yeah, they know it's coming. อันนี้ It's a ตั้งใจ matter ดู of วินแรก getting the kills, because if they have to wait, if they even just buy มัน time ดูวาง here ง่าย for จังเลย ZETA, อ่ะ the site's gonna get taken over. At the very least, they are very aware of what ไม่จนด้วยนะ ZETA ฟูลบายด้วย มีออฟ are ด้วยนะ trying to do.
Love the fake มี out. ออฟด้วย Buys him a ฟูล little บาย bit ด้วย more space. แล้ววินท้ายแล้วมีอันติแล้วไม่ได้ใช้ Not โอเค quite enough because he was down too low. Russ makes quick work. Polvy picks up one. Blaze King with the third. ไลนิ่งแฟส With ไม่เล่น that, เรส just แล้วเหรอ A short is completely blocked off. Not unless they can shoot their way out of this one. Huron surely will try. ฝากเตือนด้วยครับ Picks up one, but the timer โทรมันจะมาคู่กับ is ขอไลท์ ticking. อ่ะ Sugar Zero tries to push forward. The fragment is out. Russ puts a roadblock right in front of เสี them. ยดาย And เมื่อ with กี้ the วินท้ายด้วย triple เดฟ kill, ไม่ได้ใช้ส Global กิลไม่ได้ Esports ใช้เลย ends this first half ซื้อออฟมาด้วย 7-5. มีอันติ Listen, เด it ฟด้วย started on a 3-0, ให้เขาวาง but ฟรี the way they were able เฉ to ย get the rounds, they did win. And honestly, I mean, very close, right? 5-7 on any map that can flip on its head on a dime. So I think Global Esports should be pretty happy with what they're able to show off. Rocky start, and a couple rounds, they get shut down instantly with something like the spray down through the smokes. But outside of that, once they're able to kind of get into that position, the ideas they had were good, right? Once they kind of fire off that first shot, once they're able to get there executed, once they are able to defend against the post plan, it's good. It was just a matter of getting there, but they don't have to worry about that for now because we're switching sides. Absolutely. I mean, still, it's just such a great way to start off this matchup, start off the day. Watching the rookies coming through, watching the new additions to Global Esports showing what they've got as ปรับ well. I mean, resolution Blaze King, สตรีม Russ, ใหญ่ไปปะ lightning fast even at times. มันรู้สึกว่าทุกอย่างในกล้องในจอมันเล็กไปหมดเลย But here's the other thing, Will. Now that we're swapping over onto attack for ZETA Division, I mean, what do you think of their composition? They don't really have the double initiator. Yeah, they might be able to toss in a lot of lineups with Brimstone and Viper, but is that going to allow them to get into side? Well, yeah, this is another thing คือ because of that sky คือต่อให้ global เขาจะปรับมาก็เถอะ the guiding lights, right? Yeah, That's all you got. You have to wait for the execute. So, I mean, if you want to be safe, you're going to have to invest maybe one of the sky smokes or something like that, or you're really going to have to utilize your toxic screen. I think it really comes down to do they เมื่อ pressure วาน that จ toxic ริงๆ screen เมื่อวานจะดู enough 2 that คู่ G ใช่ไหม has respected every time. แล้วก็วันนี้ Because 2 คู่ otherwise, ใช่ไหม this could very สุด well ท้าย turn มัน into เอา a คู่ที่อยากดู last เมื่อวาน goal มาใส่ไว้วันนี้ Okay,งั้นก็วันที่ 3 คู่แค่นั้นแหละ that too, and we know that he's capable of it. He has taken out Bankai a couple of times now. But apart from that, I'm คือ just global feeling the support มี pressure การ on ปรับ Dev's มา shoulders พอ for ส the ม time ควร being. If they เป็น can global keep ของ that จริงอ่ะ relaxed look up and 5 ประเทศ try to go a 5 นัก little แข่ง 5 ประเท hammer ศ on this attacking side, then maybe it's gonna be different. Uh-oh. Timing off the barrier, was that? Oh, okay. Yeah. All right, we're going to have to wait for that one. Slight errors, I think. Okay, we're going through. Okay. Yeah, just a bit of a There we go. All right, fixed it. บัสคิง70เหรอ I mean, GE, at the end of the day, it still works. They're able to get out and get 2, and they corral them. Well aware of the potential lurk as well. Shows their game plan. ZETA maybe a little bit unprepared for that hit, but yeah, I mean, you saw that Dizzy come out. You saw it go above the Poison Cloud, and that's just the เซต้า combo that นี่ they wanted ปี to go ที่ for. แล้วตอนแข่งรายการท้ายๆอยู่ดี GE, อยู่ดีก็ they ฟอร์ม are ดี well aware that the force is อยู่ดีก็มา short and แล้วก็ไป 5v3 มาแป๊บเดียวอ่ะ just have to hold เหมือน your แบบ aim. Let's go for these peaks. That's a deep เป็นทีม jump. ที่คาดเดาได้ยากมาก Counting his lucky คือ stars. แมตช์ไหนที่มีเซต้าแข่งนะ Good ผล hit การ from แข่ง ZETA, คือ but a little bit of damage from the paint shells too. ยากว่ะ Now just trying to suss out their positions again. But look at the discipline from Global Esports. ตอนแรกนึกว่าเครื่องค้างนะที่เขาปาเมื่อกี้ The off angles. Colby gets first contact. Paint shells out. Bit of a swing from Def, but คิด here's the คิด swing ว่า from คิดว่าเขาจะ Lightning พอ Fast ส in return. อ๋อ Yeah, ปา and that's พลาดจริง you just had to be ready for trades because even if the plant did happen in some weird universe, it's not like they had all the post-plant lineups ready to ก็ go. ดู It was ชื่อ already a เอางี้ 3v5. The Viper no longer เห็นชื่อ available. คนเล่น No Viper ปะ volley available for Sugar Zero either. Another Sky Smoke had been used over by อันนี้คือมันเขียนไม่ครบใช่ไหม I mean, GE Lightning Far pistol round คือ prep. ชื่อจริงๆของเขาคือ Lightning Fast ใช่ไหมคนนี้ ใช่ไหม Should be able to maybe get the plan. Actually, Russ is going to be pretty quick on this. ถ้าใช่ก็ไม่ต้องตื่นเต้น Can't find it. Found it at the end. Yeah, I mean, Cypher's no ไม่ต้องตื่นเต้นนะ fast. Well, he wants kills. เขาทำบ่อย Might as well, right? Take what you can get. A bit more credits, a bit more damage, or just, you know, mental. ไม่ต้องห่วงคือถ้าผู้เล่นคนนี้นะเขายังโลดแล่นอยู่เราได้เห็นอะไรแบบนี้บ่อยแน่นอน One เขา thing สร้าง we may เขาเรียกว่าสร้าง see สีสัน come into fruition in this match. อาจจะ This is ตั้งใจ one of ก็ those ได้ใคร matches จะไป that รู้ a lot of people thought could very well go not only to 3 maps, but very close maps across the board. But at that point, then you start to look at things like experience, you know, how long they've had to deal with playing on stage and things like that, the pressure. And you look at Global Esports' squad, คือ these เขา guys ยิง have โหด been นะ around for a เขาไม่ได้ยิงแย่นะ long while in แต่การใช้สกิล various เขาแบบ tense situations. ฮาจริง I mean, even บอกเลย Polly, right? He's ตอน been เล่น playing เรสอะด่านส challengers ปิดแต่พลาดยังติดตายอยู่เลย So But that's the difference. I mean, like ZETA, you know, you got the core. Meanwhile, Global Esports is like the full team, just all changed up around. So
it does show that while some of the Zeta's players lack a little bit of experience like here คือจริงๆแล้ว Lightning Fast สไตล์จะคล้ายๆจอเกมโมนะเรื่องแบบจังหวะการใช้สกิลอะแต่พอดีจอเกมโม I don't mind this so far from Zeta, right? They're on their eco. They want to get มันทำแล้วมันได้อะเอางี้ดีกว่ามันเหมือนจะตลกอะแต่แบบมันได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ย They're creeping up. They're creeping up faster than G's ready for it. The decay. Not quite. Good timing on the snake bite again. And it's just แต่ฉันไม่คิดว่ามันจะได้ตลกกับไวเปอร์นะจริงๆมันน่าเป็นเรสนะเมื่อกี้ฮาแบบพอดีเพิ่งตื่นไงมันต่อมฮายังไม่ตื่น Russ with the spray down. Blaze King with a ghost kill at the end. Minimal damage sustained. Yes, Polvi died. รอต่อมฮาตื่น That's good. And you love to see that from their interviews. เดี๋ยวพอตอมฮาตื่นปุ๊บเดี๋ยวย้อนกลับไปใหม่ All those team intros that VCT Pacific had before kickoff began. But talking about how Polvi, he's not in it for the scoreboard. He's not in it for the kill feed, but he's in it to create space, whether it's on attack or defense. He's in it to play for the team. He understands the role of an entry. Now, the question is in certain compositions, you have to be more than the entry. You have to be an entry frag. However, so far, I'm liking the color that I'm seeing from Polvi working alongside his teammates. On this retake, no ego. He's like, you know, I don't care if I get kills. I create space for my team. That's all I want. ไม่น่าพลาด Just be that distraction. I mean, with the way that Russ is kind of fragging out so far, leading the board as the IGL. ราวไหนปืนพกนะครับ And then you've got, of course, other trustworthy members like Blaze King. ปืนพกตอนสับฝั่ง I don't blame Polvi at all. แล้วฉันมาไง That's it though. This should be วันนี้ประมาณ a Zeta round. เอาจริงไหม Polvi with เมื่อวานคู่เดียว7 ชั่วโมงเฉพาะวันนี้3 คู่อะ Vandal, right? Then you still got Spectres for the run and guns. You've got all these trap bars. They're trying to just buy time. เท่ากันเลย Okay, what is your game plan? Good flash in from Russ. ให้เซต้าดิ Gets enough ก็ให้ info เซต้า backs off. 2-0 มันจะแบบนี้มันก็ต้องให้เซต้าดิ I mean, that's enough to shove them back. อ่านโพลครับอ่านโพล Just a good pickup and response from Lightning Fast. Dep อุ้ย getting โดน the ยิง pick, but then โดน shut ยิง down ทะลุ so ควันน่ะนะ quickly. เหลือ He 8 delays for just a ลาก่อน second longer. Benkai has made it in time onto site, so this could be the 12 ชั่วโมง linchpin ไปอ่ะบอกเลย for ถ้า global วันนี้แข่ง esports. ถึ They're ง aware 4 of ทุ่ม this, so because เลิ they ก never quite cleared it. Oh, May good do that. check, but Les now getting gunned down by Benkai. With that, the spike will go down, however. Benkai tries to pick up the โด rifle. นไป Takes a little bit of damage. 3 เม็ด มันก็ไม่ใช่ little bit นะเมื่อกี้นะ Russ เหลือ trying to wrap back 30 นะ around from A short. Only has a sheriff. The spike is down, and Zeta is holding fast. Yeah, this is all they need to take out potentially another weapon, though. And that's all GE wants from this. It's just more damage done. They've already caught up with the pistol round win. ได้ฟูลบายวินแรกก็โอเคแล้ว That fragment's got to be used at some point. I think they're just going to wait for kills. The fragment saving for another round. Whoa. Oh, okay. Using it to clear that out. โอเค Tap ถือว่า from โอ Russ เค is pretty good. ฟูลบายวินแรกของเซต้า Still the round win over to Zeta. แล้วเดี๋ยวมาดูว่ารูปเกมเป็นยังไง I think, honestly, GE going to be quite happy with that one. Take away 3 of the weapons, right? You got the pistol, and then you went on to the anti-eco. You won that out. ตีได้ Of course, you did have the one Vandal onto Polvi this time. That will be lost, but ก็ถือว่าเย overall, อะนะ everyone carrying over those สำหรับ Spectres GE from the previous round and the Sheriff. So, all things แต่อะไร considered, ก็เกิดขึ้นได้ว่ะเวลาดูเซ not ต้า too bad. Now, the question Iดู had DIX เหรอ was, I mean, with that type of a push and the trap wires ได้ on ครับ B, แวะ it's มาดู not like Showers ขอบคุ was ณมากครับ very well defended. So, ที่อย่างนั้นก็แวะมา speed up from depth. But, you know, the whole kind of like funnel them into the other Yeah. side. มาแล้วนะ Wow. มาแล้ว Well, okay, not amazingly defended. Benkai. I love ต่อ Lightning ให้ด่าน Fast's นี้จะกัน utility, โหดแค่ไหนก็ตาม but this look from Dep, I mean, just rushing in again. I mean, it's the Dep of old. ไอ้ It's ค the อมโบ child 2 of สโมก God. เนี่ยมัน And with that, they have มัน claimed ทำให้ด่าน the นี้ตีง่าย site. ขึ้นเยอะ Lightning Fast now trying to hold up around lamps. Needs to stay alive. Manages to take down Uran, goes back in for another swing, but then shut down by Sugar Zero. Yeah, this might ทำไมไม่มี this ส might กิน have ราย to การ be a นี้ save อ้าว situation. มันมี I ทุ mean, กรายการ I เลย guess เหรอ not if Blaiston gets the kill because now it doesn't matter if they know of their positions. Try to bait out contact. Indonesian rifler, he comes ไม่ต้อง in, วาง but then the ไม่ position ต้อ held ง by แก้ Zeta, still good, still sharp. Up around lamps, up around เอาแล้ว Cubby, 2 ราว and then last from A Showers. 2 They ราว managed ติ to ด take them all. I like the early wingman attempt too, just to draw out contact so you know วันนี้ where มี to คู่ be อะไรบ้าง aiming. อยาก But ขึ้น there's ที่ just จอจั too งเลย many members ขึ้นตรงไหนดี on that A short side, and then of course Laz, once he knows he heard the TP, he's waiting for them. They hear that they've come in through Showers into the site, so อยาก he ขึ้น wraps จังเลย around แต่ on จริง a เขียนไว้ใน time. คำอธิบายคลิป He แล้วครับ would've อยู่ cleaned ข้าง out ล่าง all 3 อยู่ใน anyway คำอธิบายคลิป having a chance to turn back around. That's like such a good point, Will. หรือว่า because I ใส่ feel ไป like ในชื่อ Zeta's สตรี new มเลยดิ system as it is
ใส่ใน they คำ know อธิ to บายที่ take มันไอ้นี่ไปปะ certain positions, especially in these post plants, because if they can เดี๋ยวให้ hold แก้ them แล้วกัน and if they can stay alive well enough, and they make sure that they don't expose themselves to anything, they are able to มันบังคิวฟีด take อะดิ these fights very favorably. So now they force Global onto an eco. Yes, there are some ultimates, but that's not the เอา round ส they อง want to use them. เอา And Euron สาม just shoots them ปืน down. ไม่ I มี mean, is ละ this ไล่ a ฆ่า fighting เขาเลยนะ range or what? 3 kills already. We saw that before. He's doing it again, and the entire site belongs ปัก to หมุด ZETA. อ่ะ I'm going to be honest, I was impressed more with Huron อ๋อไม่ during ต้อง the ห่วงครับ offseason เดี๋ยวปก than จะแก้ไหม I thought Huron was still going to have to take some time to get warmed up here at VCT Pacific. And obviously, kills like that, it was a line, I'm sure, both of them kind of peeking out at the same time. He was holding the right angle. But at the end of the day, I mean, he's putting up the numbers that he needs to and more for his ZETA division. With those numbers, picks up the Viper's Pit. It's a very useful piece of utility for the next round. But apart from that, just Global Esports' game plan, I guess you could say there was a bit of lineup. They were trying to just pick up whatever gun they could. But if Huron can actually hold his own when faced against situations like that, I think that says a lot. Yeah, and I wasn't quite keeping good track. เห็นจังหวะที่เขายิงกันปะ either. So GE obviously had invested a bit more than I'd assumed the previous round, but เจอ now ศัตรู with that ปุ๊บ save, นั่ง they're คิด able ค้าง to come up to that operator. Gonna be a huge round because we know how important that is on bind. ทีมที่อยากดู He peeks out beyond, อยากดูหมดอะ doesn't see วันเนี้ย anything. Seekers out onto A. It's the full execute. อยาก Can ดูที่สุด Benkai ก่อน stay alive long the enough? The trips, they are good. Lightning Fast is Talon still ก็ได้ here as well. The utility, it is happening for Global Esports. Benkai picks up one. Now just trying to put a little bit more pressure onto ตั้งแต่ Words ไซเฟอร์ Lamps. ปรับแถบ It มา forces Sugar Zero back. They can't get the spike down. They have to think โคต about ร the เกลียดเลย teleporter. จริง Yeah, but even if they do, they don't know exactly how many people. ไหนๆก็ rotated บัฟ here, ไซ how เฟอร์ many แล้วบัฟ people คิว are จอย still ให้หน่อย on ได้ไหม B. ล่ะ Well, Huron just tries to press the Hey, push hey, hey. forward, picks up a อย่า two พูด kills. เป็นเล่นนะ And then with that, tries to bait out a peek with the tap of the spike. Doesn't see anyone and calls a rotate over. 50 HP and he's trying to do it all. Polvy's already here. Paint shells is all he needs to. Oh, he goes for the tap up top of Tube. Nades out. He knows Polvy is right around the corner. What are you going to do here, Huron? Plenty of time. He continues to tap though and jumps up Lunyo. again, trying to play with timing off of this. They know he's Lunyo. way too Okay. risky. Yep, he May is die. weak, Good. and it's going to be a bit of a Good. whisper that Yona. just takes down Gee. Huron. Oh boy! All right. Nice attempt. Yeah. Well, I mean, first of all, great tripwire coming out from Benkai. ไซเฟอร์บัฟมันเห็นไหมมันน่าจะนานแล้วนะ Locked แค่ up ตาม in แผ the นไม่ค่อย sky, ทันอะ almost ไอ้ stationary ที่ at a กับ certain ดัก point มัน as he ติด rubber แล้วมัน bands ไม่ back. หาย That's a great swing Thank out you, from Russ. Cypher Buffs. ถ้าไม่ยิง Yeah, I อะ love the Cypher buffs personally, but I mean that swing out from Russ. ถ้า Look ไม่ at ยิ this งแล้วไม่หาย viewing อะ party as well. Love มี to เด็ด see เลย it. I mean, great to see so many fans gathered. Of course, apologies อ้าว to all the ทำเอา fans แล้ว as they ช่วง did เวลา have to ความ wait สนุก until สนาน this ของเรา new มาแล้ว day, but they're getting to ลุ้น watch เหมือน the กาชา smash, and so far ใช่ไหม it is ลุ้นไหม delivering. ลุ้นว่าเราจะเจอกับโฆ Such ษ a ณาอะไร close scoreline. I mean, both teams really neck and neck. And Global, although they are catching up a little bit, it's again just ฮารอน this จะ is ไหว their ไหม map โอ้โห pick. มันจะ They ไปรู้ showed ได้ยั that ง they ไง have อะ a lot of game plans, a lot of เหมือน executes. ทีม And ใหม่เลย it ตอนนี้ is คือพูด kind อะไร of ยากมากเลยกับ successful. ฮารอน It's just that ZETA right now, with their rookies, are performing a little bit better. คือตอนเนี้ย Yeah, I mean, I'd have to go back and ดู look at things ฮารอน much เหมือน more ดู step by step to see how many เหมื of อนดู these ทีมใหม่ kills are actually like high impact kills that เข้าใจไหม ZETA made on their very own volition, or how much of it was simply, a decent read on the defaults คือ and things like that. คือมัน But กลายเป็น everything being told, ZETA, okay, the firepower definitely upgraded. Their pacing and their comms ไม่รู้อะ seem มัน to be upgraded. Meanwhile, on G, เหมือนดูทีมใหม่อะ the benefits that I saw from this roster during off-season at Convergence are still delivering. The ถึง ideas เขาจะ are เล่น good, ให้ the เราดูไปแล้ว setups ที are นึง good, ตอนราย but การ it's อะไรวะ can you get up to that สักรายการห starting นึ่ง line ลืมชื่อ when ละ they do แต่ they อัน are นั้น winning คือเขายัง quite ไม่ได้ซ้อมกันเลย cleanly. But if they can't get into something like the execute or something like a healthy retake, that's when things look like they're trying to just go for one more duel to equal things out, buy a little more space, and ZETA's DIS not backing ก็ down วัน from นี้ those ดู hard 3 คู่ fights. ไง Oh, ZETA does not. This new ดู ZETA ทุกคู่ does not. Full ults on the side of GE. Yeah. ก็ถามคำถามคืออยากดูคู่ไหนที่สุด ฉันก็ตอบได้ I คู่ mean, เดียวดิ this is one of those rounds. I think โดนบังคับ you ให้ตอบ absolutely คู่เดียวอะ have to. You want to catch up. It's not about trading ults one way or another. There. And some good ults to get rid of that operator on the other side as well, if they're able to just get up to it and then pit into the site, something like that for ZETA. ไม่เป็นไรมันมีช่วงพักอยู่แล้ว Oh, what is this? Polvy is pushing out ไม่ติด way ได้จะ too เซฟพลัง far งานนิดนึง overextended just by a เพราะว่า second. 3 คู่มันจะประมาณ8 ชั่วโมงถึง 9 ชั่วโมงแล้วแต่ว่าเกมตึงไหม I mean, the push out is hard to read,
at that tempo from Polvi with an operator. ตารางบอกว่าคู่ละ2 But ชั่ I วโมง think the mistake here is Zeta. If anything, Zeta was actually prepared ตาราง for more แข่ง people บอกว่า to คู่ be ละ2 pushing ชั่วโมง out. You saw ไม่ that it เชื่อ wasn't just Huron waiting to 2 ชั่วโมง check ก็ for แย่แล้ว them. It was multiple people, and ตั้ there งแต่ wasn't ทำ the Watchparty backup มา from คู่ GE. หนึ่งอ่ะ2 ถึง 3 ชั่วโมง That's the protocols from Zeta อันนี้ now. คือ Oh, อันนี้คือ you เขา can't ตั้ง know 2 that ชั่วโมง They know to 2 0 watch, มาเลยเหรอ but Blaze King still true. Able to reposition just in time to get the อ้าว shot, but โดน then ยิง not ฟรี expecting ไปแล้ว that แบบ to show นี้ up from Hookah. บี They แต have ก the sight. Still watching out for more players though. He tosses out a blast pack just in case. And look at Sky Duran. Smoke blocks off Benkai. On the minimap, Uran is coming all the way back around as well. I mean, Zeta just has to stay out. There is no way Benkai is ready for this. เป็นใคร PIX เก่าครับ ที่บอกว่าเขาจะเลิกแข่งกันเป็น Trying นัก to พากย์ find that opening. He's trying to wait for lightning fast, Oh. but it's not gonna happen. Oh my God! Cypher from Oi. Uran. It's just โดน deaf หัว in ได้ his ไง movement and clean เขาไม่รู้ด้วย mechanics. ซ้ำว่าโดนหัวนั่นนะเมื่อกี้ได้ยิงทะลุกลับไปอ่ะ And then lightning fast ไม่ straight รู้ through ไง the Phantom. ตอนนั้น 23 ฟ้าบอกไป HP ดีกว่า and he's probably gonna opt for the save at this point. Way เขารู้ too ตอน much of เขา the โดนยิง call task ทะลุ ahead of him. ตาย ตอนแรกเขาไม่รู้นะ The เขาสวน hold หัว from ไปอะ Uran is great because if you think that they might have somehow regrouped in รู้แล้วว่า defender ซาก spawn, I don't know if they had all the right ideas that Lightning Fast was still over by Hookah, but then you just wait for the exits, right? Because you've already spent enough time. ฟอร์มเป็น So ใครเป็น I ไง like the ฉันเพิ่งมาดู comms, ครึ่ง but หลังอะ man, that วันนี้ push มา out from ช้า Polvi, I don't mind it คิด as ว่า an เริ่ม4 โมง individual move, but because Zeta was ready for it, it starts to look a little sloppy ไม่ just คิดว่า because เริ่ม the 4 โมง backup wasn't ตื่น there สาย for ไม่ trade. ตื่ It นสาย wasn't a นะทุก hard คน commit, and that's the thing. You had เรื่องมัน all เศร้า ults, so obviously it's not a round where you would want to hard commit I because think- you've got all the retake tools. Yeah, 18 and it's also one of those things เดี๋ where ยว it's ต้องมี off วัน of ที่ the มา Zeta ไม่ได้ timeout, so ไม่รู้จะ maybe ชน they were คู่ใหญ่ไหม anticipating for Zeta to do something ดูตาราง a แป๊บ little bit นะ different, and they wanted just to Well, check, but face วัน check ที่ is a little bit too 21 ไม่ risky. มาครับ I mean, it's always going to be risky. Here's the thing: if you're ever 21 peeking out, it's always going to be risky. But what I want to say is ชน the คู่อะไร idea อะ is good, right? It's an วัน off ที่ timing. You got the 0 point on Hookah. You got ดูไว้ก่อนเลย multiple members. I don't mind it. It's just that right, Decider it's an match operator. Right. It's not a jet. แมตช์ตัด Sure, สิน Raze can ว่า escape, ใครจะ but it เข้า takes รอบ a little bit more time. And because Zeta was ready, สาม I'm saying คู่ it ด้วยวัน starts ที่ to look 21 a little bit wonky. So that's credit to Zeta. But honestly, the idea, you had to throw something out there to shake things up. It is มาไม่ได้ true. Meanwhile, I mean, again, Zeta, Carlisle, and Junior, they're ต้อง doing a ทิ้ง lot 1 for วัน this ทิ้ง team. วันที่ 21 Trying to poke and prod this time towards Hookah. I mean, not Hookah, towards Showers, but not quite finding all too much. So regroup. โอ้ with Lightning Labs, Fast and ไม่ then ใช่แค่ maybe โดด just มัน the หลายอย่าง execute อะ off of the toxic screen แต่เขา game. ตัวตึงเรื่องคอนเทนต์ I mean, either way, they know they put some pressure down. เขามาสายคอนเทนต์อยู่แล้ว Just jiggling for info. เป็นสิ่งที่ and they ดี can นะ buy a decent ให้ความ amount บัน of เทิง time กับ here คนดู with the Gecko. ไม่ดีเหรอ How ready are they going to be? Trailblazers are traded for that. Now a Dizzy and a Wingman still available for time. Russ is arriving. No command at the ready. Rotates are over. Oh. Good shot from Blaze King. What an angle. But you มัน still มุม have อะไร left วะเนี่ย looking around a short. So that teleporter play is available, and it does go through. However, it's a bit of a gamble. If Ben เขากล้าเล่นมุมนั้นได้ยังไงวะน่ะ this is going to be tough for Zeta. They've got 20 seconds left. I mean, Labs didn't actually have control of the site. They have to push through and fight. แล้ว And Viper now with ตาย their ก่อน smokes ด้วย down, the mollies are coming out. They have no way to Oh, come the out. Dizzy. And the Dizzy as well. Oh, 10 seconds. It's not เอา gonna ว่ะ happen, is it? Orbital strike, though, ใช้ still ปืน committed. They ใช้ want ปื to น push through. Sugar Zero getting the frag เอ off. อ One in. Hero ได้ Race เฉย taking the flat. And with that, 2 players left. Polvi, he's got the showstopper, though. แพ้ได้ But ไงวะ here เนี่ย come วิ the นนี้เนี่ย Seekers. Blaze King, we know where you are. Polvi, we know where you are. Are you going to commit? He's got the judge. They heard the classic too, so they know GE something's up. แพ้ได้ไงอ่ะ Here it comes. Opens up Lamps and tries to go for even more, but Hero Ron, what the heck is that movement? The timing on the peaks, and then Sugar Zero to hold from ได้ไงวะ Showers. This is Zeta Division. I almost วิน would เมื่อ have กี้ thought that the orbital strike เว felt ลาเหลือ late at that 15 วิ point, นา but ที they wait โดน for บังคับให้ only เข้า till A you come out. And เพราะว่า guess เขาเข้า what? วาร์ปมาห้อง This น้ำกันเย is- อะ I want to point to this แล้ว round. ดูดิ These มัน are the มัน rounds that make a difference between a team looking too slow มี to แถบ lose ไซเฟอร์ and มี a สโม team กไซ just เฟอร์ looking like they know their exact มัน timings, มัน right? แบบทุกอย่าง You มัน wait เป็น for ใจ the ให้ rotate, GE and ได้ then วิน you say มากๆ that อะ you're going to draw out all this utility, and then when it ends, you still have your ultimate, and you know that you can force it through, because that ult kind of acts like a wall that's going to protect you ก็ on that spike ที่เป็น plan. ใครตายมันก็ใหญ่หลวงอะ I ช็อต mean, นั้นอะ I think GE ใหญ่ probably ใหญ่ feels จ a ริง little shaken up after that เพราะว่า previous ผู้เล่นเหลือ round. เยอะกว่าด้วย Probably เปิดได้ก่อน แล้วก็ศัตรูเวลาโดนบีบแล้วจ่ออยู่หน้า A ต้องรีบเข้าแล้ว เวลาโอ้มันหลายอย่างว่ะ really มันน่าได้มากๆอะ shaky to me. I mean, towards the end of that, ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวปลอบ feel ใจ the ด้วยโฆษ pressure ณา running out of time, but still knowing exactly what their game plan was, sticking to it and making it work.
So I don't know what Global Esports can pull off with this timeout. They need 4 more rounds to tie things up, and I mean, just thinking about them playing on the defense. เกมมาโล with หรือ a เกมยิง composition ปืน like ใ this, ด double ๆก็ตาม initiator, clearly ไม่มีหรอกครับการตัดสินใจที่ผิดพลาด มันมีแค่ว่าตัดสินใจไปแล้วเราทำไม่สำเร็จหรือทำสำเร็จ Well, the timeout to try to save this ตัดสินใจพลาดไม่มีหรอกไอ้อย่างเมื่อกี้เขาตัดสินใจออกมาพีคสู้ใช่ปะเขาก็ไม่ได้พลาดนะก็แค่เขายิงไม่โดนแล้วเขาก็ตายก็คือเขาทำไม่สำเร็จการตัดสินใจของเขาล้มเหลวมันไม่ได้พลาดนะแค่ทำผิดทำแล้วมันไม่สำเร็จแค่นั้นแหละเนี่ยชาร์จปึ๊บมาปึ๊บได้ตัวหนึ่งปึ๊บได้อีกหนึ่งเทรดไปชาร์จ A รอบนี้สำเร็จ Tosses out a flash to try to stay alive. Rotates coming through, but it's not in time. Benkai all the way from the back of Halls. Now back. ตัดสินใจแล้วไง แค่นั้นเอง So this was the entire idea, and ZETA แต่ is แค่ aware of this, right? They know they spent way too much time trapped up. เดี๋ยวได้ฝีปะเนี่ยโอ้ได้ด้วย Now he knows that they were potentially looking for the rotate. He just has to hold. เอาไหม Oh no! นี่ไงเอาด้วย He did hold, but then got swung upon. คิดว่าจะไม่เอานะ Look at how close Benkai is. เมื่อกี้เอาว่ะ I don't know if Sugar Hero would have hurt him. The timings though. เฮ้ย And it just โอ้ goes so ไม่ใคร close จัด to it. ให้ Benkai ยื้ a อชี little วิต bit more prepared, a little bit ยื้อ better ชีวิตให้ and อีกหนึ่ง sharper. ราวครับ Keeps Global Esports alive for 1 more round. คืออย่างงี้ Wow. ถ้าเป็นตามตำรามันจะมีการตัดสินใจที่ทำให้โอกาสชนะมากที่สุดอย่างเช่นเมื่อกี้5-4เวลาเหลือน้อยเซตอัพทุกอย่างเสร็จหมดแล้วอาจจะต้องรอแล้วลุมเล่นคอร์สไฟไม่สู้1-1อะไรแบบเนี้ยแต่ถามว่าถ้าไม่ทำผิดปะก็ไม่ผิดแต่ถ้าตามตำราโอกาสชนะมันก็จะเพิ่มขึ้นถ้าเมื่อกี้ไม่สู้แล้วรอโอกาสชนะก็จะเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยมันก็แค่นั้น A little bit more control in the showers, but congestion coming out from Global Esports. ชาร์จมาปั๊บดับเบิลพีค Pull V with the double kill. Spike down. A great read from GE. เอาว่ะ A lot of people said they're absolutely going to have the brains for VCT Pacific. And this is one of those rounds. The mollies are going to hurt. เอาว่ะ It does flush lightning out of position, but the main thing still is that the spike ไม่ออก is หรอก down. You don't แต่ have เก็บบอมไม่ showers ได้อะดิ control. แล้วไซเฟอร์ก็เลิกอยู่ B อะดิ Curious to see what Laz's game plan is. But looking at where those tripwires are on the minimap, I don't think there's a way for him to be able to. Well, now they're spotted as well. เอาดิ Whoa, okay. I guess mechanics are still just as good. Orbital เอา flush ดิ around the corner. Sugar Zero picks up the ตัวต่อ quad, ตัว but ว่ะคู่หูคู่ all ไซ it เฟอ comes ร์ down to is Laz and Benkai 1-on-1. เอาแล้วว่ะเป็นใครอีกแล้วว่ะ Find a timing. He eats his own เสกวินไหม orbital strike to try to come through. Benkai is just playing this so safe. Is he gonna wrap all the way around? Because that No. would be เนี่ย one เป็น way ใคร to เล่น play มาเก this มใส่ละ round. That would be so big brain. Benkai. อย่าบอกนะ Benkai. Laz is ready for this. อย่าบอกนะ It just comes down to it. เฮ้ย Whoever fires that trigger first, whoever spots each other out first, they know what each other is thinking. He has the camp to check, but he has to stick the เฮ้ย Pressure is on มัน Laz. 10 คือเป็นใครทำดีมากเลยนะ คือรู้ว่าสไปค์ตกตรงนั้นอ่ะแล้วรีบเดินอ่ะ 4, ร้านสันมารอ and here comes Benkai with the swing. แต่โดนอยู่ดีได้อยู่ช็อตเมื่อกี้ได้อยู่ คือมันเสียเวลาครับ ต้องเข้าใจว่าถ้าสไปค์ตกตรงหน้าใช่ไหมแล้วมันเป็นจังหวะแบบอย่างนั้นอ่ะเบนใครต้องโอกาสที่จะอยู่มันเยอะไงไม่อยู่แล้วปล่อยให้ลัสไปคิดเองว่าต้องระวังซ้ายไหมระวังขวาไหมแอบตรงนั้นตรงนี้ไหมยื้อเวลาทำให้จังหวะที่ต้องเข้าไปวางมันรีบไงก็เลยแบบเมื่อกี้ต้องวางแล้วเหมือนรู้สึกเพิ่งกดโฆษณาไปปะไทม์เอาท์อีกแล้วเหรอเพิ่งกดไปเมื่อกี้เองนะกดอีกแล้วอะไรYou gotta imagine that ZETA, their first instinct is to say, okay, slow things down, see if they push out, right? We hold the default, get ready for contact. The problem being,
เป็นใครก็ได้อีทดีเป็นผู้เล่นที่ก็ใช้ได้อะแค่เสียงภาคดังไปเหรอครึ่งนึง because Laz is a cipher, it's not like he can really just dig all the way into a site and clear it out all on his own, especially when there's a cipher on the other side. You never know where those trips are going to be, and it's Benkai as well. เวลาเหลือ1 ต่อ 1ไม่มีตำราครับ Sure, they had that one rotate with their orbital strike and it worked out, but I don't remember the 1 ต่อ exact situation. 1 The orbital strike มัน was ไม่ได้ดิ just used. ตำรามันจะเกิดขึ้นเวลาที่แบบเราใช้ความเป็นทีมส่วนมากตำราจะเป็นแบบนั้นอ๋อแต่จริงๆแล้วเวลาเหลือ1 คนมันก็มีอยู่แหละมันก็มีวิธีที่เพิ่มโอกาสชนะให้มากขึ้นแต่ปกติแล้วเวลา1 ต่อ 1อ่ะมันเขาไม่ตามอยู่แล้วครับเพราะถ้าตามตำรามันเดาง่ายเกินไปต้องเล่นอะไรที่มันเหนือความคาดหมาย Well, I wouldn't mind if Zeta plays a little bit more cautiously. But still, the positioning. ภาพกระตุกจังเลย Okay, Dizzy does give off a bit of info, so they รู้ are สึกไหม just flushing ภาพ straight มันกระตุก through อะ Russ is ready โอ้ to เต็มเลยแฟดแล้วจ่ายอันติมาช็อตนี้แต่ก็ตายอยู่ดีครับ โอ้เรียบร้อยเปิด3เรียบร้อยไม่ต้องเล่นเดฟยังมีอันติอยู่เลยเนี่ยโอ้ไม่ต้องเล่น GG But at this point, oh my God, Will, it feels bad. ไปไหนเดฟ This is again one of those situations where GE just เอา wanted ว่ะ to check a little วันนี้ too เจอ much. เซต้า 2-0 ได้ว่ะแมปแรกเขาเอาละ control and you wanted to check in front of showers as well. Well, Benkai's still gonna try though. มันไม่มีเวลาแล้ว HP is slowly draining and running away. สวยๆครับเซต้า Just one bullet is all it takes. ประมาณนั้นแหละจริงๆแล้วทีมเซต้าเป็นทีมที่คาดเดายากนะบางวันเขาก็มาดีบางวันเขาก็มาอะไรแบบอะไรวะมีนะ I mean, Depp, he's playing just as well as he always has, and some people might have forgotten. A lot of people. แต่รอบที่แล้วไม่ใช่รอบที่แล้วมันรายการอะไรนะใช่ Pacific Kickoff ป่ะมีรายการหนึ่งที่เซต้าทำไว้ดีมากเลยปีที่แล้วคือแบบไม่น่าเชื่อตอนที่จัดเทียร์ไว้อะวางอันดับเล่นๆอ่ะฉันไม่คิดว่าเซต้าจะเข้ารอบลึกอ่ะสรุปได้รองแชมป์อันนั้นแหละที่รู้สึกว่าเซต้ามันเป็นทีมที่คาดเดายากไม่ได้คาดเดาการเล่นนะคาดเดาฟอร์มอ่ะเขาอาจจะเล่นเหมือนเดิมแหละแต่ฟอร์มเขาไม่เหมือนเดิม Oh my goodness, that is another question. LCQ for a decider even. I mean, if G is not prepared for Icebox, มันแบบ and this, you know, it's just gonna be a 2-0. ดูมาหลายแมตช์แล้วเซต้าเนี่ยบางทีก็กลายเป็นทีมแบบทีมท้ายลีกไปเลยอ่ะบางทีก็มาแบบโหดยังไงวะเนี่ยโหดอะไรก็ไม่รู้อ่ะยิงโคตรโหดเลยอ่ะขอพักด้วยแล้วกันอันนี้ตื่นมาเปิดสตรีมเลยเดี๋ยวมาวันนึงออกกำลังกายวันนึงตื่นมาต้องออกกำลังกายก่อนดูนักพากย์ฝึกภาษาอังกฤษกันมาก่อนนะ They kept clashing. They were always playing around the same spot. We saw, you know, on the defending side there from ZETA, Laz trying to hold down the showers, Benkai trying to push in, trying to control those showers. So there's a constant back and forth there, and some nice clutches from Benkai at the end to keep Global in this one. But ZETA managing to come out on top, and this is a little bit concerning because this was, again, Global's map pick. They decided to go for this. Given that it was a fairly weak map in the past for ZETA Division, but clearly work has been done. Carl Out Jr., they have been working with this team to improve this map that has been a bit of a bane for them in the past, but it still didn't have to be this damn difficult, ZETA. You didn't give up the pistol round in the first half, and somehow, while defending, they still allow for a 7-5 half to come through. Global being able to get those 5 rounds was a godsend for them, and I thought that that might have ended up being their undoing here for ZETA. And Global, they did have a nice rally back. They get up to 10, but I thought that that was going to be their win condition, being able to get those 5 rounds initially. Yeah, and it's all because of how quickly Global is just able to adapt. At the first couple of rounds during the first half, they were struggling in just trying to get control in terms of the rounds, but after a few more, they start to get their groove on, and it really translated into showcasing what Polvi can do as that sole entry fragger here for Global Esports, and that's why we're seeing them be so close to ZETA in that 13-10 end. And we can see right here, MVPs, we got the gods facing off just as we were hoping for, and Depp is just so amazing, isn't he, Achilles? Yeah, and I mean, this is a known quantity. For me, honestly, I mean, obviously the ACS not going to reflect it fully, but Yoran was a huge
factor in them being able to get those initial wins coming through. This guy was looking ever so clutch. Great moments there with the Sheriff as well from Yuran. So honestly, fantastic VCT debut for him. But Depp just continuing to frag out of control. Now, what has been really interesting, we were talking about this in the green room just now, ZETA was infamous for being so slow, but we saw a different sort of pacing. You were talking about possibly influence from the coaching staff, changing things up for ZETA. Yeah, I mean, for Carlisle, when you come over from a Brazilian squad, one thing that you can certainly inject into your new team is going to be some aggression, some higher tempo. And while we did see, ZETA slowing things down, especially in that last round, not the last round, but in the last few rounds where they were really taking their time, going for that push in onto the site with like 8 seconds remaining. But we were seeing a bit more ebb and flow for them. We saw that they were willing to up the aggression from time to time. And I love to see this because they were that team that just waited for 20 seconds, picked the site, and then they went and tried to execute. And more often than not, especially in the LCQ, they were getting away with it. But that is not a style of play that is going to be sustainable. Yeah. Also, one thing I just wanted to add with how ZETA has been actually playing here is more times than not, the way that they kind of look around how their rotation and their opponent's rotation have been is a lot shorter now. So you're seeing Laz looking behind where his tripwires are. He's able to time the lurks coming in from the players of Global Esports more times than them just being kind of slow to think about that or slow to rotate, which has been very helpful in the rounds that they've played. Now, you were noting, Asteray, how Global Esports is probably going to be a bit more free-flowing in the way the team dynamic is, and it definitely seems so, but is it working? I think it is. The big problem was, and we mentioned this literally just a couple of minutes ago, is the Benkai versus Laz. They need some extra options that they can choose to go elsewhere on the map, but because Benkai has been losing in that fight, they cannot force the issue elsewhere, so they have to commit to this fight. The problem is the setup for ZETA, whether it's on defense or attacking, has been a little bit difficult. What at least has been good for Global here, coming back to them, has been Polvy's ability to create those openings, but his teammates just can't follow the speed that he is going at it, so it creates this kind of rift where he's already there, he's creating plays, but the rest of Global are still somewhat lagging behind. What do you make of that, Kilios? I mean, I widely do agree. We saw just some... It's hard to say whether or not they're fantastic reads from ZETA's side or just poor decision-making from the side of Global, but, with that ebb and flow from ZETA, like, one of the rounds that we saw was they slowed things way down after playing aggressively, and then Polvy goes on an aggressive push out of B-Long, ends up getting caught, and that's going to be the operator down, as well as your star duelist player taken out of the fight very early. So, a couple of these moments here where they're deciding to go aggressive, take some space, but they have no information as far as player placement on the side of ZETA is concerned. That's something that they need to be accountable for. So they need to make sure that they know that they're pushing into somewhere a little bit safer. And if they don't know that it's safer, they need to be a little bit faster on those reactions. Now, the second map is going to be Icebox, and this is ZETA Division's pick, which is curious because it seems it's been a very long time since ZETA's played on Icebox. It has been. And granted, Icebox out of the rotation does account for a large portion of this, but we haven't seen them play this map since their grand final versus Northeption, where Northeption bested ZETA Division to then go on to Masters Copenhagen in 2022. That was all the way back in June of that year. So we have not seen this team in a very long time playing this map. It has not necessarily been one that they tend to play on historically at all. So the fact that they are willing to go onto this map after the recent changes should allude to them having cooked something up. Yeah. Who's going to be cooking harder? My guess with this one is because of the changes on Icebox, and you kind of see this a lot with a couple of teams before, the only play that you could do on mid before the changes was the rush underneath orange and then just kind of see where that takes you. But because there's a window now coming into kitchen, there's a lot, there's the changes on the orange boxes where there's only one avenue, not the two anymore on the split. There's a lot more I think that you can try to do there, and I think that's where ZETA is hoping that they can outpace Global here. That seems like what Global was doing on Bind in some of the rounds that they were successful on was getting those quick contacts on the smaller corridors. And since Icebox, even though it's a two-sided map, it's still pretty open with, again, these new changes. Something that, again, ZETA could use, but again, this is just me guessing what could happen.
This map actually falls into ZETA's older play style really well now thinking about it, because this is one of those maps where a lot of times you do see, you know, them poking and prodding and then settling on which site you want to go to. So for ZETA, who love to do that, they absolutely could just poke and prod around green, maybe even inch up towards yellow. Oh, I'm getting racy here with that one. Maybe that's a bit too much for them going that deep into a site. But you know, you can kind of just make an appearance over on this side of the map and then opt to go to the other one if you don't like what you see or what you don't see on that side. So I'm curious if that's going to be the case. We did see the fan sign there saying rush B. That isn't exactly their MO, but as we take a look at it, it's going to be the Harbor coming through. I like this. Harbor, I think, is so underrated. I think I've said this way back, maybe in VCT Philippines, that he does the job of both Viper and the Sage because of the Cove. It gives you a little bit of that safety, even though there are the changes that happen on the B side, even before this current change. You still have to have some form of safety when you plant that spike, and if you don't have a Gecko, you need something to keep that planter safe, and the Cove is one of those abilities that just does that. Still sticking in with the KO here for Global. It seems like they're really going to be relying on this one, so I'm curious to see if Russ is going to be able to pilot it to more success here on Icebox. All right, let's go into the Arctic Icebox. We're going to have our casters, Quack and William. Who's it going to be? Thank you very much, Chubby Ninja, Asterai, and Achilles. I have no idea what it's going to be. It does feel a little bit chilly, though, because ZETA is looking cold today. But yeah, I am wondering about that KO. Yeah, GE seems to really want to focus on the double initiators. I know we're just 2 maps in, but I get it. It does seem to suit what they want to do, right? Get the info, then go for the call, then have these set plays. That's a nice idea, but if everyone else is still going for double controllers on some of these maps, and especially a map like Icebox, curious how this attack's going to be. Because at the end of the day, you're going to need to get those frags. And on the other hand, for ZETA, too, I mean, this composition is just what DRX did before in the past. So going in on the defense now, already committing the high tide. It blocks off. It kind of pushes Global Esports into A, where, well, Laz is kind of hiding and waiting. The turret is up and ready. Russ is kind of tagged up by the decay of the toxic screen. But, wow, we're just setting up for retakes. We're trying to use the lineup, but it doesn't quite connect. Yeah, very fast flank, though. Now, they were spotted. GE knows they have to push out, and Povi's going to open things up. Okay, Povi's always good for some shots. Gets the first one, now wraps back around screens. He wants to hold this position, because if he does, then it holds ZETA off for just another second. Laz, though, up around the rafters side. He goes back down and picks off Russ. And here comes Deb from the top now. Sugar Zero landing some shots. A bit of a distraction. It allows for the rest of ZETA to corral and push up into the site. Blaze King able to get one, but not for long until Laz takes him out. ZETA with the pistol. I mean, that hop over from Depp is one thing, but something else you're noticing here on that retake. So ZETA commits to the retake early on. Obviously, the back out of A site. Once the flank is up, then Laz suddenly says, you know what, we don't want to push in from Rasters just yet because they're going to consider pushing out, especially once Polvi gets the first kill. So he just wants to stay alive. Now it's the main force that pushes back in, makes an opening for Laz. Lots of good bouncing back and forth, and of course, clean shots from Sugar Zero as well. Another pistol on the board here in the very first round for ZETA. Very nice and tempered kind of aggression. But Polvi with the Force outlaw again. now, wow. Another force. Well, let's see what he can do with it. I mean, I don't mind a force if it works, right? Here. So, Yeah, you got the plant. You got the outlaw. I mean, that's another weapon you have to consider for force buys now. Doesn't want to show that he has it. And well, a bit of noise. It just makes Laz think for a second. Did they go under the 2? But, well, guess not. It's going to be Polvi with the shot onto Laz instead. Clean head tap. And that weakens mid. With that now, a rotation pulled over from Hirodon, and it's going to be Global Esports slowly creeping up towards A. yeah, and the thing is now you don't have the Killjoy either. So a lot of that retake capability of clearing out corners with something like the Nano Swarm no longer an availability. Well, similar from before, they let them have the site. Trying to spray, but still, Spike plant goes down. Planted. Lightning Fast is watching the flank. It's a force buy, and ZETA knows that, so the weaponry not necessarily in their favor. Although, Polvi is still favoring this outlaw. Third shot, fourth! Goes in for the reload. A blinded Depp tries to hop over to stay alive, but then Russ just guns him down with a stinger.
4 shots, 4 kills for Polvi with the new weapon, the Outlaw. Doesn't need to fire twice to get a shot if it's always a headshot. Great showing from the Duelist pickup for Global Esports. Dude, that's crazy. Oh my god. Had the angle from the window? Oh, that was okay. He was already damaged up. And that's, again, one of the strengths of the Outlaw as well. Good pop flash from Russ, too. Can re-peek just as quick. That is lovely. As we move forward into the next round now, of course, economy for Zeta not going to look too great. Polvi just looking to sound off even more shots. A bit of information being retrieved by Blaze King, and it pushes Zeta back. Honestly, I think this is the best gun to give off warning shots in Valorant. It's very loud. The base is very deep. And it just instills fear. Yeah. I mean, look at how much space they got off of that warning shot. It's almost scarier than an operator when you just listen to it. Welcome to the Wild West, buddy. Anyong Haseyo. Astar's going to appreciate that one. Anyway, Toxic screen down, and it's going to be Global Esports just trying to play it safe because they know that any of these pistols could be lurking right around the corner. Benkai getting caught out by Depp. Not what you want to have happen as Depp picks up that Spectre. Yeah, with that snake bite down, they know that Russ not quite waiting in the default position. Laz a great shot, and so is Duran. I mean, they're all peeking out at the same time. 1 shot, 1 kill. I need to see their POV on that one. Now it's going to be lightning fast with nothing but a stinger, 4 barrels staring down right at him. 30 seconds left. Goes in for a big of a quick peek, takes down the first player, tucks back around, 20 seconds remaining, and he has to kind of either go in for, well, at this point, you just kind of got going for all the kills. And this is one of those situations where, I mean, sure, you had 1 outlaw, but you've got these stingers in hand. And when it comes to the B site, I mean, you're not the one with the harbor. Those sheriffs are going to be just as strong, if not stronger. The problem being, Benkai, I believe, was also picked off in the middle of the round, so not much of a chance to rotate to A, and things fall apart. They already had to commit to the plant. They fake it off the snake bite, try to draw them out into closer range, and they're just prepared. Wow. I mean, this just about shuts down everything. This is why they commit to the B site. The peaks right as the screens go down. Very well done from Zeta Division. Does give you an idea of what both teams are capable of. Benkai sometimes looking for these lurks, but at the same time, my goodness, those peaks from Zeta Division. So Eco off of Ecos, we got the thrifty win right back in. And now Zeta's got the rifles, and is that an Outlaw and Hero Ron? It's going to be a full buy from Global Esports, though, but some half armor. Yeah, so Zeta's trying to make this back into their bonus, right? Picking up the weapons that their opponents dropped in that last round. We'll see. I mean, because they have the capabilities. Oh, just a bit of a swing, though. Tagged up. Even more tags, and now lightning fast, proving that he is that dreamer from South Asia. Peeks out, picks up the triple, and all of a sudden Zeta Division are left wanting more. And this type of turning up the tempo, this is going to benefit GE a lot, right? Because given their compositions, given their tendencies, a lot of people are going to start to assume, okay, you're going to wait to creep up, go for a set play. It's things like these deep lurks, and these other ideas, the different tempos that really start to play a macro game of Valorant against your opponents. Yeah, because it's just like, you had a bit of pressure towards B from earlier on, and then you're also always thinking Benkai might lurk around corners sometimes, and we can't just always leave Depp to deal with him. Meanwhile, on the other hand, off of the next round, Global Esports just goes in for that mid play, and that's something that Zeta, hasn't really defended all too well. Remember the previous round where Polvi picked up that quad kill. So, Zeta has a bit of thinking to do. And I like that Lightning Fast just commits early towards screens as well, right? Because you can't really lurk as efficiently into Kitchen anymore with that window available. Lightning Fast มีช็อตไฮ This team already creeping up into the site. They make the call, of course, as they're jumping in with the drone, that, okay, site is empty, so Lightning Fast knows that was that John means... Big behavior, okay? That was John Big behavior. John Wick. Oh, right. I mean, it was a Vandal. It wasn't quite a pistol that we're looking at, but it was a great lurk there. Gets the 444 himself. เผาร่างกายเหรอ 5 นาทีนั่นแหละ ไม่เกิน 10 นาทีอะ And they're looking to open things up towards A. Zeta definitely wanting to back off of this. But what's curiouser is แล้วเขาได้ยินเหรอ lurk up around Hut. Lightning Fast Oh, no. หมิ่นไม่ได้นะ With the backup, comes out from the other side of the map.
things just start to fall apart for ZETA Division. Not getting the right reads, สวัสดีครับ peeking into lurks, and at the same time not quite able to ออก make กำลัง this กายไง retake แล้วก็ happen อาบ just น้ yet. I think they're opting for that save, but while you're going ำ for มันก็ that, เริ่มไวอยู่นะมันประมาณ10 กว่านา Lightning ทีป่ะ Fast is trying to ขอดู hunt เวลา it เป๊ะ down. ๆสิ Wow, okay, that's John Wick behavior. I mean, this is, ไวอยู่นะ I mean, he's going deep. He's going on a solo mission, just pick up frags. He needs เริ่ม to, ไว if he อะ gets one and dies, he still gets a Viper's Pit as well. It's not a bad, it's not ไม่ a ถึง bad ด้วยน่ะ shout. It's one. ไม่ถึง I Now- mean, eco damage already done. Just falls back, allows for Kobe, who is on the blade storm, to go for a little bit more. Just now playing off of ไม่ถึง a 10 นาที teammate's อะ deck. They want to take those guns Okay. away. เฮ้ย All right, now we've lost a plot. It's time to save. Yeah, we got mighty close to ไว that จัด lockdown here from Laz as well. ไม่ถึ But ง 10 นาที damage done to the economy a little bit. Viper's Pit also picked up by Lightning Fast. I think you see it on his face like, okay, maybe that was a little bit too much, right? Once we didn't get the counter peak, but you know the teammates are there as well, and that's something they're going to notice with Global Esports is that obviously his team, the Global comms are Esports ตอนแรก good. มีใคร They're บ้าง all วะ players who are used to calling and เหมือน sharing ไม่ค่อยอยู่ ideas, ในแบบ being the ไม่ค่อยอยู่ใน team ความ leader คิด of เลย others. ไม่ค่อยแบบมี Lighting Fast มี enjoying ภาพ the ว่า time แบบ on the ใคร stage. คือ He ตัวเด่น talked ของ about Global how Esports he อะ wanted to be part of the main roster. He wanted his chance on the stage consistently. อ้าว The team has now put the ช่วง trust เว in ลาความ him ส to นุก be กลับ that มาอีกครั้ง representative ครับ here for Global Esports, for South มาไว Asia. เชียว You're going to be part of the main roster. You're on stage every single time. How long can you help ใคร extend กด the ไลค์ขอให้ turn ไม่โดน like โฆษณา a setting like Kickoff? I think he's going to extend it pretty well. I mean, off of this map, off of that performance from round 2 and so on and so forth, he is definitely showing us that he is back. Well, at the same time, though, for ZETA, I mean, this was their map pick. The start is not great. GE มอนเย็ด It The just Bag feels as though, although ใช่ปะ this is a different map, the อันนั้นตัวแบกเลย ideas from the previous one definitely stay โคตรแบก intact, เลย and Global Esports are นึกออกคนเดียวเลย how to play off ที่เหลือ that น่าจะ pace. แบบไม่เด่น Yeah, I mean, this is Global Esports just getting a good read on มอน the เย็ด first ที่ couple ตอนแรก rounds เล่น and เจ็ต Zeta's ก็โหด tendencies, ๆใช่ป่ะ right? พอไป They เล่นสโมก leave แล้วมัน A side วิ่ง open, ไล่ then ยิง they อะ go for the retake. It's นั่นแหละ a pretty heavy flank coming out from B side. GE ใช้ได้ starting to get very well aware of that. Of course, the force buy helped kind of even out the rounds early on as well. So I like this timeout because now ZETA should have some other ideas in the works, and it's going to be a push out down 2. ดีนะครับใช้พรีเมียมก็ดี Okay, that's something different. Bit of that Vandal play, but they gotta stay hidden well enough to make it happen. Global Esports maybe anticipating such a push as well, so just creeping up onto A site. The 0 point clears out the entire thing. Nobody's here. We get a free plant. ด่านนี้ Yeah, น่าจะ now บุก you ง่าย know, กว่านะ okay, site's empty again. Surely it's another retake coming in from both คือ sides. มันจะสู้ในไซต์ก็ยาก Did hurt ต้องเล่นแบบ before สไตล์ they wanted. แนวรีเทคนิดนึง Still good for the แต่การจะ time รีเทค being. จุด He โพส manages ชัน to ของด่าน hold นี้ his มันเยอะ position. เกินไป And อาจจะต้องมีการ crucially, ปรับ this นิด angle นึง on towards Rafters, Yeah. because that's where Laz wants to be. And ZETA, this time they're not flanking early, right? They're just เอาจ putting ริง that ด่านนี้มันให้ pressure โอ in. กาส This ฝั่ is ง what บุ we ก always เยอะ do. They're เย looking อะ to go มาก in เลย with นะ the main force. จังหวะเข้าทำก็ง่ายพอวางแล้วก็ Still, Polvi โพส holds แผ่น his ง่าย ground, manages to gun down 2. A bit of a flank coming through, but not quite for long. Lightning Fast trades out depth. And then comes Huron from the front. โพสแผ่น All command sussed out position. But then Kobe's you ready. still got to deal with Benkai and Lightning Fast. I don't know จะแก้ไง how อะ much the Cove can do because they haven't quite tapped the spike yet. Those Yeah. lineups, they are making it เห็นปะ work. แล้วมันจะแก้ยังไง Huron อ่ะ able to pick คือ up ด่าน one more, ตัวด่าน but มัน then แบบ that's about it. Sugar Zero running away, holding on คือ to the ถ้าได้ rifle. วางอ่ะ It's Global มัน Esports 4-2. Yeah, and the KO utility yag. coming in handy as well. Obviously, ZETA Division not able to activate their abilities for a long time. They had to fight through that retake. Couldn't set up for something like a Cove, stick the half, and pressure a little bit ออกกำลัง further กายอะไรบ้าง against แล้ว the แต่วันครับ attacking team. I mean, ไม่มี Polvi ไม่มี getting คำว่า those ออก first อะไร two บ้าง kills as well. แล้วแต่วัน You love the energy from this team. I mean, ก็ surely แทบจะ they ทุ will กอย่างที่ continue หา to ดูได้ release ใน some YouTube ครับ comms throughout Oh, the yeah. year, and it is great ที่ to ไม่ต้อง listen. ใช้อุ They've ปกรณ์ got นะ such good energy across the board. มีอย่างเดียวที่ต้องใช้อุปกรณ์คือแอปโล เป็นสิ่งเดียวที่ใช้เลยที่เหลือไม่ใช้ The snake bite, the opening frags. What more could you want? ZETA is the one that has to catch up to it. And right now they're trying to put up the roadblock up around Pipes. Last able to get the first one, but not for long. ไม่เป็นไร Until Huron arrives. ฮิโรอน Guns down เอาไป with the lineup on 3 towards ตัว Russ, and then picks up the third onto Lightning Fast. กลายเป็นคุ้มกว่าชาร์จเอรอบนี้ การตัดใจไม่ผิดพลาดครับ อยู่ที่ว่าตอนทำสำเร็จไหม I mean, this crazy aggression from ถ้าไม่ตัด ZETA. 3 จากเมื่อ Last กี้ pushing เหงา it all the way up front, and then Depp just trying to bounce around and draw all eyes on him. He dashes out, and they just do not suspect yet another member like Huron hiding right around the corner, able to hold his มัน aim ดี for เลย a เยอะไหม triple. ขอดูสิ
That should stabilize things. That's a 4th kill as well for Huron, climbing right back into the game. Hunter's Fury available for him to counter out and maybe push them back out in the next round สตรีม too. YouTube มันจะดีเลย์แบบอย่างน้อยอ่ะต้องมีแบบ5 วิอ่ะ5 ถึง 10 วิอ่ะ I mean, this is just they got a sight of him, but at that point it was a little too late. He was so ready for it too. I mean, the first double ส kill. เปรย์คอนโทรลแบบนั้นมันทำยังไง Very วะ good discipline. And these are the moments we saw from him in just a ทำยังไง couple วะ rounds during the off season as well. Very sharp ไม่ต้อง shooting รี when เซ็ต he's เป้า in the อ่ะ zone. That's what we need to see from ZETA as well. I mean, you gotta fight fire with fire นัก sometimes. แข่งหลายๆคนน่ะระดับ Maybe the ท็อ answer ปอ่ะ was just to really get a good read ไม่ใช่หลายคนน่ะก็เห็นทำได้กันหมดอ่ะ and then to peek off against that. But here it comes now. Off of those wins from ดู before, ใน YouTube ครับ Global picks up the operator. Polvi is in a damn good position. ไม่เห็นมัน Here's อ่ะ the Aldrin, wants to shoot it down. But nothing doing for the time being. Yeah, ZETA heard the op too, though, right? That's why they're not giving him the time of day. They just say keep him trapped in mid. A, we've still got utility from Killjoy to get information to hold เรื่อง a เทียร์ขอ little ง bit ทีม of ยังไม่คิด time. ครับ B, you still มัน got the ยังเร็ว double ไปที่จะ controllers. The จะมา patience แบบวัด coming in เทียร์ handy. เพราะมัน But ฤดูกาลมัน problem เพิ่ง B, เริ่ม they อ่ะ haven't ever มัน retaken under tube or มันจะวัด into อะไรได้ tube. มันต้องรอ So ให้ this ผ่าน is ไปสัก something แป๊บ that ZETA นึ will ง have to keep in mind of the ก่อน entire time. ไม่งั้นตอนนี้ถ้าพูดไปก็คือเดาล้วน Just trying to มัน stay ไม่มี hidden. มูลอ่ะ They don't want to give out too much. And meanwhile, for Global Esports, they've managed to get openings before because they always put a bit of pressure, and with mental conditioning, they pull some of these defenses away. But this time, without the อันนี้คือ opening มุมอะไร pick, วะเนี่ย that รอ Polvi was definitely คิว looking จอย for, they're going to take a little bit of time. There's 30 seconds left, Will. Yeah, they have to go, and there's the alarm bot. Now you know what's coming through. The Nano Swarm does enough damage. And a snake bite on the other side. You have enough time to rotate if you go now, but they're not going to. ไม่ Gotta ไม่ commit, ไม่ and it is time, but Les just stops you in the nick of time as เอ well. อ Here เรียบ comes ร้ Step with an อย operator of his own. And ถ้าวาง guess ได้ what? จะได้ The เปรียบแต่ reckoning ถ้าวาง comes in ไม่ at ได้ 2. ไง 13 seconds, and this has to be a save. ไอ้คิวจอยได้อยู่มุมนี้ Yeah, just gotta make sure that you're I'll take the keeping. orb, why not? Yeah, you gotta keep up that operator. Build towards that blade storm ปกติ as เห็น well, คิวจอย because ชอบ you're not วาง looking กับ too ดักบีไง healthy. But a save. ดูไว้ก่อน I mean, เผื่อ you เล่น got trapped in mid, and then at that point, this really comes down, I think, to ZETA also just saying, okay, we have no information, so instead of trying to creep back out, we have all these ultimates for the retake, right? You had the Reckoning, you had the Hunter's Fury. Let's actually group up and make sure we're not getting flanked at any point through mid. Multiple members watching different angles. ปกติ You've got Killjoy and Harvey ปกติ utility blocking off the main entrances, and then they say, พอกด as ติ soon กลาง as นาน alarm ปุ๊บ bot ทำ rings, เอาโฆษ send ณา them เข้า out, เลย and ไป they don't have enough time จังหวะ because ดี they're rotating. We still have members still anchoring down on B, and Global, good timeout. It's trying to say, okay, this mid pressure, unless we get the first pick, it's not working. How else do we adapt from that? Hence the timeout, so it's going to have to be a bit of a question for Coach Spin and Big Time. But apart from that, at the same, it's also ZETA Division. I mean, it's just, I like their composition. It's one piece of utility, but the Reckoning does so much. And now with Laz's kills coming through, you're cycling through some ultimates. Viper He's Hammer got another lockdown for a good retake or two. It's ไม่รู้ว่าส่วนตัวชอบ it ชอบ might คอม be ฮัมเบอ ZETA ร์ coming on the up and up. Yeah, there's Hammer a reason this bwok was 1 the สโมก comp that started to really rise up once a couple of teams showed it off, you know, like มันก็ต้องไวเปอร์แหละไม่งั้นไม่มีไลท์อัพนะ TRX, because Viper it's Hammer basically ไป the ไหน harbor เนี่ย for the จริง stage, right? But now you have a little bit more flexibility. It's not ยังไม่ just คิดครับ force the อะไร brand, ที่เป็นเรื่อง but ของอนาคต hold เดี๋ยว for ค่อยคิด post-plant lineups. You've got a little more ยังไม่เห็นเลย different ซี ways ซั่น to เนี้ย inch ซีซั่น or นี้ take ยังไม่ the อยาก map over piece คือตอน by นี้มันพูดอะไร piece. ไม่ได้เพราะยังไม่เห็นเลย And เห็น GE, ก่อน they're the ones who are experimenting รายการ today. ล่าสุดที่เขาแข่งมันนานเกินไปครับ We'll see if they พูดอะไร have ตอนนี้ finally figured out the Paper Lake answer อาจจะ cracks แพ้ก็ได้ the code enough to เออ force a GE shift อาจ to จะ the ชนะ map. ขึ้นมาก็ It would คือมัน work better if มันเว้น maybe ช่วง some นาน of เกิน these ไปอ่ะ initiators can open things up for Polvi because we are looking for Polvi to get that opening pick. ไม่ต้องรีบไม่ต้อง Still รีบ has the operator, and now rears his sights towards B. Okay. Recon doesn't find much, but it does bait ตั้งแต่ out a bit of ตั้งแต่มี cascade. ฮาร์เบอร์ Good cascade, เขาก็ไม่เล่นเซจ actually. มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะ Yeah, clear around that. ไอ Don't ซ์ wanna บ็อก push ซ์นี่ past it. So that's why they're holding ตั้ง so แต่ far มี back. ฮาร์เบอร์ And in รู้สึ the กว่าเซจ meantime, ก็หายไป ZETA pushes out mid หาย on ไปเลย their นะ own. Doesn't find much though, but it is a good angle for Depp. Yeah, I mean, Yang Depp mana? could stay, or yeah, they could back out, because that means GE, if they want any variation, they're going to have to take time to take over mid. And ZETA, they're actually just banking on the fact that this is going one way or another. The Recon's not going to find anything. Surely this gives the call. And Depp ไป Benkai เปิด as ใคร well. วะน่ะ Surely this gives the call over to Yeah. focus onto yellow. Yeah, they're like that, อ่า that's the แล้วเขา liquor. We เห็น can ว่าเป็น rotate ตัว now. นั้น That's ปั๊ what บ they're doing. Snake bites out from Euron. A bit of a jiggle, and that susses out Polvi's position. They know exactly what's about to ตัดไป happen. หนึ่ง Nicole trying to play off อ้าว Shorty with the swing, but not quite. The shot Ow. work.
Blaze King, Polvi, เห็นไหมอัน they นั้น are เกิดขึ้นได้ cutting เซ down ต้าเป็นไง Zeta. Laz, however, เห็นไหม manages to pick up บอก one แล้ว from คือ mid. That's การดู all เซ you ต้า can นะ do. The มัน angle เนี่ย being held now by Polvi. Hunter's Fury อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ Ooh, the คือบทจะยิงไม่โดนมันไม่โดนเลยนะ not really well ไม่โดน timed สักคนเลย enough. 3 คนเมื่อกี้ And still aiming down his sights. One shot เข้า through ใจ the ฟีลปะ engine block. Global Esports นี่แหละ finds เซ four. ต้าเป็นมา I mean, ตั้งแต่ a ปี great ที่ round แล้ว coming out from GE. You bait out the ทั้ง first ปี piece, couple pieces of utility. คือเวลาดู then you แล้ว put เวลา out จะจัด contact, ทีให้ you เซต้า have คือ the แบบ turret watching from mid as แกควรอยู่ well. ตรงไหนอะ So it gets contact. You don't see it get broken right away. คือ There's บาง no วัน further เขาเอาแบบ pushing. You have to โอ้ presume. Of เขา course, and then you hear the สู้ upshot ตึง as มือ well กับ that ทีม it's ท็อป going to เที be ย the operator coming แต่บาง through. วันก็คือเขาไม่เอาอะไรเลย Still on the lurk on เจอ A. ทีมล่างๆ You're เขา making สู้ sure ไม่ได้ that เลย Zeta gets ก็ split มี up. ครับ It's a good read. นี่แหละ Try to Zeta readjust to what Zeta's doing. So now Zeta a new look. It's going to be the stack onto A. Yeah. ผู้เล่น this ใหม่ is 2 คนด้วย good. นี่ I also do feel like เสริม it's ทั a พเสริมทัพ little bit of like Huron and Huron maybe. No. ลาก่อน I mean, it's tough for them to hold, and now Polvi feeling that much เสียง more มันดัง confident. ไปอ่ะ They're เมื่อกี้ trying to, เออ cause a bit of mayhem, but it's not quite going to happen. I don't know if they can suspect Benkai here. They have some inkling. They heard Polvi drop, but that's why they're a little scared because Shrew. โอ้ย Okay. Nice peek around out of กลาย the เป็นตัด nest. คืนได้ว่ะ Very quick, but now has to back up. อยากตัดไง Meanwhile, the rest กลายเป็น of โดนตัด Global เอง forces are actually trying เป็นอะไร to กับ set เซียน up มี่นะ positioning towards B. Toxic Screen gives them มัน that much more space to work with. พอดแคสต์มัน Good เก่าแล้วห hold รือเปล่า on that utility from Sugar Zero as well. That cascade wasn't ไม่ going เป็น to อะไร get หรอก any ครับก็ value. รู้จักกัน So just want to make sure Oh. that you're able to have that for the retakes. Now that you know the site wasn't taken over, the high tide, just trying to slow things down. Also with Huron backup. and the angle around เซียนมี่ mid นี่ too, พูด so พูดคำว่าเซียนนึก give ว่า them เซียน a พระ little bit more เซียนมี่เดียวกันไหมเนี่ย push up and เซียนหุ้นใช่ไหม kind of position themselves around the site. Now that it's surrounded, now that it's a little bit more clear, Huron goes in for the quick peek, takes down Lightning fast. And they're still aware of Benkai as well. They haven't spotted this Killjoy. Oh, Laz is watching too. Yeah, they're waiting for it, but now they know they have the numbers advantage, trying to force the defuse. อ้าวยังไงอ้าว Here comes Ben. Oh no. And Laz just turns around at the right time. Defuse comes Gan in. đây. Let's get it over to Huron. มัน We've got a เอาจริง 5-5. ด่านนี้ยังตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะตัด Two more สินใจ rounds to ให้ไป go. ทางบุกหรือ On a ตั้งรับดี tightrope, แต่ both จริง these ๆแล้วถ้ามัน teams วาง bouncing ได้ back อะ and มัน forth ดีเทค across ยาก the two นะ maps. อืม And quite frankly, neither of them look A นะ dominant A on their own map. ถ้า pick B either. อาจจะ Of course, detect ไม่ GE ได้ยากขนาด lost นั้น their pick of bind. Had another B double มุมให้เล่นมันน้อย initiator อะ comp on that first map. They brought it out here as well, just trying to change things up. But โอ้โหได้ I ฟรี mean, are you cooking or are you just ได้ฟรี dawdling 2 ตัวเลย around in the kitchen? เมื่อกี้ Because so far we're not ZETA finding the answer. I mean, it's hard. It's hard to shift metas, and a lot of times the frags have to follow up. Now this time, I would say they're starting to fire up. Hovi leading the scoreboard in the server, but it's not enough just yet. Always that challenge of like old and new ideas. Old spice or new spice? Still, Will is absolutely right. Polvi has been showing up, but we still need more to see that dominant lead. Because it isn't that dominant lead, both teams are actually adjusting to each other really well, and we're seeing how they play back and forth in terms of space. We still have เรียบร้อย Huron จ่ายแบบ as นี้ well as Sugar Zero วาง defending อย่าง them. ไรล่ะ These walls are doing so much. You have so much time right now. You still know ปล่อย that ส no เปซ one หมดเลย pushed เนี่ย out from mid เซต้า or ปล่อย A, เขายึด not หมด too เลย far at the very least. แล้วค่อยว่ากันตอนนี้แล้วก็โดนไปเลยครับ Oh, still loses control of Snowman though. If they held control of Snowman, either you plant the lurk there, or you try to force your way all the way around the pit. But ขนาด now, ปล่อยให้เขาเอาสเปซ Deb มันยัง very รู้สึกเลยว่ามันวางยากก Yeah, ว่าบี Depp always holding his own out towards the A side, especially with that operator. But the other thing is also just Huron and that Viper's pit. It covers up just enough that he can actually peek out and take down whoever peeked out Snowman. เด้ย 30 seconds. เจอ PIX อย่างมัน The บอกกับบอกแล้วว่าแล้วแต่วัน And now with that space, Depp repositions,ไม่โดน tries to land the shot. Not quite connecting though. This might ห่าง allow อยู่ for นะสะ Global บัดเมื่อกี้ Esports to get that spike down. and both teams are so aware of the potential ห่าง lurks จาก as ความ well. คำว่าโดน I อะ mean, they've ห่างอ kind ยู่ of นะ bitten each other in the back a couple times in this first half. Wow. ตัดได้อย่างนี้คุ้มแล้ว Now it's just the main force รี pushing เทค through. 2-4 Get a little bit paranoid, but now all you ต้ got อง to ตัด do is watch ดี the front. Lightning ต่อให้มี fast สเน็กไบก็ต้อง definitely ตัด does. Goes อ่า in เรียบ for ร้อย that jitter โดน peek, ตัด but it doesn't quite work out. Last that much more decisive, just goes in for the shot. Now Not they're aware that เฮ้ย Blaze King ไม่ is โดน up on top of Belt. Good peek though, but not quite เอาแล้ว enough เด to ฟ gun เริ่ down ม the แย่แล้ว second เดฟบอกเดฟ target. ไม่เอาแล้ว So Zeta goes up ahead. Yeah, and it was รู้สึก Laz เสียความมั่น holding ใจ that และ defuse 3 นัด from the box as well. So Blaze King just trying to think that it's through the screen. He can't see them already.
posted up into the top of the site. เธอเน็ตมัน The พูด beanie ยาก from Killjoy showing Just up. the beanie. You gotta watch out for that beanie. You gotta make sure it's pressed all the way down on your head. Yeah, flushed all the มัน way. เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา You don't get fashion points in Valorant. จะบอกว่าตั้งตรงไหน It's not ดี just fashion. It peeks out เขา over น่า the จะเปลี่ยน top of เปลี่ยน some เยอะ obstacles. เปลี่ยนบ่อย Or some ย้ายไป ponytails. ย้ายมา Nah, อะไรเงี้ย not มันก็ really. ได้ 6 แห to ละ 5. That's the main thing. And again, it's just how they play back and forth in terms of space. Global tries to pull some of the attention away on มาแล้วไม่โดนอีกแล้ว by Zeta. But Zeta stays อะไรวะ united and back into the A site. A sudden change in pace. A quick execute off of the null command. Russ picks up his value. ตอนนี้ Polvi now เดฟ with ยิงไป that 4 space นัดโดน goes ศู in น and ย์ finds another frag. This is Polvi not just creating space. He is actually fragging out. Oh, อะไรวะน่ะ kind of. They hesitated for a second. The comms just break down. The cloudburst comes out, but now, of course, you get the detain. Okay, it allows for Benkai to go a Ow, little bit hey. greedy. Picks up one, Benkai โดนยิง goes ละ to อ้าว pull back. Spike planted. อะ How ไร do วะน่ะ you retake Zeta? แทนที่จะล็อกให้เพื่อนเลือกปลาสโมก And double cascade ก็ได้แหละ at the ready. timing- Now you got timing double shelter and nano swarm as ไม่เป็นไร well, but GE not backing ใคร out. จะไปรู้ว่าเขาจะพีกออกมาพอดีใช่ไหม Setting up a bit of a crossfire between 410 and the boxes. They know where Laz is. Here comes that Love it from cove. Blaze King. อ้าวเจอกัน So เหมือน good รู้ on จัก these กัน timed peaks. Benkai off of it as หกว่ะ well, just to เฮ้ย watch his friends back. บุกหรือกัน We หรือ tied ยัง things ไง up ดี 6-6 at the end of the half. Yeah, the nano swarm already being there, a nice piece of utility that gets them that passive info if they do shoot it. He shoots it, and Blaze King actually moves around the box. He knows what's Blaze on the King. spike, but instead of saying, I'm going to peek, try to get him half right time as he แล้วเหรอ goes for the tap, he just says, okay, surely it's a fake, because if not, I've got my มันรู้สึกเหมือนไม่ teammate ค่อยมีอะไรเกิดขึ้นเลย Benkai งั้น to เอาโฆษ swing ณาไป out ก่อน on a timing on the 4 seconds, hides away, sees the cove come back up, and then he walks right back in. Blaze King, this is why he gets a lot of those clutches that he's always มัน had ค in วรจะ SEA. เป็นด่านบุก Exactly Okay. on Boom Esports. แต่ใครจะ Now รู้ on อ่ะ Global Esports, showing us what ใคร he's จะไปรู้อะ capable of. A lot of Indonesian talents in VCT Pacific. มันจะด่านบุก And หรือการ Blaze ส King กอร์ is มันก็ just สลับ one กัน of ได้ them. นะ I mean, he's definitely earned his spot, and it always shows true in a lot of these like tiny เหมื micro อนเมื่อวานเลย decision-making 6-6 เนี่ย moments. อะไร Knowing นะ to เมื่อวานอะไร push นะ whenever the spike is tapped. เมื่อวาน And เมื่อวาน sometimes, you know, it's 6-6 also a แล้ว bit ก็ of สับฝั่ง confidence ไป makes you 6-6 ด่านแรด think, บรีส like, ป่ะ Yeah. A bit of hesitation อันนั้น from สม Polvi ดุล or อยู่ Cloudburst and wanting to บรีสปรับ pick มา up โอ his เค small อยู่ teammate Russ. 6-6-6-6 อ่ะ Blaze King and Benkai brought things back. Yeah. Now, with the double initiator composition for Global Esports, how do they want to play that defense? Another map like mine where there's a lot of post-plant utility lineups, a lot of those types of plays. ทำไมดูโฆษณา So แป๊บ at เดียว some เอง point, you're going to want to at ไม่เป็นไร least หรอก pressure the flanks so they can't just sit all the way back. เดี๋ยวจะ But the ส problem ตรีม is, แบบ if ดู you're ว่าแพลตฟอร์ม pushing ด้วย out เดี๋ยวจะไป with ส your ตรีมใน initiator, ทวิชด้วย โฆษ unless ณา you're นานกว่า getting YouTube เยอะบอก some เลย sort of contact or really just อั close ตโนมัติด้วย half, that utility ไม่ได้ just กดเองอ่ะ doesn't คือ feel แบบ like อยู่ it's ดี bringing ดู home อยู่ปุ๊บ as โผล่ much มา value. ตามนั้น So, yeah, I mean, I'm curious what they're going to do. Obviously, in the pistol, it's going to be a stack. The other thing is also just that they might เลว not ร้าย push กว่า out นี้เย all อะ too much because it's the 0 point and the recon vault. They can just sit back and let the utility gather แต่ a มัน bit ดี more เลยอ่ะ information from them and then try to รู้สึกเหมือนเวลาพูดอะไรไปแล้วคนตอบกลับมามันดีเลยมากเลยอ่ะ Sure. So, but that's Long my point, defensive right? Is team, that eh? you can sit back, but then your retake, if ห you รือ go ว่า for บิต all เร the ทสูง flash, เกินไป you just hang back. Then you just got to deal with the postman. So it's this rock paper scissors, but Blaze King still on fire from the first half. definitely throwing a rock on that first one. Here comes Hiroron up towards screens. And ดุ Zeta ดัน has found their opening. ดุ Has to ดัน down Blaze King turns back around because of that. เอ That ไว is that double วิน kill แรก that gives them the sight. Lightning fast tries to wrap back around, checks in, but doesn't เอาว่ะ expect Laz up by the window. Man, that new spot เปล่าไม่ใช่ up ห by มายถึงว่า iSpot ตอนที่ is พูดไปแล้วอ่ะ just showing us so much คำตอบ today. ที่ได้รับมัน Now ดี we're เลย seeing a couple good นาน looks กว่าใน around ทวิช it. เยอะอยู่นะ Teams around the world starting to ข้อดี show ของ us ทวิชมัน there's คือ multiple ways to work that. มันดีเลยน้อยอ่ะ Obviously, the pure threat that you can บิต watch เรท from มีไว้ทำอะไร Boiler โอ้อธิ makes บาย it กัน a ยาว little เลย harder to dig deep เอา on the สั้นๆแล้วกัน attack side, but then you can still hold from under the window on เวลาเรา different สตรีม angles. อ่ะมันจะต้องอัพโหลด ภาพและเสียงขึ้นเซิร์ฟเวอร์ บิตเรทคือขนาดของท่อ Especially for attacking teams. ท่อความเร็วอ่ะ It's just another additional อืม angle. ขนาดที่แบบ Makes you ไฟล์จะใหญ่แค่ไหน think about the defensive side, like whether or มัน not จะภาพ to ชัดหรือเสียงดีแค่ไหน invest มันอยู่ที่ a บิตเรท player to watch that spot. ก็คือไอขนาด On the ขอ other งท่อ hand, นั้น though, อะ right now with the buys, no อยากให้ force ภาพ from ชัด Global. ปรับภาพสูงท่อมันก็ต้องใหญ่อ่ะ Just ไม่งั้น kind มัน of ส่ง playing these ส่งสัญญาณไปได้น้อย unorthodox, มันก็ really close range positions. มันก็ทำภาพชัดไม่ได้ They saw something and they peeked out and it lines up หม for ดชาร์จ Deb. บีเฟล The stack gets knocked down. Sugar Zero, BC. Hiroron picking up more kills. It's all down again to Benkai.
It's an eco. You do what you have to do. Those are the plays that either it turns into greatness โฆษณาทวิตนานมาก or ค you รับ get lined up. นานจริง Maybe you just don't peek. แต่ตอนนี้มันน่าจะไม่เหมือนเดิม Well, แล้ว you นะ have to go for a timing, right? Because Yeah. I think if you're waiting, unless you have like all Buckies and such, เมื่อก่อนเหมือน they're เขาจะ gonna average check. อยู่ที่ There's no 90 วินาที way, อะ right? โฆษณา I mean, sometimes some ซึ่งมัน teams don't นาน and they มาก pay for it. But 90 I don't วิมัน mind นาน the peak. จริง Here's the thing: you're not supposed to win that round, so you have to throw. If you're going to commit to something like a stack like that, you got to throw a curveball. You got to go for the wild card. And yeah, it looks silly, but sometimes it looks genius. And there's a fine line. There's a fine line, but it's not a round you were supposed to win. So I think those are the times where I don't mind it. นัก You ภาพ know, บอก you ว่า let it มันเป็น pass, การตัดสินใจ now you ที่ got ไม่ your ฉลาด rifles เล in ย hand. เออ These are where เอา GE คลาสสิก can ไป start 4 คน to แต่ไม่ใช้ส showcase กิล what do their defaults look like. It's going to be the two initiators on one side, the Killjoy and Viper on the other side of the map to anchor. When you're right, Will. And here comes Polvi. Oh, instant pick off and เขาตีกันด้วยเหรอ backs เขา off ตี with กัน the ทำไม tailwind. คู่เซต้า GE มีเรื่องอะไรให้ตีกันด้วยเหรอ I mean, you already have the numbers advantage. ตีอะไรกันอะ Control of mid as well. Might as well let them trickle in, right? Blaze King hearing the นอนน้อยหรือเป footsteps, ล่า gets the timing on the peak. Sugar Zero continuing to push up front, managed to catch Russ, but how long can that really work out until Euron? What is the... I can't see that. We managed to find shots with the Guardian of all things. Here come the rest of the players from Raptors, though, and they are still peaking a little bit too fast. It allows for Euron to pick up yet another double. 2 plus 2, that แต่ equals คู่นี้ก็ 4. เอาอยู่นะ ติ๊ก A great 4K. เรื่องเมื่อวาน And you see นี่เราไม่ him move on กันเหรอ slowly getting that energy up. move on น่ะ Yeah, on the stage. I'll leave that up to you. Not going to do any ชี of วิต my เรา own มันต้อง maths move on here. นะ But a great round from Uran. Oh, Depp smiling as well. We often see Lightning him Fast just กับ kind Blessing of เหรอ being zoned in. Lightning Fast ก็อารมณ์ประมาณแบบ ชื่อนี้น่าตั้งตอน8 ขวบครับ แล้วก็ใช้มาเรื่อย I mean, ๆ จ it's น just โต a wraparound from both teams, right? And that's good movement from Uran because คือชื่ออะไรที่มันเป็นสไตล์ประมาณนั้นอะน่าจะแบบไม่เกิน 10 ขวบตอนตั้ง เพราะว่าตอนเด็กๆฉันก็ตั้งชื่ออะไรที่มันประมาณแบบ Genius อะไรอย่างเงี้ย พอโตมาค่อยเปลี่ยน โคตรตลกเลย คือตอนเด็กมันจะชอบตั้งชื่ออะไรอย่างเงี้ย and then you stop the momentum, you lose control over the พักเบรก entire พักเบรก set. You have to come in at that point, and it's good that he goes for it. You know, maybe the taunt was an overheat. We'll find out after this timeout. Hopefully. But it's also like kind of nice to see. คิดว่าจะได้ดูทารอนแล้วนี่ไง But Zeta Division จะได้รู้ No, it's ก็เป็นยังไง great. It's great. I mean, I don't think it also wasn't anything too crazy. I like that he's riding the momentum. แต่ GE ดูแบบ Both sides, the coaching staff เอา riding จริง their นะ reins. ถ้า GE ไม่มี Lightning Fast นะ I think it's very difficult มันก็ไม่ได้มีอะไรน่าดูแล้วนะ to pinpoint how to adapt. มันออกมาเป็นแนวคอนเทนต์แล้วว่ะตอนเนี้ย Another side gets a little bit more open, and sometimes that's an opening for global. But at least for this และดู round, ชื่อทีมเขาซะก่อน absolute certainty, Global it should Esports be Zeta's pickup. So the time Global invested into future all rounds. around the world GE, they have enough creds on Polvi to go for that operator in the next round as well. So that's something they're going for, right? Even if it's the half armor. Once you get that operator, things get a little easier. It makes you think, right? Is this Marshall position up on top of yellow something that they want to condition Zeta into thinking? But the shot was เขาไม่ already เอาก็ picked ไม่ off, แปลก and ปะ the cascade just เขาเหมือน gives เขาไม่อยาก Zeta เล่น that แล้วไหม much more security. คืออันที่ไม่เข้าใจนะทำไมถึงยังมาแข่งอยู่ Whoa. เขาพูดไปตั้งหลายครั้งแล้วว่าเขาจะเลิกทำไมอยู่ดีมาโผล่ GE ปะอันนี้ไม่เข้าใจ Enough investment. They pulled the rotations over. Laz might have heard or sensed it. Well, and this is just good timing from Laz, right? Is that you can at least secure that you'll be ready for the execute. Oh, Ben. And if they already did shift over, it's not like they're going to have time to flood the site without checking everything. And they really got nothing. สรุปเขาไม่ได้อยากเป็นนัก But พากย์แล้วเหรอ you can't move from GE's position. I mean, I don't blame GE. This is just Laz making a great call. Yeah, it เออ is. น่าจะเหตุผล Right? เพ You ราะว่า saw เข้า them ใจ marching, you saw them back up, you saw him shoot out the recon. มันน่าจะ Which เยอะ tells you พอ that they want to hide information, they want to try to stay on the B site. And now it's just the ถ้า site เงิน free. ทำอะไรไม่ได้แปลว่ามันยังไม่มากพอ Everything orchestrated perfectly to the mastermind. มีคนเคยบอกไว้ Carlisle or Junior or Laz. ถ้ามันทำอะไรไม่ได้แปลว่ามันยังไม่มากพอ The timing on the poison cloud towards mid as well, so that Benkai doesn't see anything on the crossing. And they managed to cut noise ซึ่ง just มันก็ไม่ enough จริงหรอก to มันก็ clear มี out แห the ละที่มัน entire ทำไม่ได้ site. Now, a full pistol plus one Marshall retake. It is near impossible, virtually impossible for Global Esports to win. Well, even with the Reckoning too? We really want double digits, don't we? Yeah, you have the lead. I don't mind this at all.
Sure, it can seem a little crazy, but this is also a different Zeta division. Continue the lead when you can. We've seen so many teams in Pacific last year that try to save it for the match point, save it for the grand win, and it just never happens. So why not just extend that lead just a bit further? So กันไม่ได้เลย decisive. ว่ะ This แสดงว่าจริงๆแล้วด่านนี้มันก็อย่างที่คิดเหมือนเดิมเนาะ brand new Zeta คือมันแบบ division. บุกจ๋าอยู่นะ Global Esports dying to get that คือถ้าวาง round ได้ bonus. อะคือจังหวะเข้าทำอะตรงไซส์ของด่าน Icebox ทั้ง A แล้วก็ B นะมันเป็นแนวแบบ How do we claw our way ถ้า back โดน into ส this? แกน Those โดน timeouts ไล่ have been มัน spent. ชาร์จยากครับ Well, ก็เลย Operator's ต้อง gonna สู้ be ระยะไกล surely ซึ่ง the biggest factor. ซึ่งการสู้ระยะไกลมัน Those คุ้ม looks ที่ gonna ไหน be a อะ B ถ้าไม่ได้เอาออฟ that's มา on ตัด top or มันไม่ below. คุ้มไง That's up to him, and I don't think Zeta's พอ gonna ไม่ be คุ้ม too เขาปล่อย concerned เข้า one ไซ way or ส์ the ที other. นี้ You're ถ้า gonna ปล่อย have เข้า to ไซส์ check แล้ววางได้ that entire จังหวะ lane ดี if เท you ค wanna มัน put it ยาก under ไป pressure. ปะ The thing Zeta did in the past round, though, มันยาก is อะ that while it's smart and it's a good round to do it, they plant that threat of the flank, right? The rotate late. So now G always has to have someone anchoring if they want to go for a stack mid-round. หมายถึงต่อตัวขึ้นกล่อง A ใช่ bit ไหม of a guessing game this time. Zeta not able to retrieve all too much. This is I mean, it's a great angle to hold on that far angle, but if they're coming out of garage, yeah, that flick is not an easy one. So Polvy's really playing for maximum contact and maximum info. I don't know if Zeta's going to push all too deep into B yet, though. ถ้าลอน Kind of แข่งบ่าย guessing 3ครับ as ตามตาราง to the previous rotations, the previous positions that Global Esports held. So without finding all too much this time, they're kind of assuming and setting up for that execute into A. I don't know if it's the wisest decision. มาแล้วจังห Yeah, วะ High เอ็น Tide ทรี doesn't cover all of rafters. They have to be aware of that. เขาเซตควันมา Okay, สแกน well, ไล่ Fresh มา just อะไรเงี้ยคือ walks มันจะไม่มี up ที่ and, เล่นแล้วนะ takes down Russ. Lightning fast answers back though. But look at the positioning from Deb. He's ไม่ already มีที่เล่น picked it up on กัน top ไม่ได้ of screens. And with that, Sugar ปึ๊บ Zero พอวางได้ can, ปึ๊บเข้า position post conceals แทน the plant, gets it through. A bit of a wall อ้าว there เฮ้ย coming เฮ้ย out. อันนี้ไม่ใช่นะ Doesn't quite connect, but Huron still just as good on the ไม่ต้องโพสแทน Guardian. ด้วยเนี่ย Similar to Huron from before. Surely you save. I mean, it feels an bad, op. but yeah, but it feels bad. But you need this op to make anything happen in the future rounds. Oh, he's going for it. Doesn't know the โอ้ angle from below. ทำอะไรนี่ Blake spotted. Okay, now we save. I mean, I think if you're Zeta, you chase. You got so many creds. Trap him in. Polby tried to pull a sneaky. I mean, this is a Zeta who is on the hunt. They are out for blood. They find the shot. Huron's already here. Oh, he heard him. No? Hey. He was ready for it, but he just wants to run away. Just wants to buy time. Nah, okay, he's managed to run away. The greatest escape. เด็บดูแล้วแต่แมปแล้วแต่แมป Oh, will it lead to anything? It's so ZETA one ray of ค่อนข้างจะ hope แกว่ง that G has now. เซต้าถ้าจะพูดเรื่องคำว่าปรับฟอร์มเซต้าให้คงที่กว่า It's นี้ an นะ option, บอกเลย but I ว่า think มัน it's เป็น an ไปไม่ได้ obvious one. And เขาเป็นอย่างนี้มา1 ปีแล้ว I think there's gotta แล้ว be เขา some รู้ sort อยู่ of แล้วว่าเขา stack, เป็นแบบ some นี้ sort of push out, 'cause เป็นไปไม่ได้หรอกที่เขาจะไม่ได้ปรับมาเป็นเวลา1 ปีเต็มอ่ะเขาปรับแล้วค so รับ the แต่มัน operator's ปรับ still ไม่ได้ there. So that just means you're still able to hold this มัน one แกว่ง angle. You are going to push out onto pipes under actually an over-under setup here. อาจจะเป็น with เพราะ Russ. อายุยังน้อยหรือไม่รู้เพราะอะไรนะ แต่มันแกว่งมาก At a certain point, surely shift the weight. คาดเดาอะไร Very โคตรยากเลย with เซ Lightning ต้า fast pushed up this far. Oh. No เพ one's ราะ gonna บางที watch เจอทีม that. เล็กสู้ไม่ได้เลยอ่ะ Just hold the ก็ angle, มี maybe. But he has no escape. He's going to get one. He gets the spike at the very Ah, least. Lightning fast. Good heads up duel, good information. ดีกว่าไม่ได้เลย The rotation's วะ coming through, but แต่ Zeta เสียไวเปอร์ไป being able to อย่างนี้เขาวาง B anticipate easy these เลยนะ movements. It's just so ป้า good. เป็นการเทรดที่ไม่คุ้มเลยนะ Now with that spike goes down, Blaze King tries to hold it off. เฮ้ยเดฟเฮ้ย But out in the open, gets caught out by Deb, who I will Hey! hit with the Blaze Storm. Moving forward now, still the retake. ถ้าไปเข้า guess my rank นี่ ช็ ช็อตเมื่อกี้นี่ any longer, just mid. เดายากเลยนะ Benkai เอา tries จริง to open things up. The Viper's Pit committed to secure เริ่มมาแล้วนะ match point. แมป2 Do เนี่ย you still go through or do you save? I mean, so much to consider. It's this or ทำไม match นะ point. มันเป็นเพราะอะไร No วะ matter what, you're not going to have a great round the next one, but you're not finding the early picks. It's just not doable anymore. Colby's gonna do the same thing, trying to hold on to this operator. Zeta เฮ้ย can ทุกทีมอะมันแกว่ง definitely หมดแหละ chase. คือมันไม่มีใครฟอร์มคงที่ 100% แต่ที่กำลังพูดอยู่เนี่ยคือเซต้ามันแกว่งกว่า So the operator ที่ stays ควร alive, จะเป็น and Benkai sacrifices himself for a shot เข้าใจ at ความหมาย that ไหม lockdown. มันไม่ and มีใครเล่นได้ he'll ดี fill ทุ it ก up. วันทุกแมปทุกเว But ลาหรอก now, แต่มันจะต้องแบบ bought up those rifles. Obviously, มัน you จะต้องมี had มาตร to, ฐาน because ของมัน otherwise ที่ it's แบ a บไม่ลงไป guaranteed match ต่ำกว่า point. นี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่ใช่กับเซต้า Not looking like a great round. You have the lockdown. I mean, มันมี as อยู่แล้ว obvious as it can be, yeah, maybe a push เซ out ต้า with the แค่มากก operator. ว่าปกติ Go for a lockdown มากกว่าทีม retake. อื่นคือไอการแกว่งของเซต้าคือมันสามารถที่จะเอาชนะทีมท็อปเทียร์ได้แต่ว่าสามารถจะแพ้ทีมล่างของลีกได้อะอันนี้มันเกินไปเปล่ามัน They had just enough. Yeah, they had มัน just แกว่ง enough ไป to ปะ sacrifice a couple utility as well. ชนะทีมที่เก่งที่สุดได้แพ้ทีมที่อ่อนที่สุดได้อย่างเงี้ยมันไม่ มันเกินไปอ่ะแกว่งได้ครับแต่มันไม่ใช่เยอะขนาดนั้นดิ It's a bit risky, a little bit gambly. Rush tries to stay a second longer to find that tag, but เนี่ยอย่าง GE อ่ะ not quite able to GE make อ่ะ it ก็ไม่เคย very ไปสูสี controlled. หรือชนะทีมท็อปเทียร์นะ Getting pinged ถูก and ปะ then just holding คือ back แกว่ง for a ได้ second. มันก็แกว่ง Now watching mid ก็ for any เก่งกว่าเดิมนิดนึง crosses. อ่อนกว่าเดิมนิดนึงไป This isอะไร Zeta on a whole new look, whole new level. That's on the move. Lightning Fast heard him. Gets him on the flank as well. คาดเดายากคาดเดายาก And then Depth to come back in. The spike is down. They know they're good. Everyone's in position. คือ Not จัด to mention เทียร์ไม่ถูก Yuran, อ่ะ who is holding ตอนนี้เซ such ต้า an ควรอยู่ตรง angle. ไหนดีอ่ะ But good swing off of แต่ the ตอนนี้เซต้ากำลังจะจัด recon. Space King 2-0 and Russ เฮ้ย managed to shoot them อย่าบอก down. นะว่าเขาจะ Russ รี trying เท to ค dance แบบ back นี้ and forth. The spike still Not being there. defused and โอ้ held. จบเลย Able to hold it all the way through. Manages to make use of เฉยเลย that space from Russ and Blaze King. ได้ไงวะ Okay, so you get the โอ้มุม round, เมื่อกี้ but at what ไอช็อต cost? เมื่อกี้ไม่น่ารีเทคได้เลย เหลือ Dropping 4 คนด้วย all the weapons, all the ห้า way คนบ้าง to เมื่อกี้ the end. เหลือ 4 หรือ 5 นะ Oh. I mean, you have to buy whatever you can every single ชนะ round ทีม now, เก่งสุด but แพ้ทีมอ่อนสุดแพ้ทางไหมไม่ครับ For full buys. ไม่ no, you can't. I mean, because แพ้ทางต้องเก่งพอๆกัน ไม่ ไม่ใช่เก่งสุดอ่อนสุด ไอ้คำว่าแพ้ทางชนะทางอ่ะมันต้องเก่งพอๆกันครับ ไม่งั้นมันคำนั้นจะไม่เกิด Some very crucial things that they would want on a retake. Well, you do have the null command and the Viper's pit, but how long can ทีม you ระดับท็อปเหมือนกัน extend this map? ถึงจะเกิดการแพ้ทางชนะทางกันได้ 12 to 7 right now. All Zeta needs is one. เพราะว่าทีมที่ด้อยกว่าเนี่ยต่อให้ชนะทางมันก็สู้ทีมที่เก่งกว่ามากๆไม่ได้ Goes in to มัน take ไม่ได้ that จริง space up around ชนะ yellow. ทางแล้วก็ Time แพ้ to อยู่ดี peek off of the recon, clears out the early half of the site. So Polvy's aware that a lurk is still on the A site. It's either him or Lightning Fast that can hold that. Polvy's gonna leave it up to his teammate, regroup on B. ใช่ GE พอไม่มีบอลเย็ดอ่ะมันใช่ความน่ากลัวในการแบบสกิลยิงมันไม่เหลือเลย He was ready for บอลเย็ดมัน Last wanted เด่ to น make มาก it เลยนะ happen, though. If ปี he ที่ did, แล้ว then นะ there may have been some โหมันแบบ rotations, สุด but เลย here อะ comes Polvy and Lightning Fast now. I don't know if Depp suspects that this is gonna be a double. Oh, Lightning just a jiggle. I don't mind it. Doesn't greed for the kill. But that means they're trapped in B. Exactly. Defense knows. เหมือนฟานาติกแพ้ทางลาวอย่างนั้นได้อยู่ท็อป And เทีย as ร์เหมือ long นกัน as Russ, ได้ Benkai, and Blaze King มัน can ได้แหละ defend B well แต่ enough, มันมีทีม they're ที่ gonna run out of อยู่ระดับ time. ล่างที่ Pressure เล่นเหมือน is เรา on. ก็มีนะ And off of the แต่เขา cap, ไม่ช they นะ push ฟานาติก up. นะ Yuran and Hiruron, how do they เอามา make แล้ว that happen? มา All แล้ว is down. Depth now coming through. All วิน that's สุด left ท้าย is Lightning Fast and a Russ that is running out of โซ battery, ว่า running out of juice. Finds the angle, ไม่ไหว finds แล้ว the shot, but oh god, Bladestorm now propped เจอกัน up. คู่ต่อไป That's a tough target to ดี hit. และจบภายในเวลา Okay. ครับแต่3 Just a bit of a whip here and สวยๆ there, and 13-7 then you're on to secure ถือ that ว่า final ถูก nail ต้อง in ว่ะ the เซ coffin. ต้า 2-0 13 GE to ว่ะ 7. Zeta Division clears this out GE ที่เสีย 2-0. บอลเย็ดไป One of ก็ the teams that just did not make ว่ากันตามตรง did นะ not budge to make a ไม่เหลืออะไร run น่ากลัวแล้วนะ for ตอนนี้ so long, but they start the first shift ขนาด with เดฟ story ไม่เอาเลยนะด่านนี้นะ of talent in your own ยังไม่ region, ไหวอ่ะ throughout your own ได้มา academy วินเดียวอ่ะ roster. I mean, today was a story of Yuran and Hiruron. They topped the board on this map as well, but both of them ไม่ performed เอาจริงมันยังพูดอะไร throughout this ยากครับ entire เพราะว่า series. We all เซต้า knew, เจอ okay, ทีม firepower GE upgrade ส่วนตัว for ฉันว่า sure, but are they ready for tier 1? And หนึ่งใน Zeta ทีม says, ที่อ่อนที่สุดเลยนะ why do you think คือ we GE put them on ใน our รายการเนี้ย academy roster to begin with? Yeah, chat. Why จาก do ไลน์ you อัพ think? And this map just says it อ่ะ all. โอเคตอนเนี้ย Saw it a ทีมที่ little รู้สึก bit ว่า undefined, but this one even more so because ที่ Yuran รู้สึก and ว่าแย่ Hiruron นะในรายการนี้นะ just ไม่น่า absolutely held เข้ารอบ down อ่ะ their own. น่าจะเป็น On GE sites, when they กับ pushed, they did DFM so much. Not to mention Def ที่เหลือยัง so พูด we're ยากครับ still firing off. RRQ Gen G ก็ยังรู้สึกว่า is that now they're a little bit eased up. They don't have to โอ้ hard มันอยู่ carry กรุ๊ปเดียวกันด้วย every ว่ะ single map, and that's what a lot of people that have been cheering for the แต่ Japanese พอกัน squad เลย hope อ่ะ for สอง a ทีมเนี้ย great first showing. Still a long way to go, but a quite a ก็เนี่ย convincing one for DFM Zeta Division. GE Pressure not that hard. Gen G This is RRQ the new relaxed, ฉันว่า loose, น่า more จะเข้ารอบ aggressive ยากครับ Zeta, and it DFM feels ยังไม่แข่ง good.
Meanwhile, for global esports, I mean, I still gotta say, right? Polvi, lightning fast, new น่า pickups, จะ new ยาก players being put in, and they can perform as well. อันนี้จากผู้เล่นนะ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะมันยังไม่เริ่มนะ แต่ถ้าดูจากชื่อรายชื่อนักแข่งแล้วกันทารอนตอนนี้ไม่รู้เลยครับสรุปทารอนยังไงอะใช้ทีมไหนอะทารอนเปลี่ยนผู้เล่นเยอะเอาที่หน้าเข้าแล้วกันมันมีเข้ารอบแค่3ทีมนะไม่ใช่ดิ4ทีมนี่หว่าที่น่าจะเข้ารอบนะ T1 DRX 今日のやった中の動きで一番自分的に納得感が高いものみたいなものって何がありますか？อีก2ทีมคิดไม่ออกเลยอะそうですね。個人的というよりはやっぱチームとしてになるんですけど、全体でうまく動けて連携も取れて、で相手に対してしっかりจะพูดบีดแต่บีดโดนหนักไปนะ対応する戦い方をうまく綺麗に支えたっていうのは良かったなと思ってます。ในกรุ๊ปมีเซต้านะบีดต้องชนะเซต้านะซึ่งเซต้าเนี่ยโอ้ถ้าวันตัดสินเซต้าดันเล่นดีมากๆขึ้นมานะมันพลิกเลยนะอ๋อเปเปอร์เล็กลืม T1 DRX เปเปอร์เล็กโอเค3ทีมแล้วขออภัยลืมได้ไงวะมันก็จะเหลือแค่สล็อตเดียวครับอะไรดีอะเซต้าเหรอบีดเหรอซีเคร็ตเหรอไม่รู้ว่ะไม่ได้อ่ะทีมที่4ไม่รู้จริงมันพลิกได้มันยากอ่ะแต่ถ้าถามว่า3ทีมที่น่าจะเข้านะ T1 DRX Paperlex น่าจะเข้า意図が通りやすい意図をすぐに共有できるっていうのも強みですし、ねดูกลุ่มอยู่ね少人数戦の打ち合いの強さが光ったなと思ってます。So the new members, we were able to communicate a lot. คือมันเข้าแค่ที่1ของกรุ๊ปพอดีแล้วก็มันเอาที่2มาตัดกันใน Play In เพราะฉะนั้นที่1กรุ๊ป A T1 ที่1กรุ๊ป B DRX ที่1กรุ๊ป C Paperlex แล้วไงต่อแล้วก็แข่งกันชิงที่2แล้วไปเจอกันใน Play In อย่างนี้เหรอเข้าใจฟิลไหมคือตอนนี้อวยบีดต่อไม่ได้แล้วครับเพราะว่าบีดแพ้แล้ว1เกมคืออวยยังไงบีดก็ไม่ใช่ที่1ของกรุ๊ปเข้าใจฟิลไหมมันก็เลยแบบต้องไปอวยในเพย์อินน่ะเพราะว่าการแข่งแมตช์แรกมันเสียไปแล้วอะ3 กลุ่มถ้าเอาเข้ารอบเลยกลุ่มละ1ครับเข้าใจเข้ารอบไหม Pay off อะส่วนที่ได้ที่2อะไป Pay in ครับที่หมายถึงที่1คือกลุ่มละ1คือเข้ารอบ Pay off จะงงๆนิดนึงคือด้วยความที่มันมี10ทีมป่ะใช่ปะ11มันมี11ทีมคือมันจะเป็นที่1ของกลุ่มเข้ารอบ Play Off ที่2ของกลุ่มเข้า Play In เพื่อไปแข่งอีกทีมเดียวเข้า Play Off Play Off จะมี4ทีมเพราะฉะนั้นถ้าจะเข้า Play Off เนี่ยมันต้องได้ที่1ของกลุ่มเท่านั้นถ้าได้ที่2มันจะต้องไปแข่ง Play In ก่อนไปตัดเชือกอีกรอบนึงPlay In คือไปตัดเชือกอีกรอบนึงเพื่อเอาทีมที่ดีที่สุด1ทีมเข้า Play Off ประมาณนั้นfigure out a way that we could become stronger without relying on the data that we don't have yet. 네, 아직 팀에 이제 막 시작 경기를 인 만큼 많은 มีโอกาสครับแต่โอกาสพวกนั้นไม่ค่อยอยากเอามาคิดเพราะมันคือการลุ้นให้แพ้โอกาสที่แบบงูกินหางชนะ1-1อะไรเงี้ยชนะ2แพ้1ชนะ2แพ้1แล้วก็งูกินหางใช่ไหมเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้네, 이제 인터뷰에 맞춰서 이제 선물을 또 팬분들에게 전할 건데요. Can you do a little sign on the map? Sign? Yeah, I got a Wing one.
レジェンドなのでサインをお願いしますということでพักถ้าพักนานจริงๆแล้วมันจะต้องเริ่มตามตารางนะนี่จบ 2-0 เกมไวนะคือที่ไม่เข้าใจเลยอะตามตารางอะทุกคนเขาเขียนว่าคู่แรกบ่ายโมงคู่2บ่าย3คู่3 5 โมงคำถามคือมันจะเป็นไปได้ยังไงวะคู่2บ่าย3ในเมื่อเนี่ยจบ 2-0 เกมไวไม่ OT ตอนนี้บ่าย2โมง53 นาทีจะเริ่มบ่าย3ได้ยังไงอ่ะให้โยนอีกแล้วไม่มีใครกล้ารับ7 นาทีบ่าย3โอเคถ้างั้นระหว่างรอพักดีกว่าไปกินข้าวเดี๋ยวรีบกลับมาให้ทันเพราะว่าพักเปลี่ยนคู่เนี่ยจะประมาณ20 นาทีนะบ่าย3 โมง 20เจอกันเลทชัวร์บ่าย3ไม่มีจริงหรอกYes, there are many fans watching here and outside of Seoul. Yes, for the viewing party, we can see fans all around the world. We are going to look at fans in India, Mumbai for global esports. And the fans in South Korea. Oh yeah, hi guys! Well, nice. We can all hear you shouting way back in India. It's a nice vibe y'all got having. Yes, thank you fans. And for the second match of the day, we are waiting for TS and Thailand. Oh boy, you know, the global esports fans, I love them. They've got so much energy and they just keep powering through no matter what the result. And honestly, global esports has some really good foundations. They kind of just need to harness that energy and that power they have, especially with Polvi on their team, and move forward. They're still in the game. It's not over for them yet. They're just moving to the lower bracket. But ZETA clears in a 2-0 in this game against global esports. Comms has clearly been a huge change for ZETA division, and that young energy they have with the new players, that new dynamic they have there, we're seeing a fresher ZETA. No, we absolutely are. And I mean, any concerns that we had, we were talking about at the start of the day, you know, how are they going to feel coming out here onto the stage? Now it's the big leagues. It's no longer show matches. It's not off-season events. Yoron and Hiroron, good God, what performances from them. Hiroron, especially in that second map, just coming out swinging with that Sova. Star-studded performance from him the entire way. And you can see ZETA oftentimes were disadvantaged. I mean, these are TRX, you know, last year's TRX level statistics where they're giving up these first kills, but they're still managing to clutch out the rounds in these 4v5, these 3v5s, whatever the statistic may be. They manage to come out on top, and a lot of that does boil down to clear communication. Yeah, and it just, again, just to kind of add to that from Hiroron's perspective as well, a lot of the highlights that he's gotten as well was off of just his teammates being very confident in him making that. They were baiting for him a lot. Like, Depp would just go in with his blades, try to get as much impact as he can, and if he cannot, Hiroron is there to pick up the slack, and he does that multiple times throughout this Icebox map. Absolutely, totally covered for Depp as well. I mean, they played off each other really, really well. Polvi, I mean, we got to mention that one round in the very beginning. Oh, yeah, I mean, a risky play. Global deciding to go for that force buy once again after dropping yet another pistol, but that one, it absolutely paid off. Polvi looking phenomenal when it comes down to the sniping. That, you know, that outlaw in his hand, being able to pick up the 4K was really good, and it seemed like, okay, this is going to be Global rallying back. They have a solid read of how this Icebox is going to be played by ZETA, and they should be able to take the win here to try to tie things up. But that
that feeling, unfortunately, didn't last very long. ZETA, they came out swinging as soon as we swapped sides. It was just complete and utter dominance the entire way through, just basically riding that wave all the way into that 13 scoreline to be able to take it home. This was really good comfort to see from ZETA, because again, this is not a map that they have played it in a very long time, not since 2022, and that was in a loss versus Northeption. So they have not brought this to the forefront in a considerable amount of time, and clearly they've been workshopping it a hell of a lot. Sugar Zero as well, props to him. The scoreline might not really tell the whole picture, but I like some of the setups that he was going through. Clearly he's been putting some time into learning this harbor, which is something that I think he's only played twice in any sort of tracked capacity coming into this series. So this is his third showing on that agent ever. And overall, I think that his util setups were very much on point. Absolutely, especially with how they were playing just with that cove. Again, either to plant the spike or defuse the spike, whether it's attacking or defending. They really played around that so well that you saw how pressed Global Esports was just to kind of counteract that, and it still didn't pan out for them. I'm really excited to see the matchup between Bleed and GE now, because I think both teams are ones that showed that there is like a foundation here, but it needs to be built up more. So who can have a faster construction job here, I guess is kind of the question. Is it going to be Bleed? Can they get things together? Can they find those pop-offs from Ye? Are they going to pivot their strategy? And Global, can they continue to build off what we just saw here? Because I think if they fine-tune a couple of the things that we're seeing, they absolutely can have success. One of the things that I'm going to be curious to track is, do they continue trying to run this solo Viper controller that we now have seen for 2 maps in a row? Is it going to be Russ continuing to run this KO where other teams still are kind of straying over towards Sky on those previously, you know, Sky-centric maps? Yeah. And T1 versus ZETA, they're going to be facing off next. This will be really interesting as well. How are you feeling about that, I mean, I think the only word like I keep saying in any of these matches is just super excited, because again, ZETA, you already see how far the changes have been with the 2 additions again of Euron and Heroron, and it's already successful here. How is it going to deal with the T1 that we saw from yesterday, that even though it did go to the very limits up against Bleed Esports, it still was them having a really big showing in that first series. Yeah, I mean, one of the big things that I would love to see, because I think both teams are very happy to play on the map, is Lotus. But after seeing T1 really picking apart Bleed yesterday, is that something that you still feel comfortable on? Does this identity of ZETA Division still feel comfortable on Lotus? If the answer is yes, then good God, give me the chamber matchup right now. Show me Laz versus Excavated, but that's for a future matchup. That is definitely, that's very exciting, and I would love to see a Lotus matchup. Give it to us, give it to us. That said, guys, those of you watching at home, those of you access to your chat, tell us what you think, your reactions to all the games that have been happening so far. We're going to go on a quick commercial break, and when we come back, we're finally going to see a bit of Group B.
Red Bull gives you wings. Red Bull gives you wings. Oh my God, that was insane. Swings the corner. We'll get yet another ace this weekend. Our inaugural VCT Pacific champions. Hello, VCT fans. I'm extremely excited to introduce Valorant Champions Tour Pacific 2024. Last year's VCT Pacific run was amazing, with our players showing their unreal potential on the global stage. This year, there are big and exciting changes coming up. Here are the updates and everything you need to know about VCT Pacific 2024. VCT Pacific will now have 11 teams competing across the region, with Bleed Esports' recent promotion to the International League through Ascension 2023, and we cannot wait to see them on the stage. Now let's talk about the tournament schedules. This year's journey begins on February 17th in Seoul. VCT Pacific is split into 3 stages: Kickoff, Stage 1, and Stage 2. 2 Masters events are held in between each stage, and Champions will begin in August as the culmination of global competition for 2024. VCT Pacific Kickoff will be split into 3 phases. The first phase is a GSL format where teams are separated into 3 groups, and the team to come out in first in each group goes straight to the playoffs. The 3 teams who finish second will play in a single round robin where the winner joins the playoffs in a single elimination format. After the intense battle during VCT Pacific Kickoff, the top 2 teams will advance to Valorant Masters Madrid. Now let's look at VCT Pacific Stage 1. Each team will be split into 2 groups of 5 Alpha teams and 6 Omega teams. Alpha teams will fight against the Omega teams in a single round robin. The top 3 teams who emerge from each group advance to the playoffs and will play in a double elimination bracket. Here, the top 3 teams will be punching their ticket to Valorant Masters Shanghai. VCT Pacific Stage 2 has the same format as Stage 1, but this time the Alpha teams will compete against each other in their own group. Same goes for the Omega teams. The top 6 teams with the best performance over the course of Stage 1 and Stage 2 will make it through to the VCT Pacific Stage 2 playoffs. The top 3 teams in playoffs and the 1 team with the highest championship points will earn their ticket to Valorant Champions. Championship points are a fresh addition to the VCT ecosystem in 2024. Teams will earn championship points to qualify for Valorant Champions at the end of the year. Teams earn 1 point whenever they win a match during Stage 1 and Stage 2. They earn 3 points if they win Kickoff for Stage 1. Teams will also earn 3 points whenever they win a Masters event. The goal, ultimately, is to reward teams who have been the most consistent throughout the year. Only the best of the best will come out on top. The tide is rising and teams will collide and define their destiny in Valorant Champions Tour Pacific 2024. We'll see you all in Seoul, South Korea.
victory. We ain't taking L's, death to our enemies. You see the drip on me, you cannot get with me, you cannot stop me. Sit back and wait. We ain't going nowhere. We ain't got no fear. Sit back and take notes. Cause homie, we get here. Into the jungle. One in the world, huh? You all of my nerves, huh? You never return, huh? When you enter in the jungle. Welcome back to VCT Pacific Kickoff. I'm your host, Chubby Ninja, and with me I got my beautiful analysts. We got Asarai, we got Achilleos. He's obviously used to being called that. Beautiful. I'm feeling real good because we're finally going to see Group B. I'm really excited to see this. We're going to see an adjusted Team Secret and a completely revamped Talon from Thailand. Although it seems like there are a lot of North Americans on the team now. There's a healthy mix, is what we could say, as far as Talon is concerned. But yes, it's been big changes. We just saw, another team that had monstrous changes in global esports. Couldn't get the win there. Talon, there's been a lot of eyes on this squad. We did get to see them a bit in the off-season. Weren't able to win the tournament that they were playing in. That was the ESL Clash of Nations. But we're putting up a solid fight, and for a team that had recently come together, it seemed like there was going to be some strengths there. So now with more time to develop, we should expect a much stronger performance out of them here today. Yeah, similar with Team Secret here. They offloaded 2 of their previous players, which one of them is actually playing on the other team, so there could be something happening there in terms of the narrative. But yeah, excited to see what the newest player addition for Team Secret is in NDG. He's been on the free agency for a couple of months now. Team Secret were happy when I guess he got through the vetting process, and now he's here in the Pacific League. And we can see the players now. Team Secret, they looked really good, especially in the early part of the season last year. And they ended up finishing around 5th or 6th. And they actually faced up against ZETA during LCQ and lost that spot to champions. So we're really excited to see this new iteration of Team Secret. Yeah, I mean, that was unfortunate timing for Team Secret because that was right when that chamber came back through. Laz just had an absolute pop-up performance. Dep as well. That duo was going crazy to be able to get them through that LCQ. So Secret just catching that power spike that ZETA had hit right at the very end. But I'm curious to see, have they really fixed up some of the flaws that we saw for them? Because yes, we do have JDG coming into this one. NDG, sorry. That's for a different tournament that's going to be starting in a couple days. But with NDG coming into this one, that means that we have one duelist player here. There's not that kind of fallback strategy that Secret did have last season, which was, okay, we're moving over to a map where the operator is going to be important. We need to put Dubstep over onto the Jet. We need to flip around our roles a little bit more because we just don't have the comfort there otherwise. They don't have that anymore. So how comfortable are they going to be? How much flexibility do they have in this roster is what I'm really curious to see from Secret. Now, Talon, this is a bit of a painful graphic to be showing off. They finished 9th in the regular season last year in LCQ, around 5th or 6th. But they did show one surprising game. I'm going to say one map that they took off of Paper X last year. But it was on Pearl, which is one of Paper X's strongest maps. Look, I mean, as much as we can compare and contrast Talon last season to this season, it's ultimately, it's not really worth it because the team is so very different. There's plenty of new faces that are coming into this Talon lineup. I mean, coaching staff has obviously been changed as well, so it's basically a completely different team. But the other thing is that, yeah, Talon, like, they had some moments last year, but they also had plenty of blunders. There was tons of series that Talon were playing in where it seemed like it was going to be winnable, where if they had just done one thing a little bit differently, maybe they could have closed out the map, maybe they could have won this round that would have then given them this momentum. But so often we were seeing them experiment with random things. Patty Pan was playing 17 different agents, never really getting to play anything twice in a row. Changes up on who was going to be playing in the lobby at given times, as well as just wild and bizarre strategies with the triple duelist attempt over on Split and that sort of thing. So with all of that going out the window, hopefully, I think that we can expect a very different display here from Talon. It's going to be hard. They faced off a lot last year, but like you said, it's a completely different roster now for Talon, or almost anyway. But Team Secret,
let's get a real intro to NDG. Asarai, you know, you're from the Philippines. Tell us, who is NDG and why should we care? I feel very down if I actually don't give him any information whatsoever. Anyways, NDG was a former NOWS esports player. He was very high in that particular team where he was duo as well with Mojo. Both of them went into the free agency, and like I said, they were able to, or he was able to get a slot here to play with the Team Secret roster. And real quickly enough, he was very known for his anchoring capabilities or even his Sova. So him slotting into Team Secret when they needed someone to be that anchor fits well with what the team needs now. And now we're looking at Lenny. You had mentioned this. He was a sub at Team Secret, and now he's the IGL of Talon? What? Yeah, I mean, this is a really wild arc for Lenny because not only was a sub, we saw him subbed in once, and it was in one of the most critical moments that it possibly could have been in, and unfortunately, he wasn't put in a position to have a really solid performance in that game, and that was a part of the, the Team Secret demise last season. Now he goes over onto Talon. He's in an opportunity where he can get some revenge on his previous organization, but he's IGLing, and we don't really know what to anticipate from this whatsoever, whereas Jesse Vash, a much more known quantity as far as like what kind of strats he likes to go for. Fairly loose. We know that he likes to play the Sova. He likes to garner information for his teammates, but we don't really know what to expect from Lenny here. I mean, Aster, how are you feeling about this? Jesse is, he is so well known, not in just Valorant, in esports. And he's facing off against Lenny as IGL. Yeah, true. And again, it's already said there in the graphic that Lenny might know the ins and outs of how Team Secret are thinking about, but Team Secret, they're a team that I feel like still has some great mid-round calls, so might not be as clear-cut for Lenny here to find that counter against his former teammates. Well, this is going to be very exciting. And now you can see our predictions here. Quack is soaring with Talon today, but the rest of us is on the Team Secret train. Shout out to Razzie Binks, Team Secret streamer, definitely streaming this right now. All right. Achilles, why are you voting for Team Secret this time around? I think that Secret still, even with the flaws that they had last season, have a solid enough foundation to build off of, and they don't have to make too many playstyle changes to basically integrate NDG into this roster. So I think that they're at a higher jumping off point compared to Talon, but I also think that this could end up being a very close series. I think that, Coach Frost here for Talon, he has just been on the grind, so he has been working these guys hard to try to get them ready for this series. And having spent a little bit of time with the team, they are all getting along incredibly well. It seems like, as far as the vibes are concerned, everybody is very much on the same page as one another. And they've also been working up some interesting strategies that maybe we'll get to see here today. So I'm really curious if that's going to come into play. But just from what I've been seeing, I think that Talon has put in a solid amount of effort here at the time that they've had with this roster so far. But I think that Secret is just a little bit ahead of them, but I could be wrong. I mean, Cruz could also be teaching them some K-pop moves. There's a lot of synchronization happening with Talon. But Team Secret, okay, we're gonna put all the biases aside. Team Secret is a really strong team. Yeah. But I want your hot take on who the key player is from Team Secret. Okay, so when all of the other teams that we've been talking about, for today has been like Depp, Povi, all frontline players, it's not that role that I think Team Secret really shines on. It's actually someone in the middle, with Envy actually being that, I think, star player. He joined Team Secret, I believe, last year, made a huge splash. So with him, I feel like he's the one that really creates that tempo with those mid-round plays that Team Secret likes to do. Now, we are going to hear from the coaches themselves. I'm really excited. Warbirds was such an interesting character that we got to speak to last year. And now, the new coach, Frost. Welcome to Pacific. Okay, they're not quite ready at the moment here, but it's fine. I'll send my welcomes ahead of time. We'll get to those guys But let's talk about soon. this actually anyway with Frost and Boy. Boy came in a little bit later in the season as an assistant coach. What kind of, stylistically, what were we expecting from Talon? It's hard to say. I mean, Frost, I haven't watched too many of his previous teams. As it I'm going to turns out, interrupt as he you, is North America, even though I asked you, we're going to go over to the coaches. Before we head into Team Secret versus Talon Esports rematch, let's have a chat with Warbirds from TS and Frost from Talon. Hello. Hello, hello. Oh, that was a sweet hello. Okay, from first, Warbirds from TS.
It's your rematch with Talon. So how do you feel? Because you have won at the previous season at the first match. 그래서 이번에 또 탈론과 TS가 다시 대결을 하게 됐는데요. 어떤 감정이 드는지 묻겠습니다. 왜냐면 저번 시즌에는 첫 경기에서 이제 TS가 이겼거든요. Yeah, we're pretty confident in the matchup. Obviously, it's a whole different team, a whole new staff, whole new everything. So we're just focusing on ourselves and hoping that we can have a nice, close, and fun match. 모든 게 새롭게 바뀌었지만 더욱더 자신감이 있기 때문에 더욱더 재미난 경기를 할 수 있을 것 같다고 답변을 들었습니다. Now let's ask Ross from Talon Esports. What do you feel about meeting TS as your first opponent? On a personal level, I think it's really unfortunate for me because I was formerly GM. Oh, yeah. I hired Warbirds. I have a lot of love for Warbirds and the players, me and Jesse Bash. I love the ownership of Warbird on Team Secret. They're super great. So it's unfortunate that my first matchup happens to be people I like, but at the end of the day, we came here to do a job and we didn't come here to lose. 일단 월버즈과 감독과 개인적으로 친분이 있고 전에도 함께 있었기 때문에 첫 번째 매치를 만나게 된 게 조금 안타깝긴 하지만 그래도 재미난 경기를 풀어나겠다고 답변을 받았습니다. Yeah, I'm sure both coaches have high expectations for the match. So let's also ask about how you prepped for today. So how did you prep for the match against Talon? Yep, so a lot of it was just focusing on ourselves. There's new maps in rotation, there's new patches, so a lot of it was focusing on us and trying to draw what little we can from like solo queue and stuff like that. 네, 새롭게 바뀐 맵과 전략들이 많기 때문에 우리 팀 자체에 집중하는 것에 더 핵심으로 삼았다고 답변을 들었습니다. Then what about you, Frost? How did you prep for the match against TS? So for me, I kind of had a little bit of an advantage because I'm so close with them. So for our perspective, we basically just focused really heavily on the picks and bans. And since we know he's like a very good coach, we kind of had an idea of trying to be a little bit more tricky than normal. So I'm very curious to see if you can figure us out. 네, 월버즈 감독과 좀 친분이 있기 때문에 저희 팀은 이제 좀 더 맥픽에 집중을 했는데요. 이런 좀 다양한 맥픽에 대해서 TS가 어떻게 반응할지 또 TS는 어떤 걸 준비했을지 좀 궁금하다는 답변을 받았습니다. Yeah, we're all excited for the upcoming match, but do you have anything to say to each other? Last moment. You are still the homie. But not this one. Not today. Today's not your day. 네, 좀 친한 친구지만 오늘만큼은 좀 어려울 것 같다고 경고를 했는데요. And for Warbirds? Yeah, I love a lot of the people on the team, but I'm sorry we got to take it today. I respect it. 네, 팀 저 친분은 인정하지만 오늘만큼은 아닐 것 같다고 두 팀이 이제 피스펌프과 함께 경고를 날렸네요. Thanks for the interview, both coaches. The best of luck Thank you for very your much. team. I'm really excited for this. That was so cute. The little banter between the coaches. I didn't realize how close they were. But of course. This is like when you are in like a minor baseball league and your brother's on the other team and you have to play against each other. That's kind of what the vibes felt like between that one. I think I need to get in there and maybe coach both of them on their smack talk because some of that was a little bit weak. But I think maybe they're trying to maintain the friendship. But you know, all's fair in love and war. But I'm really curious to see how this one's going to go down because I mean, like Frost was kind of alluding to there, it says that we have some tricks up our sleeve. As long as that's not triple duelist nonsense, then I'm all for it. I'm very curious to see what kind of tricks they do have prepared, if they have a solid read on Team Secret. Yeah, at least for me, I'm just doing another one of my guesses where I feel like how I mentioned about how Envy's going to be the big star player here for Team Secret. It's going to be their mid-round calls. Talon, when I saw them in Clash of Nations, and thankfully I was the one of the talents that was covering that, they really put a lot of emphasis on Governor. Granted, that was a couple of months ago, so it might have changed within that span of time, but they really put a lot of emphasis on how very aggressive this import from North America เขาไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร is. เดี๋ยวอธิบายให้ฟังสั้นๆนะ Coming into this one คือ because again, I don't really feel like จริง Jeremy ๆแล้วอ่ะ has มัน really proved ไม่มีอะไรหรอก himself ครับ from มัน last year's ถ้าพูดอย่างนั้นก็ไม่ผิดนะ Whoa. แต่ว่ามันยังถูกไม่หมด เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ดึงคนดู แต่ นอกจากดึงคนดูแล้วเนี่ย การทำ Watchparty มันยังทำอีกอย่างหนึ่ง
คืออะไรรู้ไหมมันคือการดูดคลิปอะมันเหมือนการดูดคลิปมันคือดึงคนดูแล้วก็ดูดคลิปเพราะว่าปกติแล้วการทำพวกโปรดักชันพวกนี้เขาใช้เงินลงทุนเนาะเขาต้องจ้างทีมตากล้องจ้างนักพากย์จ้างโปรดักชันแล้วก็ทำคลิปนี้ออกมาแล้วเราก็ดูดมาแล้วเอามาเผยแพร่แบบสดแล้วก็กดโฆษณาให้ด้วยทีนึง เดี๋ยวอธิบายต่อ maybe gravitate towards that, but again, with the addition of NDG, them being a 5-man roster, นี่ไม่พูดเล่นนะนี่พูดจริงนะ there's so many other things that they can focus พูดจริงนะเนี่ย on that maybe รอ they โฆษณาจ have บก่อน another some different maps. เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอโฆษ remember ณา the last จบแป๊บนึง tournament that Team Secret did play, and this is the reason why I am still kind of up in the air about เอางี้ what statistics I have for them in terms of มันอาจจะดู they เป็น only played Haven in เป็น that เรื่อง one ที่ particular อาจจะตลก tournament อะ Haven, and แต่ว่า then went into มัน a คือเรื่องจริงครับ that's when they only ใน changed up ในวงการ because, ของ you การ know, ทำ there were โปรดักชัน maps เนี่ย to play. เขาจะถือว่าการทำแบบเนี้ยมันคือการดูดคลิปไปเผยแพร่เพื่อหารายได้ด้วยนะมันก็เลยต้องขอลิขสิทธิ์ไงซึ่งเขาอนุญาตซึ่งถ้าถามเหตุผลเนี่ยอาจจะต้องไปถามเองว่าทำไมเขาถึงอนุญาตทำไมไรออดถึงอนุญาตให้คนทำ Watchparty แล้วก็เนี่ยมาแย่งคนดูมารันโฆษณาหรืออะไรแบบเนี้ยก็คือมัน ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเหตุผลที่แท้จริงของเขาคืออะไรแต่ถ้าให้คาดเดามันก็คือการช่วยกันดันคอมมูครับประมาณนั้นคือแบบ การที่มีคนทำ Watchparty เยอะขึ้นมันก็จะดึงคนดูเข้ามาดูมากขึ้นช่องหลักอาจจะยอดลดลงแต่ว่าช่องโดยรวมเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นครับน่าจะเป็นเหตุผลของเขาประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วคำถามที่เขาถามอะว่าแบบปกติเขาทำกันเหรอหรืออะไรแบบเนี้ยมันก็ออกแนวโจมตีไปหน่อยบางคนเขาอ่านแล้วเขาอาจจะไม่พอใจก็ได้ก็อาจจะปรับเปลี่ยนคำพูดนิดนึงแต่เข้าใจนะเรื่องคำถามไม่ติดครับต้องเสียอะไรไหมจริงๆไม่เสียนะแต่ละฝั่งอ่ะมันเสียในของฝั่งของตัวเองแต่คำว่าเสียหรือไม่เสียมันอยู่ที่มุมมองมากกว่าการสตรีมเสียไหมเสียเวลาไหมคนทำสตรีมเสียไหมแต่จะนับว่าเสียไหมคือมันอยู่ที่แนวคิดมากกว่าก็เข้าใจคำว่าแนวคิดไหมคือถ้าพูดว่าเสียไหมแน่นอนคนจะทำสตรีมเน็ตต้องแรงไหมก็ต้องเสียค่าเน็ตไหมมันมีต้นทุนของมันอยู่แล้วแต่ถ้าเราจะมองว่าเสียอะไรมันอยู่ที่มุมมองนะว่าเรามองว่าเราสูญเสียอะไรไหมสูญเสียสิทธิ์ไหมคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียงสมมตินะไม่ใช่ MickiePP นะสมมติเป็นคนอื่นที่เขาดังสมมติว่าเขาดังเลยนะแล้วเขาแบบมาทำ Watchpartyแล้วไลออดไม่ได้จ้างเขาเสียโอกาสไหมที่เขาจะได้งานหรืออะไรแบบนี้คือมันถึงบอกไงว่ามันอยู่ที่มุมมองหนีไม่ลงไม่ได้ถ้าไม่มีเลนเน่แล้วใครสั่งใช่ไหมประมาณนั้นคือถ้าอยากรู้เหตุผลที่แท้จริงอาจจะต้องถามไลออดอันนี้นะมันคือมันในการทำอะไรแบบนี้มันจะต้องมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ใหญ่กว่าครับเป็นเรื่องปกติมากซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะโดยทั่วไปนะในวงการนะฝั่งที่เล็กกว่าจะต้องยอมเสียเปรียบนิดนึงเข้าใจไหมคือในการกระทำอะไรแบบนี้มันคือการเขาเรียกว่าคอลแลบการคอลแลบมันคือการที่เราน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าร่วมด้วยช่วยกันแต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่จะได้ผลประโยชน์เท่ากันมันจะต้องมีคนหนึ่งที่ได้ผลประโยชน์น้อยกว่าต้องยอมเสียเปรียบซึ่งในการทำ Watchparty นะฉันว่าไรออดเป็นคนที่เสียเปรียบเขายอมเพื่อประโยชน์เล็กๆแต่ว่าเขายอมสละในแบบสิ่งที่เขาทำเพื่อให้ตัวเล็กๆมีลู่ทางมีช่องทางถูกไหมประมาณนั้นแต่ถามว่าวินไหมถามว่าอะไรออกเสียอะไรไหมอันนี้ต้องไปถามเขาเหมือนกันนะเกษียณจะรีบเกษียณไปไหนเดี๋ยวไม่มีอะไรทำนะเกษียณเขาก็อาจจะคิดว่าเขาได้โปรโมทเกมฟรีมั้งก็ไม่รู้ไงไม่รู้อันนี้คือมันคิดได้หลายมุมครับคิดได้หลายมุม
the slate from last year should อีกอย่างคือช่วยสติ very different team อ๋ออีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าเขาแบบเขาใจกว้างคือเขาไม่ห้ามเรื่องคอมเมอร์เชียลนะคือเขารันสปอนเซอร์ของเขาใช่ปะแต่คนที่ทำ Watchparty อ่ะสามารถรันสปอนเซอร์ของตัวเองได้ครับถ้าตราบใดที่มันไม่ชนตรงกับสปอนเซอร์ของลีกของรายการเขาให้นะชนเลยประมาณนั้นก็ถือว่าใจกว้างครับดี makes a lot of sense and happy to see it's there but Breeze for a talent selection here they might be looking something to spread out this defense that Team Secret has and again they haven't played this map in a long time เคยเล่นหุ้นแล้วกันครับเคยเล่นแต่หลังๆแบบขี้เกียจเล่นแล้วมันใช้เวลาเยอะนะคือการเล่นหุ้นทุกอย่างแหละไม่ต้องเรื่องเล่นหุ้นหรอกเรื่องอะไรก็ได้ที่มันแบบมันเป็นเป็นอะไรก็ตามที่มันต้องเอาเงินเข้าไปอ่ะเชื่อเถอะมันต้องมีความรู้จริงๆนะมันถึงจะเอาเงินออกมามันถึงจะได้กำไรอ่ะไม่ว่าจะอะไรก็ตามลงทุนอะไรก็ได้อ่ะทุกอย่างไม่งั้นเงินมันจะมาจากไหนอ่ะถูกไหมใส่เข้าไปมันงอกเองเหรอทุกวันนี้เราโดนคำว่าดอกเบี้ยหลอกนะดอกเบี้ยธนาคารอ่ะเอาเงินเข้าไปธนาคารบอกว่าให้ดอกเบี้ยเข้าใจผิดอย่างรุนแรงนะไม่เราไม่ได้กำลังได้กำไรจากดอกเบี้ยนะเรากำลังขาดทุนครับเพราะเงินเฟ้อมันเยอะกว่าดอกเบี้ยเราเอาเงินไปฝากอ่ะขาดทุนทุกปีใครบอกกำไรวะเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ถ้ามีความรู้เราก็จะสามารถแสวงหากำไรได้แล้วกันประมาณนั้นอะไรก็ได้จริงๆก็แต่ละคนมีความชำนาญที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่เอาจริงๆคนสมัยนี้นะชอบตามอะไรที่มันแบบชอบใช้คำว่าหลงเชื่อคำโฆษณาแล้วกันคือมันอาจจะไม่ใช่คำโฆษณาเป๊ะๆแต่คำโฆษณาในสมัยเนี้ยนะมันชอบมีแบบคำพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่ใช่คำโฆษณาครับแต่มันเป็นเหมือนความรู้เป็นเหมือนแนวทางเป็นเหมือนเขามาช่วยเหลือเราอะไรเงี้ยอย่างเช่นมาครับเดี๋ยวผมจะสอนเล่นคริปโตก็ได้เดี๋ยวผมจะสอนเล่นนะเนี่ยนะวิธีการดูมันอย่างนี้นะเขาทำเพื่ออะไรครับเขาทำเพื่อให้เราเข้าไปมากขึ้นครับเม็ดเงินก็จะไหลขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆถูกไหมมันมีหลายวิธีมากๆที่ทำให้คนแบบหลงเชื่อคำโฆษณาโดยที่มันไม่ใช่คำโฆษณาประมาณนั้นสุดท้ายอ่ะลองคิดดูดีๆว่าถ้าเราไม่สามารถตกผลึกของไอ้คำพูดเหล่านั้นได้อะเราจะกลายเป็นคนเสียเปรียบทั้งที่มันเป็นคำพูดเดียวกันนะบางคนอาจจะได้ประโยชน์จากมันบางคนอาจจะเสียเปรียบโดยเฉพาะอะไรก็ตามที่มันต้องลงทุนเพราะว่าตอนลงทุนมันเสียถูกไหมล่ะถ้ามีคำว่าลงทุนเมื่อไหร่ไม่ว่าจะลงทุนอะไรก็ตามขายก๋วยเตี๋ยวขายหมูปิ้งคือทุกอย่างทันทีที่เราควักเงินออกอะอันนั้นเราเสียแล้วครับแต่เราจะได้อะไรไหมเนี่ยแล้วแต่คนนะอันนี้แต่ก็ดีมันก็เพิ่มความรู้ให้เราบางคนก็แบบถ้าเสียนิดหน่อยก็ได้ประสบการณ์ถ้ามันก็คุ้มอยู่นะก็คุ้มอยู่เนี่ยประกันที่มาขายประกันแต่โฆษณาบอกชวนมาออมเงินก็เป็นเทคนิคการขายของเขาเราก็เอามาคิดไงเอามาคิดต่อคือเอาจริงคนสมัยนี้มันอีกเรื่องนึงนะคนสมัยนี้เขาเด็กแล้วกันคนรุ่นใหม่อ่ะเขาเริ่มที่จะคิดมากขึ้นกับคำโฆษณาชวนเชื่อจริงซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครับการโฆษณาก็หลอกคนยากขึ้นตอนนี้ถ้าเราไปดูทีวีนะมีใครดูทีวีไหมถ้าไปดูทีวีนะตอนนี้โฆษณามีแต่หลอกคนแก่สินค้าขายคนแก่ไม่ค่อยมีแล้วขายวัยรุ่นอ่ะเพราะวัยรุ่นรู้ทันวัยรุ่นส่วนมากรู้ทันแล้วตอนนี้เอาไปโพกันto alleviate the lack of Sentinel control. That being said, there's also the nifty combo between the Yoru and the Soba that we're going to see later on when they have their ultimates. TF. Yeah. And they have 3 walls to slice up the map as they like. I mean, there are different ways that they're definitely cooking something. And we're gonna start. Let's go over the casters. Will and Quack are gonna take us through all the action. โอ้คู่นี้ยากจังยากแต่ว่าเลนเน่มันเคยเป็นIGL ของ TS ใช่ไหมเขาบอกว่ารู้ insight เพราะฉะนั้นฉันเชื่อใจในเลนเน่แล้วกันเอาไป 2-1 นะเพราะว่าทารอนชนะ
And honestly, they touched รู้ upon ถึง some ไส้ of ใน the ของ ingredients, ทีม right? Secret ขนาดนี้จะแพ้ได้ยังไง Some of the agents individually have been picked up on Breeze so จิต far. บอยอะไรก็ได้ครับ ตัวท็อป See if it comes all together into one nice dish. Still, what Asteroid said definitely จิตบอยช่วงนี้ makes sense โหด because on the defensive side, especially with มา walls being opened up, if you're not watching that with the Sentinel, เฮ้ย you're gonna make it happen. I guess with just gunshots peeking into shop, they managed to start things off with a double kill. What a way บางครั้ง to อ่ะ open ดวง your มันก็มีส่วนนะ debut in แบบเมื่อกี้ VCT Pacific. บางครั้ง Governor, ดวง a มัน lot ก็ of มีส่วน people นะ had questions about the pickup, but trying to silence the doubters from the pistol round. มันเป็น first kill ที่แบบ Already อะไรวะ something, but still ban kind of over aggression. คนโดนก็เซ็งอ่ะ Just get แค่นั้นแหละ fallen down by Borkum. So with that, a little bit more space. Team Secret gets to recover for just a second, maybe อ่ะ setting up for เดี๋ยว the เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้พูดถึงคอมOut from Governor, of course, a bit of a ถ้าคอมนะ mishap ให้ coming ทารอน out from Halls, but ด่านเนี้ย they ด่านนี้ should ให้ทารอน still มา be able to find some good shots. Cruz will eventually clean up that kill, and that makes things a lot easier. The door open is a good sign for Governor as well, and just Jesse Vash left spotted. มาโกเวอร์เนอร์เอาไป will find that shot. วินแรก This is เอาไป a quick start already. I mean, we're thinking about Governor, and I think that's ยิ้ม one ได้ of the แล้ว main ยิ้มออก things แล้ว that นี่ this วินแรกนะเนี่ย entire roster was built วินแรก around. ก็ยิ้มออกแล้ว Asteroid mentioned it a little bit as well in their ESL Clash of Nations games that this entire roster was built around him. They want to support him. He's the duelist, and he's here to frag. And this first ลงทุน round ปี says นี้ it น่า all. จะทำปีแรกครับ I mean, even in the จริงๆจะทำตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ how he was พอ actually ดี impressed with the มัวแต่คิด playmaking คิดไปคิดมา and คิด the มา smart คิดไปสุดท้ายไม่ได้ลง decisions that Governor is able to make. ก็เลย Now on มา the ถึงตอนนี้ Neon, อาจจะคิด some อย่างเดียว extra utility แล้ว to ก็ work around ไม่ต้อง as ศึก well ษาเยอะ with things like ลง the ไปเถอะ fast เอาไปลด lane ภาษี and the relay จบ bolt. We saw that from Ye ช่างมัน yesterday, who had a decent opening match in terms of his own performance. Governor another kill. Here in A main trying to เฮ้ย say ใช้ this is my ใช้อันนี้ home ด้วย for the first half on the เฮ้ย defense. คนใช้เยอะมากนะรีคอนอ่ะ Supported by Cruz as well with that cast. ทำไมอ่ะ I mean, it's just starting things off. You're already picking up the Phantom round. รีคอนดี Just จริง looking เหรอ to hold on to that thing to maybe secure the bonus round as well. It's just so much going into this. อ่า Lenny ไม่ tries to ซื้อ hold ปื up น tunnel, able to take down one. It's information enough for Talon. Save and off- only the ghosts save off as ให้กับ well. Banner เหรอ I don't mind it at all. In fact, I like it, right? They're very aware of the fact that, okay, you're the one with a pistol. You could push out a bit. Yeah, you might have questions about its Sova, etc., but at the end of the day, this is an anti-eco. What matters is you win the round and that you're not giving away APS ตกเป็นบาง any ครั้งครับ อาจ extra จะต้องปรับ weapons นิด you นึง wanna carry over ปรับ long range ปรับ rifles into the 1,440 มัน Ban, good มัน shot แอบ from long range. มันแอบมีช่วงหน่วง Staying alive behind the wall. อาจจะต้องเดี๋ยวปรับเดี๋ยวรอบหน้าปรับใหม่อีก He's ที already all the way หรือว่า through เพิ่ม this. บิต I เรท don't เป็น think they're 15,000 gonna ดิ split the timing here. However, he's only กลัว got เน็ต flash คนดูไม่ไหวอะเด now, so you gotta ถ้าปรับ close บิต the เรทเยอะเกินไปอ่ะ distance. You gotta be able to, get a quick double tap in or มา something. แล้วตัดไปหนึ่ง Might not be able to do all too much. ทุก High คิว time มี box ค่า off ครับ so much. ทุกคิวมีค่า Governor spots him out. สำหรับ Easy ทีม clean Secret up. Easy second round win for เอา Talon. ว่ะ Yeah, วิน if หน้า he ใช้ had อันติ Sheriff, แล้วก็ I โย think น we'd ปืน get ให้ a เพื่อน lot more excited for the potential Governor there, but 60 also gets spotted วิน right at 2 the end. วิน Doesn't have 3 the มีอัลติ long-range weaponry, and โอเค things go as planned. Dropping just the Marshall by, so the importance with the Phantoms, and then you actually have the overdrive on Governor now as well. You pass over the rifle, you have some good capabilities. บางครั้ง to อ่ะ push มันเป็น out ที่ even FPS ของไลฟ์ with มัน the ตก overdrive. Really ของ tighten ช่อง up ห the ลัก map here on a bonus. Not to mention, หรือไม่ก็ Lenny was holding onto a ghost. หรือไม่ก็ Economy มัน just looks รับไม่ไหวกับการส for ตรีม Talon in round 1,440 มั้ง three to maybe potentially carry this over into a bonus. So the question is for เนี่ย Team มา Secret, ปุ๊บ what โยน is their แฟนทอม game ให้ plan เพื่อน so แล้วก็ far? ใช้อันติ Out on the attack, it hasn't แล้วก็เล่น worked out bonus so well, round especially when Governor continues to น่า push จะ that ควักอัน day ติ shot. ไวชาร์จเอไหมไม่ They're not going to push out right Neon away. ทำอย่างนั้นไม่ I คุ้ม like the patience from Talon. Wait for some ให้เพื่อนไป You ก่อนหรือเป know ล่า that the opponents have to play a bit slow. They don't want to take any big risks. ถ้าเจอ just แล้วค่อย yet. ควักอันติอย่างนี้เหรอ Yeah, they've adapted to this already. Oh, and look at this. They pull back. I mean, second cascade used, maybe a bit of an extra investment in terms of utility, but the point is they pressured and they let them know that it's a Neon there with a relay ไป ball. แล้ว Now they're trying to really just funnel them into A main. อ่ะ Checking around. Nobody's คราว here นี้แหละ though. เขา Team รอ Secret just เขารอยาวล่ะคราวนี้ out. Yes, you've ไม่มี picked up ข่าว the ด้วย overdrive. ว่าอยู่ไหน That can burn out as well if แล้ว it doesn't จ่าย find อันติ any ไปแล้ว eco. That The might be Flash their idea. However, you are running out of time, so it might be sensible to make a move. The Ben, Flash however, หมดแล้ว seeing that they made a move, takes one out, tries to look for อุ๊ย another, gets gunned down ไม่ by ได้ the ด้วย instead. A little bit ตัดไม่ sharper. ได้ด้วย And แบบ with นี้ that, แบบนี้ maybe a bit of อุ้ย bruising. ได้อยู่ Cruz hiding inside of the ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่จ close ริง background. Doesn't expect to
the play from Halls. Here comes Governor. ได้ปืนมาแล้วครับ Picks up the Vandal, tries to wall bang. Can't quite find all too much. Already a lot of damage done, and if Talon very easily could get at least another kill with Jeremy so low. Still a very doable round for Talon. เช็คไม่อยากรู้แค่นั้นแหละ
ระดับจิตบอยแล้ว ทำมิ่งยังไม่ทันถึงที่เช็คเลยโดนก่อนละ bit of that mix up of a 50-50 angle or something. I'm not too sure, but whatever it is, it's all down to Governor's shoulders right now. And with a 1-on-3, ถ้าตัดได้ถึงจะไป with the Kuronami Vandal, it's just a little bit too much. Yeah, มันเป็นไวเปอร์ด้วยไง ถ้าตัดได้เขาน่าจะไปตัดไม่ได้ก็ไม่ไป Great credit to JetBoys, who is the one who mainly has to try to catch up to this language barrier as they've switched to a primary English calling. Everyone else has experience calling in English and communicating. So it could be part of that. But just something about it, maybe โหจานติดไปอย่างนั้นคนได้พื้นที่มันก็พูดยากนะถ้าโดนลุมเยอะมันก็จะไม่ได้พื้นที่มันจะไม่ได้อะไรเลยนะเพราะว่ามันมีโอกาสติดแถบไซเฟอร์ด้วยมันหลายอย่างอ่ะOn the other hand, for Team Secret too, I mean, what a ก็ way for มันไม่มีข่าวอ่ะแค่นั้นเองช็อตเมื่อกี้สถานการณ์มัน some บีบ trades going off back and forth, but at the same time, just a clear idea of how to set up this split. And that's the other thing too, because although it's great early round aggression from Talon on their defensive side, they leave a lot open, and you can see that Jeremy exploited just right that on A-Halls. Yeah, a very aggressive dig into Halls as well. Of course, now opened back up. So props to Jeremy. A big risk you take as that primary jet. Oh, it's a little too high. He set it up a little too far. เฮ้ยเขาเหม่อป่ะน่ะ Welcome to VCT. ดูที่ตัวกล้องตอนฆ่าเหมือนเขาเหม่อเลยเขาไม่ได้เหม่อใช่ไหมเขาแค่มองคนละทางเฉยๆใช่ไหม That's a rude awakening. Team Secret just trying to find ways still, but feeling some of these old patterns. They're not quite able to find all too much unless they get the information that they need. เห็นไหมได้แล้วได้คอมเมนต์แล้ว With so many early aggressive plays coming out from Talon, they're starting to feel that heat. So just trying to escape that for a second. I mean, they keep holding back, but Talon's just going to keep pushing out. Yeah, and Talon has the read now, right? They've pushed out. They knew it was the Cypher. They didn't see any other further info from mid or on B main. เกลียดมุมนี้ว่ะ from Lenny as well. Nowhere to go for Team Secret. Yeah, Recon just confirms even more, so they know it's very much บุกหรือกันนี่นะด่านนี้ถ้าบุกได้ด่านนี้เมื่อวานที่เล่นมันสูสีนี่หว่าบุก6กัน6ทั้งคู่อ่ะคนไทยเหลือ2คนแล้วครับทารอน With the pushes out though, yeah, it's just way too much. Ben. อ๋อ3นี่นะ Behind 2. This round is over. 3 ตอนนี้ And Ban's been this เฮ้ย guy who's just หรือ walking 2 นะ every round. เอ้ยหรือ3นะกอร์เวเนอร์คนไทยป่ะเนี่ย Then scouts out the other side. Almost ไม่ใช่เนาะ deadly drone. ถ้าจำไม่ผิด And so คนไทย far, I would 2 say เนาะ successful, even if he doesn't get โอ้ย contact น่า on จะ the แกล้ง map พูด like ผิด Reed. คนไทย3ครับกอร์เวเนอร์คนไทย Dig deep and then gate crash back. A lot of information gained. Works very well in อ๋อ timing the สำรองด้วย in these first kills as well. I mean, whatever plan เอ้ย that เดี๋ยวเริ่มงงจริงแล้วคนไทยกี่คนวะเดี๋ยว We'll have to take a quick break, but hopefully it gets sorted out ASAP. ไม่คนไทยครูจิตบอย It did look a Serve. little bit weird, but whatever it is, still, I mean. อ๋อปฏิภาณลืมไปได้ไงวะ You can definitely see that เทคพอร์ตมาแล้วครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่เทคพอร์ตกับคู่ทารอนพร้อมกับโฆษณา You have to play it. I totally agree. You even have the double controller. The harbor can help with pushouts as well. เดี๋ยว And that's the only way you're going to feel comfortable at your defaults on a wide map. เริ่มงงจริงแล้วนะ And so far it's working. Now the question is, you still have something like the Cypher. Now, obviously, you gotta be careful. พอพูดไปพูดมามันงงจริงนะตอนแรกช่วงเว็บหนึ่งอะเมื่อกี้นึกว่าโกเวเนอร์คนไทย Whether it's you always going as 5 and you start to rush and ไม่ใช่นะ can't just comfortably push out, have a good post plant, or do you always wait for the early picks? And that's up to you. จำไม่ได้แล้วปีที่แล้วบอกว่าโกเวเนอร์เป็นยังไงนะตอนที่แข่งที่เขามาแข่งที่ไทยอะโกเวเนอร์เป็นยังไงนะใช่คนที่ยิงออฟไม่โดนไหมหรือยิงปืนกลไม่โดนจำไม่ได้แล้วอะ Game plan that Talon has, because although you are pushing out a lot, although it can be really successful, จำฟอร์มเขาไม่ได้แล้วอะ bits where it still leaves a little bit more for Talon to exploit, and we saw that in round 3, despite the good ideas from Talon. อ๋อใช่ยิงปืนกลไม่โดนใช่นึกออกแล้วออฟคมอะออฟพลาดน้อยมากแต่ยิงปืนกลไม่ค่อยโดนประมาณนั้นนะน่าจะประมาณนั้นมั้ง expects to play around it, and that'll come down to execution. Of course, the Yoru can continue to kind of poke and prod, kind of mess up the Cypher setups as well, and then the Neon's still there available for the actual execution. จำกันได้ไงเนี่ยมันนานแล้วไม่ใช่เหรอจังจำได้กันเนี่ย defensive side, if they keep getting away
with these, and I wouldn't say it's for free either. I would say a couple of these. I mean, Team Secret's ready and Governor. ที่บอกว่าเห็น Governor แล้วนึกถึงใครนะ It just is Gorilla. that first kill. I mean, Gorilla so many times. This map could be over that quick. So of course, you know, there might be some issues here and there. A lot of คือที่จำได้อะเอาจริงภาพที่จำได้พอเห็นชื่อ Governor จำได้มันโหดแต่จำได้ว่ามันโหดแต่มันมีปัญหาอะไรบางอย่างอะแต่จำได้ว่ามันโหดแต่มีปัญหาอะไรบางอย่างโอเคปัญหาก็คือน่าจะยิงปืนกลไม่ค่อยโดนแต่ว่า overall คือโหดตัดสินใจดีก็เลยบอกว่าไม่อาจจะไม่เหมาะกับด้วยลิสเท่าไหร่เพราะว่าน่าจะเป็นตัวคลัตช์เวลาเหลือคนน้อยเดินดีใช่ประมาณนั้นแหละพอจะนึกออกAnd then we want to push in. We want to make it to those international stages and how we see how we do against a lot tougher competition. คนไทยแข่งปุ๊บมีปัญหาเลยอ้าวตายแล้วสรุปคนไทยผิด Enough though. I mean, we're all banking. เขาอาจจะพัฒนาแล้วก็ได้มันผ่านมาหลายเดือนแล้วนะ There might be a lot that changes. ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะ There are some snacks in the crowd because of our awesome pop-up booths at this entire event. Yeah, there's pizza at the ใช่ pub ไง downstairs. ที่เด็ดตรงนี้แหละ So if you are ทีม here ไทยนั่ง and นาน for some reason ทุก listening คู่ to us on your phone, here at the venue, definitely go down, grab a slice, grab a drink. Grab me a slice, Will. Me? I mean, sure, if you want a solo cast for a เดี๋ยว little bit, especially เดี๋ยว during ขอ the ไป finals, I'm ดู all ซี for รี it. ส์ตอนหนึ่งได้ไหม A trial by fire, let's go for it. เผื่อนาน I've done my share in my past years, so. เผื่อนานไง And then I get rewarded with pizza. I think that's a pretty สไตล์คล้ายเย Okay. your standards. ได้อยู่นะ That's not quite what I'm looking for. ก็แอบคล้ายอยู่นะ Governor นะ Governor แอบคล้ายเยอยู่นะเรื่องสไตล์การเล่นอะคล้ายครับแต่ฉันว่าเยปืนกลแม่นกว่าช็อตวัดเว้นแต่ว่าเมื่อวานที่ดูไม่ค่อยเห็นช็อตว้าวของเยเท่าไหร่นะโดยเฉพาะหลังจากไอเทคพอสรอบที่2อะเยก็จากไปฟอร์มเยก็จากไปพร้อมกับไอ้ทำเอาไอ้เทคพอสรอบ2รอบแรกโหดอยู่นะ12ไอ้24วินแรกอะพอแบบเทคพอสไป2ชั่วโมงกลับมาต่อโอเวอร์ไทม์หายไปเลยอะหายไปเลยเฮ้ยช่างว่านานดูก่อนว่านักแข่งถอดหูฟังไหมเอางี้ถ้านักแข่งถอดหูฟังนะเดี๋ยวไปดูซีรีส์เลยมีคนถอดหูฟังยังถ้ามีคนถอดหูฟังนะพัก or Blue Breeze. Okay, Blue Breeze sounds nice. ลุ้นอยู่ถอดไหมหูฟังอะถอดไหมถอดไหม ถอดไหม Alright, but I mean, yeah, it's really a good. ไม่ถอดว่ะแสดงว่าอาจจะแป๊บเดียวหรือเปล่าถ้าแพ้ยังไม่ตกครับถ้าแพ้ยังมีโอกาสที่2อยู่แต่โอกาสที่2มันลิบหลี่มากนะคือไอรายการเนี้ยรอบกรุ๊ปสเตจอะถ้าใครแพ้อะโอกาสที่2มันลิบหลี่จัดเลยโอกาสที่แบบจะเข้าเพย์ออฟโดยที่แบบแพ้1มันยากอะเทคพอสเข้าห้องน้ำจริงๆไม่ได้นะ We'll have to wait and see, but again, I'm just very curious because again, Secret is a fairly known value. โดยทางเทคนิคแล้วจริงๆไม่ได้แต่เขาอาจจะยกเว้นให้เป็นกรณีพิเศษพวกการพอสเกมอะไรแบบเนี้ยเขาไม่อนุญาตให้ไปเข้าน้ำหรือว่าโลให้นะมันแล้วแต่เกมเลยไม่รู้เหมือนกันครับแต่โอวัตไม่ให้ทำไมเขาชอบให้เล่นเกมในที่มืดๆมันเป็นเรื่องของการจัดแสงไฟครับแล้วก็ภาพที่ออกมาในกล้องซึ่งมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีเท่าไหร่นะแต่ว่ามันก็ไม่รู้ว่าบรรยากาศ A lot of people don't know. I mean, we haven't seen that much of Lenny in VCT Pacific. That much is true. We don't know what he plays or what he's capable of. But coming from the Malaysia Singapore scene, I can เขากลัวไปทำอะไรในห้องน้ำเป็นคำถามที่ดีครับเพราะเขาไม่รู้ไงว่ามันทำอะไรได้บ้าง
and Just Juicy and the remind me. boys. เข้าใจคำหมายปะ year, what patch เหตุผลที่เขาไม่ให้นักแข่งที่ขึ้นมาแข่งแล้วออกจากสนามระหว่างช่วงระหว่างเกม Okay, อะ 'cause if we were allowed to talk about เพราะว่า I'm allowed to talk เขา about ไม่ the รู้ time ไง Duncan ว่ามันมีอะไรที่ทำได้บ้างอะ something, you know, back in ก็ like ตัด patch ปัญหาครับ 4.11 or whatever it was. So. I mean, I'm just saying because โอเค we haven't really seen too much of มาแล้ว him. มาแล้วมาแล้ว But those, you know, skills, those Governor talents are 60 น่ะ still very much prevalent in tennis. ขนาดเมื่อกี้แพ้ยังไม่ตายอ่ะ And อะไรก็ฆ่าเขาไม่ได้จริง having ๆ been เป็นไง studying under Team Secret, under Warbird, เห็นแล้วอยากเล่น Neon เลยว่ะ Bash, he could definitely ด่านเนี้ย have picked up quite a bit. All right, well, we are back. มันเร็วดิ Ladies and gentlemen, don't worry. No deja vu. We don't like to live in the past here, and it's going to be Power round Tech 4. Pause Rifles จะเป็นของ still ใคร in hand. มีผู้ชนะเพียง Team หนึ่งเดียว Secret, เท่านั้น of course, Talon now buying up after that bonus เดี๋ยวนี้ in the ฮิตตั้งรับ previous แบบ one. นี้มากเลย ดูจุดตั้งรับดิ A2 B3 แล้วก็ดูผ่านไกล Now they've started to play เรา things รอบ a นี้ little ไม่ bit ดู more ด้วยไหมเนี่ย slow as we ไม่ดู move อ๋อ forward ดู to the เอา next เอา round. Harbor ดู Team Secret trying to set up for that execute. Cloud burst in. Jeremy โดนสตันกับโดนแฟด but it's คนโดน done สตัน to the แตก relay ball. Governor doing God's work. Second kill going through. 7-0 And that's just a แล้วครับ huge wall right in Governor front of Team Secret. They cannot break เป็นไง past B. Beautiful เป็น relay ยังไง vote. And you could just tell Jeremy wasn't quite มาแล้ว expecting that one. Not really sure where to hold his angle. ไม่ใช่ Could not 3-1 เหรอตะกี้ swivel on a beat, which he's very well known for. Shuts him down. And Governor now เอาเหรอ mid control as ลืม well. ไปแล้วอ่ะ NDG just can't find a beat against the duelist of Talon. Now two players อ๋อ left. Talon star duelist looking to line up even ไม่ more เป็นไร heads. One more ไม่ติด to get that quad. And ไม่ he ติด does. I mean, combating that wide swing as well. Just the reset doesn't hold for the เฮ้ย spray. มัน Knows ไม่ that it's มัน still just เกาหลี Smash มันมีหลาย going ส for the ตู wide นะ beat. Governor, บางสตู we've ก็ heard ไม่ได้ his มีปัญหา comments. เยอะนะ He is อันนี้อาจจะเป็น 10-0-2 สตูใหม่ in his ไม่รู้เหมือนกันนะ debut at VCT Pacific. Not just some pickup from NA, not just เฮ้ย some ซีเคทไม่ตื่นเลยเหรอ guy, whatever. ซีเคท He's จริงๆ ตอนแรก here, คิดไว้ตึงมือ and อยู่นะ he's definitely fitting in on Talon Esports. Over 2 Secret kills ตึงมือ per นะ round so far. Sure, only 4 rounds, จริงๆแล้ว but อะ zero deaths to that as well. He's taking fights and ซีเคท taking เป็นอีกหนึ่ง names ทีมที่ away from ฉันรู้สึก Team ว่า Secret. มัน I think that's the other thing มี too. มา Right? ตรฐาน He's ที่ not ค่อนข้างสูงนะ overheating all too much. He could have, you know, pushed even more into B, but he just คู่ held นี้ his ให้ ground ทารอนแล้วกัน and เพราะ then ว่า moved back out towards the elbow. เลนี่ Now to the next. เลนี่ Jeremy รู้ tries ค่อน to ข้าง do เย the อะ same thing towards a different side, but still leaves all เฮ้ย ใครแย่งคิวอ่ะ all โอ้ too open for ไปแย่ง Team กับเวอร์เนอร์ Talon อดเล to ย take them down. Jit Boys, Lenny fighting a KDA double of หาย their เล own. ยเออ Sure, a weaker round from Team Secret, but if your weak round only, by the way, it's not that late into the game. We're only on to round 6 for that one, or round 5, and if your answer is, well, Hail Marion, see if it works. I mean, sure, you kept note of Governor's previous position, but ฝั่งตอนนี้ซีเคทจะเริ่มไม่มีกำลังใจแล้วนะ Secret try to dig for solutions here, but no timeout. So clearly, Warbirds has faith that they're able to figure this out in the server. รายการ Official Riot ไม่ผูกขาดหรอกครับ Something different at some point รายการ or แบบเนี้ย another. They've got the full buy now. They have to make it โอ้ work. Just a มั่น nice ใจ play from Jesse Bash this time. มั่นใจ ต้องมีความสูญเสียเกิดขึ้นในบางครั้ง โดนไป2ช็อตนี้ สแกนทะลุควันไม่มีคนยิงสแกน บีไวแตกเลยว่ะ Either, but Van, that does allow him to continue to flank back around if he so chooses. ขอดูหน่อยสิขอดูสกิลการรีเทคหน่อยสิ Can't go for the 3 ต่อ 5 ตัดไปแล้ว1 Toxic screen is an obstacle, and they're trying to make their way through it, waiting for it to drop down. Meanwhile, the rest of Team Secret just holding their angles. They haven't been exposed all too เอา much. แล้วว่ะ NDG jumps up, and that จิต reveals บอย a ตัด little bit more. 2 Snake bite, Snake however. bite. อุ้ย And that means Borkamaster kind of ไม่พอ repositioned. นะ However, timer is พอไหม ticking. And given เฮ้ย what Team Secret has, it's just a little bit เฮ้ย Man! Oh, this 3 guy, ต่อ he's been 5 waiting to get back to be able to play the roles an agency loves, and even 3 ต่อ 5 ทีมซีเคทยึดไซด์ได้วางบอมเสร็จเซตอัพตำแหน่งทุกอย่าง จิตบอยตัด 2 pushing up, playing off of his teammates' contacts. He managed just to อะไร find อ่ะ all his frags. อะไรอ่ะ Saw him on T1 last year. He was very capable. ไม่ at 2 ตัวแรกอ่ะ sometimes flexing off the different agents, but maybe freed up to do a little bit more on this Talon Esports roster. ซีเคท Yeah, I mean, playing to his roles. Pick Party เหรอ right? You're there time to out, time scout, out. but Yeah, once you're on the okay, okay. retake, Time government out กับโฆษ down, ณา now you're the one who's there for the trades. You're the one who wants to go in and finish the job. And now the timeout does come out. Warbird saying,
He's not liking the answers he's finding. Now that previous one, I mean, they were prepared for it. They heard the cascade, so they go for the wide peak. เห็นช็อตเมื่อกี้ดีนะที่ไม่ได้เชียร์ดีนะที่ไม่ได้เชียร์ทีมซีเคท the retake. I thought even the repositioning after in the post plant was a good idea, but จังหวะแบบเมื่อกี้แหละที่ตำราจะทำให้เรามีโอกาสได้วินเพิ่มขึ้นมากจังหวะแบบเมื่อกี้จริงเสียดายแทนนะคือตีไวตัดได้2วางบอมยึดไซส์พื้นที่ทั้งหมดเป็นของซีเคทออกไปยืนวัด2คนตาย2 Looking at how Frost is communicating with the team as well, it feels as though Talon has ไม่มีครับการตัดสินใจที่ผิดพลาดมีแต่ตอนตัดสินใจไปแล้วทำได้หรือเปล่ามันมีสิ่งที่ดีกว่านั้นไงเหลือผู้เล่นมากกว่าแต่ไม่เทรดเป็น1-1 2 รอบ The question always becomes, can they digest it? But it seems like they have a lot of faith in each other for kickoff. Well, we're seeing another outlaw. เอารอวินที่ศัตรูไม่มีเกาะ Half armor, you get Half armor แตก2 Relay bolt now just ไปไหน to keep them at bay, and he still taps away on that overdrive. โอ้แต่แท็บโดนด้วยอ้าวเฮ้ย Tag up Borkum for a little second. He's down to half HP. The rest of them all pinned down and stuck inside of this cave. I mean, if you watch the video that VCT Pacific put out, Benkai tried to tell him he's not the governor around here, but I think Talon's governor is here to stay. โอ้โดนเชลิฟ He looked pretty menacing in that video. กลายเป็นแจกปืน That's what I found out in all these extra content. If you look at the surf เจ็บ announcement ป video วด from Talon, เมื่อกี้เจ็บปวดกับซีเครตมาวินนี้เจ็บปวดกับทารอนแทน ตัด2เหลือ5-3ฝั่งตรงข้ามไม่มีปืนมอบไป1กระบอกมอบไปแล้ว1กระบอกเขาไม่มีปืนด้วยคือสู้ระยะไกลถ้าแพ้อย่างน้อยไม่เสียปืนนะเขาไม่มีปืนนะตายใกล้ไงแจกไป1กระบอกแต่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง4 คนไม่น่ายากนะไม่น่ายากไม่น่ายากโอ้ยเขาจะลนหรือไม่ลนก็ได้แล้วเขายิงเยอะเขายิงไปเยอะ That's 4 shots always at the ready for Governor. It's another 2+2. A little bit of a theme today. Oh man, that collab hurts. I mean, especially for the player behind. Yeah, this is just what a read from Talon. คนอยู่ข้างหลังโคตรเซ็ง from Governor too, and good movement from Neon at the end. I mean, if you really want to dig all the way to the micromanagement of it. Definitely. 15-1 and 5. เอามาใช้วินเดียวอย่างนี้เหรอน่าสนใจนะจริงๆแล้วการเอาเอาลอมาเล่นในวินที่ฝั่งตรงข้ามอีโคอ่ะ1วินอ่ะมันก็ได้อยู่นะ Ban on the operator now. Jeremy opping as well. But we've got that dimensional drift available. So that kind of cancels out any potential Viper's pits. It's a good hold. I like tapping the pause. โดนแล้วเอาออฟบุกแล้วโดนคืน And then the trade. Yeah, answer right back. And Jeremy was trying to get ready for it too, but Ban's just half a step quicker. กลายมาเป็นตีช้าแล้วตอนนี้ซีเคทเหมือนจะรู้สึกว่าการเซตอัพเข้าทำแบบเซตเดียวอ่ะมันเข้าไม่ได้ปกติแล้วเนี่ยการที่จะตัดสินใจเล่นออฟบุกโดยการเอาเจ็ตถือออฟแล้วเดินเปิดเนี่ยมันบอกให้รู้ว่าสไตล์เซตอัพมันเข้าไม่ได้ครับสไตล์เซตอัพตอนนี้ของซีเคทเจาะทารอนไม่เข้ามันได้วินหนึ่งนะจริงๆแล้วอ่ะวินที่ไปบีอ่ะเซตอัพดีไวอ่ะก็ได้อยู่นะวินหนึ่งแต่เขาเลือกเปลี่ยนสไตล์แล้วเปลี่ยนเป็นสไตล์แบบเปิดทีละมุมอ้าวแล้วอะไรวะน่ะ It blocks off the flash, allows for Governor to tap away, and he just finds them through that green curtain. Yeah, by the way, no extra shots from Cruz on that because there's no assist. ไปแน่ไปแน่ไปแน่ตายด้วย My gosh. That went a little bit too haywire. Borkum managing to bring things back under Team Secret's control. บอกแล้วไปแน่โอ้ได้อยู่เว้ยยังเหลือดูลิสต์คนหนึ่งเว้ยโอ้ยเราเห็นใกล้ขนาดนี้แล้วออกเลยโอ้ย
shut down by อ้าว Jesse Vash, ครู the veteran, the experienced player, and he's still ชม here มาเยอะ to นะคนเนี้ย brag. ผู้เล่นระดับท็อปนะ Cruz, though, tries to fight back with ครู the เนี่ย op, has to บอกเลย reload. I don't know if it's going to be good enough. Recon just makes him think about the other ชมมาเยอะนะ ชมมาเยอะนะคนเนี้ยบอกเลย Simple burst closes things out. Jesse Vash's คนนี้ reactions not quite เป็นหนึ่ง enough ใน up ผู้ against เล่น Cruz. ปิดวินครับ Yeah, ที่ดี Cruz a good read in that very last second. Expects the หนึ่งในกำลังหลักใน possibility ช่วง of ที่ Jesse Vash trying to get ahead of that cascade. ทีม He wins ทารอน the ชุดแรก 1v1, but that was a potential พังงาด Jesse Vash moment there, the hero ไว้ใจ moment. ได้ไว้ใจได้ครูเป็นหนึ่งคนที่ไว้ใจได้ No, from the leader of the Filipino squad. Good shots from Governor and the decision from Ban. The quick swap over for the operator over to Cruz, immediately ults and then just comes out of it, goes for the shorty, and if he dies, he's still there for the trade. A great decision. ก็มีเสียวอยู่นะเมื่อกี้นะ เพราะเขาตัดสินใจคอมมิก Makes your opponents feel a lot, เขาตัดสินใจแบบ pressure. คอนเฟิร์มคิวคือนั่งแล้วสเปรย์เลย ถ้านั่งแล้วสเปรย์แล้วยิงช้าไปกว่านี้อีกนิดนึงก็ตาย heard that this team การตัดสินใจที่จะนั่งอ่ะมันคือปักตัวเองแล้วก็ are always ready to speak their mind. They talk about it ให้ in มัน their จ own บตรงนั้น videos อ่ะ as well, and that can always go two ways, right? I mean, you could really gel, but you could all really start to get in each other's ears, and the chemistry's not there. But so far, they are in sync. This new Talon roster. Yeah, and look at these ideas too. Viper's Pit, Cruz hiding inside of it. It's a little bit risky given the Aldro now. He tries to back out of it, but still lands a shot onto NV ไม่ตัว anyway. เดียว But that's the problem, isn't it? It wasn't the Viper. The pit's still up. When oftentimes the Viper gets a ใช่ little greedy, ปัญ pushes หา out, คือ you take them out, and ไอ้วิธีเล่นแบบเนี้ย push through, but น่าเอาไปเล่นอยู่นะ just ปกติแล้วเวลาไวเปอร์กลางไวเปอร์พิษอ่ะเขาจะเอาไวเปอร์ไปยืนข้างในคนเดียวใช่ปะอันนี้คือเอาเพื่อนไปเล่นใกล้ถ้าพลาดก็ไม่เสียพิษไง and the double as เอ well. อ Full control of the ได้อยู่นะ fights too. Pretty soon, Governor's gonna come up from behind. โอ้โห Jesse หลบ Vash แฟด trying to do ส what วย he can. But how much is gonna be enough? Oh, Governor's just gonna let them up. Yeah, I mean, didn't spot him. And the thing is, Team Secret also doesn't know that this would have been ไปดีกว่า pushing all เจ the อ way ส out, มอ but now they say we don't really have a choice. Yup. There we go. Spotted him as well. Now it's a 3-on-1. Jesse Vash might be able to get the spike plant, but that's about it. So he needs to hide from the operator. Needs to get the plant. Oh, it's because it's Neon too. Yeah, he's trying to get the เรีย first บร้อย down, but it's not enough. Look, because he was watching 18 the angle ซอง towards the entrance of Cave. He had no idea that Governor was already onto the other side. The high gear sprint just kind of throws ซอง off the timing for a second. So 8-1. Talon has not Oh dropped my. a single Secret. round since round 4. แค่ประเมินนายไว้สูงอยู่นะซีเคทอะ From Talon Esports. จริง Now, คือคิดว่าทารอนชนะแหละ you know, แต่ไม่น่า this might be a little deja vu ไม่ from น่า last ขาด year นะ when เอา he จริง also had a great showing at lock-in, and we had high hopes. But I would say, I mean, yeah, you are insane. I agree. I mean, these guys are looking so 18 sharp สอง in นี่ their decision making. 18-2-5. The number just keeps going เฮ้ย up for Governor. Man, if I mean, the buck just doesn't stop. เกินปุยมุ้ย Buckin, I gotta really think about what this could mean for the future because นี่ in ไง their group, they might have to play 18-2 against โดนไปดิ PRX. แล้วบานบอกว่าอยากจะมาเทรดให้เพื่อนคืนแต่โดนไปครับ Most 2 คน dropping thanks to the pacing from Team Secret. Borkham going up on the aggressive. Jeremy trying to go up front. Oh, Shut down by หมดเลย Cruz ว่ะ thanks to the recon. But then Envy on the trade. โอ้ Numbers หมดจริง advantage has อันนี้หมดจริง been gained. ใช้อันติเลยเหรอ เหลือจิตบอยคนเดียว มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ Pace, right? They say, okay, we'll drive it up to 11 as well. And this time it pays off. โอ้โห Jeremy not ขนาดนั้นเลยเหรอ right at the entry. He's able to jiggle out and gets the first pick in return. And that's a good answer. Maybe a little late, but if they can chain that into 4, still a solid แม shot. ปหน้า on อาจ things. จะได้เห็นเซิร์ฟก็ได้นะ แบบนี้อาจจะเป็นแมปที่ Governor ถนัดหรือเปล่า Talon's game plan again. I mean, because some previous rounds, especially the first part of the map, they start to go really aggressive. Now they start แต่ to จริ slow งๆ down อ่ะ a little bit. อันนี้ And บอกให้เลยนะ Team Secret การ sees that as ที่ an opening, and it works. การที่ทำทีม แล้วมีผู้เล่นตำแหน่งเดียวกันอยู่ในทีม แม่งโคตรกดดัน That was a lot of จริง people. เคยเจอมาแล้วกับตัว And hopefully เนี่ยมีดูอลิสเมน2 คนแล้วแบบแย่งกันอะ โคตรกดดันเลย A shaky start, but they are มัน on ต้อง the มีคนหนึงถูกทิ้ง attacking ครับ side again. 4 rounds. I don't think ไม่ that's เซิร์ฟก็ too Governor bad. อะ They have the cipher on the defense. มันกดดันอะ Of course, always very useful, especially up against players. แล้ว like มัน Governor and เห Ban. มือนแบบสมมตินะรอบหน้าเอาเซิร์ฟลง แล้วถ้าแมปหน้าดันเป็นแมปที่ไม่ดีอะ
อะไรอย่างเงี้ย Still got that op on both sides. Yeah, and Secret also used an early drone to see. Oh, ใครอีกอะเมนดูลิส well, yeah, I mean, you know, at least สาม a คน division of one. มีอีกเหรอ So you know how to just target that guy. Oh man, nice try, Jeremy. And all of a sudden, Lenny tucks away. Just jiggling for info outside mid, but here comes Ban to do มี that บ้านอีกคนเหรอ instead. Lenny is released. ใช่เหรอ Going for the Hunter's Fury in towards B instead. Still many สบาย people นะ in sight though. Backup's all here. Ban just trying to hold the offense. เห็นแบนชอบเล่นแบบเล่นไปเรื่อยอะเล่นเฟก Just as good. Plays for the recon instead. Wait for his teammates เจอ to มุมนี้ arrive เข้า on ไป the แล้ว scene. ตัดคืน Getting เหลือ a ตัว good เดียว grab ไม่ไหว trade. Then comes Governor. 9-2 Numbers game prevails and Talon continues to win. I mean, the backup's just way too quick. And of course, I think, honestly, Lenny's had some incredible info gathering on the side of Talon. That previous round as well. And this one, he gets some solid pings onto Envy. And Envy tries to pop flash around. He's still tagged, gets shot through the smoke. Backup มันก็มี already. หลายช็อตนะ There, Governor ที่ wrapping all the เวลา way เรา around ดู the back of ดู sight. เขาเล่นอะ Talon's ต่อให้เป็น comms นัก are แข่ง good. ระดับท็อป I ท็อป mean, อะ I don't know what else to มันก็ say. มีหลายช็อตที่เขายิงกันแอบนานนิด But นึงอะ all the concerns that I personally ไม่ได้ had แบบว่า about พับ how พับ this พับ team พับอะ gonna gel in แต่ the ตอนดู very ฟานาติก beginning อะ of the year. โอ้ They've อยากจะบ้า nailed that right on the หลาย head. ช็อตมันพับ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 อะดีมอนวันเอาจริงตั้งแต่ดูมาฉันว่ายังไม่มีใครที่ยังรู้สึกว้าว ใกล้เคียงดีมอนวันเลย Here comes Team Secret. Oh my god, even โอ้ alone. โอ้หมด MTG all the way from B. วินอะไรก็ได้ไม่ใช่วินอีโค So many of these players going โอ้ up fast วิน is อี just โค what Talon did not มันไม่เชิงอีโค expect, หรอก and มัน all ก็ of a sudden ซื้อ it's down to เท่าที่ Governor. ซื้อได้อะ Only an op. แต่ปืนไม่เต็ม Only อะ a bit of utility, but no ultimate. The way he's playing today, I say you hold อ่า your เห็น breath. ปืน Okay. Good reposition for Jesse. His back is covered by Jeremy as well. Trying to bait out peaks with that fast lane. คิดว่าจะโดดเช็คไงคือโกลเนอร์คิดว่าจะโดดเช็คเนี่ยมันคือเกมเซนส์แบบฟันดัมเมนทัลเกมเซนส์อะ With the op, we'll see what he can do. คนที่จะออกเช็คตรงนั้นคือตรงจุดกระโดดเช็ค Jeremy shuts it down. Jump peak. That แต่เขาไม่โดด feels old. But here go 9-3. ถือว่าอ่านเกมได้ดี แต่ฝั่งนู้นไม่โดดไม่ออกไม่สนใจจะมาก็มาไม่มาก็ไม่ต้อง We มา talked about the positive ดี zone. And Team Secret, I think a big part of it is that they weren't quite sure of how to deal with Governor being so ใช่ดีมากเขา hot ซ้อมหนัก right off the rip. I mean, obviously, ถ้าว่า it's ท็อป just a kill ท็อป through the นะ smoke. เรื่องการ Another time ยิง was นะ another kill through the smoke on A main, getting these ให้ดีมอน first วันจริง kills, ป่ะ and then ท็อปโลก the อะ fast rotates from both the เอา Neon โฆ and ษณาไป the ก่อน Yoru. It seemed like they just didn't have quite an answer for that. The couple times they went for the execute, I mean, we saw it in the last round as well, but what I will say is that last round, the reckoning comes out and they recognize if we don't just pile through บาง right ช็อต now, ก็ยิงไม่โดนก็มี Jeremy's dead. He's on an ป island ก in ติ the ป side, ก all ติ on his own, so they go in มัน and เป็น see มันเป็น if เรื่อง we ปกติที่มัน get จะต้องมี worried ยิง about ไม่โดน getting stunned. If we เป็น kill เรื่อง and ป move ก forward, ติ we won't be in the same position for the reckoning. So let's just plow through. And that คือ gets them that so, คือถ้าต้องเลือกแค่ precious ชื่อเดียว third อะ round win. ขอให้เป็นดีมอนวัน Just trying to attack แต่ถ้าเกิดว่า in the เป็น past, คนที่เป็น Jeremy เอมมิ่ง decides ระดับ to ท็อปโลก alone. จริงๆมันมีเยอะมากครับ That's the entire ซัมติง plan ก็ failed. ฉันว่าซัมติงก็ท็อปนะ And you can definitely see แอส that แฟร์ก็ there ท็อป are some issues that they're trying to figure out. How Talon เดอร์เก้ก็ท็อป plays, นะ especially now that they're gonna อัลไฟเออร์ front of the attack. Warbird มอนเย็ดก็ท็อป serious. คือมันคนที่ยิงระดับท็อปมีเยอะ See if Governor can do แต่ว่า something on attack. ตอนที่ดูในแข่งแล้วรู้สึกว่ามันทำไมมันแม่นขนาด I นั้น think วะ attack ดี is มอน where วัน the neon fast lane can provide that much more value. And on top of that, มันเยอะ you've got ไง Crew, เรา you've ไล่ got ชื่อ Jit ไม่หมดหรอก Boys, 2 more เรา walls ไล่ชื่อ for ไม่หมดหรอก ในซีนนักแข่งอะมันมีหลายคนเกินไปครับ So again, Governor แต่เราต้องเลือก has สัก been คนหนึ่ง our MVP เลส entire match. เลสก็ Ban เป็นอีก for คนหนึ่ง second, everyone else following up on มัน it. เยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วYou're just wondering how much more they can do if they are to close out this match. แซคเกิลขอบคุณครับผู้สนับสนุนตำบลของเรา Ink Crash out there ready to join his มันเยอะไปแล้ว teammates. เยอะไปแล้วTakes out the cam, and that's what the Euro can do, right? You can really start to toy with the Cypher บอกแล้วว่าเราต้องเลือกคนในใจแค่คนเดียวเราต้องเลือกคนเดียวครับ that draws out ฉันขอ at least ให้เป็น one ดี more มอน member, วัน right? ละกัน Cypher not ถ้าโน necessarily หนึ่ง can't เรื่อง get เอ as มมิ่งนะ much info without either one trip, one spy cam, ต้อง things บอก like ก่อน that. ว่าปีที่แล้ว ฟอร์มปีที่แล้วนะเพราะว่าฟอร์มปีนี้มันอาจจะไม่เหมือนปีที่แล้วก็ได้ ถ้าปีที่แล้วให้ดีมอนวัน Try to find Van. A little bit faster, and then Van rendezvous with his team. Setting up for that A execute now. ไปไหน They เนี่ย think they've managed to มัน buy นัว enough ควัน time อะไร away กัน from ขนาดนั้น B วะน่ะ side. If they can pinch down onto ไปแล้วนัวควันโดนไป2ต่อให้โดนสแกน and ได้ he อยู่เว้ย gets Governor 2 kills. A bit of a trade. Envy And then ให้ไป Jesse 2 finds โอ one เคแล้ว more. ถือ Borgo, ว่าคุ้มแล้ว however, feeling the pressure, has to back off. Tries to find a better position. Close range duel of the เดี๋ยว class. คนเดียวโอ้ยเอาหัวไปด้วย
But you know what? It doesn't even matter because only Lenny is left. อินวี่ตัด2สวย not able to frag out. It's going to be ๆเมื่อวานแข่งไปแล้วโหดจริงดีเมื่อวานเหรอ on the second half. ไม่ได้ดูหัวดิ These are the clips we remember from 23 Envy. Oh yeah. Yeah, it's just the มัน 180 headshot as ดู well. ดู Lets ทุ the ก neon คู่ pass. ตายครับ Walks out on a timing. คิดดูดิแปซิฟิกกี่คู่ Through, just guards แล้ว that คิดดูมี fast lane. EMEA กี่ Good คู่ mind games around มี the อเมริ neon. กาอีกกี่คู่ So controlled. ชีวิตไม่ต้องทำอะไรแล้วนั่ง yeah, throw all ลาก your โงกอ่ะ I mean, I'm not ก็คือเอาลาก bothered by it สร้าง whatsoever. ลากไว้ที่เก้าอี้อ่ะ Nice. Jesse finding shots too all the way from the back of bridge. That's what you need from Team Secret. Now they've got the outlaw at the hands of Jeremy, and they can definitely dish out more damage. Yeah, that's one of the big questions. A lot เลือกเลยครับ of แต่ละคนก็มีแต่ละคนก็มีในใจของตัวเองอยู่แล้วก็นั่นแหละ of course the outlaw and things like that. เลือกไป But not on the A side just yet. We'll have to give up the plan. Oh, sees him. เอาเราเห็นไง Snake จุด bite, วางบอมอะไร Saber วะน่ะ combo, Spike dropped, and the rest of Talon scrambling for safety. Playing around the toxic screen. จะบอกว่าครู Just สโมก gives ไม่ up ดี a lot ก็ไม่ more ใช่ space, ปะ and some blind shots being fired through. จุด Jeremy วาง finds นั่ง one. วางเมื่อกี้มันไม่ Morgan ดี not able to หรือ do เป all ล่า too much, but it's just to set up จุด for นั่งเมื่อกี้ Jeremy to find a little bit more. Envy coming up from behind อะไร too. วะน่ะ And that's ในไทย Talon just กระดุมไง burned to a crisp. Telling you, it's ที่เห็นแล้วรู้สึกว่าแบบโอ้โหมันยิงไวจังวะกระดุม อย่างที่บอกว่าแต่ละคนน่ะแต่ละคนก็มีในใจของตัวเองก็เลือกไว้สักคนนึงอะลีก EMEA ตอนนี้ยังไม่ได้รับคำตอบครับเหมือนจำดูไม่ได้ NA ดูได้ครับแต่ว่าไม่ดูเพราะมันตี 5 กับ 8 โมงเช้าถ้าจะดูคืออยากดู EMEA Yeah, it just came down to the buy. จอร์เซนก็โหดมาตั้งนานแล้ว Onus is on Talon to really push up, and it's แต่ก็บอกแล้วไงต้องเลือกคนเดียว for them to do so given the เดี๋ยวชื่อมันก็ผุดขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะแต่เลือกคนเดียวไงเลือกกระดุม Secret's got to watch out. Talon's got to watch out for Jeremy still. Aggressive push out from mid. He's just gonna try to stick around. No contact. Ooh. Okay, good recon from เหมือนหรือว่าเกมที่แท้จริงมันจะเริ่มจากการตั้งรับเหรอ Yeah, but this วินนี้แหละ I mean, Jesse เราจะได้รู้แล้วว่าจะอยู่ไม่อยู่ like if you want to come into B, ถ้าวินนี้กันอยู่ทารอนจะเริ่มตึงละเริ่มตึงมือแล้วนะ able to find the cipher utility off of that, obviously it gets a lot tough. ใช่ครับ So EMEA Jesse ดูได้แต่ agreed that this หมาย is ถึง going เวลา forward ดู into ได้ A. แต่จะดูได้มันต้องได้สิทธิ์จาก One that might pay off. ไลออดฝั่ง EMEA อ่ะ It's gonna cost เราต้องได้สิทธิ์จากฝั่งนั้นนะมันคนละทีมงานกันครับ 4-5 ต้องขอแยกนะ We're also banking คือ on ขอ that, but Watchparty NBG can Pacific anchor. That's something มัน that ก็ Asteroid แยก said. กันนะคนละทีมงานกันนะ Oh, เฮ้ย no. โอ้โดน Wow. นัดหนึ่ง The first shot quite connecting, not able to finish the kill, but the Spectre's here, the decoy. ได้อยู่เว้ย Still manages to burn down. ได้อยู่เว้ยทีมซี But เคท just เว้ย trying to go full auto with all of these weapons. It's not quite enough. The close range duels. เฮ้ย Somehow Talon losing out in terms of numbers advantage. Still though, trying to go back to a little bit อุ้ more ย safety. ได้ตื่นเต้นนะเนี่ยตัดไป 2 กระบอก And swapped ถ้าตัด over to the 3 high เนี่ย end. โอ้แล้วเห็นหลังเมื่อกี้ Wow, through the toxic screen, ทำไม though. ทานหล่อนชอบเอาหลังโผล่มาหลังบ้านวะ One glimpse of it. เมื่อกี้มันโหดนิดนึง Not the weapon you would want in a situation like this, but already damage done. One more kill and even the entire round possible, but no. เมื่อกี้หลังโผล่นิดนึงอะ Double ย้อน doors ดูปะย้อน will ดูปะ barely save their. หลังโผล่นิดนึงอะ Yeah. And swaps over. นี่เนี่ยดูดิคนเดิมเลย ตอนวางบอมก็โผล่นี่อันนี้ Over to the โผล่ high end. Gets down Jeremy. Wow, through the other hand though, still. I think Lenny getting those 2 kills, Ben as well. จะพูดประธานหลอนไม่ได้ มันทำอยู่คนเดียวเนี่ยเลนนี่เนี่ย All that force. ทะลุกำแพง 2 รอบเนี่ย Those communications โอ้ again, it keeps the team alive, it keeps spirits up. And look at this, Governor up to อะไร 20 วะเนี่ย kills now. Slow creeping up, not as quickly as we saw in the very beginning of the map, but เลนนี่ท็อปฟอร์มแต่ปีที่แล้วนะตั้งแต่ตอนมาแข่ง Ascension แล้วนะแต่เขาเป็น IGL นะ a bit of a mishap on the flash there as well. He tried to make the movement work though, เอา but เจาะไม่เข้านะเนี่ย managing to react that quickly. เจาะได้แบบ Another shot ยากๆ coming อ่ะ in แบบ from Jeremy แบบ as well, ยากๆอ่ะ and all of a sudden แบบนี้ Talon มันคือไม่เข้า has to reconsider this entire round. No, they'll spot at least one on halls. เดี๋ยวดูเผื่อมีอีก No reason to greed this. เผื่อมีอะไรให้เราเห็นอีก You have control of double doors. You have control of the site. You can keep them trapped in the halls. It's not the worst scenario. Yeah, if anything, Jit Boys has to, I don't know, like either lurk or push up front. They're thinking about making ทำอะไรอ่ะโดนตัดไป2 อ่ะ 2 ด้วยลิสต์ไปแล้วอ่ะ
จะได้วินนี้คือยังไงก็ต้องเลิก Oh, I don't mind this. The shock dart. เลิกตัดให้ได้อะไม่งั้น You already showed one ตี person ไม่ได้แล้ว up in halls. You send the shock dart to let ไม่ them งั้นก็ know เซ that ฟ we're แล้ว still thinking about taking over the space. And you just เซ say ฟเหรอ if we can keep that occupied. น่าจะ We น่า should จะเซฟ have แล้ว a shot, but no, it's going to be a save. I mean, they don't have any 30 explosive seconds entry into the site, and of course, the Cypher most likely anchoring on B. Yeah, 30 seconds. And look at the setup on B too. I don't think B is a site that they've explored all too much. So เป็นแชมป์รายการนี้ของแปซิฟิกใช่ไหม exactly where these trips มัน might แล้ว be แต่ or โซ where น the นะ cam is. ถ้าแปซิฟิกน่าจะเปเปอร์เร็กซ์ 10 seconds left. So there's really a lot to consider because remember a couple rounds ago we แต่ saw อะไรก็ Jesse เกิดขึ้นได้ Vash นะ just อะไรก็ playing เกิด up ขึ้นได้ around tunnel, around อยาก elbow ดู a ใคร little เป็น bit. พิเศษที่บอกอยากดู So NBA they're อยากดู still โจเกโม thinking that Team Secret setup might be 2 on B, 3 on ตอนนี้ A. โจเกโมอยู่ทีมอะไรนะ So we don't want to toy with that too much, at least for this round. Yeah, and you don't have the KO either, right? No way to just shut down that utility. So you have to really use everything you got. Start to scout it out. And as you mentioned, haven't spent too many rounds อย่าบอกนะว่าไปอเมริกา MTG's preferred default setups. But if เฮ้ย anyone's gonna โจ do เกโม it, ไป it's gotta be ban on that Euro. ยังอยู่เหรอ Got it during the ทำไม pistol ชื่อไม่ round. ขึ้นวะ Yeah, if not Ben, it's got to be Lenny with the shock darts. อ๋อ EG มัน And คือ information first. So America. back to the drawing board for Talon now as Team Secret starts to catch up. Jesse Vash kind of อะไร catching วะ up in terms of kills too. ก็ถ้า EMEA ก็น่าจะมีแค่ฟานาติก Into elbow. ส่วนมาก And ทีม Jesse's ใหญ่ making ก็ the same call again, right? Just let them know that ฟา we นา are ติก looking นา at วี elbow ทีมลิควิด a bit heavy, and then let's try to ถ้าอเมริ reposition กาก็ ourselves, shift the EG weight a little bit, but ลาว I think he correctly Sentinel อยากดู recognized Sentinel the situation here. No solid info that they're working off of, so just a อยากดู 2-1-2 เซนติเนล default. Swapped over with Jeremy too. NDG good to anchor just as Asteroid said. Crash past the cyber cage, but now ไปแล้วครับวิน pushing นี้ into it, เหมือนจะดู punished. ดีจากหลังจากที่ไม่ได้บุกมา Big crash allows ไม่ได้ Matt บุก to เข้า sneak and infiltrate onto site, อันนี้เรียก just บุก as เข้า you นะ mentioned, Will. อย่างน้อยได้ And apart from that, look at what's ตี happening คน on the map. ตั้งรับ Gets ได้ 2 out. คนแล้วก็ได้ยึด Jit ไซต์ Boys โอเค นี่ถือว่าเป็น still วินที่ตี holding up แตกครับ around elbow in case anyone crosses over from mid. Cruz, as เซน long as แพ้ he stays ลาว alive up over by Pillar, he ไม่ uses ไม่ his แปลกใจ utility. He still ลาว got เก่ง reckoning available. There's so much that Talon has invested แต่ in อยาก this ดูไง round. Another shot. Jesse Vash out in the open. คือ Borkum คือเอางี้ by Ban. ตั้งแต่ฉันมาทำ Watch Party อ่ะ That's Talon back into เมื่อประมาณ the game 2 ปีที่ just แล้ววะ where they left. Envy ครั้งแรก had full utility จากที่ไม่เคยทำ ready Watch to Party go, เลยนะ but แล้วมาทำ Cruz Watch Party นะ hits him right before มี he's แต่คน able to พูดถึง set up Sentinel the rest of his Sentinel teammates. Sentinel Obviously, Sentinel the distance from each other, ฉันไม่เคยเห็น not Sentinel exactly เข้ารอบลึ ideal, กเลยอะ but this gate ไม่เคย crash เห็น was Sentinel อยู่ในรายการใหญ่ brilliant. Man, gate ไม่เคยเห็น crashes Sentinel แข่ง into the มาสเตอร์ site to ไม่เคย make เห็น the แข่ง GS แชมเปี้ยน away, but then Cruz แต่ก็มีคนพูด holds ถึงอยู่ before ตลอด pushing หลัง onto ๆ the เริ่มหาย cyber ไปแล้ว cage, ไม่ as ค่อย they มีใคร know พูด that แล้ว he now has to pick and choose a 50-50 between the Euro and the ก็เลย default. อยากดูสักครั้ง Then they หนึ่ง just pinch ใน onto รายการ him. ใหญ่ During all that, Ban's able to still get the first kill แต่มันไม่ on เคย site เข้า as เล well. ย ตั้งแต่มาทำ Watch Party And เนี่ย now because they have the successful B execute, คือไม่ใช่ไม่อยากดู แต่อยากดูตอนแบบเข้าทีมใหญ่แบบเข้ารายการมาสเตอร์เข้าแชมเปี้ยนเข้าพวกที่มันเป็นแบบรายการที่มันเจอทุกโซนอ่ะ Trying to มา explore mid a little bit. คือเลยไม่ได้รู้เลยว่าสรุปมันเก่งยังไงวะ But again, this high tide just makes him question a lot. ไม่ได้อคติไม่ได้อะไรนะ เพราะว่าไม่เคยดู Talon's actually corralled up เพราะเขาไม่เคยเข้า instead. Just ผ่านมา watching 2 ปีแล้วที่ทำ Watch Party เนี่ย หวังว่าปีนี้จะเป็นปีแรกที่ได้เห็นแล้วกัน what the potential is from Team Secret, right? Because they อยาก just ดูเหมือนกัน pressured B successfully as well. Talon's read is that Team Secret has to push out to get info. มีช่วงหนึ่งเขาเหมือนจะคัมแบ็กไม่ใช่เหรอ Apart from ใช่ไหม that too, I mean, that's มี what ช่วงหนึ่งป่ะ they're ที่เหมือน off of. เซนติเนล Now เขา they กลับ wanna มา get their own info เหมือน past จะกลับมา enough หรืออะไร time. ประมาณนั้นอะ Dimensional Drift does clear out a lot, so NDG has no choice but to relinquish the site. Relay boats corralling him. เอาจริงดิ Comboed with Ban and the dimensional crash. It gets out onto another one. Jesse Vash. เอาจริงดิ happen, so not impossible. เอาหน้าไปถ่ายแล้วออกมายิงเลยเหรอ Jeremy on the โดนเจ flank, เร but มี่ so ต is บหลัง Lenny. ครับ Now เจเรมี่ this ตบหลัง cuts ครู the ไปแล้ว timer for Lenny quite short, but I don't think ตัว they're สำคัญ aware at ด้วย all. เนี่ย So if Jit Boys can stay alive alongside ถ้า Governor, แพ้ this is ถ้าแพ้ได้ไป huge. ต่อครับ Here Gets comes one. Lenny. All right. Managed to pull attention away. Envy turns back around. Toxic Screen back up, and Jit Boy still trying to keep it โอ้ย alive. Governor and Envy though. เอาเว้ย pitched down. And สงสัย with เก that, มนี้ the จะ spike นานว่ะ available, they เจาะ knew where เข้า Lenny นะ was. เหมือน They จะ knew where เข้า he was นะ about to show แต่ไม่ up, ได้วิน And Envy collects another round for Team Secret.
Team Secret เซนติเนลเพิ่งชนะเปเปอร์เล็กมาใช่ใช่เหมือนเคยได้ยินว่าเซนติเนลคัมแบ็กอะไรสักอย่าง Instead of trying to say, well, one person watched for Lenny, and the rest of us will go in and go for 1v1, so you just say, well, he's still pretty far out.
he would have to walk all the way up to arches to be able to combat us and provide backup. สรุปคือ so คัม let's แบ็ก just push in แมต and ช์เดียว win these fights. And Jeremy's lurk, I mean, he catches sight alongside Cruz. They see each other in mid, and Jeremy just follows all the way. Good call. So kind of just like ทำเอาละเฮ้ยขอบคุณครับคนสอนทำเอาครับช่วงเวลาทำอาหารกินของเรามาละ pushing out on พักชมสิ่งที่ไม่น่าสนใจกันก่อน to get more info. They could also put themselves into deeper positions to lurk like what Jeremy did. And that gives them to that 7-11. Talon now calling their first time out. ใช่ว่าทีมลาวเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่ฟอร์มคงที่มากเลยนะคือมีซีนตั้งแต่ตอนที่มาทำ Watchparty แรกๆเลยรายการแรกที่ดูคืออะไรนะฉันดูรายการแรก Master Copenhagen มั้งช่วงที่ลาวกำลังท็อปเลยช่วงนั้นเลยรักษาฟอร์มมาตลอดเลยแบบท็อปตลอดอ่ะเป็นทีมตึงๆตลอดอ่ะแต่ไม่ชนะครั้งเดียว I mean, first of all, not too many answers about pressuring mid, right? And this is allowing Team Secret to just say, all right, pressure one side, go back to 2-1-2 default, and then shift the weight over on a timer. Neon entry ยากมันก็เลยมีโยรุมาช่วยไง They did think about that Hall's play with that 3-on-5 round where they lost 2 players really early on. มีโยรุมาช่วยครับได้อยู่ Well, this is going to be finally the Yoru trying to shake up the utility from Cypher. เจอแล้วมีเปิดไม่พักเลย FPS ตกอะไรวะเนี่ยฮะ NDG was ready for this too. I mean, Ban got pinged by the cam, so he has to slow down. He can't just go in, wreck the setup, and the gate crash out. That far out, he still gets a shot on Taleni. So he just lost a little bit of info gathering. Now we're starting to creep up instead. Well, 2-prong attack. ไม่อยู่แล้วทำไมอ่ะมันจะอ่อนลงเหรอall the way up and through halls. Jesse Vash is right on the other end, gets the information. Jeremy still staying tucked away and hidden. ทีมลาวมันไม่เหมือนมันไม่เหมือน Global Esport นะคือ Global Esport อะเสียบอลเหยียดไปอะมันแย่เลยนะเพราะว่ายิงคนเดียวแต่ลาว ไม่ได้ยิงคนเดียวนะแค่เขาเป็นดูอลิสแล้วยิงเยอะ Not even a guess it looks like. Thought they might have had an idea, but guess not. And with that now, Team Secret very much in control over the map. ไม่ได้เลย Back, but not for long. 5 HP. His มีใครไหวกับ Fnatic ไหมFnatic ฟอร์มเป็นไงนะตอนนี้ตั้งแต่เปลี่ยน Fire ไปเป็น Sentinel รู้สึกมันแข็งขึ้นเยอะเลยว่ะ Not exactly even across the board. And we've been trading rounds back and forth, so not quite at the maximum loss streak. ฉันรู้สึกว่าทีมลาวไม่ได้พึ่ง Aspect คนเดียว losing a lot of steam. คือทีมลาวไม่มี Aspect ก็ยังเป็นทีมที่เก่งอยู่ดีแต่ว่าจะเก่งขึ้นหรืออ่อนลงอันนี้มันขึ้นอยู่กับความเข้ากันของผู้เล่นที่มาแทน digging deep to really cut up the forces from Talon Esports. That's what we need to see them do, especially on this defensive side. If they can repeat that formula, it's going to be that much more difficult for Talon. NDG going back เริ่มตีเริ่มคิดไม่ออกกับการบุกทะลวงว่าเอาไงกับชีวิตดีวินนี้ตัดสินใจมีเอาตินีออนแต่เลือกซื้อ Vandal A solo NDG on B. Yeah, but this is a retake from Team Secret. ทำไมอ่ะ And they get the ping onto pretty much everybody, if not literally everybody on the side of Talon. So backups now arrived as well. I mean, Talon, yeah, you have to reset at the very least. Yeah, retake setup too. แล้วโซว่าเลนนี่ซื้อช็อตตี้เล่นโซว่าฝั่งบุกช็อตตี้โซว่าฝั่งบุก It's going to be Jeremy with an operator. They suspect something. อุ้ยเมื่อกี้เกาจมูกถ้าออกตอนเกาจมูกเมื่อกี้หวานเลยนะ Oh, the movement from Governor. A sudden he jumped over and carried the momentum through. Jeremy repeats though. Is that good? The cascade pushes him away and Governor ตายดิถามได้ไอ้รอดเฉยเอ้าแล้วช็อตตี้ของเลนนี่ Lenny with the shorty. Ben is ได้ไงวะ as well. So although ได้ไงวะน่ะ it's enough space for ฉันอาจจะอ่านเกมไม่ดีเองว่ะอย่าเชื่อฉันเยอะเลยสรุปคือเวิร์กช็อตตี้โซว่าช็อตตี้อะไรวะน่ะโอ้
คืออะไรวะน่ะ They got a twist to protect the Viper right now, up around the edges of this Viper's pit. I mean, Secret wants หรือนั่นคือแผนที่เขาวางไว้แล้วตั้งนาน looks nigh impossible. บ้าเหรอ So many layers of safety. Cruz dies. We still got Jit Boys. We still got Ben and Lenny on the other side of Cave. So it's the call for Envy to save instead. Yeah, looking at their creds, I don't mind. ถ้าใครอยากรู้มันเกิดอะไรขึ้นย้อนกลับไปดู คือมันแบบ don't want to give over. มันอะไรวะเนี่ย And you still had another flash drive, a 0 point. You know, you get the first cheeky pick. Sure, there's a world. There's a world where a story could be told, but not in that one. And Talon goes up to map point. Lost a lot of steam in the second half. ก็ใช่อ่ะ เจ็ตก็ฝืนแหละ แต่ประเด็นคืออ่านเกมไว้แล้วว่าโซว่าช็อตตี้ฝั่งบุกมันจะไปได้ยิงอะไรวะ นี่ไงได้ มันแบบคือแบบมันไม่ควรจะได้ยิงไม่ควรจะมีโอกาสได้ยิงด้วยซ้ำอ่ะเข้าใจฟิลวะคือด้วยด่านกับตัวละครอ่ะมันจะไปได้ยิงใครวะได้เฉยDRX just couldn't figure out how to attack on Breeze on an international stage, and a lot of it comes down to they keep tabs on the actual setup, and they're just trying to combat the setup itself on a site ban. Great opening kill. ไม่ได้แบนชนะเจเรมี่2-3 รอบนะแบบวัด1-1อ่ะเจเรมี่ยิงแบนไม่ทันนะเนี่ย Well, okay, sure. Yes, combat the players. มันเห็นอะไรบางอย่างอยู่นะ You want to work the map, right? If you're just saying, okay, well, คือ they hide in this cover, เจเรมี่กับแบนพอซัดกันซึ่งหน้า you still at the end of the day เจเรมี่แพ้ have to not only win ยิงไม่ทันคลิกไม่ทันอ่ะ one micro adjustment, one change in timing ได้อยู่นะนี่มันเซนรีเฟกไว้นะ Now I would say Talon อันนี้มันคือแบบช็อตวัดรีเฟกเลยก็คือเห็นตัวกันแบบไม่มีอะไรกั้นวัดไปเลยรอบแรกคือแบนซูมรอชนะรอบ2คือแบนเป็นคนพีคชนะสรุปก็คือเจเรมี่ซัดแบนไม่ไหวนั่นเอง And then the fast lane, they think it's going to be an A hit, but look at where the spike's headed towards. Yeah, the nail in the coffin pretty much. Now, a pretty early call from Team Secret. They recognize this as they don't hear any more footsteps. ชอบไม่ชอบก็ต้องเล่นอันนั้นมันคือมูฟเมนต์อะไรวะน้า of the boxes. 1v5. เฮ้ยมูฟเมนต์เอาเรื่องนะ As he hops ได้อยู่ around ได้ for อ his ยู่ teammates ไอ to เจ pick ทารอน up เล the น kill. นี่ครับ 13-8. This first map ช็อตตี้ goes to ยิงเมื่อ Talon. กี้ A huge 555 IQ Obviously, ex-teammates with Rossi from T1, 2 members coming over from Turtle Troop from the challenger scene in North ก็ได้นะ America. ได้อยู่นะ And they're here to say that talent is not อย่างที่บอกอะ lacking กอร์เวเนอร์ on อาจ the จะ other ไม่ side ได้ of the ยิงปืนก globe. ลคมอะไรขนาดนั้นนะ Great debut แต่ว่า for Governor, เรื่อง but movement it เขา is a ได้ best of 3. จังหวะการ I think เดิ a น lot ได้ of us เกมเซนส์ perhaps ดี expected a bit more from ออ Team ฟได้ Secret in terms of the mid-rounding, ติด the แค่อย่างเดียวอะปืน adjustment, กลอาจจะไม่คม the เท่าไหร่ synergy เทียบกับนัก even. แข่งคนอื่น But just not able to do that. Yeah, and I guess we're gonna มันก็ leave ค the ม rest แล้วแหละ for ในระดับ analysts แบบ to pick up because wow, what a match ในระดับ to break นัก down. แข่งแต่ว่าไม่อาจจะไม่ใช่ท็อปของแบบ ดูอ Showing ลิส what ป they're ระมาณนั้น made แล้วกัน of on Breeze. มันต้องอย่างนี้สิ Governor on the outlaw. แต่ฉันว่าวันนี้ Absolutely น่าจะเจอกัน insane. Almost 3 แม like ป that ครับ content piece he did with เพราะว่า the ทีม Secret outlaw. ไว้ He แมป 2 definitely is a neon เริ่มเจ็บ player คอแล้วว่า as ตะโกนเยอะไปหน่อย well. ว่าดูทารอนยังไงตะโกนทุก Yeah, ที I mean, เลย he's had plenty of experience on the Fuck neon, but it, this man. was still a bit of a Jกัน different ตอน flavor. Like we said, a แม bit ป of a 2 เริ่ม mashup from the comps that we saw อย่า yesterday เพิ่ง on จากไป Breeze. ไหนดูโฆษ They ณา come ก่อน out here อ๋อ with ไม่ that ไม่ neon กดไลค์ก่อน alongside ทุกคน Yoru. โอ้โหไลค์ I ยัง mean, เพิ่ง500 เอง Governor and รบ Ban กวนกด shining ไลค์ให้หน่อย through, ครับ and this is really strong when you have 2 players that are also very well versed with that operator, which is snipers in general in their hands. We saw Ban picking up some kills there on the back end with that op. Just a very fearsome double duelist setup that Talon has right now. Yeah, when you look at the compositions, right, from the start of this entire game, especially with Talon's comp, it's very specialized, and you immediately see the big win condition that Talon needs is a lot of contact, a lot of aggressive contact, and they were so good at that. And what TS needed to do was to try to counteract that when they were on the attacking side, which means that a lot of the pressure relied on Jeremy being able to find openings into the site. Unfortunately, you saw he was just dashing in, getting caught, getting punished by Governor, and then everyone else from Team Secret was just walking up, dying to or taking extra damage from the Viper utility, and then Governor's just there to say 3 kills for me, and then it just kind of happened over and over again until we ended like a 9-3 in the first half. Yeah, just fairly brutal here. I mean, Team Secret, granted, this isn't a map that they're the most proficient on. Obviously, with Ascent coming up, it would be that, and then Haven, which is out of the pool. So I think there's still certainly an opportunity for them to rally back in this series. I don't think it's necessarily done yet, but I mean, if Governor is going to be playing like that, playing like this with the sniper coming into his hands,
then Ascent is still a very scary prospect because you can very easily just flip over onto that Jet. Hell, you can even have Ban play the Jet and Governor play something else going into Ascent if it's not a double duelist setup. But if Talon continue to cook, if they continue to have some unique looks as far as their strategies are concerned on certain maps, maybe they have something different for Ascent as well. Now, what kind of improvements do we want to see from Team Secret? Jeremy was on the Jet there, but I think there were some critical moments that he missed. And what's it gonna take for Secret to step up going into Ascent? The thing is, I think Secret before already had some really good entry setups, and that's why I think they were so feared, you know, when they had those good days back in 2023 for Pacific League. But this time it just feels like they're letting Jeremy do everything by himself. We don't see the follow-up, the kind of back and forth he has with Jesse Bash, no support utility from Borkum. It's just the standard setups that you kind of see with these kind of agent pickups, and that's not going to be enough against Talon. So they, at least in terms of improvement, they really need to have that support system for Jeremy. He can't just be alone when he's going to be having to go up against a possible double duelist in the form of Ban and Governor. Yeah, I mean, also when he's going into these sites, I mean, we see 4 first kills, 4 first deaths for Jeremy. It's very much the same. 4 Governor on the opposite side, but when you have that secondary, not initiator, but secondary duelist there in Ban, you're able to capitalize a lot more if Governor does go down. And more often than not, especially in that first half, Governor was entering and no one was able to stop him at all. Jeremy, when he's getting traded, it's that trade back hasn't really been there in a lot of these rounds from Team Secret. We see him going out, trying to get a line with an operator. He ends up getting picked off. But also just some of these shots that he absolutely should have when he set up over there in A main, staring down over towards the defender's spawn. Governor swings that corner. Jeremy should have that shot pretty much 100% of the time, but the whiff comes in, they manage to hound him down, and then they close out the map from there. It's just, we need to see those shots coming through. I mean, does Jeremy look improved when it comes down to the opping compared to what we've seen in the past? Yes, I would say that he has, but I don't think it's at that top level right now, and there are so many great offers in this league that you're going to have to contend with at some point. I'm really liking this iteration of Talon, whatever it is. The crew's also very different kind of energy this year. You watched him on the cam, on the player cam. He just looks cool as a cucumber throughout the entire match. He's zen. Not overly, yes, very zen. Not overly, no overheating happening on, at least on his side. When they got like 6-7 consecutive in a row. And that's what they kind of want from an IGL, right? You were talking about how in the green room, wow, it looks like they were overheating a little bit, you know, chasing the kills, both Ban and Governor. If they have somebody like Cruz to reel them back in, it's perfect for this Thai team roster. Yeah, I mean, having sat down with these guys and talked to them extensively, like they were so excited to finally just have their match, get out on stage. They wanted to debut their compositions to the world, you know, finally play against the other teams that are in this league. Because again, everybody has been hiding strategies away from one another. No one within this tournament has been scrimming against each other, maybe barring a couple exceptions. But widely, they've been keeping everything locked away, just hiding it from the opponent's eyes. They wanted to put it out on display, and they finally have done that. And I think that did lead a lot towards them getting a bit overzealous, having a bit too much fun. Like we said, chasing in for those kills. There's a couple times where Governor was very clearly just trying to pad the stats, and he ended up cutting down his ACS a little bit there. But as long as Frost in this downtime, as they get ready to go into map 2, if you can rein them in a little bit more, if they have that kind of hot start, then I think that they're going to still be in a really strong position. For Team Secret, right now it's more about, okay, you had a slight warm-up in that second half. You started getting the gears shifting in the right direction. Can you carry that momentum forward going into your map pick of Ascent, start off hot like we saw from the side of Talon, and just take that early lead and run away with it and take us to map 3? While, you know, we're saying that a lot of the teams have been hiding a lot of their game plan for the season this year, so we haven't seen a lot of that, especially Talon, especially the teams that have a lot of changes. But with Ascent and with Team Secret, we have a lot of data to go off of. Yeah, absolutely. Again, Team Secret has gotten probably their most successful games on the Ascent map, probably because every single time that they've played it, it's always the same composition over and over again. It's the double initiator with the Sova and the KO, and so on and so forth. You get yourself the Jet and everything. But, I mean, at this point, they might just have to think about Talon might have a different approach in this one, kind of change the status quo, and Team Secret might not be aware of this. But what is going to be at least better right now, at least compared to Breeze, if I'm just, you know, hyper-analyzing a little bit, NDG and Envy, the two
most recent pickups for Team Secret weren't really given a chance to do anything on that first half because it feels like they had to always follow up on Jeremy and they kind of get punished every single time. On the second half when they were on defense, you saw that they had more chances to do so. Ascent as a map, whether it's attacking or defending, allows you to have those more individualistic plays. So I feel like they have a lot more opportunity now to influence the game compared to this first map, but still is to be seen. I'm just curious, you know, as well for Secret, do they have something up their sleeve when it comes down to Ascent? Because there is plenty of tape of them on how they like to play this map. So either there needs to be a big compositional difference as far as what agents they're selecting, or a really big change in the pace, the setups that they have as they go to attack these sites. Because again, with Talon, you don't know what to expect with these 5 players because the slate has been wiped clean. For Team Secret, if it's mostly just going to be, okay, we're going for Ascent because historically we've been very good at this, then Talon can be the ones who are hyper-analyzing. They can sit down and just really review how you've played this across the last several years and then break it down and really find your weaknesses. That's right, and on top of that, the coaches from both sides, it's been made very clear how well they know each other, and they are definitely trying to, you know, break down each other's mental and get into the mind games of what they may or may not do, and that is definitely a lot of fun between Frost and Warbirds. Then again, it just puts that much more pressure on Warbirds because he is the one that's working with a much more known quantity here. So he has a lot more onus on him that he has to try to really reinvent this team as far as what they're going to be doing. And we'll go ahead and take a look. And, well, look at that. It's good old Ascent. They do not change the status quo. So it's going to be about how the approach will be. I will say this, though, at least looking back at Jeremy's performance, not the entry fragging anymore, his lurking on the second half, he was actually pretty successful at creating those 1v1 duels that favor him. So maybe he was able to isolate a couple of fights, or he builds up on that confidence of his, make it into multi-kills, you know, following the footsteps of Governor. That really is something that is going to be so beneficial here for Team Secret, because again, it really just goes back on having to have a very reliable duelist. And Jeremy, even though he's gotten top frag for Team Secret, it wasn't the top frag that they were kind of hoping for that will get them that game. Yeah, I mean, in comparison, just that impact wasn't quite there as much as it was for Talon. All right, let's go into our second map of Ascent. We got Team Secret versus Talon. Are we going to go to a map 3, or does it stop here on Ascent? I guess that is the question, right? Chubby Ninja asked, right? Achilles. I mean, it's going to be Ascent. We've seen this so many times. It's the exact same composition for both sides. What do we think, Will? Well, there was a part of me that hoped. You know, we saw the Neon and Yoru on Breeze, and I saw, all right, Talon's cooking. And they said, even Ascent can't be cooked anymore. It is perfect. We got to just let the steak rest forever, as it is just the same old composition. But, I mean, even whether it's the shots, the confidence, maybe even the comms, the backup, I mean, everything Talon แต่ก็ไม่ทัน5 โมงหรอกต่อให้ in 2-0 map ก็ไม่ทัน 1. Now กู TS ถาม back in comfort zone. ไม่มีทาง Is that enough to change it up? Waiting for a mid push out. I mean, you know, these days, Ascent is really just kind of this rock, paper, scissors among teams, right? Everyone knows each other's plays books. Everyone's reading from each other. Well, ขนาดนั้นเลยเหรอ But what Talon might do though, pushing โอ้ out โดนตัด B main 2 ดัน that มา way. ตัด 2 ไม่ได้ตัด Not quite 2 แต่โดน finding ตัด the shots. Now 2 ยิงโดน 2 นัด Rikichi รู้แล้วว่า is ซาก Governor still ขออีก with นัด the share, trying to make it work. Man, Managing to take แล down กด้วยเลื NDG อด now. ที่เยอะพอส NDG ม just ควร wanted one piece of the action. He can't land enough shots to get the assist there, and Jeremy just cleans it up, but not quite safe with the side chip, boys. That's a good enough pickup that it gives them numbers ไม่ advantage, แย่ even ไม่ though แย่ Governor is pretty low. คนบวก 1 เลย Spike plane goes down, and at this point, just a clean retake is all it needs. Oh, the turret just doing a little extra chip damage. Everything counts here in a ปื pistol นพก round. นั้นจะสร้างกำลังใจ นี่ไง Put it out. Yeah, he was ready for it. He was crouched. เฮ้ยเฮ้ย Can't find the headshot. ได้เหรอ Oof. Listen, I mean, I was one of those people that was hoping that อ๋อ Jeremy would come จ in ริงๆแล้วมัน this ก็ยิง year ยาก and อยู่นี่หว่า fire โกสอะ right off the bat because, I mean, he kind of needs to for himself. He needs to find that confidence on the stage. We've seen peak moments from the young player on Team Secret, but the operator looked a little rough and shaky on Breeze and not finding it just yet in the pistol, but still many rounds to go on Ascent. Yeah, Lenny jumping back into heaven was definitely throwing him off a little bit.
Now we've got the setups from Talon though, and it makes you wonder. ฉันไม่ใช่คนเดียวที่คิดไปเองว่าโกสมันยิงยากจริงๆนี่ขนาดนักแข่งระดับท็อปยังยิงกันไม่โดนเลยระยะไกลอ่ะมาแล้วอ่ะแวนดอลชาร์จมาแบบนี้ตัดไป1แล้วโดนไปต่อไหมไม่ไปนี่ครับรออะไรอ่ะแวนดอลถ้าไปแล้วตายเนี่ยเสียแวนดอลไม่คุ้มนะใครนะคนเมื่อกี้โกเวอร์เนอร์นี่ไงโกเวอร์เนอร์นี่คือยุโรเปียนสไตล์เลยเล่นแบบตัด1ศัตรูอีโคต่อให้โดนบายถ้าเมื่อกี้ไปอาจจะได้นะไม่เอาเฮ้ยเราทีมเดียวกันได้นะโกเวอร์เนอร์สไตล์มันคือสไตล์ไม่มีอะไรผิดหรอกจะไปก็ได้เมื่อกี้จริงๆเพราะว่าบลายไปก็สวยแล้วแต่ไม่ไปทำไมในมือถือแวนดอลอยู่Yeah, and they were also all pretty much through, right? A little bit of scratches here and there. Actually, Envy taking a bit more than I thought he would have. เล่นแบบไม่ให้โอกาสในการแบบเสียปืนถ้าเสียคือเพื่อนต้องได้เก็บไปเล่นต่อสไตล์แบบนี้เหมือนเดิมภาพเดียวกับตอนที่ดูแข่งดูคอมมานเดอร์เล่นปีที่แล้วอ่ะBut Governor's just that much sharper as well. Okay, Ben with the Guardian. นี่เป็นสไตล์โกเวอร์เนอร์เลยสไตล์โกเวอร์เนอร์เขาจะเล่นประมาณนี้แบบตัดได้กล้าเล่นนะแต่พอตัดปุ๊บอ่ะเขาไม่เอาแล้วตัดปุ๊บรวมอันนี้มันจะเป็นตำราเหมือนพวกแบบมันคือตำราแบบตำราพวกคนโซนยุโรปเล่นพวกแบบโปร CF จะเล่นประมาณนั้นโซนแปซิฟิกอ่ะน่าจะเป็นโซนเดียวที่เล่นสไตล์แบบว่าตัดได้แล้วไม่หยุดแล้วทำต่อแล้วได้ตัวอย่างง่ายๆไปเปเล็กเขาไม่หยุดนะเขาไปต่อประเด็นคือไปแล้วได้ไงมันเป็นการเล่นที่เสี่ยงครับโอกาสได้วินจะน้อยลงแต่ว่าถ้ามั่นใจก็แล้วแต่มันไม่มีหรอกคำว่าผิดมีแต่ทำได้ไหม Not much of the same can be said for unfortunately oh dear Jeremy just for the time being they are trying to attack though so we'll give them that เพราะฉะนั้นทารอนจะเป็นสไตล์แบบ outside of B main NDG was not expecting that Team Secret needs to find another option น่าจะเป็นสไตล์ฟานาติกวิธีการเล่นยิ่งถ้าดูอลิสยังคงเป็น Governor อยู่นะมันจะแบบภาพฟานาติกเลยเวลาไหลคนดูชอบใช่ไหมใช่มันสนุกไงแต่มันไม่ค่อยชนะไงมีมันน่าจะมีแค่เปเปอร์เล็กไหมอ่ะที่แบบทำแล้วแบบยังคงแบบทำแล้วได้มันเสี่ยงอ่ะมันโอกาสเสียวินมันเยอะครับVash might be the one wrapping around instead. Has to make it quick enough though. The rest of the team got to stay alive enough. But here comes มาแล้วโกเวอร์เนอร์มาแล้ว Third kill under his belt. Now he's ไปแล้วแตกนี่ไงเมื่อกี้เพิ่งบอกไปว่าโกเวอร์เนอร์เล่นเอาชัวร์นี่ไง But just not quite secure enough to take down Jesse Vash. นี่ไงRound 3 is not the round you want to overheat on for kills. I mean, listen, quite frankly, he was definitely feeling the momentum. เพิ่งบอกไปว่าสไตล์การเล่นเขาแบบเขาจะเน้นแบบชัวร์วินเล่นเอาชัวร์เหลือ2 ต่อ 1แข่งแดดมาตายเฉย If they end up winning the entire thing, but อะไรวะเนี่ย This is why Team Secret was always getting so close last year. Even if they had a rough match, even if they have rough rounds, they have these players who are able to just kind of calm things down and stop the bleeding, and buy them enough time to regroup. That is Team Secret. And it might not seem like much, but it is just enough. Yeah, they played enough games คือคนที่เซ็งอ่ะคือคนที่มีชีวิตอยู่ครับไอ้โกเวอร์เนอร์อ่ะอาจจะไม่เซ็งหรอกไอ้คนที่เซ็งอ่ะเมื่อกี้คือเลนนี่ไงใช่ไหมเหลือเลนนี่คนสุดท้ายเลนนี่แบบอะไรวะเนี่ย2-1รู้ตำแหน่งParanoia out as well. Trying to hold things back. Oh. A bit off on the shot of step play, but still able to cut him down regardless. Just in as well. Now the rest of them with that Odin almost trying to connect, but Envy manages to stay alive. Now options available are just heaven. Not quite so much more, but they have no idea that NDG is right around that spot. ยังดีครับขอบคุณครับที่คอยช่วยแก้ให้นะ Yeah, I'm not surprised it's safe. Sure, you got the recon on the drone, but
อย่างที่บอกแหละมันไม่มีหรอกครับการตัดสินใจที่มันผิดแต่ว่ามันจะมีการตัดสินใจที่โอกาสชนะเราจะน้อยลงแบบเมื่อกี้โอกาสชนะมันก็จะน้อยลงถามว่ามันผิดไหมก็ไม่ผิดอ่ะมันก็คือการชิงจังหวะแล้วถ้ามันได้มันก็ได้ถ้าไม่ได้มันก็1-1ไงทั้งที่ตอนแรกคือจำนวนผู้เล่นบวกไงก็ลดโอกาสชนะแค่นั้นเองไม่ค่อยเห็นกอร์เนอร์ทำนะช็อตแบบนั้นแต่ถ้าเป็นซัมติงล่ะก็ไม่เคยเห็นไม่ทำจริงซัมติงเป็นคนรัสเซียด้วยนะเล่นเป็นแบบสไตล์แบบแปซิฟิกอะเล่นเหมือนคนเอเชียเล่นอะถ้ารู้ตำแหน่งนะเขาไม่หยุดเลยเขาไม่โฮมไม่อะไรนั้นอ่ะถ้ารู้นะแต่ต้องรู้นะต้องรู้ตำแหน่งไปเลยสกิลพร้อมเขาไม่เคยหยุดอยู่แล้วกระสุนหมดยังไปอ่ะควักปืนพกไปต่ออ่ะนั่นน่ะซัมติงสไตล์มันเป็นสไตล์การเล่นแพ้ก็มีซัมติงชนะบ่อยแต่ถามว่าแพ้ก็มีบ้างครับสุดท้ายมันก็จะเป็นไมฟิกดาไวไม่ฟิกดาไวคอยปิดวินให้ถ้าทำได้ก็ดีไปแต่ถ้าทำไม่ได้ก็เดี๋ยวไม่ฟิกดาไวเขาเล่นช้าให้ครับปกติเป็นอย่างนั้นหลายๆคนน่ะบอกว่าแอสแปสเป็นเจ็ตโนหนึ่งถ้าได้ซัมติงว่ะดูแล้วรู้สึกแบบมันเข้มอ่ะอีกคนหนึ่งใครนะที่บอกว่ามันเล่นเจ็ตพิวๆอ่ะใครนะจำชื่อไม่ได้แล้วที่มันพิวๆเลยอ่ะชื่ออะไรวะลืมชื่อได้ไงวะเนี่ยนึกไม่ออกมาแล้วตัดได้1ปุ๊บเดินถอยหลังทันทีครับกด S ค้างอ่ะเซฟใช่เซฟนี่แสดงว่าเราดูสตรีม Watchparty MickiePP บ่อยนะเนี่ยใช่โอ้ตัด3จิตบอยยิงข้างนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายการยิงศัตรูด้านข้างด้านหลังนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะของจริงโหดจริงเพราะว่าตอนนี้นะถ้าจะนับผู้เล่นที่รู้สึกว่าครบเครื่องที่สุดที่เป็นคนไทยนะจิตบอยไม่ใช่แค่ช็อตแบบนี้คือมันหลายช็อตแล้วครับคือมันได้แบบการเปิดการปิดการใช้สกิลการตัดหรืออะไรหลายอย่างอ่ะเพราะว่าจิตบอยเป็นคนที่แบบพึ่งได้โคตรเลยเคยกดแรงเจอจิตบอยโคตรแบกเลยจิตบอยแบกเขาไม่ค่อยทำตัวเด่นนะเขาไม่ค่อยทำตัวเด่นโอ้สแกรี่ว่ะสมน้ำสมเนื้ออยู่นะถ้าจิตบอยกับสแกรี่นะทำไมไม่เอามาอยู่ทีมเดียวกันวะA little bit unfortunate, but here comes the shrouded step. Decoy play for Envy to peek out. เสียดายว่ะอยากให้จิตบอยกับสแกรี่อยู่ทีมเดียวกัน It's still a little bit risky to get the spike down. Okay, they managed to make it happen. No wall banks just yet. We also have NDG just kind of lurking around mid, so that's the idea now. ให้สแกรี่ใช่ไหมมันพูดยากว่ะคือพอพูดชื่อสแกรี่มาใช่สแกรี่ก็เป็นสแกรี่ก็ท็อปไทย Peeked out a little bit too early. Now Envy might have some utility, but he's just pinched down. Recon in. โดดลงมาแบบนี้เรียบร้อย Lenny just sprays it down with an Odin. And that's Talon with สวยๆครับถือว่าไม่ดีไม่แย่ Envy's had some nutty highlights last year. So there was a possibility, but it's always those are things that look like miracles. เอาเป็นว่าชาวว่าทั้งจิตบอยแล้วก็สแกรี่น่าจะเป็นท็อปผู้เล่นไทยที่แบบผู้เล่นมูลค่าสูงในประเทศไทยแน่ๆโอ้มันหลายคนเกินเนี่ยเดี๋ยวชื่อมันจะผุดขึ้นมาเรื่อยๆไงชื่อพอพูดปุ๊บชื่อก็จะผุดขึ้นมาเรื่อยๆมันจะเยอะไปครับแต่ส่วนตัวถ้าเราต้องเลือกไงถ้าต้องเลือกอะสแกรี่หรือจิตบอยดิยากอันนี้ยากจริงคู่นี้
reading things wrong. It's gonna be Team Secret that's enabled it to ในเมื่อชมไปแล้วแต่ขอดูวินนี้หน่อยดิ มีอันติด้วยล็อกดาวน์รีเทค This is a read for read. retake. Yeah, now their own no command coming out first. I like it. Denies the potential response from Envy. เฮ้ย Yeah, there it is. โกเวเนอร์ไปยิงตรงไหนอะโกเวเนอร์จับออฟใจถึงเพิ่งได้ศัตรูไม่มีปืนแบบนี้โกเวเนอร์ตัดสินใจโดดลงไปช็อตตี้หมดแล้วยังไม่หมดเหลือตัวนึง And then Cruz just to decimate anyone hiding inside of B main. Talon makes it a quick round, a flawless round, and a retake. I mean, forget the ตอนนี้ปฏิภาณเป็นไงบ้างเนี่ย calling has been very solid on the defensive side. ถ้าว่าปฏิภาณเป็นหนึ่งในคนที่ This one, it's one of those very เมื่อ standard ก่อน things นะ just because Ascent is such a known value เป็น now ท็อปด้วย across เล the ย entire world, but เป็นท็อปเลย keep tabs on the ultimates, right? You keep tabs on what the ตั้งแต่ ping has been across ตอน the แข่ง sites โอวัต using ด้วยกันแล้ว MTB ตอนนั้น site. ปั้นมาแข่งให้ในฐานะทีมชาติไทยตอนนั้นอายุ 14 ปั้นอายุ 14 คือเห็นแววตั้งแต่ตอนอายุ 14 แล้วเขาเป็นคนเกมเซนส์แบบขั้นสุดอะประมาณนั้นอะเห็นแววมาตั้งนานแล้วแต่หลังๆเหมือนไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเล่นวาโลแล้วป่ะเหมือนไม่ค่อยฝึกแล้วคือถ้าไม่ฝึกมันดรอปอยู่แล้วครับเกมคือเกมอะไรก็ตามอ่ะมันหรือว่าการแข่งขันอะไรก็ตามอ่ะถ้าเราไม่ฝึกอ่ะถ้าเราปล่อยมันหายมันหายครับถ้าใครที่เคยเป็นผู้เล่นเก่งแล้วเขาอ่อนลงอ่ะให้รู้ไว้เลยว่าเขาห่างหายมาแล้วครับเดินหลังเรียบร้อยโดนตัดคืนWith the one way, it's just unable to ต้องเอาใช่ back out. Another shot through. Jeremy tries to spray transfer over. โกเวเนอร์ต้องเอาshooting down this lockdown instead. โกเวเนอร์ไม่เอาได้อยู่ ไหมอ่ะ NDG all the way. โอ้เรียบร้อยทำอย่างนี้ Can't find the angle. แล้วนี่จัดให้ตายยากโคตรชอบเลยถ้าไม่นับไอช็อตที่เพิ่งชมไปแล้วมันไปสมองคือฉันว่าโกเวเนอร์เป็นผู้เล่นที่ดูแล้วรู้สึกดีอ่ะรู้สึกมันไม่ตายอ่ะมันให้ความรู้สึกแบบไม่ตายอ่ะตายยากคือเวลาอยู่ทีมเดียวกันกดแท็บดูมันก็สบายใจนะเวลาที่แบบเห็นชื่อเพื่อนคนนี้แล้วมันแบบมันตายยากอ่ะกับเวลาที่อยู่ทีมตรงข้ามอ่ะมันจะกดดันครับไอ้นี่มันไม่ตายสักทีวะอะไรเงี้ยสไตล์กันถ้าใครดูช่องMickiePPบ่อยๆอาจจะเริ่มคิดแนวเดียวกันแล้วนะเอาโฆษณาไปก่อน Retaking sites, the post plants. It's a little bit shaky, and with the score 6-2 right now, if Team Secret doesn't fix things, this match could be over. มันรำคาญจริงคือเวลาแบบเวลาเขายิงได้แล้วไม่ไปต่อแล้วเปลี่ยนตำแหน่งแล้วย้ายไปแอบไหนก็ไม่รู้ว่ามันการอยู่ฝั่งตรงข้ามโคตรรำคาญเลยเอาจริงฉันก็เลยเล่นแบบนั้นไงโคตรชอบเลยเพราะเคยเจอฝั่งตรงข้ามทำแล้วมันรู้สึกว่ามันไอสไตล์นี้มันโคตรน่ารำคาญเอามาเล่นบ้างAnd not exactly a fair one when you have to play the one map สถานการณ์ไหนควรแฟงมีวิเคราะห์ไหมมันไม่มีอย่างที่บอกอ่ะมันไม่มีอะไรที่ถูกเสมอหรอกอยู่ที่ว่าเราตัดสินใจไปแล้วเราทำได้ไหมทำสำเร็จไหมมันคือเราไม่รู้ตำแหน่งฝั่งตรงข้ามไงแบบทุกตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ารู้หมดแล้วอยากจะตัดสินใจอันนั้นอีกเรื่องนึงนะไม่มีหรอกมีถูกผิดอ่ะไม่มีหรอกได้ฟรีนะเนี่ยตัวหนึ่งเรียบร้อย IGL for IGL. IGL for IGL. It just comes up every so often ไปด้วยว่ะ that you almost นัดเดียว forget about it, right? The B main one is there น่ารำคาญ all day, but the one in mid น่ารำคาญเลยคือออกไปปุ๊บยิงปุ๊บนัดเดียวปุ๊บโผล่ล่าสุดอยู่หน้าบีแล้วไงต่อ It's another read though because he knew there was going to be that ปุ๊บรีพีคโอเคพูดปุ๊บมันทำปั๊บ Trying to open things up against Governor. So Starduel is gone. Jit Boys with a bit of a trade. And we're back to a 3-on-3. Space created, and all of a sudden it's a mid to A adaptation from Team Secret. Can Cruz play against this? Ben just peeks out. Cruz holds his ground. And all that's left is going to be Envy on a 1-on-3. He has time. He wants to make these 1v1s. พูดไม่ออกเลยอ่ะ
the best option he's had. 40 seconds. Oh. Crouch spray commitment from Ben, and he's just tagged up. I want to see that swivel from Ben, because it just looked like Jeremy was going to have the kill if Ben could peek out with a pre-fire. 2 รอบแล้วนะ Not sure if we'll get a chance to see it, but Ben, he's been free another, and this time it is on the KO, right? So it's not necessarily about putting him on the jet. Last year it was only on the jet that he looked confident. ตอนนี้ทุกคนที่ดูทารอนน่าจะพูดเป็นเสียงเดียวกันอย่างหนึ่งนะว่าเลนนี่เนี่ยมีช็อตพลาดเยอะ to be brought on board to this new roster of Talon Esports, and it's paying off. ไม่มีเหรอจะให้ตัด IGL เหรอ It certainly works out well. มันจะสูญเสียความเป็นทีมเพราะฉะนั้นเราอาจจะดูว่าเขาไม่ได้หวือหวาอะไรแต่เขาก็คงทำประโยชน์ให้กับทีมเยอะ The game plan from Team แบบที่เราไม่เห็น instantly shut down, but Jeremy has ไม่พูดแล้ว a little bit to say, but not all อยาก too ทำเลยทำเลย much. 3 on 4. Spike พูด gets ปุ๊บมัน planted. เปลี่ยนเป็นคนละคนอะ The retakes are underway. You know, not to say anything about necessarily the cleanliness or whether you overheat or not, but the style that Governor is playing, he is playing like a world-class duelist. He's playing as if he just simply cannot lose fights. Yeah, actually, really mechanically ทำอะไรก็ดีไปหมดตอนไม่พูดอะ insane. I mean, there's so much that he's doing, jumping around, อะไรก็ดี And the interesting part is the team backs him up. I mean, if they didn't, พอพูดปุ๊บ a lot of มา these ปั๊บ rounds would วินต่อ actually ไป end up looking เอาแล้ว like overeats. There are rounds where he is going to drop a weapon. There are rounds where maybe the updraft is a little too eager. ทีม But Secret the ได้วาง trades แต่ are โดน there รีเทค that นั่นมัน either เป็น keep เพราะ him แผนของ alive ทารอน or even ไง if he dies, it's a very clean win for the team. And the มัน pacing that คือ Talon การจะโดน has รี right เทค now หรือไม่โดนรี is เทคมันคือ exactly แผ what น a player like Governor ของ would แต่ละฝั่ง want. If he คือ wants ถ้า to go Secret and อยาก take จะช every นะ point, ทารอน assume ได้ that ด้วย he's แผน gonna เนี้ย win. He wants ต้อง back ไม่ up ใช้ speed สกิล there เอนทรี immediately, and it is every time หรือ on อาจ the จะใช้แค่สกิล defensive เดียว side for Talon. อาจจะใช้แค่สแกนอะไรเงี้ยแล้วเข้าไปก่อนเพราะว่าไม่งั้นอ่ะโดนรีเทคด้วยทารอนเก็บสกิลมาเต็มสูบเลยเอาไม่อยู่ Team ดิ Secret would want nothing more than to make this a 4-8 half. Changing angles as well now, down towards mid. We do have Team Secret players trying to creep up on Catwalk. Governor has a very good ไม่ chance ใส่ at ลมที่เท้า spotting ด้วย all of them. Wow, no one น่าจะ was ไม่เล่น watching เสียง mid, by the way, so keep notes on that. Okay. Work him. No. Getting his smoke. ได้เฉยเอาได้ด้วยได้2ครูกับแบนไปแล้วครับลาก่อยขึ้นมาโดนเลยนี่เป็นไงล่ะมาดิมาดิรู้จักโอดินเปล่ารู้จักโอดินหรือเปล่านี่ 4 kills. Lenny. The quick swivel onto Jeremy. I thought Jeremy was going to have a timing there, jumping up amidst all that noise. But Lenny. This is, I'm telling you, this is that Lenny that I saw from Bleed Esports. เฮ้ยพอจับโอดินแล้วโหดเลยปะ Well, I'm glad someone's keeping that memory because it's coming back. I mean, the Hunter's Fury, great. Part of it, Borkum kind of hoping that he wasn't spotted because of the first shot missed. นี่ But then Lenny, the fact that he's keeping the focus as well on how to hold his own angles and the timings, the possibilities. ถ้ายิงไม่ได้ต้องเล่นโอดินเหรอ on this new roster อะไรวะเนี่ย an entire new ทำไมมันทารอนเก่งขึ้นเยอะเลยเหรอ That's all they needed. เฮ้ยเบาเฮ้ยเบา Still sound, still good. Odin sprays through. Governor just a bit of a beat to take down NDG. Here comes Jeremy though. Bladestorm at the ready. เจมี่บอกว่ากำลังใจต้องมาก่อนต้องดัน Just one more round. สกอร์โคตรดีเลย 3-9. Hope for the อุ้ย curse. โดนด้วย He says enough is enough. I want that 9-3. รู้ตำแหน่งเรียบร้อย But Governor, ไม่โดนนะ What? I'm telling you. โจเนอร์จับปืนกล Governor แล้ว doesn't think there's a single person that can stop him in the ถือ server. ปืนกลแล้ว Overflowing with confidence ไม่ right พูดดีกว่า now. And he's supported by Ben of all things right now. Player standing. A bit of a bait, a bit of a trade. ไม่รู้ตำ He's แหน่ง expecting it. แต่หันหลัง Oh man, Jesse Vash quick on the trigger, but Ben a good read on the situation. Switching sides. I mean, count on Jesse Vash ทำอะไรก็ดีไง the few rounds that they've had. half time 9-3 Stabilizing at 3-9. The attacking side ก็แย่อยู่นะเอาจริง it was the same หมาย story ถึง on Breeze. Secret A อะ bit lacking. ไม่เป็นไรนะ And เดี๋ยว on ปลอบใจนะ Ascent, it's even ปลอบใจด้วย tougher โฆษณา because นะ again, the playbook is just so textbook and across the entire world that if you're bringing out this composition, everyone knows the options. It's just a matter of a chess game and the flowchart of who stays one step ahead. And today, it was not Secret, both in terms of the decisions they made, but the speed of it as well. Yeah, Secret are definitely catching up to a lot of things.
At times when they switch up the pace, they might be able to sneak away a round or two, especially when Jesse Vash is there to clutch things out. But if not for that, it definitely looks like, you know, we've got Governor fragging out, we've got Lenny reading them and staying one step ahead in that chess game, like you mentioned, Will. Okay, the pistol round once again ever so important. Frost speaking in mind, wants to the contrast. Out. I know. Warbert's. I know. Well, he also just seems. โอเค He's just racking his brain as well. จบไว้ก็ดีเพราะวันนี้จะดู3คู่ I think part แต่ of ถ้า it is ช้าก็ไม่เป็นไรครับ execution of what they คู่ have นี้ been doing hasn't exactly been the cleanest. จะได้เห็นฟอร์ม right? แต่ And then the Governor นี่ shots as 2 แมป well. And 2 listen, แมป if the เขา players aren't hitting ยิ the งไปเย shots อะมาก like เลย they นะ normally would, คิวเดฟ what สู do ง you มากเลย say นะ at that 2 แมป point? I mean, I guess if you're head coach Solo, Genji, you เดี๋ยว actually do tell them to just ถ้า pick จะ up บอก the ว่า guns ยัง and เล่น take ได้ their แบบนั้น shots. แบบนี้มัน Or if you're เพิ่ง Alex เจอ and คู่ต่อ Paper สู้ X, right? คู่ It แรก works เอง for ยั some ง teams, but ยังพูด yeah. อะไรยากครับ Morale มันอยู่ boost, ใน you ช่วง know, การแบบ something that's needed sometimes. calibrate I mean, that depends on มันยังไม่รู้ว่า player-to-player แต่ละทีมตอนนี้ personality, อยู่ตรงไหน personality, เรายังไม่รู้ว่า but ซี that เค is ทเก่ง part of แค่ไหน it. เรายังไม่รู้ Secret ทารอนอยู่ need to hit their จุดไหน first อะไรเงี้ย shots a มันยัง bit ไม่รู้ more ไง often. จนกว่าเขาจะสลับคู่แล้วเดี๋ยวถึงตอนนั้นค่อยว่ากัน The form just feels a little น่า bit จะ off ต้องจบ today. รอบแบ่งกลุ่มไปก่อน Swap sides, maybe, จะเริ่ม but a เห็น bit แล้ว more success on the defense. Then again, we don't quite know Talon's game plan as they switch things up. Governor just trying to go quick up against Jeremy. It doesn't quite work out, but here comes Ben. There is that follow-up. You always talk about it, Will, and here it is. I thought Jeremy's back was quick enough. I thought that was going to catch Talon off guard. But after the one kill, Ban swings on the trade, and then there's Shadow Step. อ้าว Jesse Vash. มาแล้วว่ะ Player standing. Oh, good shock dart and a สวยอยู่ตัดไป2แล้วเหลือ52 คนแบบนี้มีโอกาสอยู่ครับ Spike planted. He might be spotted. Oh, He might jet, be jet. vulnerable, but he might be able to find some shots. The turret's there. He's waiting, but there's no reason for them to peek. Ooh, this is odd. I was gonna say not impossible, but yeah. เสียอยู่แล้วไหมล่ะ Good post plan มัน from ยาก those อะ two. That was ตำแหน่งคอร์สเมื่อกี้อย่างดีเลย มีไก่ มีไก่แล้วก็มีคน2คนอยู่ซ้ายขวามันตั้งแต่พลาดตั้งแต่เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายแล้วพอเลี้ยวซ้ายไปเมื่อกี้เนี่ยตรงเนี้ยมันตายแล้วไม่รอดแล้ว This is how you know that it's มี not ไก่กับมี just 2 คนมัน the โอ้โห hyper momentum that they're มุม riding ตาย on. อ่ะ The เมื่อ comms กี้ are there for Talon, and มุมมันเป็นมุมที่แบบ color me impressed มันไปต่อไม่ได้ครับ 'cause I did not expect this. ถ้า At least ทารอน not ไม่ in ออก the มาตาย first อ่ะ match of มัน kickoff. I ไป thought ไง they were going to look shaky. เดิน I ยังไง thought we were going to see like bits and pieces that they were trying to put together. ไก่ก็ต้อง But here's ยิง the whole entire คน pizza. ก็อยู่คนละฝั่งมัน Especially with ไม่ได้ that แล้ว turret play too. Off to the next round now. We've got some guns. Not just some guns, a lot of guns. Thanks to the kills that they've gotten before. Team Secret with the Sheriffs, though, you never quite want to count them out fully. I mean, they didn't get the turret either. Okay. This goes from bad to worse, honestly. Very clear hit towards B. The spike's not there, though. It's not a full commit. ต้องกระโดดเข้าหาไก่เดี๋ยวกระสุนจะไม่พอเอานะ Quite pushing out of aim lane, so กระโดดเข้าหาไก่ decides to make a move. แล้วถ้าเขายัด Decides to กระสุน go back. จะไม่พอดิมันต้องยิงไก่ไง ใช่ปะล่ะ Very aggressively with an outlaw. ตำแหน่งเมื่อกี้มันตำแหน่งตายอ่ะ Well, เอารอ Range บัฟ still- เข้าให้ it ระยะ still ประชิด works. No armor, one shot, one kill. And then suddenly committing into B. Oh my goodness. มา Team แล้ Secret did ว มา not แล้ expect ว this whatsoever. มาแล้ว And then หมด the เลย other boom shot onto Borkum. แย่แล้ว Double digits now. Lenny's IGLing looks very good. The thing is what we're seeing is he seems to have enough ideas in his head that he can make the split-second calls. Well, it looks like he was actually just looking into his notes right there as well, right next to him. ใช่เหรอเขาบอกว่าเลนนี่มีโน้ตอยู่ข้างๆด้วยเขาดูโน้ตด้วยเหรอเขาจดโน้ตไว้เหรอ I mean, that call, you dig deep. If I get the kill, just go for B. Like you said, not something Secret expected because everything was quiet. Audio was cut on B main. It's small things like that, but the speed at which they're able to do it shows the practice and the calls from the เฮ้ยนักพากย์ IGL พูด of มั่วเปล่า Talon. รู้ได้ไง พูดเหมือนรู้แผน As well now. They're looking for that match point. เขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นก็ได้นะ Switching things up in terms of pace. Governor ไปแล้ว wants to go ham. ไปแล้วกอร์เบเนอร์ Going for the ไปแล้ว going for the movement, a double kill กลายเป็น in 2 the เท่า trade. โอเคไม่แย่ครับ But ถือว่าตัด then ได้อยู่ the rest of เพราะว่า the เป็น team วิน has โบนัส already ราวน์ made นะ their way onto site. It's a 2-on-2 and not impossible for Talon to pick up ถ้า this เป็นโบนัส bonus ราวน์ and match point. มันไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วได้อยู่ตัด3แล้วอย่างน้อยคือตัด Has to go for this, but Jeremy is so low. วินนี้กำไรแล้ว HP.
The shock dart, the outlaw, everything is going to have so much value. Oh, the outlaw. เล่นเป็นลูกซองแล้วเจ็บมากเจเรมี่ช็อตนี้เรียบร้อยครับ Lenny hopping up with the classic just to check, and he found what he was เอา looking แล้ว for. I mean, I'll see what we're all thinking. ยิ้ This มกัน is some ยิ้มกว้าง justice เชีย for Lenny. แน่จบแล้ว What อย่าง in งี้ the จบเลย I was trying not จี to ละ mention it. 13-3 เลยอะ Coming back with a vengeance from the bench. Put me on Gecko again. Yeah, well, not even that. Just don't put me on the stage again. See what happens. ดูดิทำอะไรก็ดี Just จริง kick off. It's just the first match, but what a way to start things out. Sure, Talon did this to us last year, but ฮัลโหล I mean, honestly, ซีเคท a great showing. มีอันตีไหม You know, that outlaw, ไม่ I มี mean, ว่ะ some of the pros have talked เกือบ about เกือบ that as well, เกือบ right? มีอันตี Close ถ้ามีอัน range. ตีด้วยนะมันแทบจะคอนเฟิร์ม Still แล้ว good enough. You got the double shot. It is. And now we've got the half armor all across Team เรียบร้อย Secret. Phantoms to everyone. เรียบร้อย Governor already so deep into the site, ไซ infiltrating. ต์แตกครับ Just trying to 5 ต่อ block them 3 off ปืน as ไม่ they ไหว try to push out from defender โดนเซตอัพ spawn. ซ้ายเรียบร้อย Team Secret, this 13-3 retake, it just doesn't feel like it's gonna happen. ทารอนไม่พลาดแน่นอนช็อตแบบเนี้ย Trying to watch the angles though. Nobody ไม่พลาด flushed แน่นอน out of logs. Surely inside of B main, trying to fire off the shot with the Mage Bug Guardian, but it's not quite gonna find all too much. ไม่พลาดแน่นอน Look at the swing from ไม่พลาดแน่นอน Zip Boys. All that's left เรีย is บร้อย gonna be just 13-3 Governor with the angle เปิด makes it คู่ a แรกของทารอนเปิดสนามด้วยสกอร์ 2-0 แบบยับนะ A statement made ยับ by นะเนี่ย Talon Esports. Sure, it's a ยับอ new ยู่นะ roster, but a lot of us still don't know exactly Secret what อะ to expect. You ยับ think อยู่ about นะ the individual players, sure, it โอ้ looks good. ก่อนที่ The จะไปพูด offseason, ถึ it งกัน looked ต่อ like เรา they still เอา needed คน a ทำอะ lot of time to gel together, and they say no. It was the exact perfect time to cook. ใช้ได้ Meanwhile, Team Secret, the warm-up still needed, and a slow start to the Filipino squad. Yeah, I think that's another thing too. It's just that, you know, Akilu's always mentions about Oh! Warbirds and Team Secret. He'd love to คาด get การณ์ enough ว่า prep. 2-1 นะ When you don't have enough prep against a team like Talon, who show up incredible compositions such as that Neon and Yoru, Governor going crazy ได้ like อยู่ this. นะ Lenny เปิด even, you know, สวยนะ showing เนี่ย off the Sova now. โกเวเนอร์ It's something 2 แม that ป Team นี่ Secret doesn't expect. It's something that none of us expected. Yeah, and of course, Talon's now going to be facing ไม่ the แต่ winner เอา of จริงก็ that อยากเห็น next ฟอร์ม match, เซิร์ฟอยู่ DRX versus DFM. I'm excited to see how that looks because again, Lenny, อยากเห็นฟอร์ม even เซิร์ฟนะ Frost, they have some good ideas about เหมือน how ห่าง the หายไปสัก tendencies พัก work นึง for ไหม Team Secret. ประมาณเกือบ Now when ปี they're หรือ going ประมาณ up ปีนึง against วะ another new value, how do they look? How do they come prepared? I still like the sportsmanship though. No bad blood, just some hugs all around. But look at how elated ทำอะไรก็ the ดี Talon วัน Esports นี้ boys แบบ are. And มันเป็น not แนว just แบบ that too. I mean, if ทำ we อะไร get ก็ into ดี the stats in a second, เอ our อ desk is gonna โกเวเนอ go ร์ผิด crazy. ฟอร์มตรง I ปื mean, น we กล thought เนี่ย we แห were ละ surprised yesterday. เพราะว่า but รอบที่แล้ว Governor ที่ดูเมื่อปีที่แล้วตอน has โกเวเนอร์ had ลง absolute ปืนกลเขา field day on the stage. His very first time ไม่ค่อย standing on the VCT ไม่ Pacific ค่อย stage, ไม่ค่อยได้เวลา bringing 1-1 the victory เวลาวัด alongside his new teammates for Talon Esports. What a day วันนี้ shaping up ทั้ง to สอง be. แมป We saw like เขา new ก็วัด Zeta ไม่ division, ค่อยเสีย now นะ new Talon ก็ได้ Esports บ่อย too. Closing things out 2-0 in this first matchup. แล้วเมื่อไหร่จะได้ดูเซิร์ฟ Still, วะเนี่ย I mean, that said, everything's not over yet. We still got one more match to go. คนเยอะอบอุ่นครับทารอน Talon Esports, they've got more obstacles if โอ they เค are to ถือว่า make ไม่ได้ it. ผิดคาดเท่าไหร่ ตอนแรกกำลังคิด But อยู่ so far, so ก็ผิด good. คาดนิด I นึง mean, ว่ะคิดว่าจะสู consistent สีเพ performance ราะว่า from ซีเค Governor, ทอะ consistent ทำผล from งาน Lenny เมื่อปี and ที่แล้ว Jet มาค่อน Boys ข้าง now ดี in ครับ our VCT Pacific Kickoff, the second win goes พัก to เสียงเจอกันแบบ 3 Talon. Congratulations! Woo! Yes, I can see the fans so excited for Talon. And for Governor, you show like crazy shots perfectly showing up. So how do you feel about your first debut? 이제 거버너 선수를 만나보겠는데요. 오늘 좀 에임이 정말 미쳤습니다. 오늘 이 활약에 대해서 데뷔에 대해서 어떻게 생각하는지 물어보겠습니다. I was definitely like nervous because it's my Were like in the you? beginning a little bit for the Okay. first like 2 rounds maybe, but that same thing with challengers last year. My first like 2 rounds in my first match, I was definitely nervous, but once you're in the server, it's like it just feels natural and it got comfortable as I went on. Yeah, you get used to it, right? Yeah. 네, 처음 2라운드에서는 좀 긴장했습니다. 저번 작년 챌린지에서 같은 경우도 2라운드까지는 조금 긴장했지만 갈수록 적응을 했고 그게 승리로 이끌었던 것 같습니다. So also Talon's revenge to TS was stronger than expected. So what do you think affected today's massive win? 또 오늘 이제 탈론이 반격에 나서면서 예상보다 더 큰 활약을 보여줬는데 이 승리에 대해서 어떤 게 가장 큰 요소가 있었을까요?
obviously there's like some history between Lenny, and, you know, a secret. I think for this match, like we knew how much it meant to Lenny, especially, you know, me. But you know, the match, I really wanted to win this one more than anything, just you know, for my teammate. I know how much it meant to him, so I'm really happy I was able to, you know, have such a performance. Yeah, But, you really did. Yeah. But anything to continue? No. 오케이. 네, 일단 조금 의문으로 남기도 하지만 제가 이번 경기에서 활약을 했고 그리고 더 크게 기여한 것에 대해서 기쁨을 느낀다고 전했는데요. 또 다음 질문으로 이어가 보면은 이제 새로 코치와 함께 경기를 진행하게 됐는데 이 코치와 팀과의 케미는 어떤지 또 물어보겠습니다. Also, we have the new coach Frost in Talent. So, what do you think? How was the chemistry with the team? How did it work with the coach? So I've actually worked with Frost in the past. Oh, you did? Yeah, I was on a free agent team for about 6 months with him. When I first, you know, worked with him, he was a lot stricter than I'm used to. Like think of it like a football coach. Very, you know, strict. Basically, the first person to probably, you know, call me stupid a lot and like. But you know, I have a history with him. But you know, overall, when you know he brought me to Talon, you know, I was. Because of my history with him, I think it meshed already really well. Because in the past, you know, at first I definitely didn't know how to feel about it. But you know, even now we argue a lot. But you know, it's healthy. You know, it's a healthy amount of arguing, and you know, we work well together. 야. 또 이제 코치님이 되게 엄격하시다고 말했는데 작년에도 이제 코치님과 함께 했지만 이번에는 조금 더 코치님과 더 투닥투닥 거리면서 좀 더 케미 좋은 팀으로 만들어 나갔다고 이야기를 했습니다. 또 이걸 지나칠 수 없죠. 팬분들께 선물로 드릴 인형인데요. 여기에서 직접 승리의 데뷔 사인과 함께 โอเค 팬분들께 เขาจะ 던져 เขาหมดบทสัมภาษณ์แล้วเดี๋ยวพูดถึงบทสัมภาษณ์นิดนึงเขาพูดเกี่ยวกับทีมของเขาด้วยซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาที่นักแข่งมาสัมภาษณ์เขาจะไม่ค่อยพูดถึงแบบอินไซต์ของทีมตัวเองเยอะนะแต่ว่าเมื่อกี้โกเวอร์เนอร์พูดมันก็ค่อนข้างจะเป็นอินไซต์ของทีมเหมือนกันเอาจากที่เขาพูดแล้วกันนะก่อนอื่นก่อนเหตุผลที่เขาไม่พูดภาษาเกาหลีเนี่ยคนที่เป็นอเมริกันโคเรียนที่เป็นคนเกาหลีเกิดและโตที่ประเทศอเมริกาเขาจะพูดภาษาเกาหลีสำเนียงไม่ค่อยดีแล้วเขาจะไม่ค่อยมั่นใจครับเท่าที่เจอนะหลายคนเลยที่เป็นแบบโคเรียนอเมริกันตอนที่ไปอยู่อเมริกาจะเจอคนแบบหน้าเกาหลีจัดๆเลยแต่พูดเกาหลีไม่ค่อยชัดแล้วเขาจะบอกว่าเขาไม่อยากพูดถ้าไม่จำเป็นเขาจะไม่พูดครับโดยเฉพาะในบทสัมภาษณ์แบบเนี้ยเขาจะไม่พูดเขาถนัดภาษาอังกฤษมากกว่าเขาถือว่าภาษาอังกฤษคือภาษาที่1แล้วก็ภาษาเกาหลีคือภาษาที่2เพราะฉะนั้นก็เราจะไม่ค่อยได้ยินพวกโคเรียนอเมริกันพูดภาษาเกาหลีเท่าไหร่แต่เราถ้าเราไม่ใช่คนเกาหลีเราพูดเกาหลีไม่ได้เราฟังไม่ออกหรอกว่าสำเนียงเขาแปลกๆทีนี้บทสัมภาษณ์เขาพูดประมาณแบบเขาบอกว่าการได้โค้ชฟรอสเข้ามาในทีมโค้ชคนนี้เขาบอกโค้ชคนนี้แบบเข้มมากทำให้รีมายถึงคนนึงเลยอาจจะเป็นสไตล์พี่วูก็ได้นะโกเวอร์เนอร์บอกโค้ชด่าด้วยว่าเขาโง่หลายช็อตเลยมันเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมโกเวอร์เนอร์ถึงเล่นแล้วแบบไม่ค่อยโอเวอร์เอ็กซ์เทนไม่ค่อยไปต่อน่าจะเป็นเพราะว่าสไตล์ของโค้ชทีมทารอนณปัจจุบันเป็นสไตล์การเล่นแบบ EU เพราะฉะนั้นสไตล์การเล่นแบบ EU มันจะเป็นแบบว่าสมมติว่าจำนวนคนมากกว่าออกไปตายทำไมโง่อะไรแบบเนี้ยทำให้คนในทีมตอนนี้ทารอนน่าจะเป็นสไตล์แบบเน้นคอมโบเน้นแบบเน้นเทรดอะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้ฟังจากที่เขาพูดนะน่าจะเป็นสไตล์ประมาณนั้นใครเคยดูอินไซต์พี่วูตอนเป็นโค้ชให้ทีม PUBG ป่ะเคยดูป่ะมันจะมีคลิปใน YouTube พี่วูโค้ชทีมมิดอะไรเงี้ยแบบอินไซต์อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดแต่มันพอจะสัมผัสบรรยากาศได้ครับซึ่งจากที่โกเวอร์เนอร์พูดเมื่อกี้นะแม่งสไตล์เดียวกันเลยน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำไมทีมทารอนจะเป็นแนวระเบียบวินัยแนวแบบฆ่าได้แล้วไม่ไปต่ออะไรประมาณนั้นโอเคเจอกันแบบ3เจอกันคู่3 We have to just point straight to the stats. Governor drops a 399 on Ascent, nearly cresting 400 and has 7 first kills. He only gave up 1 first death that entire map.
is just utterly dominant the whole way throughout. Lenny as well, stepping into this เอา IPL งี้ role, also putting up fantastic figures. สำหรับใครที่คิดว่ามันจะไปทำให้นักแข่งสูญเสียความมั่นใจใดๆก็ตามคืองี้มันใช่ครับใช่มันทำให้นักแข่งเสียความมั่นใจจริงๆแต่ว่าอันนี้นะอันนี้จากที่พี่วูสอนมาเลยนะหนึ่งในเหตุผลที่ต้องทำแบบนั้นอ่ะเพราะว่าเวลาแข่งเวลาเราแพ้เวลาที่คิดไม่ออกจะทำอะไรมันจะเกิดแรงกดดันการที่เรากดดันนักแข่งในตอนซ้อมมันจะทำให้นักแข่งมีความคุ้นชินกับแรงกดดันนั้นพอมันไปเจอสถานการณ์แข่งที่ตึงอันนี้มันไม่ค่อยตึงไงแต่ถ้ามันตึงมันจะแบบโอ้ยโหเข้านั่นก็ไม่ได้เข้านี่ก็ไม่ได้โอ้ยกันไม่อยู่โอ้คนที่ผ่านการฝึกซ้อมแบบนี้มาเขาจะไม่ค่อยแบบฟอร์มจะไม่ค่อยแกว่งเพราะว่าตอนซ้อมเจอสถานการณ์แบบนี้บ่อยอะไรแบบเนี้ยก็แล้วแต่คนนะบางคนก็ไม่ชอบการทำทีแบบนี้ครับเขาก็ออกแต่ถ้าใครที่เขารู้สึกว่ารับได้กับการทำทีแบบนี้เขาก็อยู่ก็เดี๋ยวดูแล้วกันใครจะอยู่ไม่อยู่นะทารอนเนี่ยพอแล้วแบบ3เจอแบบ3 Yeah, it's definitely going to be a banger. Heck yeah. We're going to break down more of this. We're going to go on a quick commercial break. When we come back, we are going to go into the last and final matchup of today. Red Bull gives you wings.
Red Bull gives you wings. The first week the guys came in, they weren't being too serious with everything. It's like seeing who's sitting next to who. The second week is when we really started practice. This year we have a lot of creative minds. People enjoy thinking about the game a lot in the team this year. Players are under a lot of stress, or they don't have the strategies in place to recover well. There's a huge risk of burnout down the line. It's important to me that they have the support they need to work as hard as they can. I want to build flexible players so they can adapt very easily. Because I think in sport, the people who adapt the quickest are the ones that will win. We encourage the guys to actually rest on that rest day, do what they need to do to feel recovered for their next week. When I was younger, I was always thinking about stuff like sitting down at like a stall in front of like the people cooking and stuff and just eating there. There's literally ice on it, guys. Who is more laid back outside of practice? Who competes more in the gaming house? Who showers less? This one, I just put this one. If I was playing, I had you for sure. Who has the better aim? It's better. Confirm, bro. This one. 10,000%. If you want. Oh! Oh! Huh? Bro, easy. Yeah, easy. Easy. Can be more toxic. I go with this one. Let's see. Who's more determined to make it to international domination? What do you mean? We are in the same team. Yeah, we are in the same team. Come on, let's try to put it like this. I know you cannot see me, but it should be like this. What do you think? It's about damn time.
Welcome back to VCT Pacific Kickoff, and woo, it's been kind of a spicy day with 2 games of 2-0. I'm your host, Chubby Ninja. With me at the desk, we got our analyzers analyzing things, Achilleos and Asarai. Welcome. This is also his first day with us on Pacific, and it's been kind of crazy. I mean, we were looking at the last game with Team Secret and Talon. We saw the new Talon and what they had to offer. They were absolutely just blow it out of the park. Again, I expected them to have better performance from what we saw last year, but not to this caliber, not to how Governor just exploded into the scene. And you kind of see you heard the motivation of what gave that to him. It was the revenge match against Team Secret. It's him wanting to have that Lenny just smile a lot more brighter today, and it shows. He was like, yeah, I got this for Lenny. Yeah, I mean, Lenny as well, he got a piece of that one because he was also dominant in the final map, but we'll see if that's going to carry forward here for the side of Team Talon, because they don't know who they're playing against yet, and it's one of these 2 teams. That's right, and we did see ZETA earlier today, and very similarly, we saw a very refreshed ZETA division go against a new Global Esports. But I think both Team Secret and Global Esports, go back to the drawing board and figure things out, and while they move on to the lower bracket. And our next matchup, DRX versus DFM. Now, I know what you guys are thinking. I hope we were thinking the same, like, well, this is, DRX and their track record of, like, almost a nearly flawless win throughout Pacific last year, and DFM the complete opposite with literally 0 wins last year, but they have a completely different team this year. They do. There's just a kind of one holdover here in Anthem. There's been obviously a lot of back and forth as well, because we saw multiple players joining this roster, being announced, then departing in the offseason. So there's been a lot of head scratching around DFM regarding what they're doing, what core they were going to end up settling on. But now we know. It's just basically Crazy Raccoons, and then Anthem is still here. He sticks over to just, kind of continue being Anthem, because with all of the faults that we did have from DFM, he was pretty much the most consistent bright spot outside of a couple pop-off moments that we had from time to time from the likes of Soldom and Suggest. Anthem, I mean, he was the first person to globally get an ace in the last season, locked that one down at lock-in on Icebox, I believe, and then managed to do it multiple other times throughout the season. So I think him being there still means that there's a solid amount of firepower that's there for the side of DFM. I'm more interested in how these players coming over from Crazy Raccoon are going to mesh with him, and whether or not they're going to be able to put a dent in DRX. Yeah. Now let's talk about DRX. They did have some minor roster changes. Brutal, I'm sorry. This is the opposite. They're on the others, both opposite ends of the spectrum. These are just facts. I mean, I heard like podcasts where people are just wagering, like, is DFM gonna get their first win? I think they are. For sure, there's absolutely no way. Anthem, like you said, Achilleos, he was incredible. He was an incredible Sky last year. Now, DRX, they have Flashback on the team now. They decided to take on a rookie. What was it, 608 days since they changed their roster, and finally they've done it. They absolutely have. I just wanted to add as well, looking at this as a whole for the DRX roster, they are, I believe, a 5-man roster now compared to the 6 from last year. So it feels like they're trying to, similar to what I was saying with Team Secret, they want to just solidify the roles that they've had already, right? They want Buzz to be that solid frontman as their duelist. They want Foxy9 to assist them, and they want Flashback to be that solid back end and just have an overall very stable roster. And it makes a lot of sense. They did that a lot with the previous tournaments that they played, and now they're trying to bring that mentality, that solidity here in this first match against DFM. So I do agree with you, but I also still have this question itching at the back of my brain, which is Buzz going to be the duelist? Is Foxy9 going to be playing Sentinel? Or are those roles going to be swapped around? Yeah. Is that something that they decide to change as well? I'm happy to see a more steady roster here from the side of DRX. The constant swap-ups was something that was very much hurting them throughout last season, even at the international level. But they still could very well subvert our expectations here. Fair enough. Yeah, absolutely. But they have to change something because based on their performance last year, they played really strong against a lot of the other teams, but PaperX kept shaking them up till the very end. And you can see now they're trying to rethink things. And we were talking about their roster a lot last year and throughout the offseason, how DRX were going to shake things up. Like, was Foxy9 even going to stay on the roster? And clearly they decided to keep him.
Yeah, I mean, here to stay, and now is not the youngest member of the team. Flashback just a little bit older, so Foxy9 gets to live the young life for a little bit there, and can mess around with Flashback as much as he pleases. But I'm curious as to what iteration is going to be coming through. Obviously, this is a roster that we're seeing a lot in the offseason. They were running this at the 10 Invitational, et cetera, and it was Foxy9 swapping over to things like that Killjoy, when just heavily being reliant on Buzz to be that star duelist leading the charge. So we'll have to see what the experimentation looks like, because obviously, you know, in a double duelist meta, they can run what we saw from them a bit last season with having Buzz swap over to something like the Raze and Foxy stick to the Jet or vice versa. Now, our production really wanted to take a look at Flashback in May. These are our greenest members on both rosters. I know we're working with very little right now, but what are we excited to look out for? At least from what we've been seeing from, you know, the video with Mako just hyping up Flashback, he's just very much impressed with his aim, so I'm definitely looking forward to how well Flashback can contribute with that when he's not going to be on the entry fragging role. He's going to be playing, if I remember correctly, maybe on the Smoker, or again, as you mentioned, the Flex role. May, on the other hand, is going to be on that duelist role, whether it's Foxy9 or Buzz that he's going to be facing up against. He has proven himself in the Japanese scene, but to say with any team that has been dominant in the local scene, how can that translate into Pacific League when you're up against the team that was to beat just a year ago? Yeah, I mean, it's a tall order, but I mean, if anybody on this team could do it aside from Anthem, it probably would be May. I mean, this guy is a superstar within Japan. Like you said, he's got plenty of reps over there, but this is going to be a completely different stage. It's also been a while since we got to see them compete. Crazy Raccoon, they weren't able to become that Japanese squad that was going over to Ascension. That was Scars after they took down Jadeite to be able to get the qualification. So it's been a while since they have been in that position, been in that spotlight. There's also plenty of time to sit back and grind. So I'm curious if May is going to be coming out here full force, full form. Now we got to talk about their play style. I mean, we have a lot more to work with, at least for the DRX's side. I know with DFM, we only got a bit of the what was going on with the Riot 1 games that happened, and of course, like some of the history with Crazy Raccoons, where a lot of these team members had come from. Now, DRX, Will Cho brings this up all the time. He's seeing, you know, stuff coming from the playbook all the time. He wants to see fresh things. But you know what? Let's hear from the coaches themselves. We're gonna hear from them really soon. And I mean, DRX apparently has the largest coaching roster in Pacific. I think they might be overtaken by ZETA at this point, actually. I think they have 6 coaches on their side, but DRX is also quite massive. All right, let's go hear from the coaches themselves. Valiant Champions Tour Pacific Kickoff. You are moments away from our last match of the second day. So I'm joined with Termite and Astel from DRX and Detonation Focus Me. Termi 감독님 안녕하세요. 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 So coaches, like first, Termi, tell me about your new DRX roster. I mean, there was a change, right? 오늘 이제 DRX 감독님한테 여쭤보고 싶은 게 정말 오랜만에 600 며칠 만에 로스터 변화가 있었어요. 이거에 대해서 좀 한 말씀 해주시죠. 저희가 다른 팀에 비해 로스터 교체를 굉장히 조금 잘 안 하는 팀인데 저희가 국제 무대를 그동안 한 3년 정도 경험을 하면서 저희도 분명히 한계를 느꼈고 뭐 저희를 좋아하시는 팬분들도 똑같이 느끼셨을 거라고 저는 생각을 해요. 그래서 저희도 공격적인 변화가 좀 필요했고 그에 맞는 리빌딩이라고 생각을 하고 있습니다. 꼭 필요했던 시점에 다시 로스터를 바꿨다라고 말씀해 주셨는데 yes, we were known for not changing the roster for a while, but after experiencing the international games, we feel that it's time and we like hit the limit, so it was the time to change our roster. 그러면 이제 플래시백 선수가 팀 내에서 어떻게 적응을 하고 있는지에 대해서도 여쭤볼게요. So how well is Flashback adapting to the team? 플래시백 선수 같은 경우는 저희 아카데미 소속에서 콜업을 해서 이제 주전이 된 선수인데 개인적인 에임 능력이나 뭐 머리나 이런 게 굉장히 수준 높은 선수라고 생각을 해서 사실 지금 당장은 뭐 플래시백 선수가 대회 때 얼만큼 잘해줄지는 저도 잘 모르겠지만 시간을 두고 보면 한국에서 가장 잘하는 선수가 될 거라고 저는 확신을 하고 있습니다. I mean, we scouted Flashback in our academy, but we don't know how well he'll be, but we are confident that he'll be the best player in Korea, and his aims are really perfect too. 네, 그럼 또 이어서 DFM 코치 아셀
코치님한테 여쭤보겠습니다. What can you tell us about your team's strengths? 우리 팀의 장점에 대해서 한번 호심탄회하게 자랑해 보시죠. 아, 네. 뭐 저희 팀은 다들 좀 우선 커뮤니케이션적인 문제라든지는 좀 이때까지 있었는데 지금은 좀 그런 게 많이 고쳐지고 좀 또다시 새로운 멤버로 시작하게 되었는데 네, 다 같이 좀 노력하면서 서로를 믿고 잘 성장해 나가고 있는 것 같아가지고 네, 그런 게 장점이지 않나. Well, we had some weakness in our cons, but now we improved a lot. And with the new players, we had the faith back up, and now we're gonna be more powerful. 네, 그러면 또 그 감독님께 또 여쭤볼 게 있습니다. 또 이쪽 DFM 선수 측에서 좀 경계하는 선수가 있을까요? 뭐 DFM에서 또 뭐 많은 선수들이 굉장히 다 잘하지만 저는 개인적으로 메이 선수에 대한 좀 기대가 있어서요. 상대 팀이지만 굉장히 좋은 모습을 보여줄 거라고 오늘 기대하고 있습니다. 네. Well, I asked Termi about who are you keeping an eye on DFM, and he told me it was May, and he is really expecting of his place. 그러면 또 감독님한테도 여쭤볼게요. 이제 DRX 쪽에는 어떤 선수를 좀 지켜보고 계신가요? Who are you looking after at DRX? DRX는 좀 모두가 좀 경계되는 대상이긴 한데 그 중에서도 좀 마코 선수가 역시 좀 되게 듬직하게 우직하게 잘 해주는 연막 선수라고 생각해서 되게 좀 경계되는 것 같아요. Well, I could say every player I'm looking at, but especially for Mako, he's good at smokes, so I'm looking at him as one of the best players. 그러면 마지막으로 서로에 대해서 한마디로 하는 걸로 끝내보겠습니다. So lastly, I hear what you want to say to each other's team. For Termi. 일단 이번에 뭐 리빌딩 하셨지만 굉장히 뭐 저도 개인적으로 DFM 팀을 좋아하기 때문에 이번 퍼시픽 킥오프랑 앞으로 있을 대회에서 좀 좋은 모습을 보여줬으면 좋겠고요. 오늘 좀 재밌는 경기 했었으면 좋겠습니다. 네. I mean, I personally like DFM, so I expect a really good match today, and for the other matches too. 그러면 이제 감독님께서도 DRX에 대해 한마디 해주시죠. 네, 저희가 좀 도전자 같은 느낌이 있다고는 생각하는데 네, DRX는 항상 세계 대회에서도 좋은 성적 내고 있는 팀인 만큼 좀 무서운 부분도 있긴 하지만 그래도 오늘 좀 많이 배우기도 하고 그리고 저희도 좀 많이 준비했으니까 이길 수 있다는 마음가짐으로 열심히 하겠습니다. There are some fears, but we are confident that we can win through the game and do the best we can do. 네, 그러면 오늘 인터뷰 해주신 감독님 두 분 너무 감사합니다. 꼭 좋은 결과 얻으시길 바라겠습니다. Thank you, Coach Termi and Asel, and I took it back to the desk. Thank you, Kyungmin and coaches Termi and Estelle. Now, we got to talk about DRX and the reason why they changed their roster after over 600 days. The reason is because there's this giant brick wall that DRX did not let anyone in the region pass because they were unstoppable. And you know why change it? If it ain't broke. But at some point, it did, cracks started to form. PaperX finally took them down after years of wanting to get that win from DRX. What are we looking? What was weakening? What were those chinks in the armor for DRX? I don't think it was chinks in the armor rather than just the whole landscape changing around them and that not adjusting to it. You know how we talked about how W Gaming was the sort of golden standard once PaperX was able to perfect that. DRX still stayed the same way where they try to go for those set plays, play a lot more passive, not try to let's say upstart or be able to just outduel the players of PaperX, and everyone else just kind of follows suit. And you saw that there was that form of exhaustion or just lack of motivation to follow through that I felt like DRX really suffered from that. I think that there was a multitude of reasons. You're touching on a couple of them, but one of the big ones, especially around Masters Tokyo, there was burnout. That was. Yeah. We can see that from the players. They've talked about it. I mean, it can happen when you're constantly playing, constantly practicing. I mean, look at EGG on the back end of last season as well, just always playing games. That was pretty much DRX. There was a ton of burnout for them, but one of the other things we saw was, as you were kind of talking about, was the gameplay just fall off
for them. We didn't see them innovating. That's what made them famous when they were Vision Strikers and then became DRX. They were this squad that everybody looked to, that everybody was naming strategies after because they were constantly coming up with new set plays, new ways to get on top of your opponents and catch them off guard. And we stopped seeing that innovation for a period of time. Every now and then something else would come out, but we stopped seeing them coming up with new things, even as new agents and new maps were added into this game. They were kind of just following along a trend, still doing, okay, doing well, maintaining their position at the top, but they weren't doing anything to surprise and to really just inspire this, this feeling of awe at their creativity. So that was completely gone. And then we also just saw a trend into more aggressive play styles coming through. Paper X very much piloting and leading the charge on that alongside EG last season. So DRX, we saw them finally being willing to do a little bit more, be a little bit more aggressive over champions, but it still wasn't clean. It didn't have that polish on it that you expect from this team. And it probably is because of the fact that they didn't want to commit to it as well, right? The reason why they actually got Foxy9 and the first match that he did was he was on a duelist, and he was just so aggressive that it didn't look like that was the DRX playstyle that we were so used to, right? Yeah, in fact, we often commented about this last year during the Pacific season that it looked like Foxy9 was being reined in sometimes, and they just wanted things to stick by the book. And like you said, there was a reason for a bit, because even Paper Rex, they've often credited DRX for their plays and just innovating. And maybe this change is what DRX needs, a new young player to help shake things up and like re-inspire them back to their original form. Yeah, I mean, if you're not going to use a leash, you need to trust that the dog's not going to go chasing the mailman down the street. Also true. For Foxy9, there were certainly times where it's like DRX were being way too restricted, but also times where he was very much overextending and he was getting way too confident and it just wasn't putting up the numbers to really back up that style of play. So I think with some more time, we're hoping to see that they maybe have perfected that if he's going to be playing something that can lurk around a little bit more like that Killjoy and whatnot. So we'll have to just wait and see if they've done it. But I mean, what can I say about the predictions? I mean, come on. I mean, the predictions for a reason. Yeah, look, can you blame us, guys? The DFM's track record, and now with a completely new team, it's a complete unknown, whereas DRX, I mean, even if they weren't shining at their best last year, they're still DRX, and they have an amazing reputation over here in Korea. But we've been proven wrong. We got proven wrong just now in the last match. Yeah, I know. I said this. I'm going to say it again, even though it bit me in the ass. There is such a solid jumping off point here for DRX. That core that is still there in Stax, Mako, and Buzz is absolutely phenomenal. Flashback has gotten some rounds in during the offseason alongside Foxy9. They've gotten more accustomed to these roles that they are very likely going to be using here in this matchup. And we just don't know enough about DFM to be able to back them on this one. We'll see if this bites me in the rear once more. And if it does, then wow, it's the upset of the century. Yes, it absolutely would be. This particular matchup, yes. I mean, we're usually happy to be proven wrong, because if there's an upset, that means that team, like Talon just now, have been playing beautiful Valorant. And we love beautiful Valorant. We like beautiful things here. Don't you like beautiful things? Of course. We're all beautiful here. So, you know, I'm pretty much liking that. So that's just a prerequisite. Have beautiful analysts. Yeah, exactly. So how are you feeling? Why, do you have anything to add on about DRX? Besides the obvious of historic data that we have? I'm just looking at it from the point that I don't think DRX are looking to completely change themselves, rather just find that next level for them, right? They have brought in Flashback because they want that extra backline, so it means that they're not really fully committing into Foxy9 being that gung-ho player in the front. They're kind of trying to find that good balance in between and then just inject the same DRX that we know. So that means that they're just trying to reach that next level from what we've been seeing from the changes that they have done. And again, bringing themselves back into that 5-man roster makes it much easier for them to just, oh, we made a mistake in this game. We just have to deal with these 5 players, not the 6 anymore. And then all of the maps that they're going to be playing, they're just going to have these static 5 to use and utilize. Now, DFM, we don't have that much data on them right now as they currently are, but I'm pretty sure they have enough of their own data to look at how Pacific and how the teams have been playing out last year and so far, and you can tell it's a very aggressive region. DRX is going to have to evolve. DFM is going to need to keep up with the tempo over here in Pacific. I know, they absolutely are, and I mean, that's not something that is
necessarily seen all the time when it comes down to Japanese Valorant. So it's a lot more slow, methodical pacing coming through, kind of like we typically would see from DRX. So maybe we just end up with a bit of a chess game here between the two teams. But yeah, I mean, if DRX is going to up that aggression, you know, things like the tiles crunch on Ascent that they just completely created that everybody has to copy now. If they're going to be hitting DFM with things like that, then DFM needs to be ready to respond, and they need to have some other things up their sleeve. I'm curious as far as this map draft is also going to go, because Icebox was everybody's fear when it came down to if you're going to face against DRX for the longest time. It was a permaban for most teams, just taking that away from them because they were so damn good at it. I'm curious if that's going to be the same case for DRX now with the changes coming through. Yes, but before we talk more about that, we did do an audience survey. So I'm going to take a break from the DRX talk. Okay. And the survey was if you could give a gun to only one person when, you know, you're in a game, it's 12-11, and you can only give it to one person. The options are a 40-kill Reyna on your team, some random 40-kill Reyna, or your sweetheart who's only gotten 3 kills. So you're choosing between something and like Sage Mommy, basically. Yeah, but you don't know something personally. It's like some random. But yeah, but I'm saying that's basically what this is. Is it? I don't know. Is it your Sage Mommy that you don't know, or is it your personal Sage Mommy? I think it's saying your personal one versus a rando. I'd give what it to would you do? Give it to the rando. Yeah. Would your wife be okay with We that? all have partners, Okay. but I think they would agree that if they were playing with us, we want to win the game. We don't want to lose the game and then, I'm sorry, honey. We need our points. We need to get you out of silver or whatever rank you're in. You got 3 kills. It's probably iron. Get good, then you get that Vandal. We That's give it to how the the Reyna. rules go. Just sit there, just heal when it's off cooldown, put up a wall every now and then, everything will be fine. That's so presumptuous. Maybe your sweetheart is a jet. It's you know? 75%. I mean, my wife wouldn't even have 3 kills. Like, she's sitting there getting completely farmed because she doesn't play video games at all. So She's just I would feeding them the whole time. absolutely have to give it to the Reyna. Wow. What? Okay. I mean, She's not watching this. It's fine. mine is, but like, she understands. it's her birthday, by the way. Yeah. Happy birthday. He's not going to give you the Vandal. But that means you'll get something else for your birthday that's even better. So Eureka! you don't get a Vandal, but hey, you know, a very expensive gift perhaps. But sorry, this is only assuming if she's at 3 kills. Maybe she is the 40-kill Reyna. We don't never know. that. You actually don't know that. This is a good debate. Those of you at home, go ask your sweetheart, would they be mad they get the gun? In fact, they'd probably be a bit pressured if you gave them the gun, so yeah. Anyway, that was fun. Hope you guys enjoyed that. You could like type your stuff in the chat, and I don't know, I hope relationships have not been broken up. The Valo dating scene's quite interesting. Now, going back to DRX and DFM, we had to do that little momentary break. We were talking a bit about the tempo of Japanese teams. Let's recap a little bit what happened with ZETA Division. They completely switched that up. Yeah, a bit. They did today, but I mean, I'm curious if this core coming in here for DFM, if it is going to be a bit more like the ZETA Division of the past. If we're going to be getting that 2023, 2022 ZETA Division where it's like, okay, let's really take our time. Let's look for information. Okay, we haven't found anything. We haven't gotten ourselves up to a site. There's 25 seconds remaining on the clock. B's the closest one. Let's go there. You know, is it going to be a bit like that where they're really running that clock down, not giving themselves enough time to have quick reactions and adaptations as they get themselves into the site? Or is this actually going to be them coming out with a completely different play style? Are they going to try to just, really just come out here and, as Paper Thin loves to say, just punch DRX in the mouth, catch them off guard, and then just get the spike down? I'm not really sure what their game plan is, but I mean, obviously they have to have something here for us. Hearing the coach there at the end of the interview, he said, of course we have some concerns. We have a little bit of things that we're scared about, but we're confident. All right, well, we're going to discuss this more after this break, guys, so don't go away unless you're getting a little bit of snack, because it's about snack time, dinner time right now, so we'll be right back.
Red Bull gives you wings. Red Bull gives you wings. 작년 시즌을 이제 되돌아봤을 때 말로는 저희가 맨날 변화를 준다 막 이렇게 말했지만 큰 변화는 없었던 것 같기도 하고 그런데 이제 2024년의 DRX는 큰 변화가 왔잖아요. 아예 로스터를 변화시키는 저희가 그 로스터로 발로란트 초창기 때부터 이 자리를 고집해왔고 이 자리에 계속 저희가 그 멤버분에 있었으니까 저도 만약에 팬이었다면 만약에 굉장히 아쉬웠을 상황이었을 것 같거든요. 역지사를 생각해봤을 때 너무 모험인 것도 맞고 기대가 되는 것도 맞고 저희도 처음에는 걱정을 많이 했었었는데 콜업되고 올라온 친구들이 너무 잘해주고 있어가지고 믿고 한번 응원해주시면 너무 감사할 것 같습니다. 이제 지난 시즌에는 모든 경기를 출전하지 못하고 중요한 세계대회라든가 아니면 결승전에서 좀 많이 빠지고 했어가지고 굉장히 많은 아쉬움이 있고 이번 연도는 이제 고정으로 뛸 것 같으니까 꼭 우승을 위해 달려보도록 하겠습니다. 이번 시즌에 주목받을 선수는 저희 팀에 있을 것 같아요. 왠지 이전과는 좀 다른 필이 좀 오는 것 같아요. 진짜로 큰 거 왔다. 플래시백 선수. 퍼시픽 리그 05년생 원탑 먹을 플래시백입니다. 제가 또 총 좀 기깔나게 쏘거든요. 퍼시픽에서 한 번도 보지 못했던 선수가 저는 플래시백 선수라고 생각을 하거든요. 저만 보기엔 좀 아까운 그런 포텐셜들이 진짜 있는 거예요. 내가 얘 샷이었으면 진작에 챔스 우승했겠는데 약간 이런 생각을 하게 되더라고요. 기존 DRX보다 훨씬 좀 공격적이고 교전 위주로 풀어나가려는 모습 보여줄 수 있을 것 같습니다. 저희가 이제 노련비도 있고 경험도 좀 있다 보니까 똥싸이 같은 걸 조금 해주면서 이제 정색에 맞는 플레이만 해도 든든한 받침목이 되지 않을까라는 생각이 좀 큰 것 같아요. 우승한 팀들이나 우승 근처에 갔던 팀들을 보면 항상 이제 막내 라인 쪽에서 되게 잘해가지고 강력한 막내 라인 2명이 들어오기도 했고 받아야죠. 그 느낌을 저랑 이제 플래시백이 이번에 합류하면서 연습을 많이 하고 있는데 그 연습을 하는 과정에서 형들은 솔직히 많이 힘들어갈 것 같고 하지만 이 연습을 해서 플래시백과 저가 이 산을 넘는다면은 전과도 이제 비교가 될 수도 없는 강함을 보여줄 수 있을 것 같습니다. 이제는 재성이도 막내 포지션 벗어났기 때문에 조금 더 플래시백 선수를 많이 신경 주기도 하고 저희만 잘한다면 진짜 어려울 거 없이 잘 이길 수 있을 것 같다라고 생각하고 있어요. 경기되는 팀은 뭐 항상 말씀드리는 거지만 한국 팀 두 팀이 일단 제일 경계가 되고 싹을 잘라버려야죠. 야, 발로란트는 우리가 없어질 때까지 아무것도 하지 마라. 되게 화려했잖아요. 이 팀이 103연승이라는 기록도 세웠었고 자신감 차 있다가 막상 국제대회 나갔더니 5, 6등 1등만 했었는데 왜 중위권이냐 열정 있게 게임을 하게 되는 계기를 가지고 이제 22년도 챔스 3등 했었죠. 저희가 그렇게 열심히 했는데 이제 3등밖에 못했다. 이제 좀 흔들리는 시기 잘한다 이런 느낌도 없었고 스트레스 받는 슬럼프였다고 볼 수 있을 것 같아요. 퍼시픽에서도 무너지고 세계대회에서도 조금 힘없이 무너지는 모습들을 보여줬지만 이번 24 시즌에 우승해버린다면 그거만큼 진짜 완벽한 다큐멘터리 감동 영화 스토리가 없을 것 같아요. 저는 새로운 인재들을 발굴하고 1등을 딱 찍는 소년 만화 맞습니다. 주인공은 저희 수밖에 없는 게 지난 2년 동안 주전을 못 팀으로써 한이 좀 많이 맺혀 있어가지고 주인공이 되지 않을까라고 생각합니다. 역사에도 약간 굴곡 있잖아요. 한 번 꺾였다가 쭉 상승세도 타고 제가 약간 그 터닝 포인트가 되고 싶습니다. 그 누구한테도 데스를 하지 않고 총을 쏘기만 하면 헤드샷이고 반응 속도도 아무도 못 따라올 핵 같은 존재가 되고 싶어요. 모든 비판과 역경과 이런 거를 안고 가면서도 절대 무너지지 않고 앞으로 나아가서 우승을 한 후에 비난과 모든 역경들이 이제 찬사로 돌아오는 그런 스토리가 있으면 좋을 것 같아요. 솔직히 뭐 아니면 도라고 생각하지만 저희는 성공할 확률이 좀 더 높은 도박이라고 생각하거든요. 그래가지고 이제는 우리의 시간이다라는 그런 타이틀을 갖고 말할 수 있을 것 같아요. 이제 우리의 시간입니다.
안녕하세요. 카메라 보고 인사해. 안녕하세요. 젠지 메테오입니다. 델리셔스. Makeup and new hairdo. I do it on the fly most of the time, so I don't really have like something in mind. But like if something is trending, I'll try to do it. 제 세라피 많아요? 조금 커피했어요. Perfect eye. Full version on stage. 촬영할 때는 그냥 그 제스처나 이런 거 서로 이런 게 좀 들어가면 좋을 것 같아요. 저희 오디오 안 들어가죠? 오디오 안 들어가요. 자, 레디, 액션! T1, our time is now. 오케이, 컷. 네, 원래 에너지가 많은 친구입니다. 진지한 애들이 많다 보니까 저희 팀에는 근데 또 이제 분위기 전환을 주는 그런 선수인 것 같습니다. Makes sense. Last year, it's just a whole new roster. He was the substitute, and now he's the main five. So a lot of change. You know, it's a whole different game for us. Yeah, overall new thing. I think the chemistry is going well because he fits along with the team dynamic and is able to fit in very well. And he's really good player. 퍼시픽에서 뛰게 되는 건 처음인데 사실 첫 퍼시픽 자체가 한국 팀이 아니라 외국 팀이라서 더 기대되는 것도 있고. As an individual, yeah, I think a really good player, and that's why I think it really fits on our team. So good. 레디, 큐. 조금 더 놀라게 액션을 좀 취할 수 있을까요? 자, 레디, 큐. 큐. Okay, thank you. I don't mind content usually, but today was like really cold because they like have us in the jerseys only. These are very thin. I don't mind content. I think it's fun, but just kind of cold today. 제가 예전에 있던 팀이 T1이었는데 T1에서는 형들이랑 많이 게임을 했었는데 이젠 여기서는 제가 형이거든요. 제가 어떻게 보면 좀 챙겨주는 그런 롤이 되어 있어서 색다르고요. 3, 2, 1, 하! Okay, good. Can you say second? 去年もやったんですけど結構なんだろう設備とかセッティングがとてもワクワクするようなものばっかでとても楽しかったです. 일본 팬분들은 저를 좀 보셨을 거라고 생각을 하는데 이번 리그 처음 하는 거니까 열심히 해보겠습니다. 액션! 큐! 손 한쪽 잡아줘. 손 한쪽 잡아줘. 이거 뭔가? 片足で立って足の裏の映像を撮るっていうのだったんですけど、なんかある程度までやった後になんか撮り直しみたいになって、でも足の裏だったら俺じゃなくていいよなってうすうす思ってたんですけど、結局スタッフの方がじゃあラズじゃなくていいねみたいになって皆さん、2024年も頑張ります。เดี๋ยวนะ 試合見てくれたら นานไปปะ よろしくお願いします。ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยพักตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
저희 팀원들이 너무 잘하기 때문에 난ไปเปล่า 젠지에서 아직 이룰 수 없었던 결승전의 꿈을 꼭 이뤄보도록 하겠습니다. 제가 있는 T1과 제가 없는 จบไวเหรอ T1의 성적의 차이를 증명해드리도록 하겠습니다. 55 นาทีผ่านไปเข้าเกมแล้วยิงเดธแมตช์ดีกว่าโอเค I'm in Korea for the first time. He late Trying now. to find the New Jeans members right now. Strong thing about him is that he has a good Dia aim. baru And dia. he was like the best player in 2022, so his mechanic is very good, and he has some good ideas also. โอ้ภาพคนเล็ก Are you shooting? อุ้ยน่าจะสตรีมน่าจะเปิดวาโลไม่ได้น่าจะดูไม่ได้ เพราะว่าวันนี้ปรับภาพ 1440 เครื่องน่าจะรับไม่ไหวแล้วมันจะเรนเดอร์ภาพกระตุกลองดูมันไม่ควรจะได้เพราะว่าทรัพยากรเครื่องไม่พอแล้ว 아니요 안 올라가요. 저희가 아니라서 참 ผล 다행인 งาน 것 ใหม่ 같아요. น่าจะกระตุกครับ What's my dream? Last time the best team in Asia, but 다들 좀 게임 잘할 때 무섭네요. 시즌이 좀 คือตอนเล่นน่ะถ้ามันมีสกิลอ่ะมันจะแบบแย่เลย 너무 재밌게 선의 같은 게임하는 친구들이기 때문에 더 재밌게 촬영할 수 있고 더 높은 곳에서 같이 만나고 응원하겠습니다. One by one, like to qualify to international event. มีดใหม่ So yeah. คลังปืนโอ้โหแทบไม่ได้ซื้อเลยครับ น่าจะนานว่ะเล่นเดธแมทกับคนดูดีกว่า これから得るものとかはたくさんあると思うんでチームメイトとのコミュニケーションだったり戦略だったり相手への戦略だったり結構勉強になって確かに全員勝したチームと比べたら得るものは少なかったかもしれないですけど自分のためチームでนี่แค่ระเบิดลูกเดียว ことが分かった少しです。 ยังดรอปเลย まあその新しく入った CR 組は去年とか一昨年くらいから一緒のチームでやっててその部分でいうとまあ連携力とかそういうものが結構期待されてて今のメンバーになったって感じです。Thank you World. I'm JP No.1 ソーバープレイヤー。まあエージェントでいうとソーバー、フェイド、スカイとかメインイニシエーター系をやりつつもサブ IGL するかしないかみたいな。まあ元気があって結構明るい性格なんでみんなのコミュニケーションをうまく取ってくれるようなプレイヤーで助かってます。ネッさんは師匠ですね。普段物静かなんですけど一緒にふざけたりとかなんか面白い人だなって思ってます。チームメンバーの中で一番クラッチのパーセントが高い選手で 1V2 とか 1V3 になった途端に本領発揮するような選手です。 저 메인은 일단 총을 잘 쏘고 타격대라는 게 아무래도 제일 앞에 서야 되는 포지션인데 제일 앞에 서야 됨에도 불구하고 성적이 잘 나올 때가 많아서 이 친구는 좀 타격대에 특화된 친구구나. 自分のプレーで味方が乗れるようなプレーをして、น่าจะ 味方のスキルを上げるよう เป็ なん ชั่วโมงอะ コミュニケーションを取れるよ ก็ うに นี่มันจะชั่วโมงแล้วอะมันก็ต้องเป็นชั่วโมงแหละ ポテンシャルをしっかり引き出せるようなサポートができたら ขอไปสัมผัสความกระตุกนิดนึงก่อน プレイヤーになれると思います。フェスは前のタイトルのゲームからいるんですけど経験 ต่อให้มีก็ไม่ซื้อแล้วนะ とか จริง 結構みんなに共有し ไม่ て เห็ く น れる มี んで ใครใช้เลยส そうい เป っ ก た ตรัม 部分では助かってます。エイムも強いし頭も一番かไม่มีใครใช้เลย いいレベルで優 ส 秀 เป な กตรัมเบสกินเลยนะ 샘 선수는 ทำไมไม่มีใครใช้เลย IGL을 하고 있는데 フィジカルも強くて持っているピックプールが広くてかなり万能なプレイヤーで 믿고 갈 만한 것 같아요. 저는 원래는 일본 팀에서 플레이를 하다 보니 기몽이야. 댄팀을 주로 하고 있고 럴킹을 좋아합니다. น่าจะมี
目指すはもちろんナンバーワンなんですけど、簡単にいくと思ってないんで。さっきว่าจะจบไวโถเอ้ย スタイルで試合中に対応するのが非常に難しいチームで他のチームとかも変わったし멤버 정하는 기간도 되게 짧고 지금도 연습 시간이 되게 없는 그런 상황인데 とにかく勝たなきゃいけないチームの変わりがないので毎試合試合全力で頑張りたいなと思っています。端的に言うとお互い信頼し合って戦っていくようなチームになればそうだったんだぞっていうのを見返すチャンスだと思ってるので自分たちの時間最後に笑うのは俺たちだみたいなイメージです。ประเทศเกาหลีนะหนึ่งในประเทศที่จัดอีสปอร์ตดีที่สุดในโลกนะ Hello VCT fans, I'm extremely excited to introduce Valorant Champions Tour Pacific 2024. Last year's VCT Pacific run was amazing, with our players showing their unreal potential on the global stage. This year, there are big and exciting changes coming up. Here are the updates and everything you need to know about VCT Pacific 2024. VCT Pacific เรายังไม่รู้เลยว่าปัญหาแท้จริงมันคืออะไรทีมงานแก้ได้ไหม Esports' recent promotion to the National League through Ascension 2023, and we cannot wait to see them on the stage. Now let's talk about บางปัญหามันอาจจะอยู่เหนือการแก้ของทีมงานหรือเปล่า February 17th. แล้วออกอะไร4 คนมาน่ะ Three stages. It's including mine, Stage 1 and I will and kill Stage to 2. defend it. Two master Embarrass events are them. held in between each stage, and champions will begin in August as the culmination of global competition. VCT Pacific Kickoff will be split into 3 phases. The first phase is a GSL format. First in each group goes straight to the playoffs. 3 teams who finish second will play in a single round robin where the winner joins the playoffs in a single elimination format. After the intense battle during VCT Pacific Kickoff, the top 2 teams will advance to Valorant Masters Madrid. Now let's look at VCT. Each team will be split into 2 groups of 5 Alpha and 6 Omega teams. Alpha teams will fight against the Omega teams in a single round. The top 3 teams who emerge from the group advance to the playoffs and play in a double elimination bracket. Here, the top 3 teams will be punching their ticket to Valorant Masters Shanghai. ส่วนมากมีปัญหาอะไรเขาไม่บอกไงนั่นแหละประเด็นประเด็นคือเขาไม่บอกครับ The Alpha teams will compete against each other in their own group. Same goes for the Omega teams. เราก็ไม่สามารถจะรู้ได้ว่าปัญหาที่แท้จริงคืออะไรเพราะเขาไม่อยู่ Playoffs and the one team with the highest championship points will earn their championship points are a fresh addition to the VCT in 2024. Earn championship points to qualify for Valorant Champions at the end of the year. Teams earn 1 point whenever they win a match during Stage 1 and Stage 2. They earn 3 points if they qualify for Stage 1. Teams will also earn 3 points whenever they win a Masters event. The goal, ultimately, is to reward teams who have been the most consistent throughout the year. Only the best of the best will come out on top. The tide is rising, teams will collide and define their destiny in Valorant Champions Tour Pacific 2024. See you all in Seoul, South Korea. โอ้ยทอสนานเลยครับเทคทอสเรียกเบรกเถอะเรียกทอสไม่ได้แล้วแต่เมื่อวานนานไปอ่ะเมื่อวานนานมากวันนี้น่าจะไม่นานเท่าเมื่อวานเมื่อวานมันนานมากเลยรวมเวลาพอสประมาณ5 ชั่วโมงถึงเวลาสร้างห้องแล้วแหละอย่างเงี้ยน่าจะได้เล่นอีกเยอะ
คนออกหมดอะไรวะAdiós. กี่ชั่วโมงดีถ้าเกิดว่าถึงเดดไลน์สัก2 ทุ่มพักนะให้ถือว่าให้เวลานานแล้วนะ6:09 นาทีถึง2 ทุ่มเนี่ยจริงๆแล้วพักมาแล้วชั่วโมงหนึ่งให้ถึง2 ทุ่มแล้วกันถ้าเขาแก้ไม่ได้ใน2 ทุ่มก็ปิดดีกว่ามันดูเหมือนแบบมันดูเหมือนไม่มีเวลาตายตัวว่าจะเสร็จเมื่อไหร่อะอย่างที่บอกอะว่ามันไม่รู้ไงว่าปัญหาที่แท้จริงอะมันแก้ได้ไหมแก้ได้ด้วย device หรือเปล่าเปลี่ยนคอมก็อาจจะแก้ไม่ได้อะไรเงี้ยมันไม่รู้ไง 작년 시즌을 이제 뒤돌아봤을 때 완전히 변화를 준다 막 이렇게 말했지만 큰 변화는 없었던 것 같기도 하고 그런데 이제 2024년의 DRX는 큰 변화가 왔잖아요. 아예 로스터를 변화시키는. 저희가 이 자리를 고집해왔고 이 자리에 계속 저희가 그 멤버 덕분에 있었으니까 저도 만약에 팬이었다면은 만약에 굉장히 아쉬웠을 상황이었을 것 같고 역지사하게 생각해봤을 때 너무 모험인 것도 맞고 기대가 되는 것도 맞고 저희도 처음에는 걱정을 많이 했었는데 콜업되고 올라온 친구들이 너무 잘해주고 있어가지고 이번 한번 응원해주시면 너무 감사할 것 같습니다. 지난 시즌에는เฮ้ยยิงอะไรกันวะเนี่ยไม่มีคนแล้วเนี่ยออกไปเหนือแค่6 คนแล้วมันมีกี่คนอะมี12ออกไป6ฮัลโหลOh, her name is Lee Soo-jung. And I really want to ask you, which team are you here for? 어느 팀 응원하러 오신 건가요? 언제나 DRX 응원하고 있어. Yes. She is for DRX and DRX is a player. Bro? ไม่มีคนแล้ว 저는 그 겨울잠에서 깨어난 진승택 선수 꼭 보고 싶습니다. 5 kills remaining. Yeah, she's here for stack definitely. And I want to อย่าเรียกมาถ้าเกมยังไม่เริ่มจริง 그러면 스택 เดี๋ยวโดนหลอกเหมือนเมื่อวาน 남겨주시면은 스택 선수에게 큰 응원이 될 것 같은데요. 이제 날도 따뜻하게 เมื่อวานก็โดนหลอกหลอกเข้ามาแล้ว 태어나셨으면 좋겠습니다. Yes, it's become warmer. Hope you wake up from the winter sleep you've been taking. 인터뷰 감사합니다. Thank you for the interview. I heard there's some noise outside somewhere. Let's have a look at the viewing party. Yes, and not even here in the venue. Oh, let's say hi to DRX fans. DRX viewing party happening in Seoul, South Korea. Make some noise. make some noise แสดงว่ายังไม่มา 1 kill remaining ถ้า make some noise แบบนี้ยังไม่มาชัวร์ขั้นรายการแล้วอ่ะ Other than DRX, we have another fan waiting. DFA, Tokyo, Japan. Hello, everyone. อันนี้คือดีเลย์รอแล้วหมายถึงหาอย่างอื่นขั้นรายการแล้วอ่ะ อันนี้คือไม่มาครับแค่เขาอยากแบบขั้นรายการแทนที่จะแบบปล่อยให้มันเงียบเขาก็เลยขั้นขั้นใช่อันนี้คือแบบขั้นละน่าจะไม่ใช่เร็วๆเนี้ยเพราะว่าขั้นรายการนานละหัดเล่นแฟนทอมดีกว่านี่สร้างห้องคัสตอมรหัสปาร์ตี้ปั๊บ BLC 422
กำลังจะเปิดตัวครับ It is DRX กำลังจะเปิดตัวแปลกนะจริงๆการที่จัดแข่งที่เกาหลีแล้วปัญหาเยอะเนี่ยถือว่าแปลกเกาหลีจีนอเมริกาไม่ค่อยมีปัญหานะเวลาจัดไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดปัญหาแบบนี้ที่เกาหลี Death match. Warm up. and looking to meet the greatest comeback. It is Detonation Focus Me. I'm over them. แฟนตอม Fight. I'll show them. Lintikayo. แฟนตอมไม่เอาเลยครับแฟนตอมเล่นไงวะBye-bye. Nice try. เฮ้ยแย่งคิวโอ้ยิงหัวก็ไม่ตายยิงก็อยาก Kill. That's 3. Back up. Now we're going into our map picks with DRX versus DFM. That's 3. Is DRX 4 down. That's DFM gonna have the greatest upset of all. And we'll have to see what the maps look like to maybe Dominating. What the story is going to be going to this one. Obviously, turning it slow. Taken out. Alongside. But we got Anthem out here. See the players alongside the coaching staff. Help give their input and everything like that. I'm curious what DFM wants to do. I mean, as I mentioned, that icebox, something that they probably are going to be a bit concerned about. And it will be taken away. This even is coming สัมภาษณ์เหรอที่มา DRX will feel just so innately comfortable on that. I don't blame them at all for saying it. They could actually even bring out Reese pretty early because I want to say that DRX, if you look at all of the maps that they played, whether it's in rotation, Sky's they always fall. have such a เฮ้ยเห็นคนมีสเปกตรัม positive win rate on it. So if you're on DFM's scene, what do you try to prioritize? Is it to just get away the best maps of DRX, or is it to bring in the maps that you were very much known for when you were Crazy Raccoon? พอกันเลย One of them. They have never played. This is not a map that they have that much experience. So I mean, obviously Anthem, he's had plenty of performances on this map throughout just the last season on DFM, and he even did have an ace on this very map. But this is a very bold choice. I mean, แล้วทำไมตั้งนานเขาไม่พลิกแมป had their issues with this map during VCT Pacific. We saw them ตอนที่แบบว่าคอมใช้ไม่ได้อะไรเงี้ย back to the playoffs. เขาน่าจะพลิกแมป Pretty นะ catastrophic, but they absolutely got things together on that map as they went into champions, because I mean that's where they had ถ้าพลิกแมปเนี่ยตอนนี้เราคงได้เริ่มไปแล้ว DRX though going back to similar old comfort actually here though, given that Icebox is banned. Smart move. They're gonna go to Breeze now that's opened up again. It does feel like it's just the lesser of two evils. I mean, it makes sense. That would be another big comfort. I mean, there's very few DRX. As you said, the statistics that just อยากดูไหมแมปพลิก for them. And really trying to pin เขาคิดแผนเขาต้องคิดไปก่อนแหละครับ going to be the biggest weakness to เขา try ต้อง to คิดไปก่อนแล้วดิ can be difficult, but
feels like aside from the Lotus pick, they've done a pretty good job, but Lotus has me a bit concerned, honestly, for DFM. I mean, that leaves Bind to the spider in. เอ้ยโอ้โหจ้าเจอพอดี To end the day. Unless DFM truly does have something completely game-changing and unexpected here on the side of Lotus, I feel like DRX หายไปเลย this draft in a really จังหวะการจามหายไปเลย as well. I mean, think about how strong they are. สกอร์เท่าไหร่ยังไม่เริ่มไงครับ That is a map that these are all 3 maps that are ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าพร้อมหรือยังแต่ว่าเขาไปพิกแมปก่อน something up their sleeve that they can surprise us with. That chamber certainly come into play here as we get ready to shift over to Lotus. Maybe they're gonna take a leaf out of Xcurrent's book here and try to pilot that to success. But either way, if they do that, it has to have a high impact. Yeah, I mean, for you, Asterai, like we're talking. Oh, agent comps are ready to go. Ooh, fade. It's just going to be near mirrored. I mean, Anthem is going to be going for the sky here, and Stack's going back over to the Fade, something that he has played a multitude of times. ไม่เอาหลอกนะแบบหลอกว่าได้นะแบบเป็นคอร์สตอนแบบ Thing is, we've seen this on, at least these type of maps that you really have a good support system when you're on that duelist role. It doesn't really have any form in this game. Raze, you have a satchel, but it's not as clear cut as like let's say Dismiss or a Tailwind to get out of harm's way. So DFM really has to solidify Mei, because that's the one player that DRX pointed out with the coaches we're talking about that they really were very much aware of. So yeah, support system for Mei. Something else to note here is it's going to be Foxy9 who's going to try that Viper. It is not flashback. Good point. Let's jump straight to the game. We're really 5 kills remaining. Lotus, over to you, casters. Our last matchup of the day. Thank you very much, Chubby Ninja, Asterai, and you're absolutely right. There are some interesting roles being played for DRX right now. Yeah, the Foxy9 on Viper is a little surprising, but I guess someone had to really be that trustworthy anchor and potential lurk on that Killjoy. So Flashback being given the position for that Sentinel. Now, เริ่มแล้ว side of เริ่มจริงแล้ว I mean, again, yes, very new roster, etc., but Anthem, I mean, he's had some calls on this map before, even despite the results not really going that way last year in Pacific. Yay! Curious to see the big difference, the only difference, the Sky versus the Fade flashes versus none on the other side, but of course, 1 kill remaining. right off the bat. One left. Really part of the round for ขอยิง DFM. ตัวท้ายก่อนผู้โชคดีใครเป็นผู้โชคดีนายคือผู้โชคดีนายคือผู้โชคดีมา Although it is a new DRX, ไหวไหม DFM เจอ DIX and still has that movement, still has that ability to trickle backwards. 2 kills, and then Flashback comes in, although Cess is able to find a bit of a double. Yeah, also interesting to me that Cess is playing that Omen, still going for the double controller. I mean, he's bounced around several different agents in, the small pool of matches he has played, but generally seeming to lean more towards that initiative. แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ But for now, Medusa, you got to win so many duels in a row. Yeah, not gonna happen today. I mean, it's not Okay, easy anymore. at the very least, and especially not up against the Sheriff, but still, this is เอาแค่ DX just ต่อสู้กับ DX แพ้อะ and we can see that the entire game plan in that pistol, although it is just a pistol, they just dove right into the sight. ถ้าแพ้นะ Now, picking this Lotus against DRX, I mean, DRX likes สถานการณ์ to จะเปลี่ play ยนไปอย่าง pretty มาก default heavy on any map, so I'm not too surprised by it. I mean, we saw how their Haven eventually got dismantled as well, especially. Yeah, you love to see the energy from Stacks, but especially as if you're on the attacking side, just really force the issue on one part of the map, make sure that you're winning by numbers. So I get the idea. The pistol they chose me wasn't quite the one. It's also a hard one to kind of keep hold of in the post plan. หรือเขาเปลี่ยนทั้ง with เซ those ตเลย pistols unless you get that first kill. That's exactly why. I mean, I'm kind of like wondering what the game plan is for DFM, and although it is just a pistol, and it is โอเค the DRX คอมมีความ that คล้าย goes คลึง default กัน heavy, อย่าเรียกว่าคล้าย without much โอเคเหมือนกัน information, 4 ก็คือตัวหลักเหมือนกันหมด เปลี่ยน I'm not sure if Initiator that's how they want to เฟด start กับ things ส out, กาย but สลับกันวิธีการเล่นก็ right จะเปลี่ย now น with ไป nothing but classics, they will be able to สกายดูจะนิยมมากกว่า look เฟดไหม towards gaining as much information แต่ as เฟด they ด่านนี้ก็ไม่แย่ So both nanostorms popped off. They know there is a bit of a killjoy setup. Yeah, there's not much to talk about. Fatback คือคนใหม่เหรอ ไม่คุ้นเลย But the fact that first of all, ใครหายไปวะเนี่ย still trying บั to ส take ฟ็อกซี่ advantage 9 of สแต็ก the map มา itself, โกะแล้วใคร going ค for น that ECL Doorbell mound, and then checking for the setup on B. ไม่ใช่ Fatback อะ They know อันนี้ that คน the ใหม่ nanoswarms are there.
I mean, they're doing what they can, and to me, the biggest thing is similar to Gen G. I've heard rumblings that this DFM squad is looking fantastic in scrims. So once they're able to pick up rifles, we'll see how that goes. Because this round, not much to do. Oh yeah. For Foxy9 with that bulldog on the other hand. Stacks as well, and a simple cleanup for Flash. The crowd loves this. I mean, the Korean crowd, they've been waiting to be able to kind of cheer enthusiastically เวลาพักกันนานแล้วมัน for รู้สึกยังไง DRX with มัน a รู้สึกแบบ new roster. เหนื่อยนะ I mean, it used to be, you kind of knew that they were going to win, right? The excitement wasn't quite there. But then once the excitement did arrive, it didn't last long before they were dethroned. And then the representatives of Pacific, the hope of Pacific, became Paper Rex instantly on a dime. And DRX struggling to kind of find that magic that they once had. And the players, the coaching staff, some of the fans, ถ้านับ some of จากปีที่แล้วนะ potential scrim partners are all saying Flashback DRX might be คือ that ท็อป guy that brings ระดับท็อปเลย that extra touch เต็งอ่ะ DFM คือบวยระดับแบบแทบจะล่างสุดเลย แต่นั่นมันคือชุดเก่า เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนเซตมาเป็นเซตใหม่เนี่ยถ้าดูชื่อทีมมันดูไม่ได้แล้วถ้าดูจากผู้เล่นเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราต้องดูใหม่หมดเลยเหมือนเป็นทีมใหม่อะตอนนี้ DFM เหมือนเป็นทีมใหม่ทุกอย่างเริ่มใหม่ก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดก็ได้นะอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็ได้นะเพราะว่าเขาเปลี่ยนเซตการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะเกิดสิ่งที่ดีขึ้นหรือไม่ก็แย่ลงไปเลยแย่กว่านี้ไม่ได้แล้วมันแย่กว่านี้ไม่ได้แล้วยังไงมันก็ดีขึ้นเห็นแล้วนี่ตัวหนึ่งมั้ยผมไม่เห็นนี่หรอ I think that angle is just tough to spot. Don't think it would have even ตอน shown นั้น up นึก on ว่า the เห็น minimap ปืน either. So they're gonna make it in safely. Still some damage potentially done. เห็นว่า shows the elbow right through the box. What a ดัน shot เห็น from ไง Stacks. เมื่อกี้ Now กลายเป็นตัดได้ Prowler คนหนึ่ง is เลย just to see if anyone's nearby, so he's going to be able to repeat the angle. Foxy9 coming up around the door, up around tree now with another shot, despite just using nothing but a bulldog. Turns things into a one-on-one for Stacks. Haunt out, and he knows exactly where Cess is at this point. Goes in. It's pretty much a heads-up duel at this point too. As he peeks out though, the Vandal with full auto simply bursts Stacks down a little bit more. อ๋อยิ้มออกเลยว่ะวินแรกมารอยยิ้มก็มา Yeah, a rough round. I mean, to be very honest, for DFM, รอยยิ้มก็มาเลย but in that last 1v1, Cess plays that very well, right? Puts up the smoke, shoots out the haunt, and immediately he positions just right around the cusp of that smoke. So hard for Stacks to get the first peek. Good crafty สเปย์ยับ a great แต่ว่า showing คุมดี in this first match คุมสเปย์ for ดี him and the rest of the squad in VCT Pacific. Just trying to keep things up, trying to keep things alive. 2-1 is a pretty good start. We shall see how they can continue. คือ DFM ไม่มีอะไรจะเสียครับเขาจะแพ้เขาไม่มีอะไรจะเสียเขาจะโดน 2-0 แบบยับเขาก็ไม่เสียแต่ DRX เนี่ยแพ้ไม่ได้ระดับของทีม Able to get the splash damage kill on towards Foxy9, so that might just open up the sight. ตารางกรุ๊ปจะเปลี่ยนหมดเลยถ้า DRX แพ้ Got Stacks, you've got Flashback. Oh, that boom bot. I thought it wasn't going to spot him, and that would have been dangerous. But Buzz gets one kill to open things up, even things out 4-4. Wow. What a way to shoot through the smokes. Sets on the other hand, though, แล้ว off the off ควัก angle. อันติมาช็อตนี้ตัดได้แล้วถือระเบิดปาไม่ตายด้วย Stays alive, and that's the most important thing. Pink Shell's committed as well. Gives a little bit more space for Stacks and Mako to come back in. ไม่ตายด้วยบัสช็อตเมื่อกี้ Crispy shots on the side of DFM, so honestly already I think there's a lot more hope for this squad. They could be competitive, however, Buzz just comes in firing. Foxy9, I mean, curious to see what the comms were, if we'll ever find out, because ultimates were coming online for DFM. Tried to stay in the site, drag things out just a bit longer. IGLDIX but just a good peek out by Buzz, and the fact that he's just able to stay alive long enough brings Mako into the site. Still can rely on these two to definitely clean things up. But other than that, the showstoppers ตั้งรับ DRX ขึ้นชื่อเรื่องตั้งรับด่านนี้ definitely a bit of a game changer. น่าจะกันได้สัก And it helps DRX on the retake in the long run. Off to สัก the 9 ไหม next round now. DFM economy น่าจะ not กัน so ได้สัก great. 9 วินครับ Just a bit of a judge. ประเมินไว้ How much that can really do though. บวกลบ 1 ไหม Able to find that pick and given the positioning from DRX. ไปแล้ว It's not gonna be ไปไหน the easiest task. Right into the nano swarms and Stacks still hovering around the corners. Look at how quick the response is, Will. Oh my goodness. I have bought enough ไปแล้ว time ค for รับ the ต้องคอมมิต backup to arrive over from A-Link.
Sure, you die, but you deny the plant, and they had already pushed them out of Link, so that was still technically DRX's control, and Mako, the awareness to get one more kill. เจอเชลิฟ Not too shabby. เนธ But how long can you hold this? He wants to retrieve the rifle. At this point, not really the wisest choice, but wow, okay, it's just a wide swing. Buzz not quite able to drag his mouse down along with that player model. And with that, rifle retrieved. I've done my job. I'm going to hold on to this for the next round. Oh, but the call comes out for DRX. แปลก They're watching both flanks. Flashback well aware. So even if the spike does get picked up, I mean, they can always swing back together. Foxy9 trying to check both angles around him. That allows Flashback just to wait for that crosshair. Gets the headshot. I thought he was going to say เอาไป9 วิน and that's going to be Flashback ประมาณ holding the เอาไป angle. 9 วิน So 4-1 ให้ right now. DRX still 10 กำไร in the lead. I mean, not too bad of a round for DFM, would you say? I คิว mean, ขมวดเลย went for it with the judge and, you know, pistols. I mean, it's 2024. I don't know if we can keep giving these, you know, very, very small pieces of cake on these rounds. Listen, it wasn't. I mean, it was never meant to be a good round. That's my point, right? คู่นี้ขอ 2-1 your stars a ก็ little เขาให้ bit. พอดไปแล้วชั่วโมงนึง I'm ไม่พอ not หร sure อก how far that's gonna go. Because here's the thing: because they bought up to the judge, it's still half armor for May as well. Wow. Yeah, that definitely could be something that bites him in the back. But so far, just gotta see some more cleaner executes or ideas from DFM because right now, though they DFM กับ ZETA you know, bits of fame, ก็ bits of เท่าที่ shooting, ประวัติ bits of, ประวัติการแข่ง ideas นะ as well. คือปีนี้มันยังพูด DRX ยาก are still very แต่ much ถ้านับจากปีที่แล้ว controlling ZETA the เก่ง map กว่า all around. I mean, look what's happening up around เก่งกว่า Rumble, เยอะเลย especially up around B as well. แต่ปีนี้มันเซตใหม่อ่ะ DFM มันเซตใหม่มัน explosive manner because if they are not ตอบ able ไม่ to ได้ put แล้ว pressure ตอนนี้ on ไม่รู้ either side of the map, this is such an easy defense for DRX and it's a 3-site map. Oh yeah. Good flash again though, but here comes Buzz. Oh, the spray down. สเปรย์ 3 hits, 3 bodies down. May answers back เล่น with a ยั double ง of ไง his วะ own, แฟน but ทอมเนี่ย is that gonna be enough though? He's down to 22. 1 bullet is all it takes. Foxy claims his head, and that's gonna be down to Neth. Oh, and they know that he hasn't come through. They're all around him. Just got you หรือว่ามัน completely surrounded. ถ้าเมื่อกี้เป็น Vandal จะได้ไหม3 It's ตัว gonna be gloomy clouds for ถ้ามันอยู่ TFM ที่คนเล่น right ว่ะ now. มันถ้าเมื่อกี้ไม่ใช่ Phantom ก็น่าจะได้นะ Look for a different idea to break apart this map because DRX are still just having a good day. Flashback is just chilling on C. I mean, that's his job, though, and this is the faith that they have in this guy, right? Is that if they do choose to go C, if they do choose to pressure, เขาก็พยายามนะ they เขาคง have พยายาม faith เต็ม that ที่ you แหละ will either สำหรับ anchor and get DFM the นะ kills, or you will smartly back แต่ out and DRX get ready ก็ for the ก็ retake. เต็งอ่ะ That allows, I mean, also perhaps the very, very strong duo that has been really showing that hard carry potential for DRX, even on the international stages. Buzz and Mako to fight for Rebel control. That is not a duo I would ever want to have to combat, to break through on a part of the map. So DFM, they've got their work cut out for them. And I mean, if you're not going to fight for it early, which to be fair, I actually do think the fade gives DRX a bit of an edge in the very start of the round, right? Because there's always that potential of the C's paint shells, and then they're already going to be set up on the cross angles. But some other timing here from DFM, rather than waiting and showing yourselves on other parts of the map. It's either that or a real fast push into C. One or the other needs to happen, but C, it's always going to be potentially the poison cloud, potential nanoswarms, a turret. So I think this Rebel fight, you just have to do it at some point, right? Whether you eventually go into the A site or ทีมกลาง not, ตาราง it needs to หมายถึง happen. ดึงตัวผู้เล่นทีมกลางตารางมาเสริมเนี่ยนะโอ้เรียบร้อย Seen little glimpses before with how they actually managed to break into C or at least attempted it. They managed to get อาจจะเป็นคนเด่นของทีมกลางตารางหรือเปล่า Meanwhile ใช่ไหม for A site, คือฉันไม่ได้ตาม they had that round อาจจะเป็น with a great ผู้เล่น flash คน method ที่เป็น setting up แบบ May ผู้เล่น for โดดเด่น a couple of kills, ไม่โดดเด่นด้วย especially up against Buzz too. Just that จบแล้ว didn't quite happen the second time because ไม่มีคนแล้วเหรอ Buzz is going to reposition, but as we talk about C, here it comes. Despite this being a bit of an eco round, the Viper's Pit is committed. I like this from DRX. They used to not do this, right? Okay, you see the shots come in.
goes for the spray through the เค smoke. ซี่และคูนคือชื่อทีมใช่ไหม I mean, they used to be like, it's an eco, just hold, and sometimes they would get thrifted quite often, especially when they go global. มันก็แรงอยู่นะ ไม่แย่ไปกว่าปีที่แล้วเนี่ย Right? แต่ And then put the threat of the potential killjoy มัน support แย่ไป as กว่าปีที่ well. แล้วไม่ได้แล้วอะ Keep that คือ lead up. คือเต็มที่ก็เท่าเดิมอะ for retakes. So like ถูกไหม master class of map control. มันเต็มที่มันก็เท่าเดิมอะ You could literally draw a line. สู้ๆฮะขอบคุณฮะซิวาขอบคุณมากครับ How much of the map DFM has เก็บ control? หัวใจด้วย Not even 50. It's not even 40%. I would say less. I mean, it's not even 30. It's if not you even really 30? think about it, because I mean, let's take away the spawns because you start there. Sure. You're not getting behind the barriers right now. You got maybe pillars, not even. Yeah, just right around mounds. That's about it. Anthem. มันก็ดีนะ คือการที่ DFM จบปีที่แล้วแบบอย่างเงี้ย Foxy. แล้วพอคนเข้ามามันก็ไม่กดดันนะ Spotting out the คนที่เข้ามาเขาไม่ต้องกดดันเลยนะเพราะมันแย่กว่านี้ไม่ได้นะ มันสุดแล้ว Gets a shot. Anthem with the flicks. A bit of a double. But Stacks brings มัน things สุดแล้วอะ back. That fan in the crowd said they wanted B-Stacks to wake up from hibernation. It's been some time. But so far, looking good, looking crispy here as the IGL leader for DRX. Stacks has claws and knives to boot, but จริงๆแล้วอ่ะเกมไหนที่เป็นเกมนิยมแล้วกันที่แบบคนเล่นเยอะๆในหลายๆประเทศทีมที่เป็นทีมชาติเดียวอ่ะมักจะอยู่ยากครับลองสังเกตดิไม่ใช่ไม่มีนะมีแต่แค่มันยากอ่ะ Yeah, DFM's idea this whole time is shake up the setups on C and B. Try to ทีม apply ชาติเดียว pressure มัก and จะ go to ไม่ A, ค่อย and now ไม่ค่อยตึ GRX, ง what ถ้า a มันดัง round to แบบ start รอบโล pushing ก out. This momentum change doesn't matter if they're C because the wide swing is clean from Buzz. This is new DRX. Not just the wide swing, you got two more players aiding him. Oh, but then Mako. ได้อยู่ตัดมาโกได้ถือว่ากำไรเยอะ Not กำไรเยอะเลย quite นะ ready for some extra มา trades. โกนี่หนึ่ง I don't ตัว mind คลัช extra pressure put on from DRX. That's just a good fire back from ตัวเก็บ DFM. สกอร์ให้ทีม DRX Is they still have no control of Rubble. Yeah, can't quite push out. You've got the Giant toxicตี screen หลอก up C towards C, but it's not doing all that much. Yeah, but they do ไม่ know มีใครโยก now เลยว่ะ that it should be DRX อะ weaker on the A side, ไม่ right? โยกเลยว่ะ Anthem แล้วเห็นด้วยนะ had activated those seekers, so โอ้ใจจิตใจ trying แก to ทำ claw ด้วย their อะไร way back in. ปล่อย 45 ซิกเกอร์ seconds ที่ on ซี the clock. Still คนอยู่ options A to ไม่ rotate โยก out ด้วยนะ as well. ยังแนบ I ดูอยู่ do เลย like this. From ประสบ from การณ์ here ละ on out, it's still plenty of time to rotate. You know that they should be spread thin on GRX. If they ประส can บการณ์ละ take down Foxy 9, that would be it. That's what Anthem's calling for. But wow, committing on that. ไปแล้วเห็นด้วยนะ It's so much information อ้าว for Stacks. ไม่ตาย Showstopper doesn't quite connect, although there's a good bit of damage. ตัด Seth ได้ตัว goes หนึ่ง down. กลายเป็นกำไรของ Anthem DRX trades it ทาง back นั้น up. ที่จริงๆ You แล้ว got เมื่อกี้ 15 ควรจะ seconds ตาย left แล้ว to บอม secure ตก the ตรงนั้น spike plant. Can they make it happen? Finally picking it up now. And we're gonna go for it in the corner. Anthem watching the back. Buzz has Showstopper. โอ้ยคม Flashback just trying to get information, but he knows that there are members in the site. Good shot up on that corner too. โอ้ไม่ได้ยิง Shut out midair. That Showstopper's gone. Stacks is the only one here, and he has to push out. เฮ้ย Goes in for the burst of the เฮ้ย lockdown, and that is when Anthem strikes. Oof. Risky but good post plant from DFM. Flashback, I was going Risky to say, but good I wonder if เขา Flashback ใช้ pushes in or คำว่า not, because there's risky two ways but to play good that. Either post you plan swing out at the same time with the แต่จริงๆ แล้ว Showstopper, เมื่ or อกี้ you're trying to get that information มัน right as กู you ด arrive. เพราะว่า So ยิง Flashback ตาย peeks out. He secures that มั there's น members in the corner, มัน but they weren't aware มัน of กูด how ยังไง many วะ were going to be out by Mound as well. Just a great save from Medusa. risky but good อ๋อ มัน To ยิง keep ได้ใน his ช็อตนี้ไง teammates alive. That was the main Yeah, thing. denying that rocket, keeping มัน up ก็ the ไม่ได้โพสต์ lockdown แพน as นะเมื่อกี้ well. ก็ซัดให้ A จบ little ตรงนั้น climb นะ at the beginning of the map, เออ but putting his name นัก back พาก on ย์ the board. risky but Yeah, good that nuke went post off. It pan might have been a different story, but still. Well played by Medusa nonetheless. And we go back towards the DFM trying to blind commit ส into บายอะไร our อย่างนี้ speed off of the eco that DRX has. They managed to gun down Stacks. แต่ถ้า Nanostorm DRX burns ไม่ alive กัน and สัก Bait 9 just วิน blinks back on a dime. คือป Gets กติ another DRX จะ shot. กันเยอะไง Buzz and Mako trade back through though. Here comes Sneth. They want to secure the angles. They want to get the spike down, and all that's left is going to be Mako. Peeks out into มาแล้ว multiple เว้ย DFM มาแล้วเว้ย targets. 6-3 ไม่ claims แย่ the นะ third round ได้ against 4 วิน DRX. ขึ้นไปถือว่าโอเคนะ An eco round from DRX, but uncharacteristically taking 1v1 duels just one by one. So I am curious if, I mean, the new DRX, is it a change in the tempo as well for potential timeouts just to say, listen, like I know it was an eco, just cool things down a little bit.
because this is exactly what DFM was looking for in this round. Go in with the better firepower. And Medusa talks about it in the Emerge video. He likes him as an entry. He's going in and getting those opening frags. And so far, when he is set up, like the Death said, May will make that happen. Looking to make it happen เฮ้ยเดี๋ยว again. ด่านนี้ DFM เลือกด้วยเหรอ Fake around the door. DFM เลือกด้วยวะ Already has control of C Mount. They're already in the spawn. They know มั่น it's ใจ gonna hit. มั่นใจ Good timing on that peak too from Stacks. มั่นใจ However, great มั่นใจ trade from Anthem, but what is this? โอ้ไม่รอดว่ะ Almost บัส the spray transfer. Neth trying to trade things back for his team. น่า Mako ไม่น่า wrapping ตาย up around from behind along with แพ้ยังไม่ต Flashback. กครับ They've got that killjoy ยังมีโอกาส lockdown. ที่2ที่แบบ So ลิบหลี DFM has to be very careful. They are thinking about rotating off to the other side, but now caught in no man's land. Here's the thing. Neth, if he does put that pit up, he knows the lockdown is going to happen. So he just wishes he could get one kill. It doesn't matter if it's a killjoy omen, but at least if you make it a 1v1, you can play for a timing around those ultimates. ถ้าไวเปอร์ตัดสินใจวางแล้วจ่ายอันตีเนี่ยจะโดนล็อกดาวน์ไล่ครับมันไม่ได้อ่ะต้องฆ่า He saw the barrel and Mako will not miss ก็ the shot. ถือว่า One pixel. That's all. ฟันดัมเมนทัลก็ได้อยู่ And this gentle guy just คือถ้าเมื่อกี้ตัดสินใจไปวางปุ๊บจ่ายอันตีไวเปอร์เขาล็อกดาวน์กลับมาก็จบ so different, ก็จบเหมือนกัน in ต้อง real ตัด life, Mike, you just love the guy. I mean, he is just a cozy teddy bear on stage. Right? But then in the server, I mean, cold as ice. That's the thing, right? He's not the fanciest player, but he is just tunneled in on the คุม mission. ยังไงวะแฟนทอมฮัลโหล คุมยังไงวะ What did he say? He said something. He said no. I was in a slump because of something else. Okay. Because obviously not too many kills so far here. Right. Well, maybe he's got a couple more kills coming his way now. Up around the C site, Shrouded set placed back in. DFM trying to hold off a bit of a default, anticipating some pushes. They just don't have that information. They can't. DFM ญี่ปุ่นครับ Maybe B side again. เฮ้ยตอนนี้ยังญี่ปุ่นอยู่ปะเนี่ย But the sound is different เดี๋ยว from DRX ๆ this time. ขอเช็ครีเช็คอีกทีนึง DRX has been playing ญี่ปุ่น with the 4 คน tempo เมดูซ่าเกาหลี quite flexibly, right? A lot of a rubble pressure the early part of this map, and now a couple fast pushes, then the default that they so love. A 2-2-1, mind you, especially because of the focus on B side from DFM. A is not challenged anymore. Dark cover says a lot though. Bit of a flash past it, pop through. Mako able to hold the off angle for a trade. Foxy9 coming right back in, but traded right back out against his counterpart. Here comes Mako though. Great shots to start things off, but then me. What a quick movement up on อยู่ top ทั้ of ง the 4 platform. คนนั่นนะเมื่อกี้ ถือว่ามาเติม C This ไว is มากเลย now นะ a 1-on-2. เอาไม่อยู่ Buzz has got a bit of utility. แย่ Can แล้ว make it แย่ happen แล้ว though. ประเมินไว้9วินด้วย The way May's ถ้าวิน looking, นี้ if เสีย May เนี่ is ย able to get the kill and DFM gets the round win, they แย่แล้วนะ could go all the way up to 5 as well with the showstopper.เอาแล้ว Well, he'll get the showstopper. Now it's up to Anthem. Just trying to watch the angles. อุ้ยรู้ตำแหน่งแล้ว Movement out around. Time is still ticking. Pink shells committed, but Anthem stays tucked away. Boombot confirms position, but Buzz has to push in. Oh, and with the map changes, it's just all too much. He has to commit, and it's an easy straight shot for Anthem to collect the fourth round. In some ไม่มี weird แม้ way, แต่ it โอกาส actually จะ works ได้ out even better. You get วัด the showstopper and the Seekers online. เมื่อกี้ One through the death, one through the คือ kill, ช็อต and เมื่อกี้ another มัน round เวลา win. มันบีบใช่ไหม That มันต้อง fifth ตัดสิน round ใจแล้ว win อะ could come through, and at that point, it's already looking tighter than most people จะ expected. วัด But 1-1 I would ไหม say DFM หรือจะเล่นสไปร์ไม looking เกม hopeful. And one thing I want to point กลาย out เป็น is ว่าโด they're นแอน actually เทม not เล่น relying เล่น too ดึงเวลา much on Medusa ไม่สู้ having to lurk and get kills. That was แล้ว one บั of ส the ก็ things that ไม่ used สู้ to เหมือน fight กัน the old Crazy แต่ Raccoon in the คือ back. บัสมันต้อง Is that สู้ things มันต้อง they แก้ wouldn't บอม know how to go through and be like, แอนเทม Medusa เล่น go ได้ kill, ไม่ G สู้ will อ่ะ rotate. เขาก็ดึง That's not สุดท้ายเวลาหมดครับ always บี going บ to be their answers here on DFM. Maybe just a bit more. ไม่ได้มีโอ flank กาส guard, 1-1 but ด้วย still, ซ้ำ I mean, Anthem as the mainstay, as the calls come through, it just works so well. They've got 4 ultimates now for this round, DFM. They might just be able to end things in the first half of the มันแล้วแต่สถานการณ์ครับ จะบอกว่าเจอคนนึงเวลาทำไงมันแล้วแต่เมื่อกี้มัน1-1รู้ตำแหน่งอ่ะมันต้องเล่นอ่ะเวลาหมดอ่ะมันถูกบังคับว่าต้องเล่นครับเมื่อกี้นะแต่มันแล้วแต่สถานการณ์ไงมันมีอยู่2อย่างที่เขาทำอ่ะมีแค่2อย่างเท่านั้น1คือวิ่งยัด2คือแก้เลือกเอาจะเอาอะไรแต่ดึงคืนไม่ได้เราเป็นคนแก้บอมเราดึงคืนไม่ได้ดิดึงไปเสียเวลาเราแพ้ดิ But
right as we had talked about Medusa now, Medusa's in position to go for the flank if they're able to get into the site, but a judge, that's not what they want to deal with. โอ้เรียบร้อยเจอนกลอกอะ And now it's up to Stacks. Teammates rotated over as well. Flashback, quick response. But do you have the angle? That's the thing. Neth tries to hop up quick, tries to go for the การน็อก Viper's ดาวน์ pit. ช็อตนี้แต่ว่าแฟนแบ็กโดนเลยทันทีครับ Not to mention the lockdown too. And look at how they relay backwards. Foxy9 ready to pick them off. เอาแล้ว B-side has been วินสุดท้าย Medusa already shook up ถ้าจ the บ backside 7-5 as นี่ well. มีลุ้นนะเนี่ย Now the pit up. มีลุ้น Looking นะ like a tough DFM อะ retake. They know they want to get some of those early kills through the pit, but DFM's just not giving the angles away. It's not bad ult usage, but still DRX 1 point away for each of Stacks or Foxy9's ultimate. As soon as they, maybe spray through and get the single one, but look at the angle. Success with the shorty. Second shot ถ้าส right แต็ก through. ได้อะหรือว่าถ้า Foxy9 ได้จะได้เอาติด Really แต่ low. ไม่ได้จบเลย Allows for Neth to จบ spray เลย through, and 7-5 โอ้แย่แล้วว่ะ just decides to go over to the next round. 7-5, he tries, but that's wow. แย่แล้วว่ะ DFM coming up huge อ่ะ in this ส่ง first กำลังใจ half. ไปให้ DIX หน่อยไหมไปเอาโฆษณาไป 1 เม็ด especially considering that switching out the Sky for the fade here for DRX, it was meant to take control of Rubble, especially on the defensive side. It's not going to be as easy to try to force that issue unless you're really dumping every piece of utility. เปลี่ยนผู้เล่นเซตใหม่มา I mean, this time the Sky ด่านนี้เป็นด่านที่เขามั่นใจที่สุด those counter flashes, สู้ right, ได้ on the defensive 7-5 side, ใน and ครึ่ง you'll แรก get นี่ a โอเค wider นะ radius a lot quicker as you creep up to that box. คืออาจจะไม่ถึงขั้นดีครับแต่จริงๆแล้วอ่ะการสู้ได้ 7-5 ในครึ่งแรกที่ปกติแล้ว DRX เป็นทีมตั้งรับด่านนี้เหนียวมาก ตีได้ 5 วินนี่โอเคนะ ถือว่าโอเคนะ some of these changes. You saw that with the layout on C site and how they plant the spike. You saw that with the judge that Buzz was holding and how DFM is able to capitalize off of that. So off of those bits of control, or maybe some of these counter flashes that Sky has, DFM is actually able to come back into the game. As we swap sides though, I mean, what are you thinking, Will? Well, I mean, again, I think it did take them a bit longer to get a read on, exactly DRX's setups and how they're really spreading across the utility, etc. Sure, DRX's comp was meant to do that. It was meant to win out the Rubble fight and things like that. But surely they should have an answer, because now still the Haunt able to return on a cooldown, obviously not too many times in a round, but DRX could still go in, get info, and then set up for an execute with the Prowler and, of course, the Paranoia. So DFM, what's their answer? Surely they play a bit more aggressively here, pushing out a couple times. คิดว่า DIX บุกไม่โหดครับ What that pillar's แต่ positioning ใครจะไปรู้อ่ะเขาอาจจะแก้มาแล้วก็ได้นั่นมันเป็นอดีตไปแล้วไอ้ที่บุกไม่โหดอ่ะมันเป็นอดีตของ DRX ตอนนี้อาจจะโหดแล้วก็ได้นะ วันนี้ไปก็พอๆกับเมื่อวาน6 ชั่วโมงบวก7 ชั่วโมงอ่ะประมาณ DFM wanted to kind of go for a fake that they were weak on B, right? They put up the one-way onto C. They show themselves a little bit with the screen on A, and DRX did not bite. So now they're just all gonna back out. We just got flashback watching the back with the sheriff. The rest of them trying to set up for that position. Is this like one of these classic DRX executes? Well, DRX senses something fishy. It's just too quiet around A. And if it is going to be left empty, they have to watch out for the back, which is flashback not moving at all near A main. Okay, so ปล่อ that's ยวาง what flashback is เล่น full doing. retake Meanwhile, the rest of แต่ them สกิล cleared ไม่ out มี the entire site. DFM มี trying to get a read for DRX's executes, and that's why they fall back so far. But a little bit too far. มี Spike is blind down. โอ้ยมีสกิลอยู่ Medusa trying to get the shot onto Buzz. Paint shells flushes him out of position, and that's gonna be the frag. A bit of a reload as Mako finds a trade on towards May. And then the shots go through even further. บอ Comes ยังมีคนดูหลังอยู่เลยก็คือสแต็กนั่นเอง เขาคงคิดในใจเมื่อกี้แบบรอก่อนเดี๋ยวตบหลังเรียบร้อยแอนเทมเดินมาสแต็กยังดูหลังอยู่เลยเมื่อกี้ The two youngsters getting a kill each to finish off that pistol round. Both pistols going to DRX. That's one of the reasons, obviously, they stayed in the lead in the first half. And it might be just what they needed to close things out safely on Lotus. I mean, the fact that they were just so insistent on watching the flank, they just knew someone would be in. Now, they probably expected it to be Medusa. แต่ไม่ค่อยได้ลง Usually his role, but this time it was Anthem. They will be rewarded nonetheless for the patience. Still very much so strong fundamentals, good reads all throughout the game. But what is this from TFM?
Pistol round. We're banking on this. Did Foxy9 see something? I think he saw perhaps one of the jump peaks. Either way, though, you bought up the extra guiding light. You already used it, but no rewards there. So this could very well turn into a round where DFM's going to have to pick and choose between giving away potential kills. Now they're trying to go in on an offbeat. It looks like they're trying to get up close to C and surprise TRX. Just a wee hear it. bit. เปลี่ยนแม็กปั๊บแล้วดันมา ยัง ไงเนี่ยโอ้โหปืนก็มีตัดด้วยตัวเดียวเมื่อกี้เขาออกมายัด3คนตัดไป1 And the door's pressuring them from behind. Is that a lot of pressure? I feel like with the rifles, DRX still should be able to shoot them down. Yes, it's a lot of smokes. It's a lot of question marks. Well, they should. Yeah, the tempo's away from them now. I mean, right as Anthem peaks there, they were hoping to get one more kill. Not able to secure it. อ้าวตัวหลังตาย Flashback. Wow, that's sharp. 3 นัด That is crisp. ยิงตัวหน้าตัวหลังตาย Still some kills that are good enough to bring them over to the next round. วันนี้มี3คู่ครับนี่คู่3แล้วเนี่ยรู้สึก3คู่เอาจริงนะการทำ Watchparty 3คู่มันเยอะไปจริง2คู่อ่ะคือกำลังดี3คู่เนี่ยนานจริง From the academy, but well, no, I mean he's absolutely a rookie. The only real experience he has is the couple matches that he played during this off season, but he looks like he was always ready to play on the main stage. ภาพอะไรมี That's what I mean. เทคพอต There might be a bit of an issue as we go in for a tech pause for the time being. Don't sound so disappointed. It's a friendly face. Hopefully not too long of one here. Thank you so much, of course, for everyone who has been waiting around. I think everyone right now, all around us, obviously, lots of fans who have been waiting for the DRX opening match of VCT Kickoff here in Korea. Everyone just hoping to get right back into the game. And, I mean, DFM, the unfortunate story is the bar was set very low for this team, right? Let's not beat around the bush. The bar was set very low. Obviously, very much new faces, 4 of them, all coming over from the old core Crazy Raccoon roster, only Anthem remaining as the IGL. But some things that, a couple of the fans who have been following Challengers Japan, or I would assume actually a lot of the fans in Japan as well, were, okay, well, this team looked like they had some individual potential. The question was who's doing the calling? And that's calling often left something to be desired, and then Anthem's now the one calling. Off of his experience trying to lead a team in VCT Pacific 2023, he wants to come in with a motivated new roster with some very good individual talent like May, who's already shown good highlights, going in, getting double entry frags, trying to prove a point. It's not bad because you started at such a low point, but surely these players want so much more out of this match from DRX. Am I getting the sense that, are you disappointed with the performance so far from DRX? Or I'm not saying it's disappointing, but I'm just saying that it wasn't hard to impress anybody when it comes to DFM's history. And the thing is anyone who was hyping them up saying, well, yeah, but they've got potential. I hear they're doing well in scrims, etc. All of those things pointed to them being much more explosive. Now, again, yes, Lotus and then the map, the comps, DRX came in prepared for the defensive side. The rubble fights were good. But, I mean, I think part of it was just getting คนหนึ่งเชียร์ DRX อีกคนหนึ่งเชียร์ DFM นั่งข้างกัน DRX อยู่ตรงกลางแล้วก็ DFM มันคือการนั่งอะไรวะเนี่ย DFM DRX DFM DRX อันนี้คือเขามาด้วยกันแล้วก็ยังไงเขาเพื่อนกันปะเนี่ย Trying to make sure. So in terms of the strats and the calling, sometimes without information, without that. โอเคมาแล้วคืออะไรมันคือการนั่งอะไรวะน่ะ DFM DRX DFM DRX แล้วยังไงแล้วตอนเชียร์คือเฮแล้วยังไงอะไรวะน่ะมันเป็นการนั่งเชียร์ที่แปลกประหลาดมากเลยนะ The win result from DRX. I mean, we're talking about literal champions or ex-champions. หน้าม้าเปล่า Yeah, I don't know, man. It's been a while since I've seen DRX lift up a trophy. So. หน้าม้าชัวร์ I mean, throughout the league last year, 2023 versus DFM's score, is this the scoreline that we're looking at? Is a 9-5? Yes, it's not the most impressive thing, but it is still a bit of an improvement. How much does it say? DFM right now with the full binds, they are going in
For that hold. Another retake setup for A for 3-1-1 though, huh? Yeah, they're gonna back out. I mean, you already see Net going all the way up deep into the backside of Heaven, so they are giving this up. Even potentially B site. So because of that, they want to up the tempo, pushing out of หลัง Mound, จาก but power take toss Flashback ไปนั้น has now dug into B main. And Mako holds on to his dark coverage just for this too, but he's kind of lost the timing a little bit. Can't quite DFM peek out of the top heaven ป for กติแล้ว now. DRX ตี But ไม่ look ค่อย at what's ได้ happening นะ on the minimap. ปัญหาคือ Sure, not facing them just DFM yet, but ก็ they กัน will ไม่ have ได้ to หรือ cross เปล่า that line at some ก็ point. กัน They're ไม่ค่อยได้ hoping หรือ that เป he ล่า peeks out on a timer. But no need. Good faith in that turret coming out from Flashback. Alright. วินนี้ปืนเต็มด้วย Flash ฟูบาย definitely gives it off. Flashback spots the barrel, able to get the first shot, goes in for a second, but double dipping, he gets punished. DFM now with the retake, โอ้โห setting up โดน through. บายยัง It's เอา gonna ไป be หนึ่ง Cess หัว who takes down Mako. น้ำตาจะไหล Buzz now trying to hold from right underneath. Good support from Foxy, and they managed to fend them off. It's just enough utility, buying enough time. P5 เรียบร้อย While DFM continues to try ต้ to องแก้ push แล้ว up. They're slowly starting to burn through the ทัน timer though. ทัน Anthem just ทัน sticking แบบ up เห to ลือๆเลย it. Is it enough? It เห looks ลือ like เหลือ it. เหลือเหลือ As DFM picks up the 6th win up against DRX. เอาแล้ว A good retake from ถือว่าโอ DFM. เคครับ Once they realized that they would have to go through the turret, I was afraid that they would wait ไม่ so แย่ long ไม่แย่ because แต่ก็ไม่ได้ Foxy ดี 9 ขนาด was นั้น เพ actually ราะว่าโดน getting ตัด ready ไป to 3 lurk กระบอก all นะ the way around DFM stairs, วินหน้าจะค่อน wrapping ข้างจน around เล to ย defender spawn. But once they realize, okay, we can't wait on this any longer, they just go in with the pop flash. The guiding light popping right around the corner allows them to get the first kill, and then it's just trades chain through. Sure, decent support from Foxy 9. But, you know, DFM, they upped that tempo on that retake. They started on the right timing, now trying to catch up. Sometimes feels like flashes are still just so valuable. I mean, still so effective, even with the changes, the fact that it doesn't refresh. In a combat situation like that, you know, Stacks is completely blinded. Oh, absolutely. I mean, ทำคลิปไหมรู้ได้ไงว่าเสียงกูทำไม่ทันมันมีเสียงที่บอกอยู่ว่าอันไหนคือทันหรือไม่ทัน non-stop and absolutely pressure one part of the map. แต่มันไม่ 100% นะ แค่แบบ 90% อะประมาณ 90% ถ้ามันใกล้เวลาจะรู้ว่าแบบมันเหลือประมาณเท่าไหร่บวกลบ 0.5 วิอันนี้ชัวร์ถ้าน้อยกว่านั้นเริ่มไม่ชัวร์ละถ้าบวกลบ 0.5 วิอ่ะมั่นใจได้เลยว่าทันกับไม่ทัน And DFM not really getting too much information off of it apart from the utility. So as soon as the door is broken through, it's a bit of that B pinch. Buzz trying to break it. วาร์ปไปก็ยังโดนอยู่ดี Step just lines up perfectly with Buzz's crosshair. Here comes the paint shells to block them off. The spike. จะบอกว่าบัสวางคอสแฮร์โหดก็ได้แหละมันเป็นมุมแบบมุมตรงเข้าไปในนั้นพอดีไงได้ตัวหนึ่งทีแล้วได้วางแบบนี้เป็นสัญญาณที่ไม่ดีของ DFMสัญญาณที่ไม่ดีสัญญาณที่ไม่ดีเซฟสิครับรออะไรอ่ะ If DRX are playing anti-flash, just running out of time at that point. Can't quite secure the kills, can't quite get a bit more space into its sights, so retake's impossible at this point. And it's just another one of these rounds with DRX. คือต่อให้ไม่ได้วินอีกอะแล้วได้แค่6วินอะฉันว่า DFM ก็ถือว่าไม่แย่แล้วนะคือแน่นอนว่ามันคงไม่ถึงขั้นแบบพลิกมาชนะ DRX มันยากว่ะRunning out of credits. DRX ประสบการณ์สูงกว่ามาก Save carry over these two rifles. ทีมเวิร์กอะไรมันเยอะเกินไปอ่ะมันยังไกลว่ะตัดเล่นสูสีได้ก็ถือว่าดีแล้วถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีของ DFM Guardian Vandal Phantom ช่วงนี้คนใช้เป้าจุดน้อยลงไหมแล้วแต่ทีมหรือเปล่าน่าจะเป็นพวกแบบพวกยุโรปนะชอบใช้Well, they are trying to hold more forward positions. Anthem jiggling up around pillars. Yeah, this is a setup for Anthem, right? The paranoia. Ooh. Yeah, he wanted to set up kills for the Vandal, but already knowing that the Vandal is there is not what DFM wanted. Just feels risky. At least with the utility towards Rubble, it holds off DRX for a second, long enough for me to get in the position on an off angle. But as soon as this curtain drops, though, Foxy 9
He's got an idea of his own. Yeah, but this one way helps. He knows it can't be an easy cross angle. ตัวเดียว So ตัว he's ต่อ lined ตัว up for just the โด one นไง kill. Good Foxy setup and Nine good support from Neth. He even gets the Vandal and มัน gets ซัพพอร์ต out ไม่ for ได้อยู่ free. แล้วมัน DRX ตัว just ตัว says, okay, if that's the ช็อต setup, เมื่อ we กี้ want to rush กลาย and เป็น get ว่า the ได้ plant ปืน onto the เพิ่ม other หนึ่ง side ก of ระ the บอก map. เลย They're rushing DFM over just as quick as Foxy9 drops. ถือว่าพลาดอยู่นะ Guess what? Up around the doors. DFM presses that button. That flash comes out. They might be able to break down a part. Guns them down for a little bit. But it's a classic that ends his life. Suddenly, it's going to be DFM flashback on a 1-on-2. Never a better time than to prove the hype was correct. Termi says with time he thinks Flashback can become the greatest player in Korea. Knows at least one coming from Waterfall. รู้ตัวเดียวรู้2ตัวแล้ว Calls it true. ดับเบิลพีค Gets the first ดับเบิล shot. พีคเหรอ Good swing from Neth. เรียบร้อยโดน Back and forth, and it just throws Flashback off for a little bit. In for a loop, it's going to มุ be มนั้นเสี่ยง DFM จัดเลย picking up that 7th มันเป็นไล win. น์อัพพีคอะ Yeah, Neth with a little nod to Coach Termi saying, you're right, he does need a little bit more time. Wins out that 1v1 duel. This was good. I mean, Foxy9 just kind of had to commit to the bit there, but โอ้โหช็อตนี้ the one-way setup 3 คนน่ะ starting มืด it after the เกือบ top ไปแล้ว screen. You can tell that, I mean, they're happy, but obviously it was a little bit of a nail biter, says. Bit of a nervous laughter there. For both sides. มาแล้วว่ะ off Still, defense I mean, by DRX in the Mei lead right now. Economy slowly starting to run Mei. dry. A bit of a heavy investment for Mei on that operator. It's going to be a fast hit. We've got the showstopper available as well. Okay, we're not ไป seeing ตัดไหน anything อะ outside B for ตัด DFM. B เหรอ DRX making their presence known outside the ไม่ A ค่อยเห็น site. ไม่ค่อยเห็นตัด B ลึกด้วยดูตำแหน่งออฟดิตำแหน่งออฟ DFM อะตัด B ลึก B แบบถอยมาในไซส์อะเกือบถึงไซส์อะ Successes pinching onto B site. อย่าบอกนะว่าได้อะ Wait for the dark cover. Is มัน that เป็นการ the ตัด game ที่ plan? แบบ And then just commit towards มันลึกอะ It's a 2v1 Oi. on main though. เอ้ย Flashback. Do you have what โอ้ it โห takes? Oh, shoulders ได้ข้างหลังแทน exposed. That's all Seth needs. แต่ Main ยิ out ง with ออฟ the ไม่ shot. ตาย Stacks though not refusing to back down. By his lonesome takes down 2. ก็ได้อยู่มันแปลกมันเป็นมุมแปลกอะปกติออฟเขาไม่ตัดหน้า A ก็หน้า C ใช่ป่ะถ้า B ตัดเขาจะไปชาร์จแบบหน้านิดนึงอะอันนี้คือถอยเข้ามาในไซส์ Lockdown Surprise committed. Oh, and then Foxy9 shot out from the back. It's going to be Stacks trying to bury his fangs and slash his claws, but still Neth just makes them blunt for the time being. เอ้าโอ้มาโกโอ้ Is this as happened before? Oh my goodness. The thing is, feels bad, man. He had to go in like on a split second that the lockdown ended. True. Yeah, you just gotta laugh it off. What can you do? He's smiling at that one. You know, it's. Well, Stacks. I think Stacks was kind of laughing into their ไม่นะ comments. ฉันก็เคยทำนะตอนเล่นแรงอะ I mean, it happens because เคยอยู่นะ otherwise you're giving away the แต่เคย half ครั้ง so เดียว much for free. แล้วก็ไม่เคยอีกเลย And you never want to play that flame. เพราะว่าตอนมันระเบิดต้องรอให้ไอแสงอะมันกระจายออกมาก่อนแล้วค่อยเดินเข้าไป อันนี้คือพอหมดเวลาปุ๊บมันเดินเข้าไปเลยแสงบาเรียมันยังไม่ระเบิดเลยนี่มุมตัดต้องมุมนี้นี่ไงมุมตัด What a tap from Buzz. I think Buzz might have spotted on that jump off to the box earlier too, so he was ready for it. คนเดียวด้วยเหรอ Off of it, the showstopper now onto จิต the ใจ top พี่ทำด้วยอะไร platform. We can push in deeper. เรฟ Seekers เอาออฟ gives ตัด us the info คนเดียว that มุมใกล้ DFM is trying to flank up a little bit. So DRX should be set for this retake. Simple frag for flashback. Now long range duels and he is online. Looks out for the third. It's gonna be Mako that seals that deal. And then Cess. A Mako operator kill. A rare find. But a clean one. Yeah, well, I'll put that nice one into my little collection of kills. 8 วินแล้วอะ Not that we got to see ใช้ได้ it, but นะ we did see ก็ the โดยรวม copy. ภาพรวมจริงๆแล้วดูแมตช์แรกของ DFM ชุดนี้ถ้ามาก็ Gotta save. ใช้ได้นะ It's not map point just yet, so carry over whatever you ขอ can. ดูอีกด่านดีกว่าเพราะว่าด่านนี้เป็นด่านที่ It's DFM gonna เลื be อก a มา little เขาน่าจะมั่น wonky, ใจ but ที่สุด with half armors, they should be able to make something work. นี่มั่นใจสุดแล้ว Not the easiest ไม่แย่ task, ถือว่าโอเค and, we are nearing map point after all.
But that said, I mean, so far, just some decent, fun Valorant being played on stage. You got DFM showing some, little improvements here and there. Nice firepower from the new pickups from Crazy Raccoon. Time out. But DRX, this was a map they never wanted to play. Not too much. They showed it at AVL a little bit. They showed it here, and it's still pretty good. ไม่ก็เซฟ Yeah, I mean, the first showing in this, we talked about this before. Whenever a new map comes out, DRX likes to hide the new map for as long as possible, and they're like, haha, here's the wild card, and then it's like, well, it actually wasn't that good, so we'll come back next time. And then they look good, right? After a whole another split or a whole another tournament, they look good. So that's kind of what happened to Lotus as well. แมปหน้า DFM มีโอกาสชนะไหม What will look like next คิดว่าไม่ครับ That's the goofiest post. That's what it คิด felt ว่า like แมปต่อไป watching DRX DFM trying to น่าจะโดน hide ยับ away this new map as if it was some crazy เดานะเดา piece that ไม่ they ต้อง had เชื่อก็ได้ concocted. เดา I mean, it was the same thing with Fracture. แมปนี้น่าจะสูสีแต่ว่าแมปหน้าไม่น่าเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาแมปถ้าจะมีโอกาสชนะแมปนี้ต้องชนะให้ได้ต้องกันให้ได้ DFM are going well. Like our Fracture's going to be so good. And we're like, all right. And they opened it up against Fnatic, and Durka was just like, haha, double satchel up. And then you guys are all dead. So, I mean, I think they are starting to learn the lesson. Hopefully, DRX ไม่ได้ยิงไกลเข้มขนาดนั้นนะแต่เขาเลือกด่านบรีซมาเพราะเขาเซตอัพโหด It's looking good. เขาเน้นแบบเซตอัพแบบ DFM off of a timeout. เซตอัพเล่นใกล้สองสโมกเซตอัพเล่นใกล้เล่นอย่างนั้นตลอดเลยแล้วก็สแกน But if they get the plant, it's the pit for Neth. มันเป็นด่านวัดไกลๆนะแต่ DRX เอามาเล่นเป็นด่านเซตสโมกแล้วเข้าใกล้ๆด่านบรีซอะเดี๋ยวดูดิด่านต่อไปอะอาจจะเปลี่ยนสไตล์แล้วก็ได้ใใครจะไปรู้แต่ที่ผ่านมาเล่นอย่างนั้นตลอดเลยเซตสโมกถือแฟนทอมเข้าใกล้แทบทุกรอบทั้งที่มันเป็นด่านวัดคมไกลNeth just going to use it early instead of on the retake. Just wants to scare them away. And that way he can utilize his stinger a little bit better as well. Not bad. But now that it's committed, I mean, there's an option for DRX just to rotate over. หาบ่อยนะเนี่ยจริง Yeah, I mean, I have my questions here because so much time was left, and they don't exactly have the greatest Watchparty League ไทย tools ไม่ to มี go ครับ for ปี a นี้ retake onto B. ถ้าปีหน้าติดสัญญาอีกก็ไม่มีเหมือนกันครับปีนี้มีเรื่องสัญญามาติดก็เลยอดนะ I don't know if he's calling it clear. Still kind of jiggling up around C. I mean, perhaps it's just some way to try to pressure them into B as they're already set up for it, but DRX isn't taking that bait. The C should be landing. Uh-oh. All right, try to step away. เมื่อวานผิดได้ทำเอาไหมทำเอาทีเดียวมั้ง Stinger 4 rifles up against a fully equipped DRX. They try to push through and they try to go along and the flash. But Buzz is still just that good. Positioning ไม่ได้ครับไม่ไหวเอาไม่ยิงไก่ยิงคนเป็นไง May makes it a trade, but then here comes flashback. DRX's teamwork is still just that good. ไม่ได้ดูเลยครับลีกไทยแล้วก็คาดว่าปีนี้น่าจะไม่ดูเลย Yeah, I mean, not much you can do. You have to. ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ Already so much time passed as well. And Snack says, come back. นี่ไงคัมแบ็ก That's a sure. คัมแบ็ก Nice little conversation between two veterans. And flashback says full stop. ได้เรื่องนะได้เรื่องนะ It's map point now. Nothing flashy, but very reliable from flashback. Curious to see how he's going to look on other maps. Of course, he's been tasked with kind of anchoring and holding the flank so far, so not too many opportunities to show his stuff either. โอ้เนี่ยมุมเนี้ยถ้าเวลาไปลงแรงไงก็ต้องเช็คมุมนี้ก่อนไอ้กล่องบ้านเล่นทุกคนทุกรอบ But it seemed like that retake, part of it was the map changes a bit, right? The boxes had the extended length of it. Oh, I missed that. Sorry, kind of spoke over it. 13-9 โอ้ย8ก็พอดูปืนดิ13-9 จริงเหรอถ้าขึ้น9มันจะไม่จบที่9นะIf anything, น่าจะจบที่8เนี่ยแหละ show us a bit more in breeze, perhaps, as that is the next map. อยากไปนักกีฬาสปอร์ตก็ลงแข่งครับหาทีมลงแข่งแค่นั้นแหละ Last effort from DFM. Got the judge on net. 5 rounds. The first one has been รู้แล้วว่าลูกซองเขาจะมาไหมอ่ะ 4 slugs remaining. มาว่ะโอ้โหเหลือจะเชื่อ Spike down. The rest of them want to corral around, and they managed to make it happen. Spike and Sight still picked up. ได้แหละ Got exciting for a second. ถ้าอยากได้แบบนั้นก็เลยแบบนั้นนะ But no support, and then
DRX, sure, this lockdown can feel a bit early, but there's just no way for them to break it. Just trying to pop around away from that Trailblazer as well. I want to bite that lockdown. Nothing doing for now. ไม่มีปืนครับดีเทคไม่น่าได้ปืนแบบปืนไม่สูสีเลย I think this is the beginning of the end ลาก่อน for map 1. 13-8 แบบแรก ไม่แย่นะเอาจริงกลางๆนะ 13-8 ถือว่ากลางๆครับเวลาจะหมดอยู่แล้วพี่ยังไม่เข้ากันอีกเอสอ้าวโดนแย่งโถมาโกเอาไปโถถือว่าดีคืออย่างน้อยก็ทำได้ดีกว่าที่คิดไว้ตอนแรกคิดว่า DFM จะโดนยับแบบยับ 13-3 อะไรอย่างเงี้ยได้มา8วินก็ใช่ได้ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับยังเร็วไปที่จะชนะ DRX แต่ว่าเริ่มต้นมาแบบนี้ก็โอเคแล้วนะอย่างนี้ถ้าไปเจอพวกทีมอื่นที่เป็นทีมไม่ใช่ท็อปทีมอ่ะก็น่าจะตึงมืออยู่นะ DFM เนี่ยถ้าไม่เชื่อลองดูโฆษณาดิใครยังไม่กดไลค์รบกวนหน่อยนะครับรบกวนกดไลค์ให้หน่อยจะถึง1,000แล้วอีกนิดขอบคุณครับมีทีมที่ DFM น่าจะสู้ได้แต่มันเราเห็นแค่ด่านเดียวนะทีมที่คิดว่าจะสู้ได้ในด่านนี้แล้วกันก็น่าจะเป็นแบบRQ ไหมอ่ะ เจนจีไหวป่ะเจนจีไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าเจนจีก็ออกแนวแบบออกแนวเซต้านิดนึงนะเจนจีอ่ะเป็นอีกทีมหนึ่งที่ออกแนวเซต้าคือแบบอยู่ดีบางทีเขาก็ฮึดใช่ไหมไม่ค่อยฮึดแต่แบบอยู่ดีไอ้ลีกปีที่แล้วบางแมตช์ไม่น่าสู้ได้ฮึดมาจากอะไรวะมันจะมีอะไรอย่างนั้นนะแต่ภาพรวมก็เปลี่ยนผู้เล่นมาก็ยังไม่ได้ดูน่ากลัวนะเอาแบบไม่ต้องดูสกอร์แล้วกันไม่ได้นึกถึงสกอร์นะนึกถึงแบบสไตล์การเล่นวิธีเข้าทำเซตอัพทีมเวิร์กไม่ว้าวนะรู้สึกว่า DFM ยังไม่ว้าวอ่ะไม่รู้สึกเห็นแววเหมือนตอนที่เห็นแววทีมอะไรนะตอนนั้นเห็นแววทีมอะไรนะที่บอกว่ามันน่าดูอ่ะทีมอะไรจำไม่ได้คือมันจะเห็นแววอะ DFM ยังคมไหมก็ยังไม่เห็นตัวเด่นเชิงหนาไหมก็ไม่ได้เห็นว่าเชิงหนาอะไรทีมเพย์เยอะไหมการเซตอัพเข้าทำแบบเล่นเป็นทีมเวิร์กไหมก็เล่นแต่ก็ไม่ได้เด่นนะEDG ก็ใช่ EDG ก็ใช่ครับวลีไทยก็ใช่2ทีมนั้นที่บอกไว้ที่เห็นตั้งแต่แบบพอเห็นปุ๊บแล้วมันรู้สึกแบบมันรู้สึกเห็นแววEDG ตอนเห็นครั้งแรกอ่ะก็รู้สึกว่าเห็นแววเลยตอนดูรายการแรกตอนนั้นไม่เคยรู้จักทีม EDG มาก่อนแล้วเจอดูตอนมาสเตอร์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะรู้สึกเห็นแววตั้งแต่ครั้งแรกเลยว่าไอทีมนี้มันใครวะถ้าทีมไทยก็วลีไทยที่รู้สึกว่าแบบเห็นครั้งแรกแล้วมันดูแบบมันดูดีอ่ะมันดูมีแววอ่ะแต่ชนะไหมอีกเรื่องนะไม่รู้นะจะชนะไหมไอ้แค่อีกเรื่องแต่หมายถึงว่าวิธีการเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันดูมีแววใช้คำนี้แล้วกันแค่อาจจะต้องปรับจูนอะไรที่ฉันไม่ต้องบอกให้โค้ชไปจัดการเองแล้วกันพักเสียงก่อนวันนี้3 คู่เดี๋ยวเจอกันตอนแบบเริ่มนะครับไม่หรอกท้ายที่สุดแล้วมันก็แค่เป็นสไตล์ที่ฉันชอบอ่ะชอบสไตล์การเล่นแบบนั้นเฉยๆบางคนอาจจะไม่ชอบไงถ้าเจอสไตล์ที่ฉันรู้สึกว่าดูแล้วชอบก็แค่เลยรู้สึกว่ามีแววแค่นั้นแหละมั้งความเห็นส่วนตัวประมาณนั้นแหละthe answer to that problem, it'll definitely look a lot more better here for DFM. Yeah.
We did see moments of glory from Anthem as well. Continues to be really effective on the Sky. Yeah, I mean, when it comes down to it, the Sky in general, he's got really good game sense about when he should use his utility. But aside from that, just his fragging power continues to be quite good. Yeah, I mean, he's playing this, support role, trying to really enable May. And you can see, based on May's stats, that he's doing a good job of it. 12-17, not going to be the most impressive thing, not jaw-dropping or anything. But we also did have that nice highlight where he had the Sheriff in hand, manages to come up with several quick kills. So Anthem still very much has it. But I think the thing for a lot of people to consider in this is that DFM still are going to be a team that is very much kind of growing from the ground up. Yes, there is a lot of experience between 4 of these players, but Anthem now needs to fit into that mix and kind of find his position, find like what is going to be maximum comfort for him and how he interacts in this squad that has played together for so very long. So while they work towards that, we're going to see some growing pains from DFM, but overall I feel way more positive about the team just after this initial showing, even though they still come away with a loss. Yeah, absolutely. I mean, guys, remember, DFM, this is a really brand new roster. Besides that, a lot of them, this is the first time on the Pacific stage. So this is a pretty amazing showing. Like you said, despite DRX winning 2 pistol rounds, it is a lot closer than you think. On DRX's side, it looks like they're working on it too. And like you said, are they going to hit the ceiling? It looks like they still need to tighten a couple of screws and get it, a lot tighter. Yeah, for sure. But I mean, for May to be able to really stick alongside Buzz in a loss where you're only able to pick up 8 rounds for your squad, it's pretty damn impressive. And I mean, we knew that this guy could deliver. He has been one of the best over there in Japan for a while. And he's continuing to just already be in the spotlight. I just want to see how he's going to fare out in a more open map that is going to be Breeze, because I feel like even though we were talking about how DRX, hasn't really changed their play style, the pace at which they can actually go for plays, I feel like is so much faster in that particular first game. You saw how there was that one round where Mako made the big mistake. The round after that, they just charged in onto the C site, and they were able to get so many frags very quickly that it showed that DFM was not prepared for that. So again, these change of paces that DRX has in their arsenal of what plays they can make definitely put DFM on their toes. And again, a lot of challenges for this big star that is May. That was very uncharacteristic of Mako, though, I have to say. You saw his face. I think it's the second time that's happened to him. I think William was talking about it as well in the broadcast. I believe that has happened one other time. But yeah, it's one of those things, heat of the moment. You're the guy that everybody looks to be the clutch god on the team. And sometimes you make a little bit of an oopsie. I mean, at the end of the day, he was laughing about it. You give up a round. Yeah, he had his head in his hands, but there was a smile on his face. So ultimately, I don't think that the gentle giant of Mako is going to be too bothered. But I mean, what Astro was talking about as far as those tempo shifts, I feel like a lot of times you see it when there is that kind of mistake, and Buzz just gets angry. And angry Buzz is so terrifying, because that's when he does go blast packing into C-Site, and he just comes away with 3 quick kills in the blink of an eye. So it's always something to be a bit concerned about. But, DFM, if they continue to just improve and build off of what we have right here, I think that they could be in a very good spot. I mean, I also have a question. Do you think these guys would give a Vandal to their sweetheart or the 40-kill Reyna in a ranked game? I think that these guys definitely care more about getting points and ranking up and climbing the ladder, so I think they would definitely do the Reyna. I think they would give it to their sweetheart because they're already here on the Pacific stage in rank. I mean, I don't know what matters. It doesn't really matter. I will side with Achilles on this one. I'm sorry. Okay. You always have to give it to... Maybe Kyungmin can ask them about it later. We asked the audience. Maybe we can ask DRX or DFM, depending how this goes. Now, the first map, Lotus, was DFM's pick. You could tell they had some things prepared. The caster mentioned this as well, but it seemed like they weren't able to showcase a lot of what could have been. Yeah, I think that, again, as the growing pains continue, we're going to see things more fleshed out. We're going to see more set plays. We're going to see just cleaner communication and plays overall from the side of DFM. Because even though the majority of them have played together in the past on Crazy Raccoon, so there is that pre-existing synergy, we don't fully know how much time they've had to try and reestablish that. Because, again, we haven't seen them in quite some time. They weren't able to make it over towards Ascension. And given all of the different changes and all of these different players that we saw that were getting signed to DFM, and even playing in some offseason stuff,
we don't know how long this five-man has been playing together because they could have been playing with JoJo, they could have been playing with Suggest, etc. So I think it's going to take a little while to really iterate on this for them to, really get on the horse and be able to ride it. Yeah, I will just say here for DFM, it feels like in the rounds that they were very successful at, they were able to really read the rotations of DRX. So even through all of those gripes, right, that they have to adjust, all of this and that coming into a new team, they still have that solid ability to be able to, again, just read out their opponents, which, again, can work out in a pinch, especially when we're coming into this second map. Yeah, that's right. Going into Breeze. Now, I feel like one map really isn't enough to determine how DFM is going to be playing this. How are they going to be responding to DRX, who surely has prepped something cool for this map? I mean, we hope, but knowing DRX, it could just be, oh, hey, yeah, we're just going to run what we have run before. Because, I mean, we've seen them play at Red Bull home ground. They played Breeze versus Fnatic with this five-man core. Didn't have RB and Zest at that tournament. It was Foxy9. It was Flashback. And it wasn't anything too special or particular, because again, they haven't played this in a VCT official tournament since Istanbul in 2022, and that's when Chamber was the meta. That's when they were going up against El Diablo, and he was at full power and everything like that. So I think that we could just expect to see maybe more of stacks on Sova, which has been pretty rough to say the least. So, but it could be more of that with the KO, Harbor, etc. that they were running on that map. We'll have to just see if they do have something new. Now let's take a look back at the first map of this series on Lotus. See Buzz doing Buzz things. Yeah, and I mean, if any of these pistols had gone the way of DFM, this could have been a very different game, either a much closer one, or it could have been them potentially taking the win away. So something to certainly work on for the future, just trying to nail those down, but it was just very clean starts to the halves here from the side of DRX. But I mean, it's highlights abounds from either side. There's so many just multi-frag moments for all these players. Yeah, lots of shock and awe from DRX here, and I think it just goes back to what we were talking about. There's a lot of readjustment here for a team like this that hasn't really had that international experience yet, and DRX has that in spades already. So them being able to do this is still somewhat remarkable, but again, at the end of the day, they would want that dub if they can. Coming into Breeze, though, it feels like there is going to be a bit of a tall task against that, especially if, I mean, you were talking about how Stax likes to go for the Sova. I think he might even bring the Fade into Breeze, because he was pretty good on that on Lotus, and it's not the worst on Breeze if you have double controller. I think it depends on how much work he's put in towards that Sova, because you pretty much would always rather have that as your initiator coming through just for the info gather, and that tied in alongside the KO gives you a hell of a lot of it, because you can use that 0 point to identify just, okay, how many people are pushing up elbow right now, how many people are going to be in A main, etc. So having that in the recon darts, especially to just disrupt timing, to disrupt people who are holding hard angles on Breeze, it's really, really important. But if Stax hasn't gotten that Sova up to a point where it feels like it will work, then maybe that's when they decide to opt away from it, not quite go down that path. But I don't know that. I think all the Korean casters in the green room had a similar look on their face when DFM was starting to run back there. But maybe they do have something different, because we've been seeing a lot of Neon so far in both of our Breezes. There has been at least that one Neon that's been in play. Still haven't really seen that Chamber coming into the fold, but Yoru, of course, also ever so present. And I'm wondering, do they take a punt here? Do they try to go for something like that to just really shake things up? Or is it just going to be DRX doing what DRX typically does and playing exactly what you expect them to do? Now, what I really like about this audience, definitely DRX is They're playing playing Yoru! Double duelist too! Okay, we've got Foxy9 back on Jet, Buzz on Yoru, and it's not quite mirrored, but it's a little bit similar on the opposite side. The Cypher Viper's there. And we have May now bringing out this Yoru as well. Oh, I'm very happy. I like this. If you can't have another initiator with a flash, you must go for the Yoru. And again, you have that combination. Also, biggest counter to Cypher right now has got to be the Sova. So I do see it as a staple. And here's the biggest concern. I'll just throw this out there real quick. We have Mako on Viper, that's it. คอมมันแปลกๆปะ Viper casters, over to you. We have Mako on Viper. We got double duelists. We got double Yorus on both sides. Thank you so much, Chubby Ninja, Asteroid, คือ DRX อะไม่ได้แปลก DFM อะ Yeah, and Foxy9 back on the Jet as well. Solo duelist Yoru อ่ะ Yoru not
too shocking, especially with that answer I mentioned. Considering that he's often played the เล่นยังไง KO อ่ะ and things like that to be that supporting second line of entry with the มันแปล flashes, กๆ but ปะ โซโล่ดูลิสโยรุเหรอ the Euro pickup from DFM. แล้วใครเข้าอ่ะ You've got Neth on the harbor, โย so รุ trying เข้า to เหรอ put things up a bit more. But it's going to be a tough ไม่ใช่ attack for them. They need to get these early picks, โซโล่เหรอ otherwise it's going to be pretty telling how you enter อ๋อ onto เหรอ a site. And there's that pick I was talking about. Dude, Buzz is not going to be happy about that ตอนนี้ one. ลีกในการเขาเล่นกันเหรอ Foxy answers right back though. DFM just losing out their legs for a second, but still very much คือเข้าใจ alive. เรื่องโยรุแต่ไม่เข้าใจเรื่องโซโล่ดูลิสโยรุ Foxy 9 pushes past this poison cloud. It's so risky. แล้วเวลาใช้อันตีอะแล้วใครเข้าอะ Kind of good bait for Cess though. As they've all gone through halls, yeah, it's ใช่ไหม kind of hard to predict that he'd be right under from the โอ้ shoot. โหมุมตายดิลาก่อนดิ Oh, เฮ้ย what? Wait, what? I guess it's right off the edge. รอดได้ไงวะ The second one will definitely secure it though. May still very much กลายเป็น alive. สองเท่า Goes in for the next shot. 22 HP. Just gate crashes into safety. The plant goes through, but Flashback senses it and uses the timing to push up front. A second shot, and เปิ here ดได้สวย is that rookie. Good สอง shot. เท่าเมื่อกี้เกือบไปแล้วยิงช็อกดาร์ทไม่ตายด้วยโอ้ไม่โดน So if that was a headshot right off the bat, Stacks was pretty low. Could have still been a 1v2 victory for DFM. อย่างที่บอกแหละมันจะมีตัวที่ต้องยอมเสียไปเพราะว่ามันเลือกได้แค่5ตัวไงทีเนี้ยคือโซว่าสำคัญมากด่านนี้โซว่าโคตรเก่งไวเปอร์โคตรเก่ง as we got two opening คือ picks โซว่าไวเปอร์ But as soon as that retake ต้องออก comes ยัง through, ไง I mean, อะ the pivotal position coming in from Foxy 9, like you mentioned, Will, the shock dart. ที from นี้ Stacks พอ to โซ get ว่า the ไว kill เปอ on ร์อยู่ Cess. ใช่ไหม But then flashback. So quick. ไซเฟอร์อันนี้ไม่รู้ Is he, you know, ไซเฟอร์จ maybe- ริงๆแล้วเอาออกได้ maybe he's just ไม่ได้ not the รู้สึก only ว่าแบบ player that's โอ้โหต้องมีไม่มีไม่ได้ I'm still more convinced ไม่ by มีก็ได้ Yusu's showing so far, but the match isn't over just yet. แต่มีก็ดี really early. Foxy แต่ 9 โซว่า pulling ไว out เปอร์ the เนี่ย outlaw. ไม่มีไม่ได้วะไอ้ That's สาม gonna be ตัวที่ fun เหลือ to เนี่ย see. Off of that มัน duelist. ดูเก่งหมดอะอะโยรุเก่งเจ็ตเก่งนีออนเก่ง Definitely spots one out. เยอะไปหมด You know what? With the เก่งไปหมด outlaw, the wallbang, the penetration on this thing is just so good. And a bit of a way far out jump as well. I mean, Anthem just trying to switch it up, see if they can catch him on another timing, bait out the shot. คือ2สโมกมันโหดมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว And look at the Harbor default Viper Harbor position อะ from DRX as well. I mean, แต่ว่า Foxy ดรอป 9, เจ็ต you know, ไป put up that wall up around, แล้วเป็นโซโล่ shot ดูว่าลิ game, ซิโยรุ and เล่นยังไง DFM no longer wants to challenge it. Mako watching halls. You've เดี๋ยวดูแล้วกันว่าเล่น got ยังไงอะ support from Stacks, who has recons that you can send out towards mid as well. So they've got all these bases covered. Mako fires off a shot, and all of a sudden DFM, and I don't know if you want to keep going into A anymore. Yeah, this is a weird eco round where Neth just keeps getting caught behind ไปจริงเหร alone. อ Now, do they check this corner? No. อู้ but ไม่ it's เช็ค just แต่ว่า a- หันไปยิง ไม่เช็คแต่เห็น Yeah, I mean, sure, it's an eco, but it's just this weird push up from DFM where it's Neth with the spike who constantly gets left behind, and he's like, well, how am I supposed to get out of this choke point? Right. A lot of these like solo efforts, getting caught แห้ง in odd positions, and DRX just อ่ะ being วิน clean ถามแล้ว with their ขอดูหน่อยดิ shots. First you got Foxy โซโล่ 9, ดู then ลิ you ส got โย Mako. รุมันยังไงนะ I am most impressed about with Flashback, though. I've mentioned it before. ถ้าจะโชว์อะไรต้องโชว์แล้ววินที่ It's like, 3 เนี่ย this is ฟู just บาย another วินแรก game เนี่ย of Valorant that he's giving off that vibe on stage. I mean, who knows? You know, if we do have a chance to hear from him, maybe he's going to say this was the most nervous he's ever been. But the thing is with Foxy 9, we could tell he was nervous. ปูด็อกมันยิงง่ายเหรอ Some of the matches that he played, or even the maps when they were winning with Foxy 9 on stage, you could Oh, yeah. tell Yeah. that the adrenaline, ยิ the งง่ายเหรอ nerves were getting to him, both in his play and just how he looked มา on ละ camera. โอเค Whereas โซโล่ Flashback, ดูลิสโยรุ Yeah. yeah, it's just saying. มา I mean, it's just Valorant. เข้ายังไงนะ It would be super funny if he actually said he was. I mean, it's possible. Some people are good at hiding it. โอ้โห But มุม look นี้ at this. And the drone does not spot him as well. Screen is running out though, and DFM hasn't pushed out all too far, so Mako's still in a pretty darn good ไอ้พวก position. เล่นสโมกชอบเล่นอะไรอย่างเงี้ย He's holding so close too. Medusa off of the lurk. able ยัง to ไม่ได้เข้าเลย Foxy ตายแล้ว 9. โถเอ้ย Mako ไปตัดเขาทำไมอยากดูว่ามันเข้ายังไง Snakebite as well. That To stops delay. them to enter the cove at all. I mean, the only hope is that อยากเห็น Medusa ว่ามัน got เข้า a ยัง pick. ไงเนี่ยโอ้โหไม่ได้เห็นแล้วโยรุตายไปแล้ว You just อืม you saw flashback. Okay. Oh my goodness. Wants to find even more first. ลาก่อน No, but I thought he was pretty much part of the wall as ไม่ a ต้องเข้า statue เอาตัว right เลิก there. อ้าว Oh, what? อ้าว Well,
I would have Stack thought yang the nianอยู่เลย DRX would have responded to it. Well, I mean, it looked like Stax thought it was going to be him just trying to dig into the site. I don't know, a bit of a comms breakdown perhaps. 30 seconds Some questionable moves, but at the end of the day, DFM 4v2 advantage. ถ้าตัดได้ตัวเดียวขาดทุนนะเนี่ยตรงเนี้ย Anthem was on the lurk as well. All right, we'll see if Stax does take them out of this one. รีบจัด ยิงได้ผู้เดินเก็บปืน Stax had the positioning up around window. DFM comes back in. No bonuses so far. Yeah, some mysteries in that one. เขาบอกว่าอะไรนะเห็นหลายๆคนบอกว่าช่วงนี้ฮิตอะไรโยรุเป็นเมตาหมายถึงโซโล่ดูอลิสเมตาใช่ไหมไม่ได้ดูลีกอเมริกาเลยไม่รู้หรือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆตอนนี้มันคือโซโล่ดูอลิส If Buzz was trying to act like he was a decoy, because the way he was walking on that angle is really weird. I mean, could be. เจ็ตนีออนเข้าใจครับโยรุโซโล่ดูอลิสเป็นเมตาตอนนี้หรอ I mean, if it wasn't decoy, นั่นคือคำถามไม่ได้ดูเลยไม่รู้ไง Now has the dimensional drift, goes into it, gets all the info on the site, อ่ะ and is looking to ได้ info site get a pinch อ่ะ up to ปั๊บ maybe flashback or Buzz. Oh, the flash doesn't quite go out though. Buzz able to take him down. Neff makes it a bit of a trade. Medusa now back in from top of ได้ info ปุ๊บแล้วเพื่อนก็เดิน Archers is going to be where Mako is positioned, but without the numbers. เดี๋ยวแบบนี้ KO ยังฮิตอยู่เหรอ KO หายไปแล้วนะ Not going to greet it. It's very early on into the half, so no need for that. But yeah, we've been seeing a lot more Yorus now with the dimensional drifts as well, where they're not just going to try to go for the flashy. โอเคสรุปก็คือสรุปนะคนอื่นเขาไม่เล่นกันใช่ไหมโซโล่โยรุเนี่ยโซโล่ด้วยลิสโยรุ Wait for your teammates and then just pop out, go for the trades. I mean, it looked like May should have had an opportunity to get the kill himself onto Buzz, but at the end of the day, เขาเล่นกันเหรอ one weapon dropped. ปกติแล้วอ่ะคือโยรุมันเป็นซับดูลิสถ้ามันเป็นโยรุตัวเดียวเนี่ยมันจะเล่นเชิงไม่ค่อยได้มันจะวับไปหลังมันจะอะไรมันจะทำไม่ได้เพราะมันไม่มีคนเอนทรีไงแล้วใครเข้าอ่ะโอเมนเหรอเข้าใจใช่ไหมYeah, and as the Des mentioned as well, even on Lotus, they won both pistols, so the score itself didn't tell the entire story. It could have been a much closer map. I mean, sure, I'm not saying we shouldn't count pistols as part of the skill level, but, you know, they started with a massive advantage. Ended up being a 13-8 scoreline. Makes me wonder how DFM might fare against a team like Team Secret as well, so we'll save that for a future day, but for now, DFM continues ก็หลายตัวแล้วนะถ้าที่พูดมานี่เริ่มเยอะแล้วนะ them up against slightly wounded DRX though. Foxy9 with the op still very much alive and just trying to get an angle, but look at all these walls. Yeah, they still haven't found any picks that they would want yet either. Time to jump. And with that, Spike goes down. Neff gets it done. Stax, no angle seen either. As soon as, you know, the high tide goes down, Toxic Screen comes up. And then after that, I don't know, you still got a little bit more utility. One more Cascade is available. Oh, look at the gate crash back into safety. Reckoning deployed as well. DRX starting to feel the pressure. ไม่มีใครตายเลย Push up front, goes in for the tap, wants to bait out peaks. ขาวจั๊ว a bit of a flash. แต่ว่า DRX are landing ตายหมด Buzz goes in เหลือตัวเดียว Flashback gets one of his own. Foxy9 gets หม another ด shot too. And despite all of those utilities and ultimate spent, DRX claims the round. Yeah, the tempo just one step ahead of DFM. แปลกดีครับแปลกดี The original idea seemed to be that it was going to be May เพิ่งเคยเห็นน่าจะเพิ่งเคยเห็นทีมแรกเลย crashing out off of that Medusa ไม่เคยเห็น goes เลย on the lurk, and then you kind of chain the lurks as well as you're holding out in main, but they realize they're already way close up to pyramids, so you need to just join back in main. The Reckoning sent a little deep as well, so DRX able to start pushing out in front of it, avoid those stuns. Clean shots across the board for DRX. Nice. Really clean. I think that was one of the difference makers too. แต่เขาก็ปล่อยเข้าอยู่นะคือสไตล์ DRX เล่นเขาก็ไม่ได้กันแบบว่าไม่ได้กันทางเข้าอ่ะก็ปล่อยนะปล่อยเข้า slower on the decision making, and now it's going to be a DRX. ฟ็อกกี้ได้ไม่น่าเชื่อ
Foxy9 คือหนึ่งในคนที่ถือออฟและพลาดน้อยพลาดน้อย It's a good call from Medusa. That shakes up the setup from DRX quite a bit, but lots of tools still. The pit remaining for a little bit longer on A main as well. Just a bit, but hearing the footsteps out towards mid, Mako wants to investigate. investigate มันใช้นักพากย์ใช้คำว่า investigate เลยเหรอมีกลางหนึ่งตัวมาโกะอยากจะไปสืบสวนหาหลักฐานอย่างนี้เหรอ So now it's all up to Buzz actually to kind of receive and welcome them over to the B side. Flashback here as well. Oh, great double burst, 2 kills for each of the DRX members. Now it's all down to May. Spotted out, flashes out. ดูเอลิสเหลือคนสุดท้าย Has to turn tail and hide. Oh, and he's getting chipped down even lower. A good gate crash, and Buzz drawing so much attention to the back of sight. Frees up flashback to hold close. ด่านนี้รีเทคง่ายไหมจริงๆแล้วด่านนี้มันก็ away from their own tempo. Then they're struggling to at least ขึ้น try อยู่ to กับเซต clean อัพ up มากกว่า Buzz as well, but the headshots line up. ถ้าเซตอัพโพสแพนแบบไปไลน์อัพอ่ะมันต้องเข้าหลังไงแต่ถ้าเป็นแบบเมื่อกี้เขาไม่ได้เซตอัพโพสแพนไลน์อัพอ่ะมันก็ศัตรูออกได้ทางเดียวถือว่ารีเทค A ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะมันจะติดตรงไลน์อัพโพสแพนมากกว่า Timeout, surely from DFM. ถ้ารวบไวอ่ะจังหวะรวบไวอย่างเงี้ยมันไลน์อัพมันก็ต้องรีบปล่อยไม่ค่อยมีที่ยื้อเท่าไหร่ไม่ค่อยมีพื้นที่ต่างระดับมุมเล่นก็น้อยแค่โฆษณาก่อนเลย You know, it's away from the main force. They had to regroup, and at that point, the execute starts to look a little obvious when Yoro's your only duelist. So I'm curious to see what else they have prepared. Now, working mid, like they did here, mid and Hall is that pressure. It does shake the default just a bit, right? You have to have many more angles to cover, and sometimes maybe that means you can't put all your trips on one side. เซิร์ช YouTube มันก็เจออ่ะหรือหาเองคือมันมีอยู่แล้วแหละอยู่ที่เขาจะเล่นไหมมากกว่า So there's some options to force DRX out of their comfort zone, but DFM, what's their choice? That is the question, especially for this อ้าว time out. เช็คสเตตมาสรุปไม่มีใครหยิบเลยในอเมริกาคิกออฟอ้าวโดนหลอกอ่ะฉันโดนแชทหลอกอ่ะ It's a little bit tricky and ข่าวลวงนี่หว่า difficult to really create that space for your team. You don't have the same mobility and dive potential that Jet does or แต่ถ้าเป็นคู่อ่ะปกตินะคู่เจ็ตคู่นีออนก็ไม่แปลกเขาก็เล่นกันมานานแล้วนะ Anthem on the Guardian. Just gonna try to play it safe for a second. มันโหดนะถ้ามันเป็นดูลิสลองอ่ะมันโหดอยู่ Look at what Buzz is doing แต่ down hall. ไม่ใช่ดูลิสหลัก After the timeout as well, you know they have enough money for a half armor buy. Oh, he jumps down. Make sure that they can't pressure mid too hard. Gate crashes out. Doesn't find solid info. It does invite Medusa for a bit of a visit though. Yeah, but see, this is the change from DRX. That trip now put on Hall, so the earlier mid pressure. That way they don't have to keep watching both Nest and Hall. So DRX adjusting. They still have the gate crash for backup going to be. Don't have to worry about anything like a KO. คือหลักๆแล้วอ่ะเท่าที่ดูในด่านเนี้ยเขาจะไปนิยมถ้ามีโยรุนะเขาจะเอาฮาร์เบอร์ออกเป็นภาพแบบ DRX เลยภาพนั้นเลยหรือไม่ก็เอาโยรุออกใส่ฮาร์เบอร์เข้ามาแทน DFM เอาเจ็ตออกใส่ฮาร์เบอร์เข้ามาแทนมันเลยแปลกแค่นั้นแหละแปลกจริงคือเพิ่งเคยเห็นเนี่ยเอาเจ็ตออกเหรอ It gives DFM a little bit more space, but how long can they hold this on? Because Foxy9 has his sights available. Stacks with a bit of a lineup from the Shock Dart too. May ใครบอกมันไม่มีอะไรทำไมจะไม่มีมันมีแฟดไงมันมีอันตีหาข่าวมันมีวาร์ปในแมปใหญ่คือแมปมันใหญ่มีวาร์ปรีโพซิชันได้ไกลมีแฟดทะลุควันทะลุม่านไวเปอร์อะไรอย่างเงี้ยอันติไว้คอมโบได้หาข่าวเล่นคู่โซวาก็ได้มันเก่งนะ and the quick decision from Stacks as well, both on the Shock Dart and the Hunter's Fury. I mean, the pit's used to try to just get into the site, so they think that's going to be enough to win it out. ไม่ใช่โซโล่ข้อเสียของโซโล่คือมันจะใช้ประโยชน์จากสกิลเทเลพอร์ตไม่ได้การวาร์ปไปหลังการไปล้อมพื้นที่หรือเล่นเสี่ยงมันจะเสี่ยงไม่ค่อยได้เพราะมันไม่มีคนอยู่หน้าโยรุไงใครอยู่หน้าโยรุอ่ะ5คนเนี้ย4คนที่เหลือ
ไซเฟอร์ไวเปอร์ฮาร์เบอร์โซวาใครอ่ะ ไม่มี They're kind of now stuck into their own half armor meta. Wow. ป้ายบิน May's still putting up kills, but it's not หายไปแล้ว leading to much anymore. It's just single frags and then trades for DRX. อุ้ยโดนข้างยิงฟรีสแต็กเปิดมุมแบบนั้น It somehow doesn't pay off. More members than he anticipated. ทำมันเป็นภาพนั้นได้วะสแต็กเขาเลือกเดินไปกลางลานแต่เพื่อนไม่ได้ดูดับเบิลดอตรงกลางให้แล้วเขาเดินไปกลางลานเขาก็ตายดิวะ If he peeks out any further, his legs will show on that spy cam. I like it. Staying vigilant, trying to read the timings for how DRX might rotate. Still is a play in towards the A site though, so trying to make use of the pyramid and the toxic screen. Medusa with such a deep position actually pinches on towards Mako. Starting to look like a very secure DFM round. Yeah, this is a weird round just because DFM is going to be able to buy up next round anyway. But gets 2 in a row. Ow! Yeah, of course you use the Blade Storm then. ควักอันติเลย How did อย่าง that นี้ happen? I gotta see that. He gets a third. ควักอันติเลย Foxy 9 just making noise, trying to buy it away from Anthem. Timer is ticking. We spent one left click, one Flashback's knife. running in. He's ready for it. The shock dart doesn't go out, and he falls ได้ครึ่งแล้ว above จ the บอ้าว spray around the pyramid. A beautiful 4K gets the neural theft with the defuse. ถ้าถามว่า DFM พลาดไหม Now on the main ก็ไม่ squad. ก็ไม่ได้พลาด A very impactful round win for him. ก็ดับเบิลพิกซีทีก็ถูกแล้วนะเนี่ยช็อตเนี้ยดับเบิลพิกซีทีก็ปกตินะตายคู่ 2 on 4. เศร้าเลย Do it just as well. He took down 3. ไม่เจ็บเลยด้วยประเด็นเลยเลือดเต็มอะแฟตแบ็กอะ see why the DRX players are hyping up Flashback. Oh, he's got the energy as well. I like it. Okay. Not just calm anymore. All right. Okay. The thing is ก็เป็นช็อตว้าวของแฟตแบ็กไปแล้วกันออกพร้อมก็ตายคู่ดิเมื่อกี้มันต้องฉีกคนนึงไงแต่คือเขายิงไวไปตัวแรกอะตัวสองไม่ได้ออกเลย The pop off though. That's unlike Mako for อย่างที่บอกอ่ะไม่มีหรอกตัดสินใจผิดถูกผิดอ่ะอยู่ที่ว่าทำได้ไหมเขาตัดสินใจจะตัดใช่ไหมเขาออกคู่ใช่ไหมเขาแค่ทำพลาดก็มันก็แค่นั้น Pops off over the decoy and May wins out the duel. Trades from Buzz though. Flashback still very much alive. Look at the movement. โอ้มาร้อนแรงไม่หยุดจากวินที่แล้วเอาต่อ Medusa off of a bit of a lurk, can't quite find all too much as he gets spotted out towards the end. Buzz takes him out. Let this be a lesson. นะจริงเมื่อกี้ไอวินที่4-2อ่ะเขาพีคอย่างนั้นถูกแล้วคือคนแรกต้องต้องฉีกออกใช่ไหมแล้วคนที่2ก็ออกพีคใกล้แล้วหยุดประเด็นคือคนพีคไกลอ่ะออกมาตายเลยมันติดตรงนั้นแหละคนที่2ก็เลยไม่มีที่เล่นแล้ว I hear what you're saying. The บอกแล้วว่า confidence, เมื่อ the กี้มัน energy, you love all จะไปว่า that. DFM I'm ไม่ just ได้มันต้องบอกว่า laughing แฟตแบ็ก because as soon as you say that, มัน Mako ได้อ่ะ shows up. มันคมอ่ะ He doesn't pop แค่นั้นแหละ Mako's an exception. Mako, he talks about how if he had the aim of Flashback, maybe it would have won champions. Maybe if you popped off, แต่ you ทำเป็น would เล่ have น won นะ champions. I don't know. Maybe that's the secret ingredient. นี่ขนาดโซโล่ด้วยลิสโยรุนะเขาก็เอ็นที่ใช้ได้ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นปัญหาใหญ่ Off of May, the Guardian shots, despite this being a half ให้คม by ด้วย DFM, they are still thorny. They are still มันไม่ได้ถึงขั้นว่าเล่นไม่ได้เลยอ่ะ Should be able to go all the way. มาโกบอกแฟตแบ็กคมสุดในทีมเหรอ เชื่อ There's some options. He's actually dug all the way deep with the gate crash as well. Okay. You can't คือ DRX ไม่ใช่ทีมที่ขึ้นชื่อเรื่องความคมอยู่แล้ว And then maybe he goes in for a bit of pressure play towards the back of แต่จะมีโผล่มาให้เห็นบ้างนะอะไรเวอร์ก็มีบ้างครับไม่ใช่ไม่มีเลยก็มีบ้างมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะมีมาโกะแล้วกันที่แบบว่าเล่นช็อตแบบเล่นช็อตเวอร์บ่อย What the heck? Incredible long duels. The reckoning was saved for this moment. Trying to go in for แฟตแบ็กไงแฟตแบ็กยังไงเป็นคนแก้บอมเรียบร้อย Deeper position has to hold it for his teammate. ตายด้วยโดนยิงทะลุควัน So it comes down to the one-on-one and May with the guard. เอาเว้ยเฮ้ย Picks out 1, 2, 3 and to the 4. Yeah.
อีกทีมหนึ่งที่เป็นทีมเกาหลี T1 T1 มีคนหนึ่งที่เอามาใหม่ที่คมจัดๆเขาชื่ออะไรนะ Still a good win. น้องออนิวอันนั้นของจริงอันนั้นของจริงอยากให้เจอกับ DRX ซะหน่อยเว้ยคนนั้นคมจริงเวลาจับเวลากล้องจับไปอ่ะโอ้โหแบบเฮ้ยมันคมมากเลยว่ะรู้สึกว่ามันยิงแม่นมากเลยอ่ะWe are nearing the end of the first half though. ไม่น่าเชื่อคือคนเกาหลีโดยปกติแล้วคนเกาหลีจะไม่ได้แบบว่ายิงเกมแนวเนี้ยแม่น That is how we ended up the first. แต่เอาเรื่องอยู่นะกับวาโลอ่ะได้อยู่นะ move as well. Just note that Buzz spams that out and then he gate crashes out and it could have been bait for someone to peek in to Foxy 9's operator. Oh Mako. ภาพยังติดตาอยู่เลยตอนยิงนีออนอะเอาเฮ้ย Uncharacteristic whip, but still the spray transfer just as good. ยังดีวะ Nam comes back in for that trade, finds yet another onto Foxy, but Buzz trades right back. นี่ตีได้นะเนี่ย Gets the shot through mid, ตีได้นะเนี่ย but then his position is revealed. Stacks knows and wants to play around the คือมันอาจจะเป็นเพราะ DRX ปล่อยเข้าด้วย Owl drone deployed. They knew where แต่ one ตีได้ player ก็คือ was, ตีได้ but อะไม่ not ต้องคิด quite เยอะ sure about Anthem. โดนรีเทคบ่อยไปหน่อยเท่านั้นเองแต่ตีได้นะ Oh, โดนหัว jump peeks and wall bangs. Medusa is coming up from behind. 8 rounds left in the mag. Stacks tries to stick it halfway, but just left a little bit undetected. Medusa comes back up in full. Medusa draws out ใช่อะ so much มาโกบอก aggro อะ from mid โอ้โห in that post plant. What a มัน crucial เวลาที่เราได้ starts อะไร off อ่ะ with มัน a จะต้อง kill as well. แลกมา A ด้วยอะไร second บาง and อย่าง then the cyber cage and then ถู he กไหม breaks the drone ถ้าเรา from Anthem. คม Like you มันก็ต้อง said, that อย่างอื่น keeps ไม่ต้อง him ล in ด a ล chill ง long enough for ถ้าเราแบบ flashback เชิงหนา to มันก็ not ต้อง have his มัน crosshairs lined ทุก up อย่าง in มัน that จะสูง corner. หมดเลยมัน You gotta admire เป็นไปได้ปะ how sharp some of these เป็นไปได้ยาก crazy อะ Raccoons players are. แต่ละคนมันก็จะมีจุดเด่น Okay, ของตัวเองอยู่ DFM, แล้วแหละ yes. แค่ทำให้จุดด้อยมันไม่ด้อยเกินไปก็พอแล้ว They are DFM. คนที่แม่นก็แบบไม่ต้องเชิงหนาอะไรมากหรอก They are showing อื up. มแต่ไม่ใช่ไม่มีเชิงเลยไม่ได้ มีนิดนึงก็ดี แต่ว่าก็ดันความแม่นให้ไปสุด แล้วก็เชิงแบบไม่แย่ก็พอแล้ว แค่นั้นก็มีประโยชน์กับทีมสุดๆแล้วอยู่ที่ IGL ว่าจะเลือกมาใช้ยังไง เนี่ยโซโล่ดูลิสเนี่ยเดินหาคนเดียว Oh, this is hard though. I mean, this is how they're trying to take up space elsewhere, but May's got to ออก have ด้วยเหรอ this ready to go. It's too late. You spotted 2 members on ถือว่าทำ opposite สำเร็จครับ sides. What a risk. Very, very risky. Everyone's all split up. Now you got Buzz who took down. มันคือแผนอะไรอ่ะ It's more than one here. หลอก B เข้า A เหรอ Then the round's over. ใช่ไหมเมื่อกี้คือแผนหลอก B เข้า A ใช่ไหม Wow. Good play, but good shot and good flick away from Anthem as well. He dodged that flash like it's nothing. Just in time for that high tide 2 from Neth. And it keeps Stacks at bay. But they couldn't get Neth the plant, so no reckoning available. ก็ได้แหละ There's only มัน one ก็ได้ point ผลละ away. มั้งได้ก็ดึง DRX ไว้ใน B ได้ 3 ตัว Too much of, โอ but เค you're wary โอ of เค it. You have enough people still left alive. 3 versus 3. Unbelievable. And the neural theft. You have to push out. You What a got to take peak. this fight. They are pinched. They are sandwiched in. Foxy 9. If you don't take the fight against Flashback, Foxy 9 is right on the other end. แฟตแบ็ก They held their ground, วัด but 1-1 it's กับแฟต not แบ็ก quite enough. It's Flashback. ไม่ไหว Unbelievable peaks. I mean, I know it's a low-cost ultimate, but what was that? 4 neural thefts, 3 neural thefts? I mean, quite a few. Sure, they fed him a couple, defuses and things like that, but what a couple of rounds. ได้เลยได้เลยคนนี้ Certainly น่าจับ speeds ตามอง up the process and the retakes too of that neural โฆษ theft. ณาไปก่อน So, I mean, that's the story today. We're seeing DRX. We are seeing มันอาจ new จะ compositions and ไม่ we ได้ are เห็น seeing แบบ Flashback. คงยากที่จะได้เห็นช็อตโชว์เยอะๆอะไรเงี้ยเพราะว่าตำแหน่งเขาเป็นเซนติเนลด้วยไงแต่ถ้านับความแม่นเนี่ยโหแม่นจริง didn't say who, but if they win, and it said per person ถ้าไม่เล่นดูลิสไม่ได้เล่นตัวเปิดมันอาจจะไม่เด่นขนาดนั้นครับคงไม่ได้แบบว่าไปโชว์ยิงแบบ25-30 ตัวอะไรเงี้ยคงยากอ่ะ It doesn't say, but that means if anybody, ไม่ค่อย right? ได้ Like เห็นหรอก that's up to interpretation. แต่ช็อต So I'll 1-1 take ก็ it. ใจถึงพึ่งได้ I'm down for aซัดได้ $50 dinner from a fan. Yeah, something like Korean barbecue. Whatever it is, the map's not over yet. 8-4. It's a lot of improvements all around. นี่เขาเป็นเพื่อนกัน DRX 2 คน DFM 2 คนนั่งข้างกันแล้วไงแล้วถ้าใครชนะอีกคนหนึ่งจะเฮไหม I mean, how do you make the compositions work?
It's a little bit better. Yeah, it should be easier. หรือว่าเขาไม่มีอารมณ์ร่วมในการดูแข่ง Easier to showcase what they. เวลาดูแข่งเกมเขาไม่มีอารมณ์ร่วมหรือเปล่า I'm curious because Buzz, Yoru, หรือ depending แฟนคลับ on วาโล how ไม่เดือด mobile that is, I mean, I think that's เคยได้ยินเรื่องแฟนคลับ RV ไหมมีใครดูแข่ง RV ไหมเคยตามข่าวไหม Good composition for defense. ลองจับแฟนคลับ RV มานั่งข้างกันน่าจะ You've got the double น่าจะ controller. ได้อยู่ But you เดือด also got double ทำสงคราม duels in อ่ะ the form of not just Buzz, วา but โลเนี่ย also ไม่ขนาดนั้นนะ Foxy9, who has been sniping. He hasn't had the ไม่ best เดือด performances, given how he loves to peek out on his own. But still โอ้ enough that it confuses เป DFM เปอร์เล็ก at เหรอ times. ยังไม่ได้ดูครับ เลยไม่มี no comment อ่ะตอนนี้ Fast push out with the cascade on A, so gate crash available for backup as well. Well, everyone just kind of holds back. May ตรงไหน already วะ pinched down by Foxy9. That's an early camp. เอ้าไม่ได้วาง A good pick out. I mean, that's enough time for backup to arrive from mid, and DRX knows this. โอเคเลย ตัดไปช็อตเมื่อกี้ของ DFM Pushing up front to retrieve the พอ spike. ไม่ได้วางแล้วมันจะเสียทามมิ่งนะต้องเดินกลับมาเก็บบอมด้ว More ย curious about Mako's ได้พื้น positioning ที่แล้วเนี่ย as he wraps back up around. The high tide does block off quite a bit towards B main though. Good cyber cage from Flashback. Stays in that thing. Flashback. Knows that Neth is right around Flashback. the corner. โอ้โหแฟนแบ็กบอกไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่ควัน As soon as it drops though, picks off Cess. เอ๊ะ Neth เอ๊ะ around a Rosie with that pillar. But เห็นแต่ Mako ควัน lands a shot. Too many targets. A little bit overwhelmed. DRX another pistol. โอ้แต่จริงๆแล้วตอนตั้งรับอ่ะอาจจะ อาจจะดูดีหน่อยนะ Almost robotic to a certain extent. คือโซโล่ด้วยลิซิโอรู้มันอาจจะเหนื่อยแค่ตอนบุกไงแต่ตอนตั้งรับจริง really just ก็ hold ไม่แย่นะ one angle, one part of the map, and the cyber เพราะว่ายัง cage, คงรักษา I mean, สอง even ส though โม he กเอาไว้ doesn't ไง necessarily get a kill off of it, the fact that it now makes some question: is he in the cage? Is he going to pop out on the other side? Is he มันมี still สโมกในการ running? รีเทคอ่ะ That forces him. It funnels him all the way back in to the other side. At some point, they just decided, like, okay, we don't want to deal with him. Let's try to run backside. But that is where he finds that opening. So with the pistol win now, Foxy9 on another outlaw buy. DFM off the save. All classics. I mean, that's okay. กระโดดเช็ค An ambitious jump, but a clean shot from Flashback nonetheless. Walks up like it's nothing. Now we've got that gate crash play onto site. ในเกม Most of it is clear. เออ Fake out clears it out in full. With Flashback in ในเกมจะเดือดไปไหน such a ค good รับ position too. มาอีกแฟนแบ็กบอกมาอีกก็ไม่ไหวแล้วครับ Pressure from the double peaks, but Mako instantly comes back in to respond. Easy double burst. I was about to say, if he does get traded, that's a bulldog over to DFM, but Mako's เพราะว่า there มาโก long range, มาโก good ยิง support บูลด็อกแม่น from จัด the เลย veteran older ตั้งแต่ brother. ตอนตั้งรับ Stacks อะ loving what Tอน his ที่เล่น teammatesบูล can ด็อกอะ show เออ under his leadership. I mean, Stacks is one of แม่ those น players บูลด็อกแม่น again he's had great moments, but มัน as ก็ a แม่นหมดแหละเอาจริง leader, it's been มาโก very ถ้า up ไม่ and ถ้าไม่มี down, แฟลชแบ็ก and เพราะว่ามาโก you โน could หนึ่ tell ง that he had trouble handling the แม่นสุ pressure. ดละ I mean, he's spoken out about it as well. But now rejuvenated. แต่ตอนนี้มีน้องใหม่มาแล้ว players มาท้า under his ชิงรุ่น command. พี่แล้วน้องแฟลชแบ็ก This is just จัด kickoff, ให้ but I am starting to wonder, like, champions being in Korea this year, is there going to be a little bit more pressure towards the later half of the year? I mean, yeah, if they'll have to get ทำไม there. คนยิงแม่นๆถึงเหมาะกับ Sure. เซนติเนลเพราะว่าเซนติเนลเวลาสู้มันไม่ค่อยมีอะไรช่วยครับไม่มีคนส่งของให้ ไม่มีอะไรช่วยเลยมันคือการยืนวัด1 ต่อ 1มันคือยิงสู้ด้วยกระสุนปืนอะ Definitely not. ดูเอลิสมันยังมีของนะมีแฟลชส่งมีเช็คมันมีหลายอย่างช่วยครับเซนติเนลไม่มี Shooting things out. Medusa still trying to play around. Oh, he sneaks underneath the trip. อะไรวะน่ะ Takes down Stacks. The spike is still down. นั่นคือแผนของแฟลชแบ็กเหรอวางกับดักให้เขานั่งได้แล้วเขานั่งทะลุมายิงเพื่อน They just make sure that they can get numbers advantage. The post plants are coming. The lineups from the snake bites. It's already on the way. Through the air. เวลาไม่พอละ They need to push out. Snake They're bite. running out of time. DFM, they're clearing off way too much. Outlaw still fires through. Trying to tap back into it. Buzz lands it through. เฮ้ยทันนั่นน่ะ Trying to stick it ทันนั่นน่ะ He's trying to make it go through, and Anthem will secure the frag on towards Buzz just enough for Cess โอ้ to stick the defuse. เจอช็อตแฟลชแบ็กช็อตนี้ไปปวดหัวเลย That could have been เพื่อน dicey เซ็ง just อ่ะ because I think เอา DRX จริง made the right call to say, right, we've already lost enough members. They're still not peeking out, so since they've spent enough time, ให้เขานั่งมาทะลุแถบมายิงเพื่อนแตก on this firing range from window.
ไม่มีรีเพย์หรอ Unfortunately, at the end of the day, a little bit of better weaponry and still more members for DFM. Yeah, Anthem's relieved on that one. He knows what trouble they could have faced there. Almost. คนโดนก็คือเซ็งอ่ะ 10-5 score, and now we go back into it. DRX buys up. What is this stack up around the A site? Yeah, an interesting อัน look นี้คือ here. แผนเซอร์ไพรส์ของ DFM ครับ As well. They want to push out, that much is certain. You have the gate crash as well. That's why they do it. Right, so it puts the pressure on. Now if DRX wants to shake up the default, they're going to have to invest a lot because you heard and saw so many different pieces of utility. And DFM's banking on that. Now they're trying to erase mid, and then gate crash will be there to support B site. The problem is Medusa is all alone. Looking for a pocket kill. He does have a toxic screen just to help him for a time อ้าว being. ตรงไหนวะ Getting a long กล้องไม่ range จับ shot from the back of arches. But here comes Buzz. เห็นแล้วโผล่ Trying แบบ to นี้ initiate. ไม่ได้เลย Oh, spotted out by Medusa. Foxy 9. นี่ขนาดแบบ trying ฟ็อกซี่ to เข้าให้ก่อนด้วยนะ recuperate from those losses, but the flash is just ไม่ too ไหว darn good. A flawless round. ไม่ from ไหว DFM. What? The first pick from May เสียงตี is ด้วยฟูลบายด้วย cuts off the second จนแล้วปะ line นี่ from DRX. So, sure, it's Buzz still looking for information. He actually gets really good information. He hears the gate crash, spots May, and then he's able to eventually push all the way in so that Medusa gets pinged out away from his cyber cage as well. But at that point, you're like, well, May's there watching for me as well. Buzz not able to pick his targets quick enough, and Medusa turns around. And Stacks is not too happy about that round. จนเลย They had a plan. โดนวินมุดแท็บไปแล้วก็โดน At all, really. ฟูลบายต่ออีก Yeah, แล้วจน you เลย really think คราวนี้ about why. I mean, DFM doing good, but was there something การ wrong พลิก with เกม DRX's มันเกิดจากอะไร side แค่ too? นี้แหละ Whatever it is, next Can't- round can't- here it comes, and it's going to be an eco for DRX. This change is good from DFM. This time, they're stacking A. They're sticking with it. They want to take the fight to him. Oh, but DRX is going to get that fight too easily. What a อย่า flash, บอก and นะ then snaps the peek off of it. Another flash, but continuing to strafe Popping wider swing. than May could track. ใช้ได้กับคนแรงสูงแบบโคตรดี แล้ววันนี้ฟูลบายแล้วฟูลบายมาเจอเชลิฟ No, that's not why I'm not happy. That's crazy that Eco flashback hits it. I DIX. was scared that he was going to. Sure, he's expecting, but he's backing up to stop when you're holding backwards and then break enough so that you can hit that clean shot. Sure, he misses the first one, but เนี่ยมันเกิดจากอะไรแค่นี้ a good shot. I mean, Medusa had to rotate quickly. Could it have been cleaner? It always can if you're losing the round, but ไม่มีแบบแผนแอนตี้อีโคเหรอ what a player for DRX to pick up, or at least promote. That's why he's here. Spike plant secure now for DRX. It's just going to be Anthem trying to do whatever he can. They have enough map in the next round, so เซฟดิรออะไร A อ่ะ little bit of a beat coming out, I think, from แต่จริงๆแล้ว Buzz. มันต้องเซฟจริงเหรอ A little bit of a ก็ไม่ได้ trying จ to น get เท่าไหร่ the นะ chant going perhaps in the crowd. เขาไม่เชื่อมั่นเหรอ But it's going to be a save. 1-3 อาจจะชนะก็ได้นะ Only up to 11, จริงแล้วอ่ะ still doable, still ถ้าไม่ can buy ทำก็ up คือ for แพ้ DFM. 100%ถ้าทำอาจจะชนะก็ได้นะแอนเทมจริง yeah. And so far, เขาไม่มีกำลังใจอ่ะใจเขาไม่ just สู้ showing again that DRX can always recover that quickly. I mean, sometimes it's just these strange rounds again with like pistols and then starting to peek in one by one. นี่ช็อตนี้เลย I'm โบ always โอ้โห a fan of aggression โอเค against คือ Eco, that's for certain. DFM มันไม่ได้พลาดอะไรหรอก calm from Flash เห็นรีเพย์แล้วเมื่อกี้คือ but I do. เอาเห This อะ is more one of those cases of DFM still focused on คือ what ใคร they โดน were ก็เซ็ง trying อ่ะ to do across ช็อตเมื่อกี้ multiple rounds, right? Because you pushed out from Cascade once, then you pushed โอ้ out. ใครโดนก็เซ็งอ่ะ Rotate, tighten up the map. This โอ้ time you're keeping people there to take the fight. You think ยิ you ง should ได้ win ไง because วะ you น่ะ have two members, so with the better weaponry, you มัน should นิด be เดียวเอง able to มัน take โผล่นิดเดียวเอง Unfortunately, it was the first pick with a เหมือนพี่ sheriff, ไฟอ่ะ and May's all alone. สแต็กนายได้เลย So just ช็อตเมื่อกี้ again, I mean, some odd happenings for DFM for reasons that I can't ไม่ really เห็น tell ไง you, ตอนยิง but ไม่เห็นไงเพิ่งเห็นตอนรีเพย์ไง does put DRX up at the cusp of match point. ยัง These ว่ะ two เขายัง members จะเอา sitting หน้า there A อยู่ so ว่ะ risky.
because if you go down, the round is instantly over. The double controllers stacked together. Oh, they're kind of lined up for each other too. คือเล่น2 คอนโทรลเลอร์ Crossfire might be better, but now it's gonna have to be that cove to bail เอา them สโมก out. 2 คนดันหน้า A shot on towards mid though, so that's not too bad. However, Halls has been compromised, and it's just a bit more pressure. Now they're thinking about it, but there is that gate crash sound too. Foxy9 dives right in off of that, and there is space created. Seth's just trying to make sure not everyone can come through. He's trying to tie them up as Medusa already near the entrance of Cave. And Medusa's going to need to win that fight. He's going to wait for the main forces to start the attack. ไม่ Artillery comes Dimensional drift. น่ารำคาญจัด Flashes ดู through. ค่อนข้างรำคาญ Seth's able to get the first shot onto Foxy9. แต่แค่นั้นเอาใครเดี๋ยวจะเพียงพอไหมต้องยิงไงต้องยิงไงแล้วมิวซ่ามาตบหลังเรียบร้อยเลย Medusa, like you mentioned, Will, striking from behind. เอาแล้ว A great use of dimensional drift, and Medusa just does not show himself because at some point อันนี้เพิ่งเป็นแมตช์แรกของ DIX ชุดนี้ก็เลยยังตอบอะไรยากนะไม่รู้ว่า DFM เขาพีคขึ้นมาหรือเปล่า with the blind side as well. He doesn't use it immediately. They're able to get the first pick, and then he sends the decoy out. A great bait out around the pyramid. Popping swing ไอ้นี่มันแบบเดี๋ยวเมื่อกี้มันวินไหนเนี่ยไอวินปืนพก A lot tighter teamwork than before. อันนี้รีเพย์แบบ not showing himself too early. เดี๋ยวรีเพย์เมื่อกี้มันรีเพย์2 วินที่แล้วไม่ใช่เหรอ May initiating with the ไอปืนพก dimensional drift. There's so much at work. But as the rounds go on, DRX's ultimates start to build up as well. Yeah, surely GRX is a plan to use everything here. ให้หลอกให้งงหลอกให้งง as well. It's just trying to cover their back all the way around. มาแล้ว Oh boy. มาแล้วแฟลชแบ็กโดนแฟลชไง But here comes Foxy9 with the updraft. อุ้ยโดนด้วยนะ Spotted. Yep, that's Sandra's Fury. โอ้มาแล้วรีมีด Allows for Foxy just to drift up clearly. Medusa last one left, and Foxy9 already knows where he is. 4 คนหาตำแหน่งคนนึงแล้วพอรู้ตำแหน่งปุ๊บกลับไปรวม3จบ I'm all for flanks if they work, but the thing is if that's your game plan, the backup's always going to be. แต่อันนี้มัน 4-1 ไง 4-1 มันไม่ไหวจริงว่ะ as much as you can. ไอตอน 3-1 อ่ะน่าลองอยู่ at นะ least not take these somewhat broken fights. Problem being, Breeze, the side area is so huge. 4-1 ไม่มีภาพ It all for free. So you have to fight at some point, right? You don't want to give all the way up through yellow, all the way up through bridge. And DRX is abusing that against CFM right now. They know that the backup's not always going to be there. It never was for DFM. That's one of those pain points at the very least. DFM. ทำเอาเหรอ I mean, a good test โอ้ดี for the อย่างน้อยก็ให้เรากดโฆษณาก่อนไปเว้ย this year in ก่อนจบเกม kickoff. เว้ย Now they can see like น่ารัก some of ฝากกดไลค์ด้วยครับ improvements that we ขอบ still คุณ need ค to รับ make and ฝาก whatnot. กดไลค์หน่อยนะครับ But on the other hand, DRX, I mean, we can't stop saying good things about them. Well, it's an interesting match between these two teams because obviously DFM definitely looks more improved than the latter half of their ไม่ run last เว year. ลาดูคอสแฮร์จากสตรีมอ่ะมันอาจจะมองไม่ค่อยชัดครับแต่ว่าในจอคนเล่นอ่ะมันเห็นอยู่นะคอสแฮร์มันชัดอยู่นะ minds as they're trying to assess their potential opponents of, well, is this the มี case เจ็ตเมื่อก่อน of โกยยังไง DRX คลิกขวารีเซ็ตไง coming back to คลิก compete ขวารัว for ๆบัม that บัม first บัมบัม place อ่ะ in Pacific นั่น and แหละ try to take ป it ระมาณนั้น back away from Paper Rex? คลิกซ้ายไม่ได้ปรับนี่ Is it just kind of that half and half of, okay, like หรือเปล่า DRX is looking okay, there's some rough spots, because honestly, a lot of it is also just off of really good aim and diligence, right? Just ถ้า good จนก็ trades, GG แล้ว good, holding angles. Not any much of a crazy strat coming out. I mean, sure, the Yoru, not a cup we've seen from them on Breeze, but not cooking up anything entirely new. So I don't know if they're quite challenged to that limit where we can really get a gauge of, ไม่ถึงขั้น are แบบ they จน there สุด to try to challenge Paper Rex, or are they ก็ really ยัง here ก็ to ยัง say มี we're แวนดอล taking 4 กระ it บอก back? นะอืม Of course, you would love to see. Yeah, and that would change your look on DFM as well, right? Because if it's the latter, it's like, okay, well, DFM put up a really good fight then. But if it's the former, it's okay. DFM seems to have improved. We'll have to wait and see from other matches as well. That is fair enough. แต่ถ้าวางได้แล้วมาโกะไม่โอเค Leaves you to think a lot ตัว about แบก what is going on แต่คนแรก right now as Neth peeks out and takes down Flashback. No more lurks available for DRX.
Trying to find that opening into that A split. However, you've got Cess. ไม่ยึดพื้นที่เลย stationed here, but he has DFM backup this ปล่อย time. They're already here. เอาแค่ A Double กับ B angle available. Foxy9 with a quick flick with the operator. พื้นที่เล่นจะน้อยเกินไปนะ Despite the good adjustments for DFM, long-range duels, and Foxy9 just loves to go and pick things apart. Now angle swapped over towards yellow or back towards the back of pyramids. It's gonna be Medusa that falls next. The Viper's Pit though, and Cess tries to defend it with his life. Able to do it for the time being up against Foxy, but here comes the dimension. เอาหาไม่เจอ I don't think he saw him. เฮ้ย No. He's still looking for him. Oh, but he sprays a little bit early. โอ้ Mako gets the timing เสียดาย off แท of it. น And now Buzz back into safety. 30 seconds left. ยิง It's ก่อน 2 on เสีย 2. เปรียบ You still got that Honest read on Anthem though. Yeah, Anthem just needs to try to wait. Unfortunately, Neth not in a great position. Reckoning was used as well way too early to try to DFM เหรอ Cess ไม่แย่ alive. นะ ไม่แย่ไม่แย่ Clear advantage before they push มันคงไม่แย่ไปกว่าปีที่แล้วนะ Goes in for the commitment. Mako trying not to get spotted, but the beam does reveal his position. Now sticks to plan as he runs out of time. The recon reveals everything. DFM wall bangs themselves into an 8th win. A lot used. เขาไม่รู้ว่าโยรู้เห็นหรือเปล่า away from DFM. So honestly, a huge investment, but you'll take whatever you can get to try to claw into overtime. That first flick from Foxy9 ตามมาเพื่อแพ้น้อยหรือเปล่า allowed the possibility, because otherwise I thought DFM's setup this time was good. The early backup, you still had a crossfire coming in from Medusa and May, and that keeps Cess able to just focus on that A main cave entrance. 13-8 เหรอ มินิอีโคนะ เอาจริงเหรอ ถ้าวางได้ก็ไม่แน่อะ But still, ไม่น่า8น่าจะ next round DRX. 9 น่าจะ 13-9 It's just flashback with a sheriff. Not lurking this time though. Looking to make something happen towards B. Yeah, because if they can get in, if they can get the plant, that's the pit. อุ้ย Oh, way too wide of a แบบ swing นี้ away for the anti-flash. แบบนี้ What a play from Foxy. 3 เท่าแล้ว ได้ปืนแล้ว แล้วมาโกะถ้าได้วางมันมีอันติ Now on to the next one. It's flashback who tries to อ้าว stay GG alive long enough for Viper Pit Mako and Stacks to come in now. GG เลย Is going to go up. It's a 1v2, but no, he's still waiting. Oh, they spot him first. Just want to เรียบร้อยเลย he is coming from arches. Well, that and of course the drone as well, สวด right? มนต์อย่าง Make เดียว sure อะตอน that เนี้ย the drone gets the spot all the way to ส the แปม timer. สแปมแต่เขาไม่อยู่แล้ว Patience. What is Medusa gonna do? Tries to wrap around the corners. ไม่อยู่แล้วไปดีกว่า So much. Viper's Pit is gonna drop pretty soon now, and Stacks has an angle. อ้าวแล้วไว้ประพิษหายไปแล้วกลับไปไซส์ยังไงล่ะครับ He's running away so อุ้ย far. He gets แล้วได้ฟรี Alright, surely Stacks อ้าว plays for มา time. โก He พลาด knows ช็อต how to นี้ make this happen. Only 4 shots พลาดอยู่ for นะ Medusa. พลาดอยู่นะช็อตเนี้ย Running เอา out จริ of ง time. Sticks it half, sticks it full. Trying to Stacks. stick it all the way. Stacks. สโมกนานไม่พอ Going to ค be รับ the headshot from Stacks. สโมกนานไม่พอ 13 แต่จริงๆเมื่อกี้แอบพลาดอยู่นะ That Cyber Cage just could not stay up long enough. And it's going to be the second map and match win for DRX. จังหวะเดิน What a nail สบาย biter of a round. ภาพรวมแล้วกัน But still, ก็ the จริง veterans, the big brothers of DFM DRX, เจอ they can DRX เนี่ย definitely ไม่ carry them over ไม่ that finishing line. โอกาสมันน้อยมากอยู่แล้วที่จะสู้ได้ แต่ว่า The legs on these โดย Zero รวมนะ brothers, too, DFM ไม่ได้ flashback. แย่ขนาดนั้น What a performance. ต้องที่เหลือต้องไปดูก่อนว่า DRX เนี่ยสู้ทีมอื่นขาดไหมหรือไม่ก็รอดู DFM ตอนเจอทีมอื่นไปเลยทีเดียวซึ่ง DFM ไม่ได้แย่ครับแต่ไม่น่าเข้ารอบในกรุ๊ปเนี่ยมี DRX ชาลอน Secret แล้วก็ DFM ถ้าคิดว่า DFM อ่ะน่าจะตกรอบแล้วก็ DRX ชาลอน Secret เนี่ย never really got to follow his career in Japan. He had a lot of shots and ชาลอน a fair กับ number of DRX kills that proved น่าจะสนุ why ก he's one of ไปซัด the กันแล้วก็ rising ดูว่า stars ใครจะ for เข้าไปก่อน Japanese Valorant, but not enough. เพราะว่า And Secret to ก็ me, โดน the ทารอน big thing is a little bit more variance ส่วนตัว from the คิดว่า calls, น่าจะ right? เป็น A little bit more DRX variance ชาลอน adapting to your opponents rather than just your own game plan. But ส่วน DFM there's กับ a ทีม decent Secret start here for น่า DFM. กอดคอกัน It ตกรอบ is nice to see some adaptations coming through as อะไร well. ก็เกิดขึ้นได้ It's just อะไร gotta ก็ be เกิด a ขึ้นได้ little quicker, มัน a ก็ little แค่ bit การ tighter. เดา But ไม่รู้ apart เหมือน from กัน that, the sharpshooting is แต่น่า here, จะนะน่า and จะ it's such an aggressive day of เอาละ Valorant. พอแล้วอันนี้ 2-0s all across the board. 7 ชั่วโมง But วัน then ละ again, 7 I ชั่วโมง mean, โอ้โห DRX ขยัน DFM, โคตร ส just ตรีม the เมอร์ตัวจริง performance that we ยังไงขอบคุณ needed ทุกคนที่ to ติดตาม close ช out ม the มากนะครับ day. วันนี้
3 คู่โคตรนานเลยรู้สึกว่า3 คู่นานไปแต่ไม่เป็นไรนี่น่าจะเป็น3 คู่วันสุดท้ายวะส่วนมากมันจะเป็นวันละ2 คู่อย่าบอกนะ3 คู่ทุกวัน I'm gonna be honest. I think it's gonna be a tough match for DRX. I mean, wouldn't that be such a fun test, though? DRX, not just for DRX, for Talon as พรุ่ง well. นี้ I mean, วันที่ the Neon 19 play, how is it gonna fare against this composition? วันที่ 19 มี Bleach DRX ใช่ไหม now has at least one game of tape against that Bleach Talon, ดู so ครั we'll บ see if it's enough มี for that coach. Just have to come prepared. T1 It's T1 gonna be ดู a ครับ tough 5 โมง one, but I think it's gonna be an มี exciting. คู่บ่ายปะ Still, yeah. We got the interview with, I think that's Flashback up on stage, so we'll toss it over to Kyungmin. 3 คู่อีกแล้ว Last match win goes to พรุ่งนี้ DRX. Congratulations, I'm here with พรุ่งนี้ก็ 3 คู่บ่ายโมง 안녕하세요. โอเคไปพักผ่อนเจอกันพรุ่งนี้ครับบ่ายโมง Paper Rex บ๊ายบายขอบคุณทุกคนมากใครไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยเจอกันพรุ่งนี้บ่ายโมงครับบ๊ายบาย Really happy for today's win, right? 아유, 보러 와주셔서 감사합니다. 정말 감사해요. Thank you for coming to see our match. Thank you so much, fans. And for the next question, you newly joined the team. People say it's upgraded DRX. So how do you feel about today's match? And is there gonna be any difference in DRX? 오늘 또 DRX에 새롭게 합류하면서 팬분들은 뭐 업그레이드된 DRX를 기대하고 있다라는 말도 있는데요. 오늘 경기를 통해서 그걸 증명하셨을까요? 어땠을까요? 첫 판에는 살짝 이게 떨려서 잘 못했던 것 같은데 두 번째 판은 그래도 나쁘지 않게 보여줬다 생각해서 기분 좋아요 되게 너무 좋아요. 좋습니다. Okay, for map 1, I was a bit nervous, so I didn't show my full performance. But at map 2, I got back and think I did well and showed and led to the team's win. 또 이제 다음으로 맵 2에서는 버즈의 요루를 봐서 Oh no, production. 또 탑 타격 때